Þá komið að því sem við köllum úrval vikunnar. Við tökum svona viðtöl og umræðu sem hefur verið í vikunni og stokkum það svolítið upp, setur kannski í eitthvað annað samhengi. Það margt í boði núna. Ég sé að það svona, það er eiginlega engin svona gúrka í þessu hjá okkur. Nei, það var eiginlega bara nokkuð matarmikil vika. Og þú, Björn Þorláksson, þú varst með til dæmis viðtal við Jódísi Skúladóttur, þingkonu VG, sem fór víða, var víða í fréttum. Já, hún rauf einhvern þagnarmúr sem að sennilega hefur verið þannig að þingmenn héldu kannski að þeir kæmust upp með að við hafa ákveðna ósiði án þess að yrði fjallað í fjölmiðlum. Drykkju. En hún sem einn af varaforstum Alþingis, hún nýtti tækifærið í rauninni í umræðu annað málefni sem tengdist áfengi til þess að kasta bombu eins og hún orðaði það sjálf í þessu viðtali. Og hún nokkuð svöl, hún talaði ekki við neina aðra fjölmiðla, brást ekkert frekar við því, hún bara lagði þetta á borðið og svo logaði samfélagið ekki síst á meðal þingmanna sjálfra í 2 sólarhringa eftir. Já, og það svo þagnað aftur. Það var margt sagt, það sem að mér varst fyndnast, það var Sigurður Ingi sem áreita kannski eitt af fyndnustu ummælum vikunnar að ástæða fyrir að við værum með verðbólgu væri það að þetta var einhvern veginn innbyggt inn í DNA íslensku þjóðarinnar og við vildum eiginlega verðbólgu. Að hann var í efnahagsráðherra og var alltaf að reyna að laga þetta en því miður var hann bara með ónýta þjóð sem að einhvern veginn vildi verðbólgu. Það var svona kostuleg yfirlýsingar í Kastljósi á þessum tíma. En hann var spurður eitthvað út í drykkjuna sko. Og þá sagði hann, ja, þetta hver verður að horfa í eigin barm sem alveg fáránleg aðferð við að ef það út á okkur vinnustað þar sem nokkrir eru sko að drekka í vinnunni. Já. Þá það ekki þannig að hver verði bara að finna sín mörk sjálfur. Það augljóst að þetta fólk bara komið yfir ykkur mörk og það var ykkur að taka í nakkadrama. Já, og svo fannst mér líka sko, þú ert kannski á leiðinni þangað núna en mér fannst líka áhugavert að við fylgdum þessu eftir með viðtali við borgarfulltrúa. Sönnu Magdalenu Mörtudóttur. Og hún í rauninni málaði líka upp þá mynd af dagskrá borgarinnar, alls konar viðburðum þar, að þar væri veitt áfengi við ólíklegustu tilefni og í rauninni þá báru við 2 svolítið saman heimana sko, ég ræddi þegar ég byrja í blaðamennsku, þá áfengi á blaðamannafundum, enginn veitir lengur áfengi á blaðamannafundum, en menn eru ennþá að gera þetta í pólitíska geiranum og ég og þú hljótum að spyrja okkur bara til hvers? Já, ég veit ekki. Það náttúrulega hefur alltaf verið kringu pólitíkina. Þetta svona svolítið svona fyllir í. Þetta svona spennu umhverfi mikið. Já. Og svo eru menn alltaf að veluna sig og klappa sér á öxlina og halda hátíð. Það hefur fyllt þessu. En við skulum byrja á viðtalinu við Jódísi Skúladóttur þar sem hún ræðir meðal annars drykkju á Alþingi. Allt það besta ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Já, við heyrðum að því fyrir helgi að 4. hver landsmaður drykki áfengi sér til tjóns í einhverri mynd. Það var rætt áhættu drykkju. Og þetta ansi hátt hlutfall þykir manni. Það er einhvern veginn með flesta hluti að það vil til dæmis unglingadrykkja nánast horfin og svona margt lýðheilsulegt sporið sem tekið hefur verið sem manni finnst það að verið til bóta. En við erum býsna brennivínslegin og ekki síst miðaldra fólk og gamalt fólk. Og það drekkur sér til líknar, það drekkur áfengi til að linna þjáningar, einmannaleika og svoleiðis. Þetta engin partí, þetta engin gleði. Og kannski ræðum við ekki nóg skuggarliðar áfengisneyslu. Kannski erum við svolítið föst í þessari gömlu hugmynd að áfengi skuli alltaf brúka þegar við gleðjumst. Það vakti athygli mína í síðustu viku þegar umræðan þessi mál fór fram að þingkona hún skrifaði færslu á Facebook þar sem hún þakkaði fyrir það að hafa fengið að vera edrú í 25 ár og ég hugsaði með mér, já, því ætti maður ekki bara
að ræða svona áfengisvandan á Íslandi við einhvern sem veit hvað það að hætta að drekka, sigrast á þessu meini. Jódís Skúladóttir, þingmaður VG, velkomin til okkar. Takk kærlega fyrir. Þú hefur verið laus við áfengi í 25 ár. Já, náði þeim merka áfanga núna fyrir helgi. Til hamingju með það. Takk. Ertu til í að fara aðeins yfir svona líf þitt, síðustu mánuðina, síðustu misserin áður en þú hættir að drekka? Hvað var í gangi? Já, ég hætti náttúrulega ung sem betur fer. Forsagan kannski svolítið svo að ég alin upp í alkohólisma og hef einhvern veginn haft mjög mikið af alkohólisma að segja alveg frá fæðingu í rauninni og eins og hefur nú komið fram í fjölmiðlum að þá bjó ég fyrstu 6 æviárin mín á meðferðarheimili í Gunnarsholti sem var nú stundum kallað ruslakista ríkisins en þangað komu mjög langt leiddir alkohólistar, fólk götunar, aðalega kallar sem áttu svona þarna einhvert skjól, þetta var eiginlega endastöðin og þannig að mikið af mínum fyrstu bernsku minningum tengjast þessum mönnum, þessu umhverfi, þessu meðferðar úrræði og á sama tíma þarna býja því að foreldrar mínir starfa við þetta heimili bæði. En faðir minn var alkohólisti og svona mikill alkohólismi í fjölskyldunni. Ég upplifði það þannig að það var orðið eitthvað skakt innra með mér áður en að ég tók fyrsta sopann. Já. Og ég hef í gegnum tíðina þurft að horfa á annars vegar alkohólisma eða drykkjusýki eða hvað fólk vil kalla það annars vegar og svo meðvirkni hins vegar sem að 2 hliðar á sama peningi. Já. Og ég var ofboðslega meðvirt barn og tók mikið inn á mig bæði neyslu annara og eins bara svona andlegt ástand og stemmingu og svona í kringum mig og þannig að þegar að ég tek fyrsta sopann allt of ung ég fædd 1977 og þá þegar ég 12 ára, 13 ára þá það dálítið norm að krakkar á þeim aldri sé að byrja að drekka. Ég var ekkert eitthvað ólík mínum félögum þar. Nei, menningin var þannig. Menningin var svolítið þannig að ég alin upp út á landi og þar var svona verið bara í kraftgalanum að mæla göturnar og drekka brennivín og reyna að komast á rúntinn og svindla sér inn á ball og eitthvað. En þegar ég tek fyrsta sopann þá upplifi ég gríðarlega lausn. Já. Þannig að stundum talað einhvers konar andlega vakningu þegar fólk hættir að drekka. Ég held að ég hafi fengið mína fyrstu andlegu vakningu þegar ég byrjaði að drekka. Já. Og það sem að áfengi gerði fyrir mig var að kvíðinn, óttinn, skömmin, raddleysið og svona ósýnileikinn, hann einhvern veginn fór, kreftir, hnefarnir losnuðu og hnúturinn í maganum leystist. Já. Og áfengi bara átti mig frá fyrstu stundu. Já. Og ef ég fer hratt yfir sögu þá byrjaði strax svona helgarmunstur, ég drakk allar helgar og bara í þessu umhverfi sem ég var í með vinum og vinkonum og stóra mál vikuna var alltaf að redda í ríkið og græja og gera og Þetta áður en þú verið 16? Já, löngu áður en ég verið 16. Það sem að gerist svo í mínu lífi kannski það sem að breytir minni sögu ótrúlega mikið, af því að ég segi ég drakk kannski ekki öðruvísi eða hvorki fyrr eða meira eða öðruvísi heldur en mínir félagar, en ég verð barnshafandi þegar ég nýlega orðin 14 ára sem þetta gríðarlegt áfall og svona stór viðburður í lífi barns.
Þannig að ég þarf að fara að stjórna minni drykkju og þar með finn ég strax einhvern veginn minn fyrsta botn að ég byrjaði að drekka sem barn, ung móðir, langveiks barns í flóknum aðstæðum, alltaf gegn betri vitund, alltaf með sektarkennd, alltaf einhvern veginn ófrjálsa því að gera það sem ég var að gera og ég held að minn alkóhólismi þróist mjög hratt og hann gerir það líka á þeim forsendum að því að þú varst nú að nefna hérna af hverju drekkur fólk, snýst það að vera í galadressinu og einhverju fínu balli og það sé óbáslega gaman og allir að dansa eða snýst það að deyfa, þetta leið til þess að meðhöndla aðra hluti sem við annarkvort ráðum ekki við eða fáum ekki aðstoð eða áheyrn heilbrigðiskerfisins með, einmannaleika, áföll, ýmsar raskanir, hvað sem það og í mínu tilfelli byrja ég svo ofboðslega snemma að nota áfengi sem kvíðastillandi, sem svefnlyf, sem eitthvað til þess að afbera mjög flókna og sára tilvist. Já. Ég fer í meðferð, ég hafði svona reynt að sækja fundi mjög stópult og drakk svo á milli áður en ég fer svo í meðferð árið 1998. Hvað ertu þá komið? Þá ég 21 að verða, ég svona 20 og ég fer inn á Vog og þar í einhverja 11 daga, fer þaðan á Staðarfell, þá var eins og við heyrum nú oft í umræðinu núna, Vík var lokuð yfir sumarmánuðina, þannig að ég fer á Staðarfell í Dölum sem var einstakur tími, mjög flókin, erfiður og það var margt sem þar gerðist en ofboðslega lærdómsríkur. Ég vissi einhvern veginn verandi sú sem ég var að óbreytt myndi ég fara aftur að drekka og að ég færi beint inn í óbreyttar aðstæður í mínum flókna raunveruleika að þá væru ótrúlega litla líkur að ég myndi ná bata. Þannig að ég sóttist eftir því að fara á áfangaheimili sem var á vegum SÁÁ í Eskilíðinni og bjó þar nokkra mánuði, það var líka mjög gagnlegt. Margt hefur breyst í bæði samfélaginu og líka í svona þessum alkóhólíska raunveruleika og ég held ég hafi ekki náð endilega boðskapnum algjörlega sem að mér var bæði kentur í meðferð og svo seinna í aðsamtökunum. Þessi viðhorfsbreyting sem kannski þarf að verða, þetta ekki eins og ít og takka sko. Nei og sko að vera edrú í 25 ár ekki tilviljun eða heppni eða eitthvað svoleiðis, heldur þetta ástundun og þetta meðvitund og þetta stöðug. Sko ég vakna alkóhólisti á hverju einasta morgni, líka eftir 25 ár edrú sko. Þetta náttúrulega svo flókið vegna þess að þótt þú vitir að áfengið muni stúta þér að lokum og það sé að stór skerða lífsgæðin, þá það samt áfengið sem linar þjáningarnar og kveikir einhverja tilhlökkun að kannski eftir 2 vikur getur maður dottið í það, farið í partí og þá verður kannski gaman og þá fær maður einhverja líkn frá þessu ömurlega lífi sem maður að lifa ekki satt. Jú, og líka þessi sko óbóðslega stór þáttur alkóhólisma að mínum mati, ég ekki læknir, ég ekki sérfræðingur alkóhólisma nokkur einasta leyti. Nei. En ég get bara talað út frá minni reynslu, minni upplifun og því sem að ég hef lært og hef trúað. Ég hef líka starfað mikið með alkóhólistum og þekki málaflokkin mjög vel. Að það sko að við erum öll ofboðslega ólík, við komum úr ótrúlegustu áttum
og alkohólismi finnst í öllum kimum samfélagsins. Hann ekki bundinn við fátækt, hann ekki bundinn við kyn, uppruna eða nokkuð skapaðan hlut, en við sjáum hins vegar að ákveðnir samfélagslegi þættir ýta mjög undir neyslu og það styður við þessa hugmyndafræði sem við tvö kannski deilum að áfengi og önnur hugbreytandi efni noti fólk til þess að takast á við önnur vandamál. Að þetta einhvers konar sjálfshjálp til þess að losna undan miklum sársauka hvaðan sem hann að koma. Já, og svo getur verið alveg óbúslega sterk afneitun í kringum þetta. Hún sumpart, sumpart samfélagið ekki að hjálpa til. Nei. Í þeim efnum að Íslendingar svona eins og ég sé þetta, við umburðarlynd gagnvart þeim sem fara í meðferð og gagnvart þeim sem hætta að drekka en það samt það verða allir svona pínulítið óöryggir þegar einhver talar drykkjuvandamál sín. Allir óskaðir til hamingju með ef þú hættir að reykja, þá bara frábært. En svo ef þú hættir að drekka, þá svona og mögulega það mögulega svona þessi tvöföldu skilaboð sem að margir finna út í samfélaginu, mögulega þau tengd því að samfélagið ennþá svolítið stjórnlaust þegar kemur að þessari áfengisneyslu. Hefur manni dottið í hug? Já, ég held að það sé algjörlega rétt og ég held að ég hef upplifað það ekki bara sem alkohólisti sjálf heldur líka bara í mínu starfi og allri umræðu meðferðarkerfið og alkohólisma að við erum því miður mjög dómhart samfélag og ég heyri það oft í samfélagsumræðunni að við setjum alkohólista, við setjum fíkla í eitthvert box og við sjáum einhverja staðal ímyndir fyrir okkur og það ofboðslega sérstakt að verða vitni að því að jafnvel sama fólkið eða sami hópurinn talar fyrir því að það þurfi að efla meðferð og það þurfi að hjálpa þessu vesalingsfólki en á sama tíma það mikið baráttumál að auka allt aðgengi að áfengi að við þarna erum við jafnvel að tala sama fólkið og það svo mikil ranghugmynd að meðferð og áfengisvandi búi eingöngu hjá einhverju ógæfu fólki. Ég vann hjá S.A.A. Var þar að læra að verða ráðgjafi í ekkert langan tíma en ég vann þó á Vogi og var inn í þessari kreðsu og var með grúppur og fyrirlestra og svona og mér fannst mjög áhugavert að upplifa sérstaklega eitt sem að þú nefndir hér í þínum inngangi hvað voru mikið af eldri borgurum og fólk sem var komið í algjör þrot með sína drykkju byrjaði jafnvel að drekka eftir að það fór á eftirlaunaaldur og það gerist eitthvað í þeirra lífi ofsalega algengt að fólk hættir að vinna og missir einhvern veginn tilveru réttin upplifið það á engan tilgang lengur fyrir að drekka þannig, missir maka fyrir að drekka í einmannaleika og við erum kannski bara að tala 1, 2, 3 ár sem fólk í neyslu, fólk sem aldrei hefur átt í erfiðleikum með áfengi þannig að ég held að við þurfum líka svolítið að ávarpa ekki bara þú ert komin á endastuð og þú þarft að fá hjálp og þess vegna þurfum við að efla hér allt meðferðarkerfi við þurfum líka að ávarpa það af hverju fólk að drekka, hvað getur samfélagið, hvað geta stjórnmálin, félagasamtök og aðrir gert til þess að grípa fólk á öllum aldri sem að byrja á þessari braut til þess að takast á við einhverja aðra sára og flókna félagslega þætti. Já, og því þú myndist á
baráttu til dæmis mér liggur við að segja þráhyggju sjálfstæðisþingmanna margra hverja. Það eru áratugir sem þeir hafa reynt að koma í gegn frumvörpum aukið aðgengi. Nú held ég reyndar að þessi Framsóknar þingkona sem að fer fyrir frumvarpi já, það var lagt fram sennilega fyrir 2 þingum, fyrir 2 árum til dæmis að áfengi ætti að vera hægt að kaupa alla helgidaga ársins. Og þetta er sko þetta aukna aðgengi að áfengi sem hefur verið sett á dagskrá hér, það er hljómar svolítið ankannanlega út frá þessum tölum neyslu sem við erum að lesa. Það er pínu skrítið að Hagkaup sé að fara að stíga þetta skref með netverslunina og allt þetta. Þetta er svolítið sérstakt vegna þess að út í hennu stóra heimi, út í Evrópu, þá er svona frekar tilhneigingin hjá löndunum í kringum okkur að þau séu að draga saman seglin. Þar verður umræða skaðsemi áfengis alltaf háværari og háværari. Áfengi er komið á einhverja krabbameinslista sem það var ekki áður. Það er eiginlega, og þetta reyndist lygi, þetta voru keyptar rannsóknir að hóflega drukki vín á hverjum degi, hjartastyrkja, myndi bæta heilsuðina. Sko, það efast enginn að áfengi getur við réttar aðstæður gert gleðistund enn meiri gleðistund. Ef menn eru ekki fíklar og það er ekki neinn vandamál í gangi. En sko skuggahliðirnar á áfengi eru svo rosalega margar og það er eins og svona aðrar þjóðir séu átta sig meira og meira á því. ESB, löndin átta sig betur á þessu. Ísland hefur verið með sérstaklega miklar skorður. Það er svona við áfengisölu og sú sérstaða hefur verið rómuð á mörgu leyti og það sem væri alltaf einkennilegt ef við værum að kasta þessu frá okkur núna, ekki síst með leiti til þess eins og ég nefndi upp að við þáttarins að 4. hver Íslendingur hann drekki þannig að megi kalla áhættudrykju. Er það ekki? Jú, og ég, sko að mínu viti eigum við náttúrulega bara að breyta orðalaginu. Hér rosalega oft talað bús í búðir. Ég vil bara tala bús úr búðum. Þetta auðvitað, að mínum mati þetta lögin alveg skýr. Hér áfengis- og tóbaksverslun ríkisins með þetta leyfi og það að við getum farið í kringum lögin, hvaða lög sem það eru, það gerir það ekki rétt og það þýðir ekki að við eigum að fara þá leið bara, já, það fer hvað sem kynna eftir lögunum, þannig að sko, það fara allir yfir á rauðu, þannig að við skulum bara taka niður þessi umferðarljós. Já. Nei, við þurfum þá að frekar að auka eftirlitið og setja meira í það að því að ef allir keyri yfir á rauðu, þó að mjög margir sleppi og þó að það jafnvel geti gagnast einhverjum að hann komst fyrr á áfangastað, þá bara áhættan og þeir sem örkumlast og deyja í slysum, það bara stærri faktor heldur en þessir örfáu sem að hafa eitthvað gagnað þessu. Og ég myndi bara vilja að slagorðið yrði bús úr búðum, við eigum að stoppa netsölu, við eigum að standa með þeim góða árangri, eins og við vorum að ræða hérna áðan, menningarleg staða okkar sem erum komin yfir 40 eða 50, hvar börnir í 12 ára aldur þótti eðlilegt að drekka, hvort sem það var á sjómannaballi, í réttunum, á sveitaböllunum, í heimahúsum. Við búum í allt öðrum veruleika. Hér eru ekki 14 ára börn að fara á sjó og fara út á vinnumarkað og vera fullorðin. Nú býr fólk heima fram undir 40 og ég nú ekki að segja það séu börn þangað til en allavega þá eru við búin að ná gríðarlegum árangri í því að taka á þessu samfélagslega meini sem að ungmenna og úrlingadrykkja var. Það að auka aðgengi ekki til þess fallið að standa með og styðja þann góða árangur. Bara absolutt ekki. Og svo allir hinir hóparnir og það að það sé einhver mannréttindi að ég geti í mínu óskipulagi fatta það á þriðjudagsnóttu eða sunnudags eftirmiddegi að ég hafi gleymt að kaupa rauðvín með steikinni,
að þá séu það einhver gríðarleg réttindi fyrir mig að geta farið út í hagkaup að kaupa vín. Þú veist, mér finnst þetta svo sturlað rugl, sko. Þú veist, það er mjög gott aðgengi að áfengi alla virka daga framundi kvöld í íslensku samfélagi. Og að það sé til of mikils ætlast að þú sýnir þá fyrirhyggju að fara í ríkið fyrir klukkan 6 á föstudegi til þess að fá að njóta þitt frelsi til að drekka brennivín. Það er bara ekkert hættulegt eða alvarlegt eða til of mikils ætlast, sko. Það er líka þessi rök, sko, postulana sem að vilja bara brennivín á öllum götuhornum allan sólarhringinn að það er líka þessi rök að fíkillinn reddi sér alltaf og það sé þá skárra að hann geti keypt áfengi löglega frekar en að hann þurfa að ná í áfengið á svörtu markað eða eitthvað svoleiðis að þetta finnst mér ónýt rök vegna þess í fyrsta lagi þá er nú sannað að aukið aðgengi leiðir til meiri neyslu bara samkvæmt rannsóknum en svo er líka annað sko það eru hins siðferðislegu skilaboð og ég var nú stundum partítækur í gamla daga og ég var í hljómsveitum og voru mjög spilaði á mikið á böllum og tónleikum og maður fór í mörg eftirballpartí eðlilega kvöldið var kannski bara rétt að byrja hjá manni klukkan 3 þegar ballið var búið að svona, þú veist, djamma og ég var með það sem algjöra reglu að ef það voru einhver fíkniefni í partíinu sem að ég var í þá lét ég alltaf vatna bara undir lappirnar á mér og forðaði mér vegna þess að ég fór alltaf á þann stað í huganum að ef löggan kæmi og myndi bösta mig í einhverju svona partí þar sem væri fíkniefni þá væri orðspor mitt sem blaðamanns í mikilli hættu og þannig að bara af þessari svona litlu persónulegu sögu má ráða að það er alltaf eitthvert samhengi á milli þess hvernig við hegðum okkur og hvaða lagaramma samfélagið setur okkur og hvaða viðmið samfélagið segir okkur að séu eðlileg og góð. Já, ég held að það sé hluti af þessu og sko þessi orðræða aukið aðgengi, hún er líka að sko normalisera ákveðna neyslu sem við sjáum svo í þessari rannsókn sem þú vísa til hvað stór hluti þjóðarinnar er að drekka óhóflega mikið og það er nú svo merkilegt með persónufrelsið að neysla einstaklings er aldrei hans einkamál. Alveg sama hvernig við málum það upp að þegar að neysla er komin úr hófi hvort sem að það er nokkur glös á hverju kvöldi eða ein flaska á laugardegi eða hvernig sem að sú mynd birtist þá eru vinir, ættingjar, vinnufélagar þetta hefur áhrif á líf fólks og nú ætlum ég að kasta bombu. Ég ávarpaði það í forsætisnefnd í sumar að mér ofbauð áfengisneysla í kringum þinglokin og þetta er auðvitað margra áratuga saga. Ég er ekki að segja frá neinu og þú veist við höfum haft hér stór blaðamál og fólk verið svipt jafnvel ærunni fyrir að vera undir áhrifum í þessu starfi og ég hef enga þörf fyrir að gera það eða nefna einhver nöfn eða gera eitthvað slíkt. En ég verð að líta svo á að ég sem óvirkur alkóhólisti eigi heimtingu á því á mínu vinnustað að þar sé ekki drykkjuskapur. Sem þingmaður þarf ég að mæti alls konar. Einhverjar veislur og móttökur og taka á móti einhverjum erlendum gestum og fara erlendis þar sem er allt önnur menning og neysla öðruvísi. Þar hef ég alltaf val að segja nei takk, ég drekka ekki áfengi og ef komið þér á eitthvað stað sem mér finnst orðið óþægileg þá hef ég alltaf val að stempla mig út og fara bara upp á hótel eða fara heim. Þegar ég er
í vinnunni. Það stendur þingfundur, það eru störf þingsins eru í fullum gangi og ég til dæmis sem var að forseti Alþingis hef þar bara skyldum að gegna. Já. Ég hef ekkert val að fara. Nei. Og mér finnst þetta óvirðing við land og þjóð, mér finnst þetta óvirðing við samstarfsfólkið og ég skil það alveg að langir dagar langt fram á nætur, þetta er auðvitað erfitt og fólk kannski finnur hjá sér einhverja þörf til að drekka. Stress, opbóðslega flóknir samningar og dóti í gangi en þetta er ekki boðlegt og þegar ég er að tala um þetta í þessu samhengi sem þú ert að segja að það er aldrei svo að einhver sé að drekka brennivín og það hafi almennt engin áhrif á nokkurn annan. Þetta persónufrelsi, við erum bara öll glöð og kát að grilla með eitt kaldan, það er mynd sem er flott og sem betur fer fjöldi mann sem getur leyft sér það. En að sama skapi, miða við allar rannsóknir, miða við það sem eins og þú vísar í að okkar samanburðarlönd eru að gera, að draga úr aðgenginu, þá verðum við að horfast í augu við það að þetta er þetta er vandamál í samfélaginu sem að aukið aðgengi og orðræða þetta frelsi og aðgengi að áfengi. Við erum að breyta menningunni og við erum að normalæsa eitthvað sem er ekki lýðheilsulega gott. Við erum að fara aftur á bak. Það er nú mikið talað bara bannárin og VG sérstaklega og ég þá kannski einna helst og vill bara fara í bannárin sem voru alveg hræðileg og þú veist, það er enginn að tala um það. Nei. Þú getur keyptir áfengi í ÁTVR flesta daga vikunar, öll kvöld vikunar getur þú keypt áfengi út á bar, það er ekkert bannað í þessum efnum. Nei. Aðgengið er yfirgengilegt. En sem sagt, þessi þingslit í vor, þar drakk fólk yfir sig. Þinglok eru erfið. Þau eru það alltaf og þau eru alla jafna mikið álagstími. Við erum að klára gríðarlegt álag í öllum nefndum og við erum að klára mál sem oft eru núningur á bæði milli flokka, milli stjórnar og stjórnarandstöðu, það er alls konar. Og þetta eru oft langir dagar og það er mikið álag og því miður eins og ég sagði hérna áðan að það var ekki eitthvað sérstakt í þinglokunum núna. Þú myndir bara kjósa þinglok almennt að þá er það ekki veitt áfengi eða hvað? Ég bara kýs það að alveg sama í hvaða starfi fólk er. Hvort sem það vinnur á hjúkrunarheimili í grunnskóla, það er tannlæknir eða flugstjóri. Að bara þegar þú ert á vaktinni, þegar þú ert á leið í ræðustól í hæsta stað landsins, Alþingi Íslendinga, þá bara er algjörlega út úr korti að fólk sé að neita áfengis. Og þú gerðir athugasemd hjá forsætisnefnd Alþingis. Já, ég gerði það. Og hvernig var henni tekið? Henni var bara tekið mjög vel og ég er auðvitað á mínu fyrsta kjörtímabili og þessu var tekið mjög vel í forsætisnefnd og það var Áttu vonað að verið brennivinslaus þinglok næst? Því miður þá held ég að það verði ekki svo. Nei. En ég meina það er líka bara þannig að fólk er veikt gagnvart áfengi í öllum stéttum og öllum störfum en staðan er auðvitað svo að við þurfum að ávarpa það. Já, þá ertu búin að halda því til haga að þér finnst þetta ekki í lagi. Já, ég hef gert það og niðurstaðan held ég að sé svo að þingflokksformenn ræði við sína þingflokka og ég held að það sé bara, þú veist, og það er ekkit í fyrsta skipti og þetta er eitthvað sem við þurfum að ávarpa reglulega. Já, svo er það bara spurning hver mikið aðhald maður er að sína þingmönnum. Ég held dæmis frétti persónulega að einn tiltekinn þingmaður hefði bara drukkið mjög illa við þessar aðstæður. Átti maður að skrifa frétt viðkomandi þingmann. Átti maður að sína það mikið aðhald að maður teldi það almannahagsmunamál.
Sko, ég held Ég ákvað að gera það ekki. Sko, ég spurði mig þessar spurningar því að mér var mjög misboðið í ákveðnum atriðum í þinglokum og ég tók ákvörðun hvað snýst þetta. Snýst þetta að ræna einhvern ærunni, að það verði stóra blaðamálið að einhver einstaklingur hafi neytt áfengis óhóflega og þarna lenti hann í einhverju klúðri þess vegna og það verði fréttin. Mín afstaða nei, það ekki málið. Nei. Málið það að við búum við samfélagslega menningu og ég ætla ekki að gera alþingi Íslendinga eitthvað að öðruvísi vinnustað en öðrum. Nei. Auðvitað þarna, og það ítreka ég, mér finnst það gríðarleg vanvirðing við land og þjóð og kjósendur að fólk sé að neyta áfengis á vinnutíma sínum. Já. En okkur til varnaðar þá heyri ég líka að þetta hafi lagast mjög mikið, að hér fyrir einhverjum áratugum hafi bara verið gríðarlegt fyllir inn í þinghúsinu og reykt í öllum hornum og einhver menning sem að þá var kannski önnur heldur en í dag, að mörgu leyti hafi ástandið batnað mjög mikið. En ég verð að fá að halda þessari orðræðu og þessu til haga af því að við getum ekki gert það að einhverju normi á neinum vinnustað. Að það sé eðlilegt að þar sem að við erum á launum, við berum mikla ábyrgð og ég ber aftur saman, kennara, hjúkrunarheimili, flugstjóra, hverjir sem það eru, að þegar að við erum að sinna okkar skyldustörfum, þá verða bara að vera ákveðið mörk. Það má kalla mig bann ára drottninguna, en ég held að þetta sé bara algjörlega eðlileg og raunhæf krafa. Já. Og starfið þetta þannig, að stundum eru við að starfa eins og ég segi, við erum erlendis í móttöku þar sem verið að veita áfengi og þar beinlínis bara gert út frá því að við séum að drekka þó við séum í vinnunni. En það annað. Þegar við erum í nefndarstörfum, þegar við erum að störfum í þingsal, þegar við erum að ljúka þinginu, við erum að taka ákvarðanir lög og reglur sem að almenningi ber að fara eftir. Það ekki allt í lagi að vera undir áhrifum. Ég myndi giska á að þú ættir svona 7-8 kollega á alþingi sem að ekki drekka. Af því ég þekki nú þennan þingmannahópa ágætlega. Já, já. Og ég held að það sé ekki fjarri lagi. Nei, og hvernig hafa þau í þingmannahópnum sem ekki drekka tekið svona þinni brýningu? Ertu ein á báti? Nei, alls ekki. Svo þingið svo skemmtilegt. Við erum úr svo ólíkum flokkum og við erum svona í grunninn svo ósammála málefnalega marga hluti. Já. En að öðru leyti erum við miklir vinir og erum sammála í ákveðnum málaflokkum. Ég ætla að fá að nefna til dæmis meðferðarmál. Þar eru við þvert á flokka. Ótrúlega sammála að við viljum gera betur. En svo erum við kannski mjög ósammála aðferðafræðina. Ég hef verið sökuð það að hafa eitthvað horn í síðu S.A.A. Nú? Já, ég sé bara eitthvað alltaf að vinna gegn S.A.A. og móti þeim. Það bara alrangt. Mér ekki mjög vænt S.A.A. Fyrrverandi skjólstæðingur, fyrrverandi starfsmaður, hef þekkt þar fólk alla tíð og afskaplega meðvituð hið gríðarlega mikilvæga starf sem að þar unnið. En ég, eins og með svo margt annað, gagnrýnin á ýmsa aðferðafræði. Ég ekki til í það að ríkið hafi opin krana inn í félagasamtök og 2 ári komi einhver ægisleg orðræða að hér sé bara allir að deyja úr alkohólisma að því að biðlistarnir eru svo hræðilegir og að því að ríkið standi sér svo illa. Okay. Og ef maður spyr, getum við fengið að sjá þessa biðlista? Þetta fólk, þarf þessi 500 eða hver talan á að vera hverju sinni, þurfa þau öll sjúkrahús innlögn, dýrastárræðið? Þetta hvert fara peningarnir, hvar nýtast þeir best, hvar sjáum við árangur og ég hef alltaf talað fyrir því að meðferð fyrir alkóhólista eigi að vera rekin eins og öll önnur heilbrigðisþjónusta.
hvar ég á móti einkavæðingu, hvar ég á móti fúski, hvar ég vil hafa ríkisrekið opinbert heilbrigðiskerfi sem að lítur bara mjög ströngum kröfum og eftirliti. Og þetta byggir þú að hluta á þinni eigin reynslu? Það geri ég og ég hef verulegar áhyggjur. Ég gæti nú ekki bara nefnt þetta nema koma því að ég hef gríðarlegar áhyggjur af stanslausri einkavæðingu innan hinn almenna heilbrigðiskerfis undanferði misseri. Við erum að stefna í mikil óefni. Já. Og það verður eitt af því sem að ég mun hamra á komandi þingvetri, að þetta er algjörlega glórulaust. Getur þú nefnt mér nánar hvað þú ert að tala um? Ég get nefnt dæmi einhverjar einkaklínikir, heilsugæslur, einkareknar hjúkrunarheimili, og þetta eru svona skyndilausnir sem líta rosalega vel út. Já. En þegar þú ferð til dæmis til Bretlands, þú ferð eitthvað annað og þú ferð að skoða ofan í, býtu hvað þýðir þetta gjald sem snýr að leigunni fyrir húsnæðið? Það snýr bara því sem að þeir geta borgað. Þú veist, þetta er algjör þvæla og til langs tíma litið. Við kaupum þessa hugmyndafræði að því við sjáum að svelt heilbrigðiskerfi er í vanda og það eru langir biðlistar og þess vegna hoppum við á hana vagn. Heyrðu, hérna er einhver sem er til í að opna sjoppu og stytta biðlistan mjög hratt. Það er alveg í einhverjum flóknum aðstæðum þar sem fólk er þjáð að bíða eftir þjónustu. Auðvitað er það eftirsóknarvert. En til langstíma litið þá þýðir þetta bara það. Kostnaðurinn verður miklu meiri fyrir jafnvel einstaklingin en sérstaklega fyrir ríkið. Það gerist svo líka þannig eins og við höfum séð gerast með alls konar enga aðgerðir, tannlækningar, svona þyngdar aðgerðir, ýmsar aðgerðir sem að fólk er að sækja erlendis, að svo gerist eitthvað klikkar í ferlinu, hvert leitar þá viðkomandi? Hann kemur inn í opinbera heilbrigðiskerfið til að takast á við vandan sem er eftir á. Þannig að, þú veist, þetta er auðvitað risamál sem að við erum ekki hér í dag til að ræða, en ég bara segi það, aðferðafræðin er hjá ákveðnum hópum að svelta hið opinbera kerfi þannig að það verði þungt og erfitt og myglað og biðlistar og bráðamóttakan sprungin og bara nefnið það. Halda þessari orðræði nokkur ár til þess að einkavæðingin hljómi eins og geggjuðlaust, en ef við horfum 15-20 ár fram í tíman þá eru við á rangri leið. Við eigum bara að efla okkar opinbera heilbrigðiskerfi, við eigum að efla innviðina okkar. Þannig að aðgengi allra landsmanna, óháð búsetu, óháð fjárhag, sé góður að heilbrigðisþjónustu. Og hafandi þessar sterku skoðanir, þá hef ég gagnrýnt mjög meðferð alkóhólista á Íslandi, þar sem að félagasamtök, við tökum bara einn sjúklingahóp. Og ég bara spyr, mundu við sætt okkur við hjartasjúklinga? Að það væri bara áhuga samtök hjartveiki sem að stýrðu hjartadeildinni og það væri bara, ríkið setti bara peningi og svo bara gangi ykkur vel með þetta. Við mundum aldrei sætt okkur við það. Þú smeykum að það skortir aðeins á fagmennsku. Það skortir á fagmennsku. Já. Og umræðan hefur verið mjög hörð undanfarin ár og við höfum séð Rótina félagasamtök sem að hafa sérstaklega verið að huga að konum og fíknisjúkdómum. Þau hafa gagnrýnt kerfið hér á Íslandi og stjórnvöld og meðferðaraðila harkalega og það var nauðsynlegt af því að við höfum séð breytingar. Hver mundi árið 2024 gangast við því að það væri fullkomlega eðlilegt að ungmenni væru í sömu meðferð og eldra fólk, jafnvel brota fólk, skilurðu, sem sagt að taka út dóma í fangelsi. Hver mundi telja það eðlilegt að það kæmi ítrekað upp einhver kynferðisbrot þar sem okkar veikasta fólk er að leita skjóls? Hver mundi samþykkja það
að fjármagn færi í einhverja óreiðu. Við höfum þetta séð, það voruð alls konar stjórnarskipti og hreinsanir og dót og það bara gott. En við þurfum að halda áfram. Við verðum að gera þennan þátt heilbrigðisþjónustu og þjónustu við veika einstaklinga, bara hún á að vera á sama stað og við fólk með krabbamein, langveik börn, það skiptir engu máli. Ef við erum að meðhöndla fárveikt fólk, þá erum við bara með gæðakröfur og standard og það á ekki einhver afsláttur á því. Að því að að ræða fíkla eða því að að ræða einhvers konar meðferð. Og í kjölfarið því vil ég segja að ég hef í tvígang og mun aftur á þessu þingi leggja fram þingsályktun áfangaheimili. Við höfum séð hér fólk deyja í bruna, við höfum séð myndir af óþrifnaði og hryllingi inn á áfangaheimilum og allir firra sig ábyrgð. Það engin almennileg lög og reglur eftirlit og skyldur gagnvart þeim sem reka áfangaheimil fyrir fárveikt fólk. Og skoðanir þínar byggjast væntanlega á því að alkohólismi er sjúkdómur, lífshættulegur sjúkdómur, fíkn sjúkdómur, en ekki bara svona einhver aumingjaskapur og geðbrestur hjá fólki sem er veikt fyrir, eins og maður heyri stundum. Ég hef í gegnum mín ár og reynslu innan úr bæði þessu kerfi og sem alkohólisti haft alls konar skoðanir og þær hafa breyst og það sem að ég reyna að gera er að lesa mér til gagns af reyndum rannsóknum. Er alkohólismi sjúkdómur? Ég myndi segja hvað heitir alkohólismi er einhvers staðar á rófinu að vera heilkenni og að vera sjúkdómur. Okay. Eins og ég segi, ég er ekki læknir. Reynsla mín sýnir og sýnir mér og það styðja mjög margar rannsóknir sem við sjáum í dag að alkohólismi er ekki endilega heila sjúkdómur, þú fæðist með eitthvert gen og eitthvað. En það segir Kári Stefánsson. Ég er ekki endilega sammála Kára Stefánssoni. Ekki þessu frekar en ýmsu öðru. Hann er bara kannski að skjóta á eitthvað, kannski veit hann þetta ekki. Já, ég meina kannski veit hann þetta og ég meina kannski getur hann líka einn daginn bara sýnt alkohólista genið og lagt einhverja sönnur á það og ég trúi því alveg að alkohólismi leggist meira á aðrar fjölskyldur en ég held að það sem hefur verið vanmetið eru utanaðkomandi aðstæður, áföll, félagsleg staða og ég held að það er mín skoðun óháð því hvað Kári segir að þegar þú sérð kannski 3., 4. og 5. kynslóð alkohólista sem búa við fátækt, sem búa við einhvers konar óreglu ofsalega flókna stöðu á húsnæðismarkaði við sjáum ADHD, lesblindu, við sjáum fólk fellur úr námi ungt, alls konar flóknar aðstæður. Ég held að þarna sé ekki svona ofboðslega sterkan heila sjúkdóma að ræða. Ég held að ef á einhvern tímapunkti væri gripið inn í og einhverjar aðstæður einstaklingana myndu batna eins og til dæmis öruggt húsnæði, losnun út úr fátækt, aukin menntun, bara ýmsar félagslegar aðstæður að þar hefði verið hægt að klippa á keðjuna kannski á annarri kynslóð. Það búið að vera mjög áhugavert að spjalla við þig, Jódís Skúladóttir, þingkona, en ég kannski náði ekki alveg á þann að klára þú varst edrú fyrir 25 árum. Já. Og hvað breyttist í lífiðinu við að verða edrú? Það breyttist í rauninni allt og ég nota nú stundum samlíkinguna ég hafði aldrei getað klárað neitt nema úr glasinu. Ég byrjaði í skóla og hætti í skóla og ég byrjaði á bók og ég gat ekki klárað hana og ég var alltaf á flótta, alltaf einhvern veginn að flýja sjálf á mig að því mér dreymdi betra líf og örugari og rótfastari aðstæður en með
minni neyslu var það algjörlega óraunhæft og ég stemdi inn í nákvæmlega þetta sem ég var að lýsa hér áðan í kynslóðunum. Það að hafa eignast barn svona óbúslega ung bæði forsenda þess að ég fór að drekka svona illa svona hratt en það líka forsenda þess að ég tók ákvörðun að hætta að drekka. Og það breyttist allt í mínu lífi. Það gerðist ekki á einni nóttu. Það tekur, og þetta var mjög merkilegt þegar ég heyri þetta í fyrsta sinn, það tekur 1 ár að vera edrú í 1 ár. Og það nefnilega málið að við erum óþolinmóð, við sjáum kannski ekki á fyrstu dögunum eða mánuðunum, býtu af hverju ég að þessu, mér langar bara að fá mér í glas, þetta bara leiðilegt, en með ástundun, með því að verða einhvern veginn allskáð, þá var því líka fær að leita mér annarar aðstöðar, tala við námsráðgjafa, tala við félagsráðgjafa, fara til sálfræðings, fara í stígamót, hlutir sem að ég hafði bara ekki andlega burði sem virkur alkohólisti til að nýta. Þannig að ég hef náð að nýta mína edrúmennsku til að byggja upp mitt líf, eiga falleg samskipti við mína nánustu, vera góð natin og ábyrg móðir margra barna í kjölfarið og ljúka námi og nú ég að telja upp alls konar svona utan á hluti, svona veraldlegt og svona, en fyrst og fremst hef ég fengið að eignast fallegt andlegt líf. Innri ró. Innri ró, lífið mitt stjórnast ekki af kvíða, lífið mitt stjórnast ekki af áliti annara, sem að kemur sér ofbóðslega vel í mínu starfi sem þingmaður. Ég bara gengst við því alltaf hver ég og hvaðan ég að koma og tala fyrir minni sannfæringu alls það sem ég get og það get ég að því að ég tók þessa ákvörðun fyrir 25 árum. Líður þér best út í náttúru Íslands? Algjörlega, allra best. Ég hugleiði rosalega mikið og hugleiði á hverjum degi þegar ég man eftir því. En það ekkert eins og að sitja í grónu lyngi við lækjar sprænu, hlusta á fuglana og anda að sér bara alheims mættinum í gegnum íslenska náttúru. Og þess vegna skulum við ekki skemmana meira en orðið er. Ég tek fyllilega undir þetta. Lækningamáttur íslenskra náttúru, hann ótrúlegur. Og þegar kemur á því að svona, klæða sig úr stressinu og óttanum og öllu þessu pusi sem að fylgir daglegri tilvist, þá maður bara nennir að koma sér út í náttúruna. Maður fer það margfalt tilbaka. Algjörlega. Já. En magnað að heyra þína sögu, Jódís, og takk fyrir það hvernig þú hefur fléttað þinni persónusögu sama við samfélagssöguna sem að við reynum hér að segja við Rauðaborðið á hverjum degi. Takk fyrir komuna. Takk hérlega fyrir mig. Og við förum í nýja sálma þá næst. Þarftu að tala um borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Já, þetta var Jódís, en eins og þú nefndir áðan, Björn, þá talar við í framhaldinu við Sönnu Magdalenu, Mörtudóttur, borgarfulltrúa Sósíalista, þar sem hún talaði áfengi á ekki borgarstjórnarfundum, Nei, ekki borgarstjórnarfundum, ferðum og alls konar viðburðir, að ljúka umræðu. Einhver hefur komið saman og spjallað eitthvað, það kallast ráðstefna ofta eitthvað svoleiðis, nokkrir klukktímar, og svo fara allir bara blindfullir og að keyra burt, sko. Það var ekki, hún kannski tók ekki svona sterkt til orða, en hún lýsti því þannig að hún hefði komið að þessu, sko, með ákveðnar hugmyndir að þarna væri bara fólk og ábyrgt og svona, en svo mætir þessi veruleiki henni að eitthvað sem maður sér í rauninni, sko, það engin lógík í því að þú eigir að fara heim til fjölskyldu þinnar drukkin eftir að hafa unnið svolítið við að hugsa framtíðina fyrir annað fólk. Það passar ekki. Við skulum heyra hvað Sanna segir í kjörsvel.
Já, eins og við nefndum áðan við Gunnar Smári þá hafa orðið alveg gríðarleg viðbrögð við viðtali sem við tókum við Jódísi Skúladóttur þingkonu VG í gær. Hún ávarpaði þar brennivínsmenningu þingmanna, getum við sagt, og fátt hefur verið meira rætt síðasta sólarhring en það hvort þarna sé einhver svona ósiður, einhverja leifar á gömlum tíma sem að hafi í rauninni fengið að krauma án þess að upprættar hafi verið, ef svo mætti segja. En hvernig skildi ástandið vera til dæmis í öðrum kemum stjórnmála á Íslandi? Hvernig ætli áfengismenning sé í bæjarstjórnum og borgarpólitíkinni? Við ætlum að skoða það. Sanna okkar borgarfulltrúi sósíalista í borgarstjórn Reykjavíkur, velkomin. Takk fyrir. Þegar þú hófst pólitísk störf sem borgarfulltrúi, var þá eitthvað sem kom þér á óvart í sambandi stjórnmála og áfengis? Já, það var að sjá áfengi á viðburðum, að sjá einhvern veginn þegar það boðið upp á til dæmis léttar veitingar eftir einhverja svona fundi eða samkomur eða málþing, að léttar veitingar þýðir í rauninni áfengi og það komur óvart hvað ég byrja að taka eftir þessu aftur og aftur. Til dæmis á viðburðum þar sem að sveitarstjórnarfólk, þá borgarfulltrúar og bæjarfulltrúar koma saman á einhverjum svona sameiginlegum ráðstefnum eða hittast út af einhverju málþingi eða eitthvað svoleiðis, að þá oft þegar að það búið þá eru við hvött til þess að fara fram og fá okkur léttar veitingar og mér finnst nú gott að borða góða mat og sérstaklega eftir langan dag og ég svona hugsaði bara ætla að verða einhver svona góðu matur þarna frammi og svalandi drykkir, en þá oft eitthvað svona sem maður getur fengið sér, ávextir og ýmislegt, en einmitt áfengi, rauðvín, hvítvín, bjór, og mér fannst sláandi að sjá einhvern veginn að það væri verið að tengja áfengi við vinnu tengda viðburði, af því að auðvitað ef við viljum spjalla betur saman eftir vinnu eða eftir einhver svona fundi, að þá bara sjálfsagt að skella sér á barinn ef við viljum fá okkur áfengi með því. Þannig að mér finnst svona sérstakt að sjá þetta í rauninni einhvern veginn svona komið inn á vinnustæðin og get nefnt dæmi eins og bara þegar að fundir eru að funda svona síðasti fundurinn til dæmis fyrir jólafrí í borgarráði, að þá hefur verið áfengi þegar við erum að klára umræðu fjárhagsáætlanagerð sem einu svona ári og tekur oft svona mjög á og við erum kannski langt fram á nótt og þá einmitt boðið upp á þessar léttu veitingar og mér finnst bara ekki viðeigandi þetta sé á vinnustæðnum. Mér finnst það alveg sérstakt, þú veist, ég get alveg skilið að fólk vilji svona fagna og það sé svona tilefni til og en einmitt, þetta svona sem maður hefur tekið eftir, að það mjög oft áfengi eftir einhverja svona viðburði. Við Gunnar Smári vorum einmitt að ræða að sko á blaðamannafundum fyrir áratugum, þá svignuðu öll borðstundum áfengi, en það eru 30-40 ár síðan þeirri ómenningu lauk, en í stjórnmálunum sem sagt lifir þetta. Já, mér skilst sko að þetta hafi mitt verið verra fyrir mína tíð og þá hafi fólk bara verið, þú veist, í því jafnvel sko ekki verið að bíða eftir að fundurum væri búinn, heldur að það hafi bara verið í því þegar það var verið að ljúka fundi, sem náttúrulega mjög alvarlegt, en þú veist já, mér finnst bara sérstakt að það sé einhvern veginn hvað maður sér oft áfengi einhvern veginn og bara svo ég get líka nefnt sem dæmi að þá sko voru við á svona 2 daga ráðstefnu fyrir sveitarstjórnar menn og það voru svona kynningarbásar fyrir utan í rauninni fundarherbergi þar sem umræðurnar fóru fram og þar var hægt að tala við fyrirtæki og samtök sem að kannski koma að einhverju sem tengi sveitarstjórnum og eitt fyrirtæki sem var með kynningabás var innheimtufyrirtæki og að því að sveitarfélög eru ofta ráð til sín innheimtufyrirtæki til að annast innheimtureikninga á vanskil og þá sem sagt bjór þar sem sagt á borðinu þar sem kynningabásin og maður hugsa svona byrju af hverju bjór hér
mér finnst það mjög sérstakt sko. Það mjög sérstakt. Og þetta eru sumir sem einhvern veginn geta fengið sér einn drykk einhvern veginn í lok fundar en aðri kannski ekkert á þeim stað að geta bara fengið sér einn og síðan hætt og þú veist, af hverju þarf að vera áfengi, ekki hægt að bjóða upp á eitthvað svona góða þeytinga, nærandi þeytinga eða eitthvað svoleið sko. Þannig þetta einhvern veginn rosalega sýnilegt, þú veist, létta veitingar sama sem áfengi og við erum í þannig starfi sveitarstjórnar fulltrúar að við þurfum ofta að vera tilbúin, þú veist, maður veit aldrei hvenær blaðamaður hringir í mann eða óska eftir því að maður mæti út á sviðtal eða bregðist við einhverju. Nei, þetta er engin 8-4 vinnutími að vera borgarfulltrúi. Einmitt. Og svona áður en ég fór í þetta starf sem borgarfulltrúi þá kem ég úr háskólaumhverfinu og ég get sagt einmitt, þú veist, ég drakk meira ég drakk oftar. Þá var maður kannski að fara eftir verkefnaskil á stúdendakjallarann og fá sér bjór með vinunum, en mér finnst ég bara einhvern veginn ekki svona hafa tíma til þess einhvern veginn, mér finnst þetta ekki passa saman. En það varst þú sem ákvæmst að fara á barinn eftir prófun í háskólanum, það var ekki háskólinn sem bauður í glas. Nákvæmlega. Og þú ert að segja í rauninni að Reykjavíkurborg, hún býður í glas. Það er Reykjavíkurborg sem að kaupir þessa áfengu drykki. Einmitt. Og svo ég hef aldrei verið að vinnustað þar sem að vinnuveitandinn er að bjóða mér upp á áfengi. Nei. Og svona, þú veist, eins og bara ég man, ég held að vera á síðast ári að þá sem sagt borgaráð fundar að jafnaði einu sinni í viku, alla 50 daga og þetta var síðasti fundur fyrir jólafrí. Og ég meina sjálfsagt að fá sér, þú veist, kakó og piparkökur og aðeins að svona kannski kveðjast áður en við förum í jólafrí. Og þá er sem sagt einmitt boðið upp á svona heita drykki og svo er einhver flaska með áfengi í og mér minnir þetta að vera sko fyrir hádegi á 50 verið að segja að við getum fengið okkur að skota einhverju og þú veist, ég hugsaði bara með mér þó þetta sé síðasti fundur borgarráðs fyrir jólafrí að þá á ég eftir að fara fleiri fundi og líka okkur ætti að fá mér skot klukkan, þú veist, 11 á 50 í vinnunni. Man finnst þetta svolítið vafasum skilaboð, sko bæði til ykkar, borgarfulltrúana og líka bara svona lýðheilsulega vítt og breytt yfir. Pínlítið gamaldags hugsun. Og svo sumir að því við erum ofta á einhverjum svona sameiginlegum viðburðum með kannski öðrum bæjarfulltrúum frá öðrum sveitarfélögum. Og sumir vilja kannski meina bara vávart, ég ger alltaf mikið úr þessu, það er verið að bjóða upp á þessa áfengu drykki eiginlega bara svona eftir á, þú veist, við lok fundarhalda. En þarna ertu samt að tengja þetta saman, þú veist, þú ert með þetta inn á staðnum þar sem við erum öll saman komin í vinnu sem er pólitísk, þar sem við erum ofta að ræða bara mjög viðkvæma hluti, þannig mann finnst ekki alveg fara saman einhvern veginn að þetta sé svona mikil áhersla á öllum þessum viðburðum. Þið eigið að vera til fyrirmyndar. Einmitt. En sko, mér langar aðeins að velta því upp líka og þú hefur sem sagt kannski þá fylgst svolítið spennt með umræðinni núna, fréttaumræðinni síðan Jódís Skúladóttir steig fram af því að þú hefur alveg verið að velta, ef ég skilði þig rétt, þá hefur þú svona verið hugsi yfir þessu, en þér hefur kannski ekki fundist sæma þér eða passa að rjúfa svona ákveðna þögn sem er í kringum hennar kúltúr. Ég svona upplifi að fólk sé hissa á því að ég sé hissa á því að þetta sé einhvern veginn svona viðmiðið að sé bara, þú veist, verið að fá sér drykk kannski eftir fund og svo ég takja fram, það er ekki svo að sé, þú veist, eftir alla fundi, það er einhvern veginn svona við ákveðna tímasetningar en samt, þú veist, það er líka eitthvað sem er ekkert eitthvað eðlilegt að mínu viti, en þú veist, það er eins og sé meira svona, þú veist, einmitt að það veki svona furðu að maður sé að hneykslast yfir þessu og það er svo auðvelt einhvern veginn kannski að svona sogast inn í hitt. Þetta er inn gír einhvern veginn, þú veist, það verður rétt manni glas og hérna vill ekki skála með okkur og eitthvað svoleið sko og sósíalistar lögðu frá fyrirspurn, það er nú komið, það er mjög langt síðan við lögum fram fyrirspurn í borgarráði bara kostnað vegna áfengis sem að fer í þú veist þessa viðburði sem að borgarfulltrúar eru að sækja. Það er nefnilega það, þið hafið svona formlega spurt. En ekki fengið svar og hvað er langt síðan lögðu fram fyrirspurnum? Það er svo langt, það er bara, það er örugglega yfir ár sko. Það á ekki að svara þessu? Af því það er líka sko, þú veist, mér skilst það sé erfitt að svara af því það sé erfitt einhvern veginn að taka sérstaklega fram varðandi viðburði sem tengjast, þú veist, bara borgarfulltrúum. Mikill hvati til þess að finna sér einhverja fyrirstöðu til þess að svara þessu ekki? Já, mér svona sýnist þetta, þú veist, ég þegar ég myndi þetta bara allt í einu og ég mani mitt að ég var eitthvað að tala við skrifstofuna og þau voru svona að reyna að hjálpa mér að
setja þetta skýrt fram svo ég gæti fengið svar en ég man einmitt eftir þessari fyrirspurn sem ég þarf núna að fara að ítreka kostnað, þú veist, vegna þessa sko. Já, það búið að vera kostulegt að fylgjast með umræðinni á meðal þingmanna líka í þessu máli að sko, það liggur við að það sé bara frétt að það sé í lagi með suma á ögurstundu og við hefum bara einblín á það og sko nú hann Birgir Ármannsson búinn að segja það að hann ætla að tala við formenn allra þingflokkana á Alþingi og brýna það fyrir þeim að eftirleiðis séu þingmenn ekki að staupa sig á börum úti og taka svo þátt í einhverjum umræðum. Það má kannski rifja það upp fyrir ykkur áhorfendur sem ekki vitið alveg hvað við erum að tala um að Jódís Skúladóttir, hún gerði sérstaklega að umræðu efni uppákomu varðandi þingslit í sumar og sagði að áfengisneysla hefði þá farið úr böndunum og mátti á orðum hennar skilja einhverju þingmenn hefðu verið þarna nálægt að verða sér til skammar. En Birgir Ármannsson, hann ætlar semst að tala við formenn þingflokkana sem þýðir það að það eru þetta eitthvert mál í gangi. Það er ekki hægt að blása þessu bara burt eins og einhverju ryki. Þess líka áhugavert að sjá sko viðbrögð einmitt eins og Bjarni Benediktsson segir, þú veist að heilt yfir sé þetta ekki vandamál og almennt sé þetta ekki vandamál eitthvað svoleið sko, þú veist að hugsa maður svona þannig að það hafa greinilega komið upp tilfelli þar sem að það hefur þurft að gera athugasemd eða eitthvað hefur þótt svona ekki í lagi og mér finnst einhvern veginn svo augljóst að maður sé bara, þú veist, ætti ekki að vera undir áhrifum í þessu starfi og líka ýmislegt sem að kannski ekki mikið fjalla þú veist, sem tengist þessu líka eins og þegar kjörnir fulltrúar fara erlendis í vinnuferðir, þú veist, hvar eru skilin, þú ert komin út, þú veist, ert að fá þér áfengi með hádegismatnum áður en þú sækir síðan einhverja fundi til sérfræðinga erlendis, þú veist, hvar er línan dregin? Já, þetta er hluti, sko, ferðalagi sjálft er hluti vinnunar, ekki satt? Vinnuferðalag. Og maður sér oft þingmenn og borgarfulltrúa fá sér bara vel í glas áður en fara upp í flugvélina, eins og þá sé svona tekin við annar heimur. En það er ekkit eðlilegt. Nei, og þú veist, við erum náttúrulega í vinnunni. Við eigum náttúrulega að vera tilbúin líka til þess og þú veist, maður spyr sig líka hvað hefur áhrif inn í næsta vinnudag þó sér kannski tæknilega séð ekki á einhverjum fundi en ert að fá þér vel að drekka á milli funda. Þú veist, það hlýtur væntanlega að hafa áhrif kannski á upplýsingarnar sem meðtökur eða þú ert að fá þér mikið. Svo spyrir þetta spurninga sko hvort menn séu bara svona taugaveiklaðir, hvort álagið sé svona mikið að pólitíkusar noti fyrsta löglega tækifæri bara til þess að skella í sig af því að það sé svo mikið stress og mikið álag. Gæti verið, en þá er náttúrulega kannski ekki sniðugt að sé vera að íta þessu svona að kjörnum fulltrúum að þetta sé einhvern veginn að fyrsta sem tekur við þegar þú lappar út af einhverju 8 tíma eða heilsdags fundi eða málþingi að þá einhvern veginn bara svona blasir við þér borð þar sem það eru bara búið að raða hvítvínsglösunum og svona ætla stela til þess og þú bara takir upp hvítvínsglasið. Og mörg okkar vitum það ef við erum undir mjög miklu álagi þá er betri leið að labba á esjuna, fara bara upp á steini og aftur niður til þess að losa sig við spennuna heldur en að drekka sig í blackout. Mér finnst ekki að sérst að þetta sé svona svo ég sletta eins svona normalíserað í rauninni að þú veist að sé einhvern veginn bara eitthvað allar ekki fáið létta veitingar, þú veist með hópnum og eitthvað svona. Jafnvel þrýstingur. Já, þú veist, eða svona óbeint, jú, kannski, en líka bara þú veist að því að þetta þekkist ekkert eitthvað öðrum starfstéttum svo ég veit það allavega ekki, þú veist, ég vann á Serrano og það var ekki eins og við varum eitthvað að hella í okkur þegar við vorum búin að loka staðnum, sko. Nei, þetta er kannski eitthvað í viðskiptamenningunni á þess að ég viti það svo vel, en þetta á allavega eiginlega ekkert erindi inn í samtíman í stjórnmálunum á Íslandi í dag. Nei, þú veist, við erum að taka ákvarðanir og móta stefnur og þú veist, erum með lýðheilsustefnu og allt þetta og þú veist, við erum að vera skýri kollinum til þess að taka allar þessar ákvarðanir og eiga góða umræði og ég meina, þú veist, auðvitað gerir fólk bara í sínu frítíma það sem maður vil gera, en það þarf svona að aðskilja þetta frá vinnunni. En þegar þú ferð út á land, ég vænti þess að þú hefur svona tekið þátt í einhverju svona samstarfi við farið til Akureyrar eða eitthvað ég giska á það. Eru bæjarstjórnir út á landi með svona svipaðan kúltúr og borgarstjórnir Reykjavíkur að þar eru dregnir upp hvítvinskassarnir við flest tilefni? Já, það eru svona léttar veitingar. Já, þannig að þetta er bara eitthvað sem er svona frekar landlægt. Já, ég myndi segja það. Já, einmitt. Þegar þú hefur ferðir út fyrir landsteinana maður heyri stundum svona sögur að sumir séu tæpir sko, þessi stutt í skandala
hefur orðið vitnað einhverjum svona uppákomum þar sem að menn hafa bara orðið sér til skammar á pólitískum vettvangi á þess að ég sé að biðja einhver nöfn eða svoleiðis. Þú veist, ekki til skammar, þú veist, ég get ekki sagt það, en nei, ég get ekki sagt það, en þú veist, maður svona, ég get bara sagt það að maður tekur eftir drykkjunni í rauninni óháð í hvaða landi við erum í. Já, einmitt. Fagnar þú þessari umræðu sem verið hefur? Já, ég geri það og mér finnst bara mjög eðlilegt að þetta sé að mitt tekið til umræðum bara hvað teljist eðlilegt, hvað ekki og bara þetta er bara mjög mikilvæg umræða, gott að vera með hana og í ljósi fregna að hvað var þetta, fjórðungur landsmanna Já, sem stundar áhættu drykkju og umræðan að þurfa að setja áfengi í búðir, þú veist, maður spyr sig bara, þú veist, af hverju er það eitthvað mikilvægt, þú veist, og svona bara svona umræðan þegar maður er kannski í þessari stöðu og svona finnst einhvern veginn að vera með og fá sér einhvern svona einn drykk og svo er maður bara eitthvað að byrja af hverju er ég að drekka þú veist, bara labbaða burt. Og það þýðir ekkert að vitna til þess að þetta hafi alltaf verið svona því að það eru svo miklar breytingar sem hafa orðið á samfélaginu síðan eitthvað var einhvern veginn til dæmis fyrir 45 árum keyrðu fæstir landsmanna með bílbelti nú keyrum við með bílbelti og eins og ég sagði áðan það er ekki lengur áfengi blaðamannafundum sá er bara að tala um einhver astni sem ætlaði að bjóða upp á áfengi og einhverjum blaðamannafundi. En svo spila kannski inn í, þú veist, það eru ákveðin rými í þessu starfi sem eru dálítið svona, þú veist, lokuð. Það er ekki eins og sé alltaf kveikt á myndavélinu og allt í beinni. Þannig að, þú veist, fólk kannski kemst svona frekar upp með að vera að bjóða upp á drykki og svona taka þátt í drykkjumenningu. Þú veist, þegar fundir eru búnir, þú ert einhverju lokuðu rými, það er ekki líklegt að einhverju utan að komandi kannski sjáu þig, þú ert með öðrum sveitarstjórnarfulltrúum að þá einhvern veginn svona kannski finnst fólki einhvern veginn að geti frekar lefsir þetta eða eitthvað svoleiðis, ég veit það ekki. Einmitt. En mjög forvitnilegt að heyra sem sagt þín sjónarmið í þessu og fá innsýn í þessa veröld og þótt einhverju verði fúlir og ætla að jaðarsetja þig fyrir að kjafta frá þá held ég að hagsmuninni séu miklu meira að því að við bara ræðum þetta opinskátt. Algjörlega. Þannig að Sanna Magdalena Mörtudóttir, kæra þakki fyrir komuna til okkar. Takk fyrir. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Já, þetta var viðtalið við Sönnu Magdalenu Mörtudóttur, borgarfulltrúa sem að ræddi við Björn í framhaldi að viðtali hans við Jódísi Skúladóttur þar sem að áfengisneysla stjórnmálastéttarinnar kom við sögu. Við byrjuðum Synir Egils byrjuðu á síðastliðinn sunnudag. Og þeirra hafði verið sárt saknað. Já, það má vel vera. En með þetta byrja svolítið að krafti að koma alveg í ljós að það eru margt að ræða þótt að við sem að koma út úr sumrinu og gúrkutíðinni. Að þá komu hingað Drífa Snædal sem er talskona Stígamóta, Katrín Júlíusdóttir sem er fyrrverandi þingmaður og ráðherra og Þórður Snær Júlíusson sem er núna fyrrverandi ritstjóri Heimildarinnar og við ræddum svona stöðunni í pólitíkinni og kannski líka hvað svona verkefni bíða stjórnmálana og það verður að segjast að þegar það er dregið upp annars vegar veikstaða ríkisstjórnarinnar og ríkisstjórnarflokkanna og bara eiginlega svona getuleysi og svo þegar þú stillir upp hverju verkefnin eru þá lítur þetta ekki vel út. Nei, þetta lítur ekki vel út. Við erum þessi stjórnlu skip. Þetta var hörku þáttur, það var gaman að heyri Katrínu Júlíusdóttur, langt síðan maður hafði séð hana á þessum vettvangi. Hún hvarf inn í hagsmunagæslu fyrir fjármálafyrirtæki. Já, en hætti svo þar og fóru að gera hvað? Ég veit ekki, hún var í viðspurðum hvort hún ætlaði í pólitík og hún bara sagði... Hún ætlaði ekki hún var búið með sín tíma. En ég get sagt þér ég var í Sundi í morgun og það voru tvær mjög borgaralegar frúr úr Vesturbænum sem sátu í heita pottinu með mér. Og þær voru bara brjálaðar. Það var svo mikill ofsíðin. Þær voru svo reiðar út af vöxtunum, út af Bjarna Ben, út af þessari ríkisstjórn. Þær voru að tala um börnin, barnabörnin, augljóslega höfðu þær áhyggjur af framtíð unga fólksins. Og það er eitthvað hvort sem að það, maður fann þetta í þættinum hjá þér, hvernig fólk talaði á sunnudaginn og einhver Sigurjóni.
og maður finnur þetta í heita pottinum, það eitthvað að gerast. Og það vexti voru óbreyttir. Já. Og það var seðlabankastjóri og varaseðlabankastjóri með svona kynningafundum það. Og það var einhvern veginn, hann var svo úr korti sko, með það sem við vorum að tala. Meðal annars var það fullur það að heimilin fyndi ekkert fyrir vaxtahækkun sem bara, ég veit ekki hvernig fólki dettur í aldrei svo fram. Það eina sem þeir vinna með svona málflutningi að reiður maður verður enn reiðari. Svo það kastljósið með Sigurður Inga sem kom með kenninguna að verðbólgan væri ekki óstjórn í efnahagsmálum ríkisstjórnarinnar, heldur eitthvað svona DNA-gall íslensku þjóðarinnar. Meira fóður fyrir enn meiri reiði. Svo það sem fundurinn samgöngusáttmálan í Reykjavík. Mér þann líka kostulegur og ég heyrði alveg fólk bara eiginlega réði ekki við þetta sko. Það var nýbúið að vera fundur, kannski fyrir einhverjum 2-3 árum, þar sem að sami sáttmálinn var og átt að kosta eitthvað sko 130 milljarða eða eitthvað svoleiðis. Og síðan hefur eiginlega ekkert gerst sko, til dæmis, ekkert gerst í borgarlínu og eitthvað meira. Svo er annað fundur og þá er þetta komið upp í sko 311 milljarða og ekkert hefur gerst. Og ég held að fólk hefur bara ekki húmor fyrir þessu sko. Nei, trúverðuleikin í kringum þessa borgarlínu, hver er hann? Ekki neitt. Það er ekkert að sjá, bara strætókerfið grotna niður. Svo er einhverjir sko gæðingar valdir til þess að vinna að þessu verkefni og maður lesi einhverjum tekjublöðum og þeir eru bara með 3-4 milljónur á mánuði fyrir að nákvæmlega gera ekki neitt. Nei, halda utan þetta. Einhverjir innvígðir og innmúraði sjálfstæðismenn sem er einhverju braski í kringum þetta. En ég heyrði hins vegar þegar var að vera tilkynninga að það var komið við 311 milljarða sem þetta kostaði. Það voru sambærilegar fréttir sko hver var í raunverulegu kostnaðurinn af nýbyggingu Landspítalans. Já. Og maður bara allt í einu heyrði maður bara svona verktaka víða bæinn, bara slefa af þessu. Það er bara veisla framöndan strákar. Það eru þeir einu sem maður hittir glaða í heita bótunum þessa dagana. Já, þetta var nú kannski ekki alveg það sem kom til umræðu í fjörlugu spjalli Drífu, Katrínar og Þórðar Snæ, en við skulum heyra það. Það var aldeilis mikið greiningarafl þarna á ferð. Komið sæl, synir Egils heilsa á þessari, fyrsti þátturinn á þessari haustvertíð. En þátturinn verður með svipuðu sniðu og verið hefur. Við ætlum að byrja hér á svona tala stjórnmál og fleira, hérna fyrsta kastið og svo seinni hlutunum ætlum við bræður í og Gunnar Smári að ræða hvað okkur þykir pólitíska stöðu. En gestur okkar eru ekki að verðandunum. Það er Katrín Júlíusdóttir, fyrrverandi þingmaður Drífa Snædal, talsmaður Stígamóta. Kona. Talskona. Já, ok, talskona. Og Þórður Snær Júlíusson, fyrrverandi ritstjóri. Verið öll velkomin. Takk fyrir. Heyrðu, VG að funda, að reyna að grafa sig upp úr hólunni. Hvað eigaði mikla möguleika? Er þetta sýnt? Ég held að greining mumma í ræðunni að Guðmundar Inga formansflokksins hafi verið bara nokkuð rétt. Annarkvort að fara í sókn eða pakka saman. Og það er svona svolítið annar tónn í þessum ályktunum allavega sem ég sá frá þessu fundi. Þau eru til dæmis að fordæma ákvörðun þáverandi utanríkisráðherra Bjarna Ben að hætta fjárstuðningi til UNRWA út af Palestínu. Og svona, er þetta svona sterkt? Já. Sem er svolítið áhugavert sko, að taka svona sterkt til orða, þannig að þau eru allavega að reyna að spyrna við fótum og sem segir manni að þetta verður svolítið áhugaverður pólitísku vettur og áhugavert pólitískt samstarf í ríkisstjórninni. Haldið að hafi trúverðuleika? Ég veit það ekki. Náttúrulega kemur í ljós með hana vetum, maður veit ekki alveg hvernig þetta verður en ég held að þetta getur orðið frekar skelfilegt ef að ríkisstjórnarsamstarfi heldur áfram. Umboðslaus ríkisstjórn og allir að missa völdin og það verður svona krampakenndar ákvarðanir sem verður reynt að þrýsta í gegn
vanheilug bandalög eða vanheilug málamiðlanir sem verða gerðar. Þú fær þetta og ég fær þetta og eitthvað svona pragmatísk stjórnmál. Þannig að svona þessi tónn sem flokksráð VG var að slá þarna í gær, ég held að það verði nú líklegra en ekki að þessu verið slítið. En dæmi sem þú tekur svolítið billegt vegna þess að hann stoppar framlögin en síðan halda það áfram stuttu síðar. Þannig verður það fordæma eitthvað sem er búið að gert. Já. Þetta er bara eitt af mjög mörgu sem ég allan að staldraði við því að lesa þessar ályktanir. Bæði almennt, ég er svona sammála drífum með það, almennt virðist vera að þau eru að slá aðeins harðar í tón í því að skilgreina sig fyrir það sem þau voru en hafa ekki verið í töluvert langan tíma. Og umfram það sem Sjálfstæðisflokkurinn er að gera. Það er að skilgreina sig meira til hægri. Og svo er margt sértækt sem er bara snýra málum sem eru stór mál í þessu ríkisstjórnarsamstarfi. Þarna eru svo mjög skýrt tala til dæmis vindorkumál sem er mikið mál fyrir Sjálfstæðisflokkinn og það er tilbúið frumvarp sem náði ekki í gegn á síðasta þingi og Sjálfstæðisflokkurinn leggja mikla áherslu á að ná í gegn sem er þannig að það veitir þá ráðherra orku og umhverfismála heimild til þess að taka vindorkuverkinni fram hjá rammaáætlun og vísa þeim beint í sveitarfélaga og það vita það sennilega flestir að sveitarfélagastigi á Íslandi er kannski ekki það sterkasta þegar kemur að standa í lappirnar gagnvart fjársterkum aðilum sem eiga mikið undir og það eru einkaaðilar sem bíða hérna í röðum eftir það að fara á stað með veikburð á sveitarfélög líka, fámenn og bara með litla sérþekkingu og sveitarfélögin er allt og mörg og mörgum þeirra er bara of lítil stjórnsýsla, það er eðlilega of lítil stjórnsýsla til þess að vera með sérfræðiþekkingu til þess að takast á við þessi mál og þessir einkaaðilar vonast til þess að fá leið til þess að glíma innvörungu við sveitarfélögin fram hjá rammaáætlun. Samkvæmt ályktunum sem VG var að birta núna helgina þá ætla VG bara einfaldlega ekki að hleypa þessu í gegn ef þau standa við sínar ályktanir og mikill og harður tónn sleginn það að orkuvinnsla, framtíðar orkuvinnsla og leyfi til orkuvinnslu eiga að vera í opinberri eigu. Það er verið að segja þarna raunverulega ef það á að fara í vind þá á Landsvirkjun að gera það og engin annar. Og það verður pólitískt áhugavert og er alveg mál sem gæti nýst til þess að slíta ef vilji er til. Það er líka verið að tala sjávarútvegsmálin sem Svandís er búin að vera að vinna að allt kjörtímabilið og eru núna á borði Bjarkeyjar og að hún eigi að fylgja þeim í gegn. Þarna er að tala aukna gjaldtöku á auðlindina, það er að tala auki gagnsæi og nýja skilgreiningar og tengdum aðilum, allt mál sem stórútgerðin er mjög á móti og ekki verið rosalega mikill salur hjá Sjálfstæðisflokknum. Þannig að það er raunverulega ekkert eitt, það er allt þarna í orði sem bendir til þess að þetta verði, ef að VG ætlar að vera eins og þau segjast ætlar að vera í gegnum þessar ályktanir, að þetta verði allan áhugaverður fyrir þá sem áhuga pólitík og erfitt að sjá að þessi ríkisstjórn nái nokkru í gegn ef þau standa fast á því, svo við sjá hvort að það sé þannig á borði líka. Samkvæmt þessu, veganesti sem þau fá frá þessum fundi að þá er líkur á að verði styrkt á milli stjórnarflokkana. Þau eru að tala auðlegðarskatt, þau eru að tala þrepaskiptan fjármagnstekjuskatt, þau eru að tala að það þurfa að stoppa einkavæðingu og einkarekstur í heilbrigðiskerfinu og menntakerfinu, eitthvað sem er augljós salur fyrir hjá hinum flokkunum og hefur verið að gerast í tíð þessara ríkisstjórnar. Það er verið að tala miðhálendisþjóðgarðinn sem VG var svona stóramálið á fyrra kjörtímabilinu og núna einhvern veginn hann verði að verða veruleika. Eitthvað sem hinir flokkarnir eru löngu búin að telja sig hafa unnið þann slag þetta sé bara þannig að það er verið að tefla rosalega mörgum málum sem hægt er að segja bara við verðum að fá þetta svona annars eru við bara farin og þarna er allan að vera búið til alls konar möguleika til þess að slíta ef að vilji verið til þess og svo sjáum við hvað Katrín Lambsdóttir, þú verið að tjáðu pólitísk mál. Já, töluvert. Ég hef ekki verið sjálf í stjórnmálum síðan 2016 og ég var átta með á því daginn að það er haustþriðatónin 8 ár
en það breytir því ekki, ég hef ennþá skoðun og það er eiginlega betra að vera með sófaskoðun sko, að vera sófaspekulant. En þú hefur verið Samfylkingin, hún átti mjög bátt á tímabili. Þannig að þú þekkir þetta. Já, og það er náttúrulega líka þannig að þegar við förum inn í stjórnmál þá erum við með miklar hugsjónir og við sjáum fyrir okkur hvernig samfélag við viljum teikna upp og svona. Svo þegar á hólminni komið og þú er komið með verkefni í hendurnar, þá er þetta ekki alveg svona einfalt vegna þess að þú situr uppi með alls konar bara praktísk úrlausnarefni. Þú ert að reka risastórt batteri, þú ert að tryggja laun kennara, laun heilbrigðisstarfsmanna og allt þetta gangi allt upp og þau komist í skila. Þannig að þetta er rekstur mikið til, en svo hins vegar þá verður þau samt að gæta þín að gleyma þér ekki í rekstrinum svo að hugsunindan bara hverfi af því að þú verður svo upptekin á dagstælega baslinu sko. Og það er svolítið það sem að mér hefur svona aðeins fundist í umræðu að því þegar þessi ríkisstjórn myndu þá var ég svolítið áhugasöm vegna sem ég varst áhugavert að það kæmi ríkisstjórn eftir mjög mikið deilutímabil sem að í raun og veru tæki yfir allt spektrumið í pólitíkinni. Mér varst áhugavert að sjá hvort að það geti leitt til eitthvað svona minni polariseringu í umræðunni og við getum náð eitthvað svona meiri málamiðlunum. En það svona gekk ágætlega fannst mig framan á og ég var ekkert óánægð með þau framan af. En svo þetta annað kjörtímabil hefur mér fundist bara, fólk er svolítið að bíða þessa ríkisstjórn af sér og svo kemur bara í ljós að þau eru raun og vera að því sjálf líka. Þú veist, þau eru bara að segja það beinlínis og að þetta get ekki taldið áfram og svo framvegis sko. En hvort að þau slíti í þeirri stöðu sem að flokkarnir eru í núna í könnunum finnst mér erfitt að segja. Þú þarft að hugsa þetta þannig, ef við höldum áfram verður staðan verri eða verður hún eitthvað, get ég unnið þetta eitthvað upp með því að vera í ríkisstjórn. Það hlýtur að vera það sem þau eru öll að spá í núna og eru bara á kafi að velta því fyrir sér. Mér finnst sjálfri hef ég svona haft á tilfinningunni, ég ætla bara að viðurkenna það, ég tók það ekki út en ég hafði á tilfinningunni að síðustu vetur og sérstaklega síðasta vetur þá hafi fleiri mál verið geymt þegar kemur á afgreiðslu mála heldur en áður. Það er að segja, þau eru ekki að taka af skarið með meiri hlutan sem þau hafa í málum þar sem er ekki fullkomin sátt. Þingi var bara sliti bara eða náttúrulega meiri umræðu. Og það er náttúrulega bara merki. Líka árið undan sko. Og það er bara merki mjög mikla þreytu og ég efast að þessi flokkar nái sér á strik. Hvað heldur þú þetta? Að með Það er að segja fyrir þessar kosningar. Ég held hins vegar að það sé alltaf jarfiðu fyrir flokku svo Vinstri græna og Sjálfstæðisflokkin, það er það í pólitískri umræðu. Þannig að ég held að en þau þurfu eitthvað tíma til að vinna þetta tilbaka. Það er sko, allir flokkar hafa verið með alls konar ályktanir og gett svo bara eitthvað allt annað. Þannig að ályktanir er ekki stefna sem er rekin við ríkisstjórnarborðið. En er ekki hættulegt fyrir núna? Ég hlustaði aðeins á fórustuna þannig, bæði nýja og gamla og tilvonandi eiginlega. Það var viðtal við Guðmund, Mumma og svo við Svandísi sem mögulega næsta formann og svo Steingrím, formann þar undan, það bara Katrínu. Mér heyrðist á þeim að sko, til dæmis á Svandísi að ætla að klára verkefnin og bara tala eins og ráðherra. Það væri að tala verkefninu, ég er kannski möguleiki á kosningum eftir ár eða svona vorið en mér hljómaði bara og það mér veist að vanta segjum að VG hafi verið á rangri leið. Þá er ekki nóg að segja að við erum svona og þetta er stefnan okkar og þau hefur ekki fylgt henni eftir. Þá þarf að koma með eitthvað svona, já við erum svona, ætlum að fara þessa leið, hefðum átt að fara hana og við okkur hraktist af leið og við ætlum að snúa tilbaka. Það var ekkert svoleiðis í neinu sem ég heyrði neitt segja þannig sko. Þannig það er ekki meiri segja með að fara í rætunar sem er nú sama og Samfylkingin sagði. Að fara í rætunar sem að Kristján Frosta hefur verið að segja að í því fólks samt svona það var afgerandi að þau hættu því sem þeir höfðu verið að gera og ég menna það sjást bara þegar Helga var að hætti í flokknum og svona það er stefnubreyting þar. Skilaboðin frá þessu fundi er raunverulega að við ætlum að gera allt sem við höfum gert, við ætlum ekki að hætta neinu sem við höfum verið að gera
En þú veist, við ætlum bara að leggja áherslu á eitthvað hvað við erum að því að þú miskilur aðeins hver við erum. Alltaf við ætlum að leggja meiri áherslu á það. Og mér finnst þetta bara að vera ótrúverðugt. Ég sá ekki neitt svona afl í flokknum, sko. Segjum að það væri hérna, já, nú erum við búin að horfa stjögu við það að við erum að rangla leið. Við verðum að snúa braut og við ætlum að sækja aflið í sko, ræturnar í hvernig við vorum, að þá ætti það sjást einhvern veginn í svona bara líkamstjáningu fólks, að það hefur tryðið svo sjálft. En ég var ekki varð við það. Það sem samt ekki núna, það ekki bara svona neyðarútgangur, sko, það eru þarna með nokkur mál sem það leggja áherslu á, sem við vitum að hinir flokkarnir... Sem hún vil bara klára sig, hún klára sitt. En ekki hinir flokkarnir. Að stoppa þá. Þið myndust á hérna sko hvernig þinglokkin hafa verið í síðustu 2 skipti á ári og þau bara rétt, sem þú sagðir, þetta var svona líka í fyrra að hérna þá voru þau búin að rífast í tölvöra tíma og svo bara var eins og þau nefndi ekki lengur að vera saman í herbergi og fóru. Meira sem fyrir kosningarnar. Núna í ár, þá heyrðum við úr stjórnarandstöðunni að þau hafa aldrei tekið jafn létt þinglok bara nokkru sinni. Þau komu bara, þegar það komu á formannslevel, þá bara lögðu þau fram allt sem þau vildu og þau fengu það vegna þess að þingmönnunum eða þeim ráðamönnum í stjórnarflokkum, þeir lá svo á að komast í frí, ekki frá stjórnarandstöðunni, heldur frá hverjum öðrum. Og svo hefur sumari farið í það að vera með, þú veist, einhverja svona pillur og eitthvað svona, þú veist, eitthvað fyrir til heimabrúks og svo við talum við Hildi Sverrisdóttur þar sem hún fór við talum okkar og sagði bara kemur ekki til greina þetta ríkisstjórnarsamstarf verður aftur og svona. Og Bjarni búinn að taka undir það. Veist, staðan er þannig að það hefur ekki verið jafn óvinsæl ríkisstjórn á Íslandi í 15 ár. Ekki frá ríkisstjórn Geirs H. Haarde og við skulum muna við hvaða aðstæður hún fór frá. Og þá erum við búin að fara yfir sko allan skala, búið að vera ansi mikið á óvinsælum ríkisstjórnum þarna á milli og mikill pólitískur órói. Þetta sko, hvað hérna, stuðningur ríkisstjórnar komin í 27% eitthvað slíkt. Sjálfstæðisflokkurinn er aldrei mælst minni. VG er að mælast úti í marga mánuði. Framsókn fekk sína verstu mælingu frá upphafi í Gallup-könnun núna í júní. 6% eða? Það voru 6,6%. Þetta er staðan. Og hérna og kortir í að miðflokkur verið stærri sjálfstæðisflokkur. Þetta virðist bara að hanga og við miðflokkurinn er alltaf tvöfaldur Framsóknarflokkurinn líka. Skulum munna það. Það er mjög merkilegt. Þannig að veist, þau eru að reyna að hanga á þessu og vonast eftir góðu veðri en þau vita ekkert hvernig þau eiga að framkalla þetta góða veður og eru bara einhvern veginn að vonast til þess ef að verðbólga tikkar niður og fari að ganga eitthvað vaxtalækkunarferli að það gerist eitthvað en ég meina það er bara mjög basic hagfræði að hérna, fólk mun ekkert finna það fyrir 12 mánuðum eftir að það byrjar, skilur, í vasanum. Þau mun ekkert fá þessar veðurbreytingar á þeim grundvelli. Þannig að sá tími bara liðin jafnvel þótt þraukju út sko allt kjörtímabilið fram á næsta haust. Mér, ég var spurður í einhverjum öðrum þætti sem ég fór í daginn, sko, hvenar er líklegast að vera kosið. Mér finnst sennilega að það vera næsta vor og þau munu gera það undir þeim formerkjum að þau séu samt að klára kjörtímabilið en hérna færa kosningar aftur á þann stað sem svona laga umhverfið og hefðin ætlar þeim að vera og hérna og segja samt sko að við slítum ekkert en veist, þau geta ekki hangið saman inn á haustið 2025 og alltaf fara að leggja fram fjárlög þá aftur og fara síðan í kosningar. Ég sé það bara ekki gerast. En ég velta aðeins fyrir mig núna, hvað muni gerast í haust þegar þú ert með stjórnarflokkana í þessari stöðu, það sem að sko á kosninga framundan hættan, að þú fórst að tala vaxtalækkunarferli mögulegt framundan og verðbólga niður og svona, hættan er að menn fari í gríðarlega útgjöld og menn fari í gríðarlega mikil sko, hérna, ríkisútgjöld sem að síðan vinnur gegn þessum markmiðum. En það er alltaf. Allir kosningavetur eru þannig að það er ekki einhverja allar áður en að fara að eyða peningum núna. Það er bara alltaf. Já, en svo er spurningin á þau saman þessu útgjöld. Þú veist, við erum að tala að þau ná ekki saman nokkuð skapaðan. Ég má eyða þessu, þá má þú eyða þessu og þá leyfum honum að eyða þessu. Við munum mögulega að sjá þannig vetur. Þannig eru allir kosningavetur. Þá vinnur gegn aðal markmiðinu sem er það að láta fólk hafa þá tilfinningu að það hafa það betur og það er augljóslega ekki að ganga
óvinsælasti stjórnmálamaður nánast Íslandssögunar sem orðinn forsætisráðherra ítrekað að segja það í ræðu og riti að við bara skiljum ekki hvað við höfum það gott, fólk bara ekki að kaupa það sér vaxtakostnaðinn sinn, hvernig hann hefur aukist 20% á mjög skömmum tíma og hvaða áhrif það hefur á bara dagslegt líf fólks og getur þeirra til þess að lifa sínu venjulega lífi. Þetta svona bread and butter stuff, sko. Þetta bara lífskostnaðar krísa og ef að þú ferð í eitthvað útgjaldafyllir til þess að fjármagna einhver framsóknar loforð, einhver töfrabrögð til þess að tryggja einhver nokkuð prósent í viðbót, þá vinnur gegn þessu. Það vinnur gegn því að verðbólgan verður þrálátari enn þrálátari og við erum að horfa samkvæmt á áætlunum núna, bara fjármála áætlun, að þetta verðbólgutímabil standi yfir í 80 mánuði, sko, frá því að við vorum síðast í verðbólgumarkmið og þangað til við höfum að ná því aftur. Það er bara eitt lengsta svona verðbólgutímabil sem Ísland hefur átt. Það er ekkert smá tímabil og þannig að ef þeir fara það sem ég svo sem alveg sammála alveg sennilegt, það alltaf gott trikk á kosningarári eða miklum peningum til þess að kaupa atkvæði, en þá ertu samt sem aður að draga úr líkunum að því að þetta svona aðalmál sem snerti flesta og verður efst á baugi í næstu kosningum. Ég held að það sé algjörlega og einhver kannski ekki vilja Seðlabankans til að fara í vaxtalækkunarferli. Nei, ég meina, hann mun bara ekki gera það. Ég óttast að, það verði þetta mál náttúrulega hagur heimilanna og fólk að losna undan föstum vöxtum og fari breytilega og heimilin að taka gríðalegt högg. Ég óttast líka að það verði útlendingamálin sem verði stóri þátturinn og það svona race to the bottom núna hjá nokkrum flokkum, hver ætlar að vera anstíkilegra manneskja hvort þeim sem leita hér hælis og rosalega dræmt viðnám verði ég að segja og rosalega sorglegt að til dæmis samfélgiki virðist ætla að keyra jafnaðarmennsku án mannréttinda vingils sterks sem er ekki gott. Ég hins vegar er með þá hugmynd að Framsókn og Sjálfstæðisflokkurinn munu aldrei hafa þá ferilskorinn sinni hafa slitið í ríkisstjórn. Þau ætla ekki að gera það. Þannig að eftir situr VG og þá kemur ljós hvað grasrótið segir og það er landsfundur í október. Þannig að ég er með þá kenningu annarkvort vera kosningar í október, nóvember eða í maí. En þá þarf að koma eða byltingin í flokknum, bara fella þessa forystu sem að dróða okkur út í þessa eyðimörk. Já, eða forystan að leyfa því að gerast, ég veit það ekki. Sérðu það fyrir þér? Ég veit það ekki. Mér finnst það að vanta svolítið. Já, það er tvent í stöðunni, annarkvort lufsast þessi ríkisstjórn áfram fram í maí eða VG náttúrulega í þeirri stöðu hafa einhver að tapa. Þetta með að fara í ræturnar, af því að þetta er þetta oft notað í matagerð, af því að matagerð spillist, af því að hún fer fram í svona dýrum veitingastöðum og hún bara spillist og endar með því að verða eitthvað svona asnalega réttur með einhverjum fróðum fyrir einhvern ríkan kall til að borða. Og þá fer matagerðamennin alltaf og leita róton og þetta heitir bara Cuisine Nouvelle í Frakklandi til dæmis alltaf að fara aftur út í héruðin, aftur til mömmu og finna einhverja svona rætur hvernig matagerð raunverulega að við sitjum hérna saman og verum að borða og njótu félagsskapar og erum laus við þennan einmanna ríka kalla á veitingastaðnum. Og besti svona rétturinn sem að segja þessa sögu að hann er reyndar ítalskur, Marchesi sem var kokkur og hafði verið menntaður í Frakklandi og kom og næstu í svona höfundur svona ítalska eldhúsins eins og við höldum það eftir að svona þjóðflutningarnir verða svona kringu 1950 út af iðnbyltingunni í norðurinn og allt það. Stórkostlegur listamaður. Hann fekk svona, hugsaði, við erum búin að tapa, þetta er bara orðið rugl sem við erum að elda hérna og hann bjó til eitt rétt þar sem hann gerði risottóið sem að mamma hans hafði alltaf gert og bjó til fullkomið risotto sem er eiginlega bara grjónagrautur sem er bara einfaldistur matur sem hægt er og setti svo eina gullþynnu ofan á það. Og þetta er náttúrulega frægur réttur í Íslandssögunni af því að þetta borðaði fólk á vegum Landsbankans 2008 og allt var þið voru að éta gull. Raunverulega var rétturinn að segja það að einfaldleikin og eitthvað sem við eigum inn í rótunum okkar, það er gullið okkar. Og þegar ég var að hlusta á fólki koma og tjá sig flokksráðsfundin á VG, þá var ég alltaf að bíða eftir því að kæmi með hennar rétt, sko. Hvað er gullið okkar?
Sko. Hvað það sem að þessar rætur sem eru þannig að þau getur læknað þetta ástand sem við eigum við í dag? Og ég heyrði það ekki. Ég heyrði sá bara fólk koma, það var kannski að minnast á risottóið, en það var komið með fróðuna og vildi hafa allt raslið með líka. Þannig að maður bara vantar í þetta uppgjör. Það er ekki nú afgerandi. Það vantar uppgjörið. Ég meina, og ég held að þau klöppuðu Katrínu. Já, ég held að VG ráði til þess ekki við það, að gera uppgjör við pólitíska arfleið Katrínar Jakobsdóttur. En er ég nú ekki í Vinstri grænum, en ég hins vegar ætla aðeins að taka upp hanska fyrir þau vegna þess að ef maður horfir samt tilbaka yfir þessi 2 kjörtímabil, að þá er einn málaflokkur þar sem að þau sem hefur verið þeirra hjartansmál og það eru þessi virkjanamál, þau hafa svona freka verið á stopphnapnum þar sko í gegnum tíðina, þeim hefur alveg tekist það í gegnum þessi 2 kjörtímabil. Það hefur bara mjög lítið gerst í virkjanamál. 3,5% fyrir það. Skilurðu, en bara ef við horfum á málefnin, að því þú ert að segja það sem þú skrifar og það sem þú gerir, að þeim hefur þó tekist það í þeim málaflokki. Þannig að við séum nú svona aðeins sanngjarnt gagnvart því. Nei, en staðan þeirra er sú að þau koma með, þetta höfum við gert og fá 3,5% frá almenningi. Já. En það sem þú ert að leggja til að þau er bara að leggja enn meiri áherslu á það sem þau gert. Nei, ég er ekki að leggja neitt til, ég er að segja að því þau hafa þó að minnstakosti staði vörðum það að menn hafa ekki virkjað í þeirra tíð. Menn hafi ekki raskað náttúrunni umfram það sem að gert hefur verið áður og það er svolítið það sem að þau hafa verið staði fyrir. Ég held að sé alveg hægt að bæta við þetta eins og þau gerðu og mummi gerði í ræðinu sinni að ég meina pakkin sem fór, kjarapakkin sem fór inn í síðustu kjaraviðræður, hann er mjög á þeirra forsendum, þau ná til dæmis sinn hlutum eins og þessum gjaldfrjálsu skólamáltíðum sem er svo mikið heitur í beinum margra sjálfstæðismanna þeir sofa alla á nóttunni en það er þrátt fyrir þetta þá leggja þeir sem gætu hugsa sér að kjósa VG það heldar mat á frammistöðu flokksins yfir þessi 2 kjörtímabil að hún hefði verið afleidd og rosalega stór hópur sem hefur farið sem var gildandi þarna í langan tíma og rosalega stór kjósendahópur sem er búin að ákveða að hann ætla ekki að treysta þeim aftur. Það er auðvitað þannig að fyrra kjörtímabilið var mjög sérstakt með COVID og þessi ríkisstjórn hentaði vel fyrir það að vera með þetta breiðu ríkisstjórn að takast á við tiltölulega svona, ég ætla ekki að segja einfalt verkefni en venjuleg stjórnmál voru tekin úr sambandið og fyrst og síðast að bregðast við kórónuveiru faraldri á heilbrigðislega og svo efnahagslega og það gekk vel og þau fengu svona rally around the flag effekt og fóru inn í kosningar áður en að COVID var búið með meira fylgi en þau fengu í kosningunum 2017 saman þrátt fyrir að það hefði verið tilfærsla þar á milli út af framsóknar töfrabröðum meðal annars og svo bara var alvöru stjórnmálum stungi aftur í samband og þau sitja þá hringinn í kringum borð og horfa framan í hvort annað og átta sig yfir þetta á því að þau eru ekki sammála neitt og það hefur verið bersýnilegt öllum. Það var rétt sem ég man ekki hver sagði þetta en mér fannst það bara góð greining. Þau eru bara einhvern veginn, það er allir að bíða af sér þessa ríkisstjórn, líka fólki sem er í henni. Og af hverju þau eru að halda áfram, eina svona ástæðan sem ég einhvern veginn lenda á er það bara að svona sólkerfið í kringum þetta, fólki sem einhvern veginn hefur lífsviðurfærið að þessu, þingmenn sem sjá fram á að þeir mun ekki frá endurkjör, ráðherrar sem kunna vel við sig í ráðherrastólunum, allt starfsfólki sem er í kringum þetta vill bara einfaldlega ekki sleppa alveg strax. En launaða forysta hefur bara mikið völd í flokkunum. Það er engin einhvern veginn önnur ástæða til þess að halda áfram svona hjónabandi þar sem annan makinn er búin að sofa á sófanum meira og minna í 3 ár sko. Ég held að þetta sé líka það að sko við vorum bara komum út úr náttúrulega nokkrum, það voru þarna kjörtímabil þar sem voru styttri og það var greinilegt að það var líka þreyta á því, menn vildu svona eitthvað stabilitet. Hver var þreytur á því? Þetta almenningur sé alltaf til að kjósa. Já, en það er svona, það getur vel verið, en ég er að segja sko, ég held að hafi hlaupið í menn svona þessi vilji til að hafa staðfestu í stjórnmálunum, en á hvers kostnað sko. Þetta er alltaf bara mat. Það er hérna sko formennir Bjarni og Sigurður Ingi, þeir segja báðir ítrekað að þeir sem er svo sterkt umboð, ríkisstjórnin sem er svo sterkt umboð, svo marga þingmenn, en allar skoðanakannanir, alveg sama hver gerir þær af undanförnu, hafa sýnt allt annað. Sko. Þeir eru búin að missa frá sér umboðið í runni, en þeir flagga þess alltaf. En Smári, er ekki... Já, en ef þeir væri að nota umboðið til þess að raunverulega koma að klára mál,
þá kannski myndum að segja ok sko, en þeir eru ekki einu svona að því. Þetta væri sko, þetta ræða fyrir þann sem að reka í gegn eitthvað mjög erfitt mál í stórkostlega þýðingamikið mál sem að nýtur svona, veldur óróa í samfélaginu, en þau eru bara ekki að gera neitt sko með þetta umboð. En maður varandi VG, því að sömuleyti að því að þeir eru að tala hvað þau hafa gert. Og til dæmis Katrín alltaf niður í þingi, hún byrjaði alltaf að þylja upp það sem þau höfðu gert. Og einhver leyti myndi ég telja sko þessi framsetning, ég meina, og svo önnur til viðbótar sem ég meina ímyndu okkur að við höfum ekki verið ríkisstjórn, ef að miðflokkurinn hefði verið þarna, hvernig verður þá staðan í útlendingamálum, þið kannist við þetta frá VG. Ég held að þessi málflutningur þeirra, það er hann sem að bara nær engum eyrum sko. Það ástæðan fyrir að þau eru svona neðarlega, þau koma alltaf í svona einhverju vörn sko, það sagt hérna ástandið svona og svona og þá segja þau, já en við gerum þó þetta, sem kannski stundum hlustar maður svo ræður og það var verið að tala kannski 100% vanda og það var nefnt eitthvað sem var kannski 2,5% sem að eitthvað svona, þú veist, þú verður að fá að tala það sko, hvert við ætlum að fara með þetta samfélag. Það getur ekki bara að tala já við hækkuðum, það eru fría skólamáltíðir og við hækkuðum samkvæmt vísitölunni eftirlaunin áramótin 2021 og ég meina, ég held að fólk átti sig á því mjög margir sem sko eru í stöðunni sem ég er í til dæmis að hafa ekki VG að því mér leist ekki á hvert það var að fara áður en þegar var ákveðið að ganga til viðrana við Sjálfstæðisflokkinn að sko það er búið að flytja út vinstrið og það fólk upplifir það sem þennan stóra fórnarkostnað við þetta ríkisstjórnarsamstarf. Það ekkert sterkt vinstri á Íslandi sko, þessi skýra sko rödd og maður, ég veist oft hugsaðu mál sem eru í deglunni og hugsaðu að þarna hefði VG gjörsamlega tjúlast á þingi og það bara þögn. Þannig að það er búið að fletja út stjórnmálin og það það sem sko, það ástæða fyrir því að fylgið bara undir því að komast inn á þing að því að fólk upplifir þetta mjög sterkt sem fórnarkostnaðinn og hann ekki réttlætanlegur. Ögmundur segir það engin vinstri mann á þingi, segir Ögmundur. Björg Elnisdóttir, framkvæmdastjóri Landverndar, það segir að það engin umhverfisverndarsinni á þingi og ég menna það náttúrulega það sem gerist þegar stjórnvöld eru svona samansett, þetta fletur út en hins vegar virðist sko hægrið hafa elst og það náttúrulega einhverju straumar utan líka sko, það stemningin í Evrópu og eitthvað sem að hjálta við gætum einhvern veginn frestað eða jafnvel dregið úr hérna á Íslandi en það í rauninni það sem við erum að horfa á, hægri hefur elst og vinstri að fletast út og það ekki góð eftirmæli með vinstriflokki. En á móti kemur við langar með að segja að sko það líka sko viljum við hafa á þingi þegar þú komin í þá stöðu að raunverulega vera í ríkisstjórn og fara að gera eitthvað hvað hefur þá mikið svigrúm til að halda áfram bara gagnrýna og tjúlast, skiljið, þú bara í verkunum. Sko það þarf alltaf að vera öflug stjórnarandstaða, ég held að við verðum að vera sammála það. Ég held að eina leiðin til þess að sko fyrir vinstriflokk til að gangast inn í ríkisstjórn, og ég ekki þar að vinstriflokkar eigi aldrei verið ríkisstjórnum, sé með vinstri áherslur. Já. Og það þarf þá bara, ég meina, eina leið VG til að fara ríkisstjórn aftur að semja það fyrir kosningar með vinstri með Samfylkingunni, Sósíalistaflokknum, einhverju sem verða hugsanlega á þingi og segja bara við ætlum að mynda ríkisstjórn svona eða ekki. Þetta finnst mér áhugavert vegna þess að ég farin að hallast að því að það eigi að vera blokknast. Menn eigi bara að segja þetta verður svona, við vitum nákvæmlega fyrirfram að hverju gengið og það verður blokk. Það liggur fyrir núna 2 af 3 stjórnarflokkunum sem viðbragð við þessu vorum að tala áðan, þessu viðtali við Hildi Sverrisdóttur, þingflokksformann Sjálfstæðisflokks og viðbrögðum formanns hennar við því að þetta stjórnarsamstarf kom ekki til greina aftur, bæði VG og Framsókn voru mjög fljót að segja bara við göngum óbundið til næstu kosninga og eru búin að leggja það bara upp að það verði þannig að ég held að sé algjörlega útilokað út frá því að það veri einhver blokkamyndun meða við það sem þið hafa sagt. Þú veist, það auðvitað rétt að það þessi svona innflutningur á þessari menningarstríðspólitík sem grasserandi í Bandaríkjunum, í Bretlandi og víða í Evrópu þar sem áherslan á að svona búa til einhver svona við og þið stemningu og þar sem útlendingar sem koma hérna til þess að leita sér að betra lífi eru þeir sem eru að ræna aðra viðkoma hópa einhverjum lífsgæðum.
ég held að bara vandamálið fyrir sko hægrið hérna á Íslandi núna, það Sigmund Davíð má nú eiga það og ég vona að skilja hvað ég á við með því, að hann svona að ná betri tökum á þessari pólitík og hún að skila honum meira fylgi og hann verður alltaf í yfirboði við Sjálfstæðisflokkinn sem í grunninn vill vera klassískur íhaldsflokkur og þarf og virðist alltaf bara vera þarna, alltaf bara að keppa einhver prósent við miðflokkinn í aðdraganda næstu kosninga með því að reyna að ræða líftorunu fólki það hérna, hér þurfa að stoppa ykkur útlendinga. Svo horfum maður bara á tölunar. Sko í fyrsta lagi Sjálfstæðisflokkurinn auðvitað búin að vera með þennan málaflokk í 11 ár. Þannig að ef þú ert á þeirri skoðun að útlendingamál séu vandamál, þá einn flokkur sem ber ábyrgð á því. Það Sjálfstæðisflokkurinn. En svo horfum við bara töluna núna. Við vorum með mjög óvenjulegt fyrirkomulag þarna vegna sem við hleyptum 2 hópum fram fyrir röðina. Það voru pólitískar ákvarðanir að gera það. Tíma Venezuela, þar sem við vorum elta Bandaríkin vegna þrýstings það að Guaidó viðurkennd sem forseti í Venezuela 2019 og tókum á móti stórum hópi mjög frambærilegs fólk frá Venezuela sem var mikla atvinnuþátttöku og gerði mjög vel að komast inn í íslenskt samfélag. Svo tekin ákvörðun það í ykkur svona menningarstýrispólitík að setja tappan í flöskuna og hvað gerist þá? Jú, að söfnuðu saman á annað 1000 Venezuela-búar sem allt í hennu mátti ekki vinna og fóru á opinbera framfærslu og juku kostnaði kerfið upp úr öllu valdi og þetta var bara pólitísk ákvörðun tekin að þessari ríkisstjórn og af ráðuneytum eða undirstofnunum ráðuneyta sem Sjálfstæðisflokkurinn stýriði. Núna í byrjun ágúst fjöldi flóttamanna sem hafa komið til Íslands rétt rúmlega 1400. Þar eru 2 af hverjum 3 frá Úkraínu og það á grunni ákvörðunar það að framlengja það að Úkraínumenn fari fram fyrir röðina sem var tekin í mars af ráðherra Sjálfstæðisflokksins og ég held að sé meira og minna engin ágreiningur að við eigum að gera. Það mjög lítið, það mjög fáir í samfélaginu sem að fetta fingur sem að taka móti Úkraínu. Þá erum við eftir með nokkur 100 manns. Eru nokkur 100 manns að sprengja innvið á Íslandi? Nei, þeir eru bara alls ekki að gera það. Þannig að það ætti að vera líka tækifæri til þess bara með vísun í þetta sem ég að fara yfir núna, tölur, staðreyndir, að færa þessum fyrir aðra flokka, leyfa bara þessu hólfið þarna að kannibalisera hvort annan það, hvor getur gert kjósendur hræddari til þess að kjósa sig og hinir getur bara fara að tala það, jú, við erum í mikill innviðaskuld á Íslandi, meðal annars vegna þess að við höfum gengið gegnum einhverju mestu samfélagsbreytingar sem við höfum gengið í gegnum nokkur sinni með því að byggja upp atvinnuveg sem gríðarlega mannaflsfrekur og gengur mjög á innviði og með lága framleiðni sem ferðaþjónusta sem skilar auknum hagvexti en hefur haft mjög margar neikvæðar afleiðingar líka án þess að við rukkum raunverulega geiran fyrir það og allt fólki sem hefur flutt sem ég þeirra skoðunar alla börðu til þess að bæta íslenskt samfélag mjög mikið. Við þurfum að fara að horfa á inngildingu og það að laga innviðaskuldina sem við sköpuðum sjálf með því að fara þessa leið og eiga það þá samtal og leyfa bara hinnum sem vilja vera bara þarna að tala útlendingamál eins og hér sé það helsta ógn íslensks samfélags að geta hvort annan innan með því. Ég er svo hjartalega sammála þessu og mér finnst þessi umræða útlendingamál, mér finnst hún oft svo óþægileg að því mér finnst hún svo, það er svo mikill ótti í henni. Ótti við að sé vera að taka frá þér eitthvað en svo þegar við horfum á tölurnar þá hér lítið atvinnuleysi það er mjög mikil atvinnuþátttaka hjá þeim sem að hingað koma og kjósa að koma hingað eða hvort sem þau kjósa það eða þurfa að fara annað og flýja sitt eigið heimaland og við eigum að fagna þessu og við getum gert svo miklu betur eins og með inngildinguna þá hefum ég verið mjög hugsað eins og með menntakerfið. Tökum sér dæmi framhaldsskólan. Hvað í boði fyrir þau ungmenni sem eru ekki með íslensku, eru að læra hana og eru ekki jafnvel sterk í ensku. Ekki það sterk að þau geti farið á þessar alþjóðabrautir sem hér eru í boði. Það er mjög lítið. Þannig að hvað gerist? Þau detta þar út. Við þurfum að passa upp á þessa hluti. Við þurfum að finna leiðir fyrir yngra fólki sem að kominga til þess að geta orðið raunverulegi þátttakendur. Af því að ef við horfum bara á til dæmis framtíðina að þá hætt á því að við séum að búa til alveg gríðarlega stéttskiptingu sem byggir á því hvort þú ert hér aðfluttur eða ekki. Og það ágefn og það ekki fram. Þessa umræðu vil ég vera að taka innflytjendamál. Miklu frekar heldur en hvort að við séum að taka á móti svona mörgum eða frá þessu landi byggt á okkur ótta við eitthvað menningar ég veit ekki yfirtöku eða sem náttúrulega bara ég hef enga trú á
að muni nokkuð tíman gerast ef við gerum þetta bara vel og faglega og inngildingi verði raunverulega á öllum sviðum. Ég ætla að fá tækifæri að því að við erum líka útvarpi. Gestir okkur Katrín Júlíusdóttir, Drífa Snædal og Þórður Snær Júlíusson. En sko, það er mikið í pólitíkinni, en sko í þessari viku sem er nýbyrjuð, þá verður, er ekki vaxtaákvörðunardagur dagur á miðvikudaginn. Já. Og ég heyri á ykkur að það reiknar engi með því að stýrivextir verði lækkaðir. Er það? Nei, ég meina það er ekkit sem bendir til þess. Seðlabankinn er búin að gefa leiðsögn það hvernig hann er að hugsa þetta og meða við hvar við erum stödd, þú veist, þá ef hann ætlar að standa við þær yfirlýsingar sem hann hefur gefið áður í yfirlýsingum peningastefnunefndar, þá er hann ekki að fara að lækka vexti núna og þá erum við búin að ná heilu ári á þessum svimandi háu vöxtum og það er ekkit fyrirsjáanlegt að svona kannski helstu drifkraftarnir í verðbólgunni það sé að fara að sjatna eitthvað rosalega mikið í þeim, sérstaklega á húsnæðismarkaði. Getur verið að bara fólk bara hafi farið, sé bara fara, það nenni ekki að taka þátt í þessu, kannski ungt fólk að flytu bara eitthvað Norðurlandana eitthvað í Evrópu? Nei, ég veit ekki, ég held ekki, það er nú yfirleitt svona, yfirleitt gert meira úr þeim sögum heldur en efnistanda til. Það er náttúrulega nokkri hluti sem gerast, ég meina Grindvíkingar koma með 60 milljarða inn á húsnæðismarkaðinn og auðvitað hefur það áhrif, það hlýtur að segjast. Og svo voru kjarasamningar og þeir voru mjög hófsamir og það var til þess að leggja lóð á vogarskálar vaxtalækkana. Ég held hins vegar þetta sé svolítið svona, og nú er rosalega gott að vera vitur eftir á, ég náttúrulega kom ekki að þessu samningum, en þeir voru það hófsamir að millistéttin hugsar, nei anskoti, við ætlum að sækja meira. Þannig að sko, þetta er svolítið svona býtur svolítið í skottið á sjálfu sér að þeir voru það lágir að, eins og ég segi sko, þær stéttir sem hafa færi á að sækja meira, þær gera það. Hvort sem það er í sko einkasamtölum inn í fyrirtækjunum eða í kjarabartu eins og við sjáum núna lækna og kennara og svo framvegis. Þannig að þetta við erum pínu fórnarlömb of lágra kjarasamninga á almenna markaðnum, myndi ég segja, og ég er ekki að gagnrýna þessa samninga per se, ég er bara að segja svona þegar maður lítur í baksýnisspegilinn þá meti ég það þannig. Og það er náttúrulega drifkraftur að verðbólgu líka. Já. Og það er ekki til hagsbóta fyrir þá lægslaunu, það er til hagsbóta fyrir millistéttina sem nær alltaf einhvern veginn nær að semja án þess að vera í spennitriði. Bara burt sér frá öllu hvað svona hátt vaxtastig hvað það hefur neikvæðar afleiðingar til svona langs tíma, að þá skil ég mjög vel þessa kröfu þeirra sem stóða síðustu kjarasamningum að það verði farið í þetta vaxtalækkunarferli. Til þess voru þeir gerðir. Þau stóðu við sitt. Og mér finnst það er eitt að mér finnst svona þurfa að koma eitthvað vínt til þessa hóp sem að raunverulega fór af heilindum inn í þær viðræður með þessar forsendur og leiðarljósi. En svo á móti kemur það sem við ræddum áðan að það náttúrulega óvissu uppi, kosningaár, hver verða ríkisútgjöldin og svo framvegis sko, að það þarf að koma, þannig að maður veit ekkit hvað þeir munu ákveða að gera á miðvikudaginn, víst að þeir fóru ekki í þetta ferli í hvað var það mars þegar menn voru ekki alveg sammála í nefndinni, það var atkvæði greitt gegn ákvörðun að viðhalda þessu. Þannig að þá strax voru komin upp 2 sjónarmið innan bankans það hvort að þetta haldi svo svona áfram eða færi vaxtalækkunarferli. Þannig að ég veit ekki akkur ætti þá að byrja núna þegar í raun að veru kannski meira óvissa heldur en var þá. Þannig að það er erfitt að spá en við verðum bara að sjá hvað ákveða. Seðlabankinn rekur. Hún svo að er ekki 4% jákvæðir stýrivexti Seðlabanka sem heimsmet, Þórður getur leiðréttað ef hann þekkir eitthvað landa sem boðið upp á svona rugl. Þetta þýðir það að fólk að borga kannski 9% raunvexti á húsnæðislánu sinu. Fátækt fólk með yfirdrátt upp á svona 12%. Þetta náttúrulega 17%? Já, ég meina 17% þetta raunvexti. Já, fyrir ég. Og ég meina við búum í einhverju skrýpa landi sko. Og þetta kallað efnahagsstjórn. Við verðum líka að fara yfir þetta tímabil allt saman frá því að peningar voru
voru gerðir hérna ódýrari en nokkru sinni áður með mjög lágum vöxtum og svo yfir mjög langt tímabil þá eru rosa stórir hópar sem voru bara með mjög neikvæða raunvexti á sitt stað alveg rosalega eignatilfærsla á milli hópa. Þeir sem voru hefnir í fastvaxta lottóinu, þeir eru búin að fá rosalega raun eignartilfærslu til sín yfir þetta tímabil, að borga vexti sem eru í engu takti við það og hinir sem eru ofta tíðum kannski viðkvæmustu hóparnir sem hafa ekki, höfðu ekki bara tækifæri til þess að fara í svona fastvaxta óverðtryggða vexti, kannski bara verið í verðtryggðu og annars slíkt, þeir bera alltaf mestu byrðarnar af svona leiðinda ferðalagi eins og við erum búin að vera á í allt og langan tíma núna og þetta sem eru með minnst á milli handan, við sáum bara hvernig þróunir á ráðstöfunartekjum, kaupmáttur ráðstöfunartekna heimilina hafa verið, en þetta á núna 7 ársfjórðungum þá hefur tvisvar verið aukning og hina hefur bara verið samdráttur í kaupmáttunum og síðasta aukningi var 0,1% sem valla tikkar, hún svo lág og aðal ástæðan fyrir þessu eru ekki vaxtagjöld. Vaxtagjöldin býta og þá hafa hverjulanda stigið fram og sagt bara já en hinliðin hugsaði bara alla vextina sem fólki sem með peningana sinna á innlánsbókum er að fá út af því að það eru vextir á því og svo þá getur maður bara kíkt á Hagstofuna og kíkt bara hvernig skiptast innlán á milli tekjutíunda og það er svona cirka helmingurinn eða rúmlega helmingurinn af innlánum hann er hjá efstu tekjutíundinni þeir sem eru mestu tekjurnar og ígjurnar þar munu verða meiri skilurðu, þau eru ávaxta það pund mjög vel á mjög háum innlánsvöxtum á meðan þeir sem eiga ekki sparifé og bara lifa mánuði til mánuða og stundum valla það, þeir standa frammi fyrir því að kostnaður við það að vera til er sífellt að aukast. Þetta er einn raunverulega efnahagsstefna sem er rekin hérna. Það er verið að flytja peninga frá þeim sem ekkert eiga eða lítið eiga til þeirra sem eiga mikið. Og það er verið að gera það með ógnarafli, meira afli, sú kvörn sem gengur á Íslandi er öflugri heldur en nokkuð staðar í heiminum. Þetta er efnahagsstefna til dæmis VG. Það er ekki þannig að Ásgeir gerði þetta í Seðlabankanum, það er ekki þannig. Ríkisstjórnin ber ábyrgð á efnahagsstefnu íslenska ríkisins. Við stundum lýst þessu bara, það að reka íslenskt heimili stundum dálítið eins og að reka bara einhvern vogunarsjóð. Þú þarfst að taka ákvarðanir svo margt og alltaf að vera á tánum það hvort þú átt að breyta lánaform, stytta það lengi í láninu, átt að fara, er hagkvæmur með verðtryggt núna eða óverðtryggt, stutt verðtryggt eða eins langt óverðtryggt og ræðið við með afborganir, átt að festa, átt að vera með breytilega, þú ert að setja fólk í ykkur aðstæðu sem eðlilega flest fólk hefur engar bjargir að getu til þess að reikna sig niður og meiri segja fólk sem með ágætis yfirsýn og þekkingu á þessu tekur oft rangar ákvarðanir í þessu vegna þess að það er svo lítill fyrirsjáanleiki. Og þeir sem byggjum til vogunarsjóðuna er fólk sem átti svo ógeðslega mikið pening að þau gátu tekið mikla áhættu í fjárfestingunum, gátu veðjað á alls konar hesta og tapa miklu fé. Þessi aðstæða þrönguð upp á fólk á Íslandi sem á eiginlega ekki neitt. Já. Þetta er bara galið og að við skulum ekki vera einhvern veginn að grípa fram í fyrir hendunar á stjórnvöldum og Seðlabankanum sem að bara ganga milli bols og höfuðs á lífskjörum. Svo fer þetta upp tekjustigann, einhvern tímann mun koma náttúrulega kennararnir og læknarnir og láta ekki bjóða sér þetta, meðal annars vegna þess að þau finna það, hvernig hærri vextir að éta upp lífskjörið þeirra. Þannig og við sjáum þetta í könnunum, fyrir kannski 4-5 árum var það kannski svona 1,50 sem var í miklu basli. Þetta er komið upp í 1/3 núna og þetta er bara á leiðin í 40% og 50% vegna þess að við búum hérna við afleita efnahagsstefnu sem í höndunum á fólki sem mér finnst það bara þegar Seðlabankinn kemur eða fjármálaráðherra eða forsætisráðherra, mér finnst þetta fólk bara að tala tóma steipur. En þarna finnst mér við líka þurfa aðeins að fara bara, við höfum ekki tekið svona grundvallar umræðu efnahagsstefnu og peningastefnu í mjög langan tíma. Þetta er bara svona business as usual, þetta er bara svona heldur svona áfram og við segjum þetta er svo flókið og þetta er umræðu svo þung og einhvern veginn hún er bara látin liggja og svo ertu með ríkisstjórnarflokkar sem hafa svona meira svona, hvað að segja, þeir hafa ákveðið að taka ekki á þessu og hafa kannski heldur ekkit á sinni stefnuskrá að gera það. En
við þurfum að ræða, ætlum við að halda áfram með íslenska krónu, ætlum við að halda áfram að reka samfélagið eins og við höfum gert það með sama hætti. Við þurfum að fara að taka þessa umræðu aftur og við höfum að gera það reglulega. Og þá sagt, já, það nú engin töfralausn að gangi í Evrópusambandið og taka upp evru. Nei, það það ekki, en það eina praktískum lausnum sem liggur á borðinu og við þurfum að skoða, það okkar ábyrgð. En grundvallarspurningin ætlum við að hafa ríkisvald sem að ver hagsmuni og auð hinna ríku, eða ætlum við að hafa ríkisvald sem að ver hagsmuni og lífskjör fjöldans? Það líka spurning, já. En hina spurninguna megum við ekki alltaf megum ekki alltaf horfa fram hjá henni og segja, heyrðu, við ætlum að hengja þjóðarstoltið okkar hálsinn á íslensku krónunni. Það svolítið þannig í dag. Halda áfram á þessum löfléttu nótum. Þetta ein hliðin, við erum að tala þetta bara raunveruleikinn þrátt fyrir digurbarklegar yfirlýsingar núverandi forsætisráðherra það að fólk bara skilji ekki hvað það gott, það sjáu bara ekki veisluna. Þá er þetta ein hliðin, þessar tilfærslur og þessi svona lífskjara krísa sem blasir við mörgu fólki og bara grafalvarleg. Og ein hliðin svo að við höfum vanrækt mörg velferðarkerfi og innviði í allt og langan tíma og maður skoða bara til dæmis löggæslu. Satt svo í mér að ég sjá okkur skýrslu frá lögreglunni þar sem voru að benda á að sýnilegir lögreglumenn á vakt á höfuðborgarsvæðinu öllu núna eftir alla þessa fólksfjölgun sem við farið í gegnum eru jafnmargir og voru bara í Reykjavík árið 2007. Meltið þetta eins. Miklu fleiri verkefni, bæði vegna þess að bara íbúum hefur fjölgað og við erum búin að fara frá því að vera með nokkur 100.000 ferðamenn í 2 milljónir á þessu tímabili. Verkefnin eru bara orðin gigantísk og svo ertu með heilbrigðisþjónustuna sem auðvitað líka sér mjög á vegna þess að kunnum hennar hefur fjölgað alveg gríðarlega, bæði vegna þess að okkur hefur fjölgað mjög mikið sem búum hérna og vegna þess að þeim sem koma hingað í heimsókn þeir auðvitað líka að lenda í heilbrigðisvandamálum og auka álag á heilbrigðisþjónustuna. Og eru öldruð. Og þetta bara var aðalpunktur í nýrri áskýrslu Landspítalans að benda á þetta. Þetta og við erum að eldast svona mikið samhliða. Samgöngumál, við erum bara, hvað er langt síðan við gerum ykkur göngina? Bara í alvöru. Horfum við á önnur lönd sem búa við svipara, Noreg, Færeyjar, þar sem samgöngumál eru bara litið á bara mjög nauðsynlega grunninnviði að halda þeim í góðu horfi. Við erum bara með grotnandi samgöngur mjög víða. Þetta nú reyndar ekki alveg sanngjarnt. Og samgöngukerfi sem eru ekki að Við höfum fundið upp lausbundið slitlag. Ég er alveg til að kvitta undir bara heilbrigðismálin og menntakerfið og allt það. Ég held að það sé náttúrulega það er ákveðin pólitísk stefna að svelta það út í einkavæðingu. Við vitum það og það er verið að gerast í heilbrigðiskerfinu og einhverju leyti í menntakerfinu. Já, í samgöngumálum við náttúrulega vorum með þetta þessi rándýru Vaðlaheiðargöng því þú varst að tala göng, sem einhver og þú veist við höfum náttúrulega ekki gert mjög gott móti í samgöngumálum í einkarekstri versus ríkisrekstri en Vaðlaheiðargöng eru náttúrulega nánast glæpsamleg. Ég veit það. Þetta er bara svindla fram fyrir áallu á okkur rugli og já, svo bara móka pening. Það er nú kannski ekki eðlileg og bara svona eðlileg samgönguframkvæmd og á kannski ekki að vera eitthvað sem við höfum að horfa til þegar við erum að tala um það. En erum við ekki að gera það núna í Hornafjarðarósi með sambærilega það sem einhver framkvæmd svona logið inn átt að kosta helmikið minna og átt að vera einkaframkvæmd og núna komið bara búin að éta upp Svo farið vælandi til ríkisstjórnarinnar til þess að fá einhverja milljarða til þess að éta upp alla framkvæmda fyrir vegagerðar. Ég var síðasta kjörtímabilið mitt á þingi, þá var ég umhverfis- og samgöngunefnd og setti mig þá inn í samgöngumálin sem ég hefði ekki endilega verið málaflokkur sem ég hefði verið mest í fram að því. Og það sem að truflaði mig var að ég hefði viljað sem stjórnmálamaður á þeim tíma í staðin fyrir að tala þetta út frá því að það þurfi, það þarf nú að fara meiri þetta kjörtumi, eitthvað svona skipting og eitthvað svona víl og díla þetta, að ég fengi bara sem ábyrgur stjórnmálamaður að sjá kort það hvar er álagið mest, á hvaða hlutum er álagið mest og hvaða stöðum og
samgöngukerfi þar getur það haldið, eða getur það staðið undir því. Og ef ekki, þá verður bara komið svona rauð svæði, þetta eins og bara við erum með rauð svæði í náttúruvernd, að þá sé bara fókusinn þar og þetta sé svona svolítið innan gæsalappa automatist. Auðvitað það líka vera alltaf einhver samfélagsleg greining á því, eins og til dæmis að það vera sameina sveitafélög eða það er eitthvað svona atvinnuuppbygging eða annað slíkt framundan, að þá séu menn að horfa fram á við og styðja við það með einhverjum samgönguúrbótum, en að við séum meira að hugsa þetta svona og þetta sé ekki alltaf hvað var að segja, svona rósi hnappagatt stjórnmálamanna, einstaka framkvæmdir. En veginir hérna, því að það hefur svolítið verið talað um það í sumar og kannski að því að veginir eru bara verri, kannski að því að fólk eitthvað að ferðast, en það eru sumir vegir hérna sem eru eiginlega, það er að taka eiginlega leiðina frá Suðurfjörðum Vestfjarða til Reykjavíkur. þar sem verið að flytja fiskeldisfarma, þar sem einhverju trukkar spæna upp malbikinu svo 20.000 jarisar og þegar maður er að keyra þessa vegi þá þetta eiginlega ekki mér finnst þetta að vera verra heldur en að bara, minnir mig á bara þegar ég var bara barn og unglingur Já, ég var að segja, ég er búin að keyra töluvert landið í sumar og ég hugsaði oft, þetta hafði gert vel. Þannig að ég er aðeins jákvæðari. Það búið að malbika til Borgarfjarðar eystri til dæmis. Síðast ég fór þangað, þá var það skelfilegur vegur. Og hringveginn, mér finnst þetta bara, ég man að ég hugsa oft bara, þetta er betra heldur ég átti vona og betra heldur ég var síðast. Strífa alltaf að verja það að við setjum peninga í samgöngur, það er að nota eitthvað annað. Það er hægt að finna marga vegi sem það er að bæta og laga. Já, sjálfsög, og þetta er alltaf bara eilíða verkefni, en ég hef töluvert meiri áhyggjur af heilbrigðiskerfinu og menntakerfinu. En þetta er ekki bara líka malbiki sem slíkt og að vegirnir og hringvegurinn sé, heldur þetta gatnamót, eru þau örugg með umferðarþunga og svo framvegis og stundum eru þau það bara ekki. Það eru svona hlutir sem við þurfum að horfa á, ekki bara hvort það sé steinn sem að skýst á bíliðin á okkur og umferðin er miklu meiri með svona ferðarþjónustunni, en svo líka það er náttúrulega búið að flytja alla þungaflutninga yfir á vegina, það er engi skipaflutninga lengur, þannig að álagið á vegakerfi núna, ég myndi halda að væri 40-falt á við það sem var aldamótin. Og ég með sprottuð upp hugmyndir án þess að það hefur verið tilgangum að fara í djúpar samgöngu umræður hérna, ég ætlaði nú bara að telja upp mismunandi innviði sem mér hefur fundist svona bersýnilega hafi láta á sjá yfir tíman, en ég meina svo hafa komið upp hugmyndir eins og til dæmis Heidelberg-verksmiðjan og þessi starfsema sem á verið í Þorlákshöfn, þar sem voru hugmyndir það að fara að keyra ykkur að trukka allan sólarhringinn á þeim legg á þjóðvegunum sem nú töluvert álag á nú þegar. Ég keyri mikið þarna á Suðurlandinu og það er bara mjög mikið álag þarna yfir sumartíman ef þú ætlar að fara að bæta einhverju gengdalösu röð af búkollum fullum af möl þarna fram og tilbaka eins og voru hugmyndir þetta er bara brjálaðar hugmyndir. En það er þetta grunnkerfi, það verið í sumar verið mjög þétt umræða frá Moggan skólamál og svona ég held að hafi verið eða hvort það kom mjög fljótlega einhverjar svona stefnumörkum frá viðskiptaráði í skólamálum. Hvernig metið þetta? Er þetta Sjálfstæðisflokkur bara undirbúa það að skapa þá hugmyndum að það sé bara krísu ástand í skólunum til þess að geta keyrt í gegn einhverja tilraunir til einkavæðingar og fyrst kannski svona markaðsvæðingar skólakerfisins, þannig að við getum það ekki að velja skóla, þannig að ég sé ekki neyddur til þess að senda barnið mitt í skóla sem ekki stend PISA og það sé bara mannréttindi á mér og búa til einhver svona voucherkerfi eða eitthvað, hvað er þetta? Því þetta virðist alveg bara rosalega kerfis svona vel skipulögð umræða og svo heyrir maður í öðrum fjölmiðlum að það er bara allt í einu allir komnir í rosalega vörn og hvað ætlar þú að gera? Eins og allir gangist inn á það sé stórkostlegt krísuástand. Já, ég held þetta sé óbúslega þung undir alltaf og þetta samantekið ráð. Við sjáum Áslaugu Örnu einhvern veginn fara að ræða skólamál allt í einu. Moggin er einhvern veginn blæst það upp að menntamálaráðherra hafi ekki skilað einhverju skýrslu sem hann átti að gera fyrir ári síðan. Þetta er ekki stóru skandalarnir í stjórnkerfinu. Skilur það svona verið að grafa undan þessu viðskiptaráð komið á fullt og þá veit maður hvar þær línur liggja. Þannig að ég er ekki nokkur meinast að vafa að næsta barátta verður að verja hið opinbera skólakerfi, að við skulum líka átta okkur á því að það er ekkert sem býr til ójöfnuð meira heldur en aðskilur skólakerfi
þá erum við að tala um það að hér verða skólar með miklar áskoranir, svo elítubörnin sendi einhverja skóla þar sem eru minni áskoranir og það eru færri í bekk og það er betra atlæti og allt það. Svo fyrir að tala um það að það sé ekki sanngjarnt að þessi skóli fái minni pening heldur þessi, það er að vera jafnt, þannig að þú veist, þá erum við bara búin að yfirgefa þessa jafnaðarhugsjón og við sjáum hvernig þetta gerist í Svíþjóð. Þar gerðist þetta. Er ekki hjallastefnan? Jú. Og kannski fleiri einkarekni, ég veit ekki. Jú, það er náttúrulega slatti af einkareknu, Landakotsskóli, Ísaksskóli, Hjallastefnan og svo framvegis. En og það hefur yfirleitt verið gert á einhver svona hugmyndafræðilegum grunni eða trúarlegum eða eitthvað slíkt, en svo verður þetta svona hugmyndin að víkka þetta út. Þannig að, og það er ávísun á ójöfnu framtíðarinnar og það er ávísun á glötu tækifæri þeirra sem minna hafa milli handana og það er ávísun á verra samfélag þegar uppi staði. Þannig að þetta er mennta- og heilbrigðiskerfi er bara vísasta leiðin til þess að búa til verra samfélag fyrir fjöldan og betra samfélag fyrir eitthvað örfá. Og ef við höfum áhugað að læra af Norðurlöndunum þá ættum við að læra af Svíþjóð á þessu leyti. Og það er ekki bara það að þetta var aukið til gert verri skóla og soga mikla pening út, það er eitthvað bara örfá fyrirtæki sem eiga orðið meira og minna skólakerfiðar og sem að gerir upp held ég á Kýpur eða eitthvað. Þannig að það er alls konar svona í þessu en það er líka til fólk sem hefur verið rannsakað hvaða samfélagslega áhrif þetta hafði á samfélag. Þannig ef að fólk hefur áhyggjur af því að klofni svona á milli innfæddra og innflytjenda og að verði gjá á milli hverfa og annað slíkt, þá er fólk sem hefur skoðað sænska skólakerfi og sér, þarna liggur grunnurinn. Þarna liggur grunnurinn á því að Svíþjóð er að klofna í dag er að við einkavæddum eða markaðsvæddum skólakerfið. Já, og svo líka var ég að hugsa, ég er alveg upp í Svíþjóð tíma þar sem Svíar voru velferðar og menningarlegt stórveldi og voru það mjög lengi. Við erum að verða menningarlegt stórveldi með við höfðatölu. Grundvöllurinn að því að vera menningarlegt stórveldi, það er að gefa öllum börnum tækifæri til þess að þroska sína hæfileika. Þannig að það er lykillinn. Og ef við viljum horfa út frá hinni hliðinni, frá bara atvinnulífi framtíðarinnar, þá er þetta líka praktískt. Það er að öll börn fái sér besta menntun. Þannig að það sem til dæmis hefur verið hamlað vexti íslenskra nýsköpunarfyrirtækja að þeir takja út á Íslandi. Einn af þeim þáttum er til dæmis aðgangur að menntuðu fólki og sérhæfu fólki. Þannig að þetta er líka bara, þetta er gott fyrir íslensk samfélag öllu leyti að við pössum upp á það að öll börnin okkar fái sem mestan og bestan aðgang að góðri menntun. Þegar þessi PISA umræða fór á stað, þá var ég mér fannst hún svolítið harkaleg vegna þess að það kemur líka í ljós að börnunum okkar líður aðeins betur í skólanum núna heldur þið gerði áður og ég hefði haldið að það geti verið grundvöld þess að þeim fari líka þá að ganga betur í skólanum og þannig að mér finnst við eigum ekki að fara alltaf í þetta uppnám yfir þessum hlutum en það breytir ekki því að það vantar meiri stuðning til við skóla og við kennara og við þá sem er að sinna þessu störfum og það er svolítið á okkur kjósendum og svo aftur stjórnmálamönnum, það er að veita þann stuðning og veita þeim þann aðgang að þeim bara að þeim því starfsumhverfi sem þau þurfa og mér finnst eins og með kennarana og mér finnst þeir vera að vinna alveg frábært starf en þetta er þrælerfitt og við ætlum þeim alltaf meira og meira þau líka bara alveg börnin okkur og kenna þeim alls konar gildi og hitt og þetta og það er ekki þeirra verkefni. Þau þurfa að fá að kenna börnunum námsefnið, þau þurfa að aðganga góðu námsefni og svo er það okkar foreldrar að sjá hitt Nú er að vera svo jákvæð, ég ætla að skipta ekki. En má ég samt bæta einu við grunnkerfin. Mér fannst ótrúlega áhugaverð greinin sem hún skrifaði formaður Læknafélagsins, hún Steinunn Þórðardóttir nýlega þar sem hún var að tala starfsumhverfi lækna og heilbrigðisstarfsfólks. Og þannig erum við svolítið að horfa á það sama. Það er bara alltaf þetta aukna álag og mér fannst áhugavert og hún sagði í dag að þetta snýst ekki bara krónur og aura, þetta snýst starfsumhverfið og álagið sem að þau eru að verða fyrir. Þannig eru kröfur þessara stétta, kennara og lækna út allan heim og sérstaklega í þeim löndum sem hafa gengið lengst veg nýfrjálshyggjunnar eins og Bandaríkjunum og Bretlandi. Þá eru kröfunar alltaf bara endurreist heilbrigðiskerfisins, endurreist skólakerfisins af því að það er búið að brjóta þetta svo mikið niður að starfsskilyrði kennarana eru orðin óbærileg.
Herri, það eitt mál sem við getum ekki sleppt í að ræða. Það orlofsgreiðslur til Dags Björgvinssonar. Þegar ég sé þetta þá hugsa ég að Dagur á enga pólitíska möguleika ef hann alltaf fær í landsmálin, þá held ég að hann sé bara engi leið. Katrín, þú nú samflokksmanneskja Dags. Já, sko Dagur, ég held að hann ótrúlega heiðarlegur og góður stjórnmálamaður. Ég held að hann hafi gert að þetta hafi verið bara besta vitund, besta þekking og ég veit það ekki, ég hef ekki sett mig alveg inn í þetta og mér menn svolítið tvísa það hvort þetta sé það sem almennt gert hjá Reykjavíkurborg eða ekki, sko. Og það það sem að ég myndi kannski vilja vita fyrst. Það þarf að rannsaka, sko, þessi 10 ár fór hann í frí, var hann frá skrifstofunni í hversu langan tíma og þannig að sko, þetta reikna þetta út. Ég get alveg sagt þér það. Þú kemst aldrei að því vegna þess að líf stjórnmálamanns þannig að það mjög óljóst hvort þú ert í fríi eða ekki og hvenær þú ert í fríi. Þegar ég næri 14 ár sem ég var í stjórnmálum, þá komst ég í röð örfá daga án þess að skiljiði að þurfa að gera eitthvað. En þú réðst sinni vinnu sjálf og ef þú ferð ekki í frí þá það bara þitt mál. Það er ekki að koma 14 árum seinna og rukka gamalt sumarið. Það er ekki alveg þannig. Þannig að ef við horfum bara, það er ekki hægt að finna út úr þessu. Hins vegar ég á því að það eigi bara þá eitt að gilda alla, sko. Og það finnst mér vera stóra máli í þessu og mér finnst við ekki hafa fengið nægar upplýsingar og það hvort svo séð ekki. Ég alveg sammála því. Þarna sko jafnræðisreglan ef að annað starfsfólk borgarinnar býr við sömu kjör og sömu starfsskilyrði að þá þetta ekkert mál en ef þetta eitthvað sem hann fær bara á engin annar þá þetta mál. Og það svona kannski það sem er erfitt að átta sig á í þessu því að það sem borgin segir, það sem sitjandi borgarstjóri segir, það sem Dagur segir, þetta bara eitthvað sem þeir sem sjáum rekstur borgarinnar hafi bara reiknað út og svona sé þetta. Við höfum að fá að sjá dæmi. Já, og svo ertu með sko á hinn bóginn, bara Þóra Nefjör, formann Sameikis, stígur fram að hans og mér finnst þetta mjög athyglisvert sem með fullt af félagsmönnum sem að vinna inn í þessu kerfi og greinilega kom honum einhvern veginn óvart að þetta væri niðurstaðan sem Sólveig Önnu koma fram og segja að þetta væri athyglisvert líka vegna þess að borgin hafi verið að reyna að setja svona ákvæði inn í kjarasamninga það að orlof ætti að fyrnast hjá opinberu starfsmönnum þannig að þá ef það þannig þá fer hljóð og mynd ekki alveg saman og núna það bara auðvitað og eðlilega þá borgarinnar og þeirra sem eru í forystu þar, þeir þurfa bara að skýra þetta þarf að vera alveg skýrt, þetta eitthvað sem eðlileg framkvæmd og býðst öllum eða þetta það ekki og núna veit ég ekki hvort það sé svo getur haft skoðun á því hvort þetta eigi að vera svona eða ekki, það annar mál en fyrst og síðast þarf bara að fá hreint það hvort að þetta sé eitthvað sem exklúsíft fyrir þá sem eru þarna í toppbrassinu og eru með mjög há laun eða hvort að þetta sé eitthvað sem bjóðist öllum sem vinna í þessu kerfi. En eitt get ég alveg fullyrt að Dagur B. Eggertsson fór ekki inn á einhverja skrifstofu og sagði mönnum hvernig hægt að gera þetta. Hann fer þarna út og það þetta reiknað út af þeim sem að sjá launaútgreiðslur. Ég ætla að vona ég eyðileggi ekki starfslokasamninga Þórðar Snæ sem að hætta sem ríðstöfi. En ef ég var í stjórnarformaður heimildarinnar og hann kæmi til mín og segði að það hefði verið svo mikið að gera þegar voru að stofna í Kjarnan á sínum tíma og hann ekki geta að fara í sumarleyfi og hann eigi það 3 vikur frá því 2014 eitthvað ég myndi hlæja hann út af fundinu. Ég segi ef þú varst í þannig starfi að þú bara tekur þitt sumarleyfi, þú getur ekki komið og rukka ykkur gömul sumarleyfi hér. Þú átti bara að fara í sumarleyfi. Ég myndi segja það. Já, ég líka. Þannig að ég held að þegar þú ert yfirmaður og ræður eiginlega þínum tíma að þá þetta bara, þetta bara vatn undir brúna, sko. Og svo, ég held að það sem gert við venjulegt fólk, það kemur sagt og heyrðu, ég ná inni 3 vikur og þá segir yfirmaðurinn, já farðu þá í fríið. Ég held þetta bara þekkist ekki sko. Að það safnist upp sko í 10 ára tímabili, svo það líka eitt. Þú færir eitthvað milli ára, það heimilt til að færa eitthvað milli ára. Við vorum með fólk að ræða vikuskammti sem bara svona venjulegum launum og það sagði hvað er þetta, 60 dagar og fekk hann 10 milljónir fyrir 60 daga. Og það bara skilur þetta ekki sko. Það bara skilur þetta. Ég að segja það vantar dæmið. Við þurfum að fá að sjá það. Það er hægt að segja okkur bara eitthvað og við þá bara afsanna þetta. Það ekki.
En hann væntanlega á leiði í hérna. Og svo líka laun borgarstjórans í Reykjavík alltaf há eins og allstaðar. Þið kannist þessar töflur þar sem að bæjarstjórinn í Kópavogi með hærri laun heldur en bæjarstjórinn í New York og París og London og hvað sem Bæjarstjórinn í Reykjavík, hann ég meina, hvað eru við mörg? 120.000 eitthvað. En hann samt ekki hæstur á landinu. Nei, en hann með eitthvað 3 milljónir eitthvað og svo fær hann heil mánaðlaun til þess að mæta 1 fund á mánuði í einhverju brunaliðs samæfingu sveitafélagana. Þessi laun stjórnmálastéttarinnar er komin út úr öllu korti og þetta byrjaði á eitthvað svona hugmynd að myndi ekki koma í stjórnmál nema vel borgað og ég bara hvet fólk til þess að fari 40 ára aftur í tíman. Höfum við fengið betri mannafláta þessu? Að þeir sem að sækja í góðu launin, það betra stjórnmálafólk sem við erum með í dag? Ég ætla að við bara fara aftur í það að ráðherra getur verið bara með svona yfirkennaralaun, þingmaður getur bara verið með venjuleg kennaralaun og þetta við höfum bara besta fólkið. Það fólki sem til í að vinna fyrir samfélagið sitt með því að fá bara, eiga ís og á en einhverju að koma allt inn á laun eins og sé einhverju forstjórar einhverju skráðu félögum í kauphöllinni við að vera bæjarstjóri í Reykjavík, minnst þetta hneyksli. En það hvað já. Og þetta sjálftaka og þetta sama fólki á þessu launu sem hefur skammtað sér þessu laun og minnst að við höfum að stoppa þetta. Þetta ekki gert með vilja meira, við myndum lappa henn út og spyrja fólk. Finnst þetta gott? Finnst þetta gott að forsætisráðherra sem 3 milljónir á mánuði? Fólk myndi segja nei. Ég held að það sé kannski 3% sem myndi segja já. Akkur eru þá með þetta svona? Akkur eru komið með stjórnmálastétt sem getur bara skammtað sér laun? Hvernig mistum við lýðræði út í þessa vitleysu? En erum við ekki með kjararáð sem ákveður þetta? Nei, ekki lengur. Hver er það að búið það til? Það var tekið úr sambandi. Ég ætla nú aðeins að taka upp hanska fyrir kjararáð því að þá gat maður allavega svona haft, var það einhver umræði kringum þær ákvarðanir. Nú er þetta orðið eitthvað sjálfvirt sem er svona svolítið fljótandi eitthvað og fer eftir launaskriði og féluleikur. Þetta er svolítið átómatist en ég man alltaf þegar kjararáð kom og það kom stundu fyrir að kjararáð vattu ofan af sínum ákvörðunum eða það var eitthvað aðhald að taka ekki svona ákvörðun næst. Eins og það finnst mér áhugaverða umræðan sem við höfum að reyna að leggja á borð samfélagsins, það hvað er eðlu launamunur á Íslandi í einu samfélagi og við eigum alltaf að tala launamun þeirra hæstlaunu í samhengi við laun þeirra lægstlaunu og við eigum að taka þá umræðu bara hvað þolum við, hvað sem samfélag erum við til í og mín niðurstaða hefur alltaf verið við þolum 3 til 4-föld laun, var kannski svona 1960. Já, en hefur einhvern veginn, þetta er aldrei skilgreint og þetta er aldrei talað í þessu samhengi og ég hef líka haft þann áhuga að setja inn í bara lögum endurskoðun ársreikninga að einingar þurfa að skilgreina launamun innan sinna eininga. Bara hæstu og lægstu og vera með einhvern stuðul þar og þá er hægt að gera það hjá ríkinu, það er hægt að gera það hjá sveitafélögum og svo framvegis. Ókosturinn við þetta eða flækjustigið er náttúrulega það er alltaf verið að fela laun og það er náttúrulega eitt sem þarf að taka á. Við byrjuðum að tala um ríkisstjórnina og þetta atriði, hvað þau eru vel launuð, er atriði í þessu máli. Það eru ráðherrar sem eru bara með alveg fáránlega góð laun og eru með bílstjóra og 2 aðstofamenn til þess að einhvern veginn að klappa sér hvað er alltaf svo snjall og eitthvað svona. Þau eru búa við aðstæður sem er bara erfitt persónulegt fyrir fólk að sleppa. Þannig það er mannlegt og það lýgur að sér einhvern veginn að geti sparkað dollinni niður veginn eitthvað og kannski verður þetta skárra þar en auðvitað spilar það inn í það. Þetta er fólk sem að ég skal bara, Svandi Svavarsdóttir fengi hvergi þessi laun sem hann er núna. Það ekki heldur Mummi og ekki Bjarki Olsen og kannski fengi Bjarni Ben þessi laun í sínu félagi en Sigurður Ingi fengi ekki þessi laun og þannig að við erum komið svona óeðlilegt ástand að við erum með fólk sem situr á völdum eins og þau hefur verið komið fram gegn vilja þjóðarinnar en það er með aðstöðu við það persónulega við að sitja hanga á þessu völdum sem er eiginlega langt fyrir ofan það sem að venjulegt fólk þarf að búa við. Sumir myndu fá meira, aðrir myndu fá minna, ég held að sé alveg þannig en hins vegar að þá mér finnst
stjórnmálafólk á að vera ágætlega borgað, en ég er sammála því að þegar að launin eru farin að slaga upp í forstjóralaun í skráðum félögum eða forstjóralaun hérna í stærstu fyrirtækjum landsins, að þá þurfum við að staldra við. Mér finnst að yfirkennarar eiga að vera bara velaunaðir og ráðherra geta bara sett sér við þau laun. En ég þegar ég byrjaði að tala Dag B. Eggertsson og þingframboð, ég ætla að spyrja því Katrín. Ætlar þú aftur í stjórnmálinu? Nei, það er ekki á borðinu eins og er. Það kýtlar að hérna þetta góða gengi samfélkingarinnar? Nei, ég fagnaði, mér finnst mikið af öflugu fólki þar og ég er hrifin af mikið af hugmyndum Kristrúnar. En ég ætla bara að fá að vera svona hamingjusum í bakgrunni og fá að styðja við gott fólk. Ég var í 4 kjörtímabil og mér finnst það bara alveg nóg. Já. Og ég held að það er smá efið þess að. Nei. Bara alls að reyna að dýrka fram. Nei. Ég er það ekki sko. Það er bara engin efið. Það mátti alveg reyna, hvað er þetta? Þú veist, maður þarf að kunna að hætta sko. Ég hætti og ég tók það ákvörðuna vel ígrunduðu máli. Og 4 kjörtímabil er feiki nóg í stjórnmálum og ég hugsaði bara að ég myndi fara að gera öðrum og sjálfur mér mikið ógagn ef ég held áfram vegna þess að mér bara, það fyrir að hafa áhrif á því á svo mörgu leiti að vera svona lengi á sama stað. En hefur þú 2 aðrir þingmenn? En þessi 2 hérna eru spröðlandi fest. Drífa, ættu þú ekki að vera á þingi? Nei, ég er bara alltaf í pólitík. Já, en ættu að vera á þingi? Já, það þarf ekki til þess. Nei, ég held að ég sé bara ágætlega að setja þess ég núna. En ég bara er að hætta eftir að vera rúm 11 ár að reka lítill og meðalstóran fjölmiðil á Íslandi og ég ætla bara að taka mér tölvuna tíma í það ákveða hvað ég ætla að gera næst. En hefur verið leitað til þín með? Ég bara, alls konar fólk hringdi mig með alls konar hugmyndir, ég sagði ykkur að þetta fram með hann og þar geta bara verið, þú veist, sumar hafa komið með mjög opna skjöldu, ég ætla bara að taka mér smá tíma og pæla í þessu með minni fjölskyldu og nánasta hópi og Er Kristur búin að hringja þig? Ég bara ætla ekki að segja hvort að geimferðarstofnun Bandaríkjanna er hringt við mig eða eitthvað stjórnmálamaður eða hver sem er. Það er ýmislegt sem er áhugavert sem hefur verið pikkað í út af og ég ætla bara að taka tíma til þess að hugsa. Þú hefur nokkur að velja. En smárið hérna á þeir tölum svo mikið vinstri græn og þau ætla svona lengra til vinstri. Stefnum þá ekki í það að vinstri græn og sósíalistaflokkurinn svona sækja á sömu mið? Ég átta mig ekki alveg á því sko. Ég átta mig ekki alveg á hvað er sko Drífa kannski getur frekar útskipta fyrir úr hverju VG er búið til eða hvað er eftir af VG og eitthvað fleira. Þannig að hvað þeir segja sér að gera, það er kannski stóra málið. Já, stundum finnst manni þetta væri svona sniðmengi á einhvern hátt. Stundum finnst manni það bara ekki sko, eins og að þarna sem verið að tala um einhvern vinstri sko og þess vegna tölum við bara um sósíalisma sem er þá bara kannski grónagrauturinn sem ég lýsti áðan sem er bara kröfugerð þeirra sem að verða fyrir mestu óréttlæti í samfélaginu. Á meðan að stundum þá byrjar vinstri að hljóma sem eitthvað svona svolítið svona einhverjar blúndur millistéttarfólks. En sameining flokkarna, kemur þetta til greina? Hefur það verið rætt? Það held ég ekki. Ég hef engan heyrt nefna þetta. Nei, þú myndir vita væntanlega ef það hefði... Já, ég hef engan heyrt nefna þetta. Engu dottið þetta í hug held ég. Nei, nema mér. Já, nei, ég hef engan heyrt nefna þetta. Og ég veit að það var við gengum framjá inn á herbergjörninni þar sem var kosningastjórn sósíalista að undirbúa svona kostninga, hvernig flokkur... Þú ert ekki í því? Þú ert ekki þar? Nei, ég er ekki í því. Ég er í framkvæmdastjórn. Herðu, En svo er þetta nú oft þannig, einhvern veginn eins og ég skilgrein mig og frjálslyndur jafnaðarmaður. Þannig að þýðir að ég get alveg verið býsna frjálslynd gagnvart markaðnum svona ákveðnum sviðum, en svo mjög hörð til vinstri á öðrum sviðum. Og það skiptir bara máli að við séum með aðhald þeim megin frá vinstri til þess að svona halda okkur sem eru kannski aðeins með frjálslyndari taugar í skefjum. Sem eins og Drífa hefur bent á núna og áður að þessi vera VG inn í þessari ríkisstjórn eyðilagði svolítið þá umræðu inn á þingi. Það er einhvern veginn svo skökk umræðan til dæmis efnahagsmál og velferðarmál og annars líkt vegna þess að það er hún er svo langt til hægri orðið á þeirra forstum, því miður.
Það líka bara svo skiptir svo miklu mála á þingi og það það sem ég finnst alltaf. Ef að samfélag á að færast eitthvað áfram og það á eitthvað gerjun eiga sér stað, þá verða hugmynda átök eiga sér stað líka. Þú veist, hvernig á ég að þroska mínar hugmyndir og mínar hugsjónir ef ég hef engan til að takast á þar við. Ég meina, þá stöðnum við bara og verðum flöt og það kannski svolítið það sem hefur gerst. Já, heyrðu, það stutt til kosninga, en vonandi, en þættinum er lokið. Katrín Júlíusdóttir, Drífa Snædal og Þórður Snær. Takk fyrir komuna. Takk. Og þér fyrir samveruna, en við sittum eftir. Okay. Allt það besta er ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Herðu, þá snúum við okkur að skólamálunum. Það voru 2 viðtöl sem voru með. Fyrst talari við Þórdísi Jónu Sigurðardóttur sem er forstöðumaður eða forstjóri í miðstöðvar menntunar og skólaþjónustu. Já, það var áhugavert sko, því að ég tók í rauninni saman bara öll þau álitaefni sem hefur verið fjallað núna, hvað var það grunnskóluna, hendi þeim á borðið í upphafi og ég bara reiknaði með að hún myndi bara falla kill í flöt og fara að neita öllu, en hún bara hóf sitt viðbragð og segja, já, veistu það, ég get eiginlega bara verið sammála þessu öllu. Allri gagnrýni sem hefur verið sett fram á íslenska skólakerfið. Já, það má segja það og svo fórum við hún fór einhvern veginn að vinna sig út úr því sko hvað væri til ráða. Og hún talaði svolítið að þessi nýja stofnun hennar, þetta náttúrulega ný stofnun sem kemur í stað mjög óvinsællar stofnunar, menntavísindastofnunar, sem var basically með allt niður sig sko. Hún naut einskis traust, hún gat ekki sami próf, hún gat ekki framkvæmt próf. Það var líka óstjórn innandýra og mikið ósætti. Allt það. En sem sagt, verkefni Þórdísar núna er að selja okkur trúverðuleika þessara nýju stofnunar. Og hún er meðal annars að tala að það verði punktmælingar 2 á vetri hjá nemendum sem áður voru ekki, því að eitt af því sem kvartað yfir er að það vanti samræmda heildarsýn og við vitum ekkert stöðunni hjá þessum börnum. En já, þetta var allavega það mjög hressandi að fá embættismann, opinberan embættismann sem var ekki í stanslausri vörn. Hún það var margt sem kom á óvart í þessu viðtali. Við skulum hlusta á viðtal Björns við Þórdísi Jónu Sigurðardóttur skólamál. Já, hingað komin Þórdís Jóna Sigurðardóttir, forstjóri miðstöðvar menntunar og skólaþjónustu. Velkomin til okkar. Takk fyrir, Kjella. Mér langar að hefja okkar umræðu og ekki bara einni spurningu eins og oft heldur þá langar mig að fara yfir nokkur af þeim helstu álitaefnum sem að beint eða óbeint koma þínum málaflokki við. Við á samstöðinni höfum sem síðustu vikur sko verið að leggja sérstaklega áherslu á hagsmuni barna og ungra Íslendinga. Við höfum rætt við ungt fólk og sýnt viðtölu fólk sem hefur til dæmis nýlokið grunnskóla og það sem sumir segja vonda sögu af íslenska grunnskólakerfinu. Bæði menntun og einelti. Og ég þekki nú persónulega tilvik þar sem einelti kom upp innan grunnskóla og foreldrar þolandans upplifðu, við getum sagt að ráðaleysi skóla yfirvalda til að grípa inn í að þeirra sögn vegna þess að skólastjóri sagði að þegar upp kemur svona mál væri snúið að leysa þau vegna þess að réttur gerandans væri svo mikill. Og ég og þú við þekkjum að í gamla daga var náttúrulega aga umhverfið í skólastofunni allt öðru vísi. Það var hægt að henda okkur út úr tíma, það var hægt að reka okkur burt úr skóla í viku eða eitthvað svoleiðis og engin foreldri var neitt að anda við því. Þannig að þetta er svona eitt af þeim álitaefnum sem að upp hafa komið. Nú, andleg líðan barna, hún mælist alla Evrópu verri en áður. ESB hefur talað félagslega náttúruhamfarir. Skýringin er sumpart sögð tengjast menningar og tæknibreytingum internetsins og snjallsímanna sem hefur náttúrulega áhrif á allt félagslíf nútímamannsins og ekki síst inn í grunnskólanum. Og það er sagt að margt bendir til að skólastarfinn í íslenskum grunnskólum hafi skaðast kannski meira á einbeitingarskorti og agaleysi sem að sumir segja einkennir rafrænu snjallsímabyltinguna en í sumum öðrum löndum þar sem að hefur bara verið tekið fastar á þessari breytingu sem orðið hefur.
Síðan þá eru náttúrulega sko PISA-kannanirnar sem að bara segja okkur það að óbreyttu endur við hvorki læsni skrifandi, við munum ekki skilja mælt mál og síður þá verði aðeins þeim sem njóta forréttinda innan á heimilunum í rauninni gert kleift að forma heila hugsun í snjallri málsgrein, svo ég svona íki nú kannski aðeins. Foreldrar barna í sumum grunnskólum ræða líka við mig veikindi grunnskólakennara. Margir sem hafa sagt mér sem blaðamanni að kennarar kvart undan gríðarlegu álagi og stundum líður foreldrum og börnum eins og annar hver kennari sig á leið í veikindaleyfi, kulnaður eða útbrunnin. Kynjaskekkjan innan grunnskólanna svakaleg og þar get ég lýst persónulegu dæmi. Ég var viðstaddur útskrift 10. bekkinga í einu grunnskóla Reykjavíkur nýverið. Og þegar ég horfði yfir kennaralið skólans í júní, kennaraliði sem hafði kennt barninu mínu og öðrum börnum sem voru útskrifast undangengin ár, þá var 1 karl í kennaraliðinu. Ég held ég hafi talið 14 konur og 1 karl. Og ég hugsaði með mér að drengur sem elst upp hjá einstæðri móður og svo óheppinn að eiga pappa sem lætur eins og drengur sé ekki til. Það styttist í að hann geti tekið doktorsgráðu í íslenska menntakerfinu án þess að sjá nokkru sinni fullorðnum karlmanni bregða fyrir innan veggja menntastofnana. Og hvers konar skilaboð eru þetta? En ég myndist aðeins á vísa á PISA áðan og við höfum náttúrulega tekið eftir því hvernig Morgunblaðið hefur herjað á í rauninni veikleika kerfisins í sumar. Sumir telja að það sé upptaktur af því að blaðið sé að tala röddu þeirra sem vilja bara einkavæða grunnskólakerfið. Ganga alla leið, þetta kerfi sé meira og minna ónýtt. Við sjáum það á tölum og gögnum. Og það er náttúrulega þekkt leið að eyðileggja opinber kerfi ef við viljum einkavæða þau. Fyrst eyðileggjum við þau, rýrum traust almennings til þeirra og svo einkavæðum við þau. Þannig að ég ætla hér á eftir að fá að vita þína persónulega skoðun á því hvort við eigum að breyta rekstrarformi skólana. Þetta svona, ég fer að verða búinn á þessum punktum sem ég er búinn að taka saman En mér langar náttúrulega að benda á það að auðvitað vitum við að margt hefur jákvætt þróast í skólastarfi síðan við vorum ung, krakkar með heilkenni, raskanir, bara lesblindur nemandi sem áttu að hættu að vera barinn reynilega inn í skólastofunni fyrir hortuheit fyrir nokkrum áratugum. Hann fær greiningu núna, sérstakann nálgun og gengur vel í skólanum. Það alls konar bragabætur sem að hafa mætt sumum en skólinn sem jöfnunartæki virðist samt sumpart í ákveðinni kreppu. Ég hef verið þingfréttaritari samstöðarinnar frá áramótum og margir þingmenn hafa sett á dagskrá að þeir sjá ekki skólinn sé það jöfnunartæki sem hann var út af því hvernig nemendahóparnir eru núna samsettir. Það fari sumir benda á að sko foreldrarnir hafi mest það að segja hvernig nemendum gangi núna innan grunnskólans og þá er náttúrulega skólinn ekki jöfnunartæki, heldur snýst þetta bjargir foreldrarna, hvort foreldrarnir eru menntaðir, góðir einkakennarar heima á heimilunum og það er mjög mikið talað þá bekki og þá skóla sem eru kannski með 60-70% nemenda sem að tala íslensku ekki sem fyrsta tungumál. Að orkan hún fer náttúrulega þá í eitthvað annað en það sem hefðbundi kennslustarf ætti að fara í. Og svo eru margir sem lýsa sérstökum áhyggjum af því hvað við erum með fáa afburðanemendur samkvæmt könnunum. Þannig að sko eins og þú heyrir og þessari upptalningu og því miður þá gæti ég haldið áfram klukkutími saman þá sú staða uppi að mjög margir Íslendingar hafa mjög miklar áhyggjur af því sem að gerast inn í grunnskólanum og mér langar svona eftir að hafa nefnt þetta við þig hér í upphafi þá langar mér til þess að biðja þig að taka það út sem að þér finnst varða mestu að ræða af því sem að ég taldi upp og hvaða leiðir þú sérð þá til þess að bregðast við og bæta. Ef við byrjum þar. Bara takk kærlega fyrir að taka þetta saman. Ég bara tengi við alla þessa punkta sem þú ert að nefna hérna og þetta eru verkefni sem er framundan. Þetta er það sem við stöndum frammi fyrir. Þetta þessi veruleiki og sem betur fer að þá nefndir þú líka að það margt gott gert í íslensku menntakerfi.
og ef þú ættir að segja hvað ég tek út úr þessu, þetta, ég fæ í hjartað þegar að tala að það sé ekki verið að mæta börnum. Ef barn þarf að þola einelti og fær ekki þann stuðning sem þarf til þess að komast yfir það og vinna úr því, að þá, það er ekki í boði. Það er bara ósköp einfalt og það var stofnað svokallað landsteymi sem var einmitt ætlað að aðstoða skóla, foreldra, börn, kennara, bara hvert sem til þess að fara inn í þessu erfiðu mál og tryggja það að fólk fengi ekki einhver svona einföld skilaboð að þetta væri nú svo flókið, þetta væri svo erfitt og það fólk ætti nú bara sætt sig við þetta. Já, það er þetta einskismannsland, sko, þetta limboland sem foreldrar barna sem eru lögð í einelti ræða að þau upplifi. Einmitt. Og það á ekki að þurfa að vera lengur þannig. Við erum með fólk hjá okkur sem í þessu landsteymi sem er ætlað að styðja við skóla og við börnin þar sem að þetta gerist. Og síðan erum við líka með farsældarlögin sem má ekki heldur gleyma. Það þetta tiltölulega nýtt og svona sveitarfélög eru að æfa sig í því að það að þegar að börn þurfa fjölbreytta nálgun og fjölþætta nálgun frá ólíkum kerfum að þá eigi það að gerast án þess að það sé eitthvað verið að velta því fyrir sér. Það er bara réttur barnsins að fá þá aðstöð og fá þá þjónustu sem að það á rétt til því að sem betur fyrir að þá lagaleg staða barna á Íslandi gríðarlega sterk. Þannig að það sem við þurfum að gera þá bara æfa okkur í að uppfylla þessi lög og standa með börnunum okkar. Þannig að það svo, eins og þú segir, þegar að við horfum svona yfir svið og veltum okkur fyrir okkur, hvernig eigum við þá bara að byrja á því að fara að nálgast þetta verkefni? Ég hugsa ég hafi sem blaðamaður heyrt á tugum eineltismála þar sem foreldrarnir sögðu eina úrræði sem ég hafi var að taka barni úr skólanum og flytja það. Það er náttúrulega óboðlegt. Nei, það er bara algjörlega óboðlegt. Og það sem að við getum bara farið aftur í tíman sem nú oft stundum svona pínu hjálplegt þó að stundum maður gleymir sér aðeins þar. Ég ætla að gera það bara mjög hratt. Það var tekin í ákvörðun að flytja skólana yfir til sveitarfélagana og ég held að sé nú ekkert af okkur sem að myndu nú vilja taka það ákvörðun tilbaka því það er gott að þjónustan sé nálægt fólkinu. Á sama tíma að þegar að sú ákvörðun var tekin þá var ákveðið að taka út nánast alla miðlæga þjónustu og í löndunum í kringum okkur Hvers vegna var það ekki? Það er bara ofslega góð spurning. Ég held að einhver leyti er þetta bara gert á þeim tíma sem að hugmyndinu samkeppni var þótti mjög góð. En var þetta ekki líka kannski bara vegna þess að það skorti fé? Af því það fé var til staðar sko, en ég veit ekki, það var verið að setja peninga í það þannig að kannski, ég þetta verða viðurkenna, það eru kannski aðri betri til þess að útskýra af hverju. Þetta var allavega niðurstaðan. Það voru til sko fræðslumiðstöðvar sem voru miðlægar og eins og ég segi bara alls staðar í kringum okkur þá eru svona sterkar stofnanir eins og mín stofnun sem er þessi nýja stofnun Miðstöð menntunar og skólaþjónustu þar sem að verður til á einu stað bara mikil þekking það hvernig best að haga ákveðnum málum og við þekkjum það hér á Íslandi þegar að sveitarfélögin fá þetta verkefni í hendurnar að þá eru þau gríðarlega misjöfn. Við erum að tala sveitarfélag sem er ekki einu sinni með skóla yfir í það að vera með nokkra nemendur og Reykjavíkurborg sem er sko 1/3 af 30% allir börnunum. Þannig að þú getur bara séð í hendi þér aðstöðumunin og svo erum við að tala samt á sama tíma öll börn eiga sama rétt á hlutunum. Þannig að í litlu sveitarfélagi sem að svo sannarlega er að gera sitt besta til þess að standa með sínu skóla og með sínu börnum og oft kemur ákveðin fegurð í nálægðinni sem að við kannski missum í stærri sveitarfélögunum að þá er líka skortur á ákveðin sérþekkingu og stundum við á skólanum bara þakka fyrir að það séu kennarar með fagmenntun. Þannig að það sem við erum að sjá fyrir okkur er að verða betri í að læra hvort af öðru þannig að við séum með bestu mögulegu vitneskju hvernig hægt er að mæta þessum áskorunum eins og bara til dæmis eineltismálunum. Það eru til leiðir til að leysa svona mál mjög farsællega og margir skólar bara ótrúlega góð í því. Þannig ef einhver skóli sem að segir að þetta sé eitthvað ógerlegt þá vitum við betur og getum hjálpað.
En persónufrelsi einstaklinga og einstaklingshyggjan hefur náttúrulega, þessu hefur aukist mjög ásmegin að foreldrar, börnin okkar eru einhver svona allsherjar gimsteinn sem við viljum ekki að neitt kerfi hrófli við. Þetta hefur flækt útfærslu lausna mjög, ekki satt? Jú, sko þetta er líka tvíþætt því á sama tíma að þá erum við að tala um einstaklingsmiðað nám sem að miðar af því að það sé verið að mæta þér sem einstaklingi. Þannig að við þetta viljum halda í það líka, það sé ekki bara hérna, hér er bara ríkisskráin og ef þú kannt þetta þá er allt gott en þú veist, annars áttu bara ekki möguleika eins og við munum alveg eftir þegar fólk féll í samræmduprófunum að þá bara átti fólk enga möguleika, fólk getur bara að fara að leita sér að vinnu. Já, það var hreinlega þannig. Og það er ekki falleg skilaboð, þú veist, því að það segir ekki til því hvað þú færð á samræmduprófunum, hvernig manneskja það ert eða hvaða möguleika þú átt að hafa. Þannig að við erum að, þú veist, og svo bara, þú veist, ef einhver staðar sést hvernig samfélagið okkar er og hvernig samfélagsþróun hefur átt sér stað, þá er það í kennslustofunni. Ég minntist aðeins á þennan kynjahalla og þessa útskrift í sumar, 14 konur 1 karl. Hvers vegna fór svona? Þegar ég var krakki, þá voru grunnskólakennararnir í sveitarfélaginu mínu, það var sátt í öllu sveitarfélaginu held ég það að þarna var gáfaðasta fólkið. Og það þótti eftirsóknarvert að vera grunnskólakennari. Það voru fleiri karlar en konur. Hvað leiddi til þess að við erum komin á þann stað með grunnskólakerfi núna að við vorum mjög stolt af þessu kerfi, sennilega var þetta ágætlega borgað með að við önnur störf. Hvað gerðist á þessu ferðalagi? Eitt sem gerðist sem er mikilvægt að hafa í huga er að grunnskólinn varð einsettur. Áður þegar það var tvísetinn að þá voru og sérstaklega karlkennar á þeim tíma voru á tvöföldu launum. Þeir kenndu þess að fyrir hádegi og eftir hádegi og það var þess að tvöföld vinna. Og það var kannski sjaldnar á þeim tíma að konur væru í þeirri stöðu. Þannig að það sem gerist er það að þegar á skólinn er síðan einsettur sem ég man ekki nákvæmlega hvaða ár það gerist, að þá verða launin miklu lægri og sérstaklega fyrir kallana. Já, og við vitum að karlar halda konum niðri í ákveðnum kvennastéttum, hjúkrunarfræðingar, kennarar. Þetta eru geira þar sem að laun eru oft lægri en í öðrum samfélagsgreinum. Og þau urðu og ástæðan fyrir kannski að kalla héldust þó þetta lengi inn í kennarastéttinni var það var hægt að fá sér góð laun með því að vera á tvöföldu launum og svo fenguðu þið svo oft vinnu á sumrin, fór á sjó og eitthvað svona allavega þar sem ég ólst upp Þannig að þetta var bara þetta voru sérstaklega kallmenn sem bara höfðu mjög gott og ég elst upp við sama veruleika og þú veist það er bara mikið af kallkynskennurum og skólastjórinn og allt þetta. Þannig að samfélagi okkar hefur bara breyst gríðarlega mikið. Á sama tíma að þá er þetta starf gríðarlega erfitt. Mjög erfitt. Og það tala nú ekki þegar að við erum ekki að veita þann stuðning sem þarf. Þú veist, þú ert að mæta út með skólastofu, kennslustofu þar sem að þú ert með hlutabörnunum sem tala ekki tungumáli, hlutabörnunum með fjölbreyttan taugaraskanir og þú átt bara að vera sérfræðingur í öllu. Já, enda samanber þetta sem ég nefndi áðan með veikindadagan og álagið og kulnun og svona, er hún ekki meiri í þessum geira heldur en mörgum öðrum starfstöðum? Hún er allavega töluvert há, það verður bara að segjast þessu og það er ekki af því að fólki langi til þess Nei, en svo heyrir maður líka að kennaranámið hafi verið gengisfellt. Það hefur nú verið lengt, er það ekki samt? Já, 5 ár. Já, það var 3 ár, það fyrir 5 ár, en svo heyrir maður líka að Íslendingar hafi það náttúrulega verið til svona markas- og peningahyggja mikil áhersla á kapital og mörguleiti bendir margt til þess að við höfum farið frá dygðum og inntaki lífsins yfir í efnishyggju og yfir í það sem að kannski gerir þér erfiðara fyrir með að finna inntak og raunverulega hamingju í lífinu. En sem sagt, einhvers staðar á þessari leið sem liðin er frá því að ég var krakki,
þá fer öðruvísi fólk að sækja þetta kennaranám heldur en hafði gert áður og einhvers staðar á leiðinni mér sagt, fleiri en ein heimild, að kennaranámi var gengisfellt í þeim skilningi alltaf stærðfræði sem hafði verið einhver þröskuldur fyrir því að feldi kennaranema að því hafi verið ítt til hliðar og núna komist sá ungi einstaklingur sem læri kennarafræði, hann muni verða grunnskólakennari, það sé í rauninni ekkert sem getur stöðva það, á meðan áður var einhver svona hindrun, starffræði, rökfræðilega hindrun fyrir því að mögulega hann kemst áfram. Þetta satt eða logið? Ég verð bara eiginlega að passa pínulítið á þetta. Ég þekki ekki alveg nógu vel nákvæma uppbyggingu í kennaranáminu, veit þó samt sem áður að kennarar í dag þurfa að læra mörgu sinnu fjölbreyttari þætti heldur en áður og Allir þessi hegðunar þættir, samskipta og til dæmis, bara gríðarlega mikilvægt, þú veist. En inntaki sjálft menntunin, hvað verður hana? Já, það alveg klárlega að vera að leggja áherslu á hana og hugsanlega það þannig að ef þú ætlar ekki að vera stærðfræðikennari, þá kannski ekki endilega verið að refsa þig þá fyrir það að vera ekki góður í stærðfræði, ég veit það ekki. Þannig að þá ef þú ert með, þú veist, aðra styrkleika og ert að kenna þá. En þá komum við aftur að því að þú nefndir sem galla á samrænduprófunum, að þegar þú hafðir fallið á samrænduprófunum þá komst ekki inn í framhaldsskóla og þú bara fórst að vinna í fiski. En kosturinn við samrænduprófun sem við tókum í 9. eða 10. bekk var sá að þú vissir að þau voru framundan og þú þurftir að leggja á þig og þú þurftir að sýna sjálfreiðar aga og dugnað til þess að komast á þennan stað og þú fékkst mælingu og þú vissir hvað þú gast með hátt. Þannig að allt hefur sína kost og galla, er það ekki? Já, það bara klárt mál, það hefur allt sín kost og galla og eitt af því sem kvartað undan núna, við getum aðeins tekið þá umræða líka varðandi samrænt mat og samrænt próf og í dag allavega svona á höfuðborgarsvæðinu af því að þar skólar sem að mörgum langar mjög mikið í og þú þarft virkilega að leggja þig fram til þess að fá inngöngu í þeim skólum. Þannig að þessi hvati nú alveg til staðar á mjög mörgu leyti að það það samkeppni plássin og þannig að nemendur í grunnskóla, þú veist, vilja heilt yfir útskrifast með háa einkunn. Þá getum við aðeins tekið líka umræðina, þú veist, inn í þetta samrænda mat því það búið að vera heilmikil umræði það núna í sumar og var meðal annars, þú veist, þessi krafa að það yrði áfram samrænt próf og ég get bara sagt það hér og nú og ég búin að segja nokkru sinnum og ég finnst nú einhvern veginn eins og ég ná nú ekki alveg í gegn með það að við erum í þessu matsferli með samrænt próf. Börnin eru öll að taka sömu prófin. Þannig að þau verða áfram samrænt, þannig að þá geta foreldrar séð hvar stendur barnið mitt miðað við landsmeðaltal og það sem skiptir mestu máli hvernig eru framvindan hjá barninu. Af því við getum verið að taka læra stærðfræði, þú veist, og svo kemur allt inn að því við erum læra algebru og okkur bara ganga vel, svo allt inn bara, þú veist, erum við ekki alveg að ná þessar algebru og þá er þetta að grípa það strax fyrir ekkar heldur en að þú veist, ég ætla nú alveg upp í það, fólki þóttu bara eðlilegt að segja það gæti ekki lært stærðfræði. Það gæti ekki lært stærðfræði, þú veist, það er bara skrítið að fólk fái leyfi til að segja það, því að það bara ekki þannig. En þannig að við erum með þessu að hafa þessi próf 2 á ári í hverjum árgangi til þess að sjá hvernig framvindan hjá nemendum. Er það stefna eða er það orðið að fram? Það er það sem við erum búin að leggja fyrir. Það er það sem við erum búin að leggja fyrir? Og við erum að byrja á því á næsta skólaári að leggja þessi próf fyrir og í dag erum við að leggja fyrir lesfimiprófið sem raun og veru það sama, sko. Það er meira að haldið 3 sinnum á ári. Og bindur þú miklar vonir við að þetta muni bæta úr? Já, ég bara hef alveg óbóðslega mikla trú á þessu vegna þess að við getum með þessu séð bæði stöðuna og líka framvinduna. Sérstaklega gagnvart barninu, af því það er einu skiptumáli, það er að við séum að mæta blessaða barninu og vitum þá ef að það ekki að
ganga eins og skildi, að við getum þá lagt til hvernig getum við hjálpað þessu barni. Þannig að það nú alveg gríðarlega mikilvægt fyrir kennara og fyrir barnið og framtíð þess. Í öðru lagi, af því að það eru þarna ákveðin próf sem skylda og við þetta höfum væntinga með að önnur próf verði líka það því veltekið að þau verið notuð, þá getum við hort á hver þróun kerfisins hjá okkur. Já, og færðu einhverja mælingu á frammistöðu einstakra kennara með þessum prófum? Það nú það sem nú líka kannski áhugavert fyrir kennarana, af því að við erum með mælingu í upphafi skólaárs og í lok skólaárs, að þá sér kennari, hvernig stendur hópur minn á landsmeðaltali í upphafi, og hvernig stendur hópurinn minn með landsmeðaltal í lok ársins. Af því að oft eru kennarar með alls konar tilraunastarfsemi sem svo heilbrigð og góð og við viljum fara áfram. Og þá getur þau verið að mæla það og áhrif af kennsluháttunum, áhrif á því hvernig þau byggja þetta allt saman upp. Og við erum bara með svo ótrúlega mikið af flottum kennurum og það það sem svona það sem mig dreymir í mínu starfi, að það að vera í liði með kennurum, að valdefla kennara, að koma með tæki og tól sem að styðja þau í sínu starfi. Þannig held ég að ég geti gert mest gagn og mín stofnun. En nú erum við bæði utan á landi, ekki satt? Og til dæmis þegar ég ákvað að flytja frá Akureyri til Reykjavík fyrir 3 árum, þá hefði mér finnst bara mjög fínt ef ég hefði getað fengið ég bara googla það, hvað skóli stendur sér vel í þessu og svona, hvert meðaltal einkunna þarna og frammistaða þessa skóla samanborið við aðra skóla þegar koma því að við veldum hverfi, við veldum okkur íbúð, hvar ætlum við að búa og svo framvegis. Á hverju þessi leynd á milli skólastofnana? Það eru nokkrir að mínu viti, nokkrar mjög góðar ástæði fyrir því að þeir eigi ekki að birta niðurstöður niður á skóla. Og í fyrsta lagi að þá segja þær niðurstöður svo óbóðslega lítið vegna þess að þetta fer eftir því hvaða nemendur í skólunum. Nemandi sem að af erlendum uppruna gengur eðlilega ekki eins vel í lesskilningsprófi og barn sem að fættir hér og íslenska foreldra. Þannig að bara sú breyta, hún mun hafa gríðarlega mikil áhrif og það sem við höfum áhyggjur af að það verði bara til ákveðin stéttskipting, það verður til ákveðið stigma og þessi nemendur eru síðan að sækja í framhaldsskólum, framhaldsskólarnir ákveða að þessi nemendur kemur þessu hverfi, þessu skóla, hann ekki nóg góður og án þess að skoða heildarmyndina því það sem skiptir mestu máli í þessu öllu saman framfari barnanna. Og þú getur verið með skóla sem kannski ekki endilega að skila sterkum niðurstöðum en hugsanlega geta framfararnir hjá einstökum börnum verið langmestar í þeim skóla og þú veist ekkert það. Þannig að síðan erum við að sjá það, til dæmis í PISA, sem mjög alvarleg staða, að félagslegu bakgrunnur nemenda hefur meiri áhrif heldur en nokkuð tíman áður á niðurstöður í PISA. Það þýðir það að þú ert þá að fara að ákveða að með því að vera að bera saman skólana að þá getur orðið ákveðin verðbólga, svo ég noti það nú skemmtilega orð sem við Íslendingar elskum, það getur orðið verðbólga í því og ákveðni skólar svona einhvern veginn settir á stall og íbúðaverð þar verður dýrt og þegar verður auglýsett kennurum, hugsanlega verða þeir skólar vinsælli. Við erum bara á þeim stað að við getum fara að búa til bara óbáslega mikla misskiptingu og við erum sem betur fer á þeim stað að þetta ekki alveg orðið svona. Þannig að okkur langar til að halda í þetta og það verði frekar öflugt innramat sem eigi sér stað í skólanum, ánægja foreldra, ánægja nemendur líka spurð, auðvitað verða sveitafélögin að hafa þessu upplýsingar það hvernig hver og eitt skóli að standa sig. Við viljum vita þetta því við viljum koma inn með stuðning og koma með aðstoð inn í þessa skóla. Þetta bara já, en ég mun ekki ráða þessu. Þú veist, ráðherra
getur bara byrt þessu upplýsingar. Út milliliður almennings og stjórnvalda. Já, þannig að þú veist, ef að mér er falið að birta þetta, þá mun ég alveg sjálfsögðu gera það og þetta er í raun og veru pólitísk spurning sem ég er að hafa skoðun á. Já. Sem er ekkert alltaf gott. Ég get alveg fengið ráð þeirra sem breytir þessu. Ég held að fólk þinn í stöðu verða að hafa pólitískar skoðanir. Já. Ég ætla að deila þessari skoðun með ykkur. Já, en sko, mér langar að segja þér eitt. Mér langar að, ég eignaðist mitt fyrsta barn árið 1990 og mín ævi hefur verið svo mikið kaos að það má segja að ég hefði 8 börn í leik- og grunnskóla frá 1990 til ársins sem nú er að líða, 2024. Og mér fannst skólinn sem jöfnunartæki virka miklu betur. Mér fannst þessi félagslega staða ekki að hafa jafn mikið að segja ef ég skoða tímabilið 1990 til 2005-10 heldur en núna síðustu 15 árin. Og ég byggi það að hluta til á því að þá var samsetning nemendahópsins, hún var önnur heldur en hefur síðan orðið. Einsleitari. Ég hef núna 8 börn í grunnskóla þar sem hlutfall nemenda sem töluðu íslensku sem annað tungumál var held ég á milli 55 og 60%. Og það segir sig sjálft að þá reynir kannski meira á heimilin. Og það eru einmitt heimilin sem að munu þá, eins og ég nefndi áðan í inngangnum, eða þessum aðfarar orðum, að hver góðir kennarar eru inn á heimilunum, hver mennta er fólkið inn á heimilunum. Þarna held ég að sé að verða til mjög alvarlegur ójöfnuður. Og margt skólafólk segir mér líka að þessi ójöfnuður verði til vegna þess að með hugmyndinni skóli án aðgreiningar hafi aldrei fyllt það fjármagn sem hefði þurft að fylgja. Og þetta gæti verið ein stór ástæða fyrir þessum PISA-mælingum, en þetta gæti líka verið bara ein ástæða fyrir því að börnum líður ekki nógu vel, og þetta gæti sannarlega verið ein ástæða þess að Íslands samfélag stefnir ekki eins vel eins og við vildum sjá það stefna. Og sko, er einhver í ráðuneytinu að ávarpa þessi álitaefni með róttækum hætti? Mér finnst ráðherra vera að gera það. Og ástæðan fyrir því að þessi stofnun er sett á laggirnar er til að styðja við skólasamfélagið, til þess að kennarar getur betur mætt þessum áskorunum og akkurat til þess að menntakerfið verði það jöfnunartæki, þetta er stæðsta jöfnunartæki sem við eigum. Ef það virkar. Ef það virkar. Og þetta er allavega tæki og við getum beitt í rétt. En til þess að það sé, þá verðum við, eins og þú sagði réttilega, það var sett á laggirnar skólan aðgreiningar og því fylgdi ekki fjármagn né innleiðing á því hvað þetta þýddi og hvernig þú ættir að mæta þessu. Þannig að þegar við erum að segja að kennarastarf sé erfitt, það er út af þessu. Að kennari mætir í skólastofunni svo ótrúlega fjölbreyttum áskorunum og við þurfum að horfast í augu við það, við þurfum að mæta þessu og þar getur stofnunin sem mér er falið að leiða komið inn í með miklu öflugurum hætti, en til þess að ég geti gert það, þá verði ég að vita hver staðan er og ég þarf að geta mælt árangur af því sem við erum að gera. Og þar erum við að innleiða nemendagrunn sem heitir FRIGG. Við til dæmis á Íslandi erum með skólaskyldu, svo höfum við ekki hugmynd það hvort öll börn séu skóla eða ekki. Það er síðan bara sveitarfélag sem heldur utan sín börn og einhvern veginn hringsóla í þessu kerfi 400-600 börn á ári sem er ekki skóla. Og þannig að þú veist, við þurfum að tengist það því sem kallað er skólaforðun endilega? Bæði, þú veist, það er bæði skólaforðunin en líka bara að börnum haldið frá skóla. Já, það er bara þannig. Já. Það er bara til dæmi það. Og auðvitað trúi ég því að stærsta hluti þessarar tölu séu börn af erlendum uppruna. Það fer gríðarlega mikil vinna í að finna þessi börn, að vita hvar þau eru. Þannig að við erum að setja þennan grunn og í þessum grunni þá munum við fylgjast líka bara með, þú veist, er barnið með greiningu, þú veist, hvaða úrræði er verið að grípa til þess að aðstofa barnið, fylgjast með, þú veist, þessum mati sem kemur úr matsferlinum, og öllu þeim prófunum. Þannig að líka þegar barn fer á milli
skóla eins og þú ert búin að vera að gera, að þá viti kennari betur, þú veist bara hver þú veist, sagði þess að þurfi ekki að eyða kannski hálfu vetur bara í að kynna barninu og vita hvað það stendur, heldur það fylgi meiri upplýsingar barnið og þannig að við erum að fara bara í þessa stafrænu vegferð fyrir menntakerfið og á sama tíma að gera það sem við getum til þess að byggja upp stuðningslausnir og að finna út úr því með kennurunum. Og það var nú gagnrýni sem að ráðherra fékk á sig núna í sumar. Það væri að kennararnir væri að ráða miklu það hvernig hlutinni væru og þú veist, það er okkur einlæglega trú að til þess að ná árangri þá þurfum við að vinna með fólkinu sem á að leiða breytingarnar og það hefur við verið að gera og niðurstöðurnar úr þessu sem að við erum að innleiða núna eftir þetta samtal og samráð og samvinnu og virðingu. En þú sagðir áðan að þú teldir að það hefði margt gott áanist með því að grunnskólinn færist frá ríkinu yfir til sveitarfélagana en þú líka sagt og við vitum það að sveitarfélagin eru mjög misvel í stakk búin til þess að sinna þessum málflokki. Væri ekki einhverju kosti líka bara hreinlega við að ríkið myndi allt grípa þetta kerfi inn í sinn stóra faðm sem vonandi sæmilega bústaður af fé miðað við mörg önnur sveitarfélög og miðað við resursuna sem eru mjög mismunandi á milli sveitarfélaga? Sko, akkurat, þetta er bara frábær spurning því að sko ég tel að við séum í raun og veru að stíga svona halva leið í það með því að segja við sveitarfélög sem að vilja gjarnan, þú veist, þá standa sér betur en hafa hugsanlega bara hvert hefur að leita, þú veist, það er bara ekki fólk sem býr í bænum eða í neinu nágranni eða eitthvað þess áttar þannig að miðlastofnun geti þá stutt þessi sveitarfélög betur byggt á reynslu og þekkingu úr öðrum sveitarfélögum, hvað hefur verið að reynast vel þannig að ég held að eins mikla trú og ég get nú alveg haft á ríkinu að þá hef ég nú líka að því þú komst nú inn að einni inngangnum þú veist þetta með einkavæðinguna ég sko held að Myndir verið svo meiri einkavæðingu Nei, sko, ég held að væri ekki gott að, þú veist, að ríki færi að taka skólan aftur því að það gæti bara alltaf mikið fjarlægð skilningsleysi jafnvel á aðstæðum og allt þetta þannig ég trúi því að þetta sé góð lausn að sveitarfélögin séu með þetta en þau þurfi líka að fá stuðning af því að þau eru misjöfn af stærð og gerð og uppbyggingu þú veist og við getum þá orðið þetta afl til þess að læri betur á hvort öðru og allt það. Fellur hugmyndin þér aukna einkavæðingu þér ekki í geð? Sko, ég held að við þurfum að passa okkur líka þar að þú veist að því það, þú veist, við höfum verið að sjá margt ótrúlega gott gerast við getum bara talað eins og þetta verkefni Kveikju neistan í Vestmannaeyjum þau hafa verið ótrúlega ánægð með þetta verkefni þetta er ennþá tilraunaverkefni og er það svo sem þetta ekki einkavæðing á skólunum en það er svona kemur svona kraftur frá einstaklingum Lýstu í einu orði út á hvað það gengur? Það gengur út á það að einfalda í raun og veru líf barna á meðan að þau eru að hefja skólagönguna og kannski mæta þeim örlítið betur. Þannig að Hvernig kemur einkaframtakið inn í það? Af því að það er sá aðili sem er höfundur af þeirri hugmynd. Svo næsta skref við væri svo eins og til dæmis bara Hjallastefnan sem hefur tekið að sér að reka leikskóla og er með nokkra grunnskóla líka. Það er sko þú veist þannig að ég held og til dæmis líka bara varðandi námsefnisgerðina að þá er mjög mikilvægt að það séu margir aðilar sem komi að því Já, en maður sé nú líka ansi marga sem eru einkaaðilar sem að sjá tækifæri núna geysast fram á ritvöllin og tala að við höfum algjörlega setið eftir í gerð námsefnis en það er að nokkur leyti rétt og þín sko forverið þinnar stofnunar menntavísindastofnun hún var auðvitað með allt niður sig það er ekkert hægt að orða það neitt öðru vísi að það var klúður og klúður ofan bæði hvað var þar virðist að vera með námsgagnagerð og töku prófa, framkvæmd prófa og allt það og hvað segir okkur að þín stofnun verði eitthvað skárri heldur en þetta apparat sem var á undan þér?
Já. Ertu búin að fullmanna þessa stofnun? Já, sko það hefur gengið alveg bara ævintýralega vel. Hvað eru þið mörg? Við erum nálgast að verða 50 sem að var svipað og fyrir stofnun var. Hver eru menntunarkröfur? Hvers konar fólk aðalið kringu? Þetta bara svona alls konar. Við erum með það að búa til próf sem stendst allar væntingar, það bara doktorspróf sko. Þú ætti að vera með doktorspróf til þess að verða góður í því að búa til próf. Þannig að við erum með alveg rosa mikið sérfræðingum, bara alls konar. Skiptirðu alveg eru margir í gömlu stofnunum sem eru að vinna hjá þér? Þetta voru 23 sem kom yfir í nýja stofnun. Þannig að cirka helmingurinn að gera eitthvað annað. Já, eitthvað að við fórum í ráðuneyti en bara heilt yfir hefur þetta fólk bara gengið alveg ævintýralega vel að fá ný störf. Ný stofnun þetta ætlað allt annað hlutverk heldur gömlu stofnunni. Við höfum verið að undirbúa stofnunina í langan tíma, ætlum að fara þessa stafrænu vegferð af því að við viljum vita hver staðan og við viljum geta mælt hvernig okkur gengur og við viljum vera bara, með þennan stuðning, við viljum halla okkur fram til þess að vinna með kennurum, við viljum að valdefla kennarana, gefa þeim, rödd og að nálgast okkur. Þannig að þetta ekki ónýtt þótt staðan sé að mörgu leyti skuggaleg? Nei, ég trúi því að við stöndum á okkur tímamótum og ég bara ætla að trúa því að við höfum náð botninum. Já. Og við erum með... Það eins gott vegna þess að það liggur við þessi ástæða bara til þess að flýja Ísland, að fara yfir í betra menntakerfi og þjóðir eins og Finnar hafa náttúrulega verið að taka sín menntamál allt öðrum tökum við og í rauninni það sorglegt hvernig við höfum sitið eftir. Já. Er það ekki? Jú. Það bara margt sem bendir til þess að við þurfum bara að styðja svo miklu betur við menntakerfi og það er þessi miðlæga stofnun sem getur gert svo mikið og líka, við erum að fara að innleiða vonandi þrepaskiptan stuðning. Það bara það skilgreina þá með kennurum og stuðningsaðilum inn í skólunum, hvað þarf til þess að geta mætt þessum ólíku þörfum sem eru... Þetta hefur verið svolítið þannig að kennarar kenna foreldrum og foreldrar kenna kennurum og skólastjórnendum og þetta hefur svona á þess að menn hafi verið að mætast. Þannig hef ég upplifað þetta umhverfi núna upp á síðkastið. Nú ætla ég að setja allir saman bát. Já. Og bara hvað þarf til? Já. Til þess að við gerum betur. Einmitt. Það segir í lögum grunnskóla, hlutverk grunnskóla í samvinnu við heimilin er að stuðla að alhliða þroska allra nemenda og þáttöku þeirra í lýðræðis þjóðfélagi sem í sífelldri þróun. Það segir sig alveg sjálft að hellingur af nemendum hefur gjörsamlega fallið á milli skips og bryggju og það má segja að það sé verið að fremja lögbrot inn í grunnskólanum á hverjum einasta degi. Þá skal grunnskóli leitast við að haga störfum sínum í sem fylgstu samræmi við stöðu og þarfir nemenda og stuðla að alhliða þroska, velferð, farsæld og menntun hvers og eins. Þetta er bara rugl. Þetta er ekki smára. Nei, þetta eru mikil orð, en veruleikin hvergi nærri þessu. 40 mínútur, fara kannski einhverja 3 til 5 einstaklinga. Allir einir fá lítið fyrir sinnsnúð. Við rétt innbröðum á því áðan hver fáir afburðanemendur verða til hér á Íslandi núna. Ef við skortir leiðtoga til framtíðar fyrir þjóðfélag, einangraða eyju lengst norður í Ballarhafi sem ekki einu sinni með belti og axlabönd eins og ESB, þá getur maður rétt ímynda sér hvað getur farið illa fyrir okkur. Og þetta tengist náttúrulega einhverju leyti, hljóta flestir að sjá að gildin okkar eru önnur. Við horfum í aðrar áttir en það er að mennta hluti grunnskólans væri það mikilvægasta sem að við gætum einbeitt okkur að. En á ég segi það svolítið persónulegt. Ef ég fengi að lifa aftur, þá myndi ég ákveða að verða grunnskólakennari. Ég sti það, ég fæ bara gæsa þegar þú segir þetta og ég er alltaf að segja, ég held þetta hljóti að vera besta starfi í heimi. Já, í því hvaða gefur manni mikið. Nákvæmlega. Já, hlutverk þitt, hugsaði. Já. Það að vera foreldri er náttúrulega stórkostlega gefandi hlutverk. En Þú ert bara margfaldað það. Já, þú ert bara margfaldað það. Ár eftir ár eftir ár eftir ár.
og hérna í rauninni hvað bara börn eru yndisleg en viðkvæm og hvað við höfum ekki verið nógu góð við þau. Nei. Og við höfum ekki verið nógu góð við íslenskar fjölskyldur og ég vona það að þér takist að rífa þetta kerfi upp á rassinum. Mér finnst gott hjá þér að fara ekki í vörn þegar ég flutti þarna all stríðan ingang og hérna það kannski byrjunin á betra samtali og nýrri framtíð að við séum ekki alltaf að neita því sem að flestum mætti vera augljóst. Eru þú sammála það? Algjörlega, bara takk fyrir að sjá það. Ljómandi. Kæra þakkir Þórdís fyrir komuna. Takk. Gangið vel. Takk. Og þá förum við sannlega í einhverja allt aðra sálma. Ég veit ekki hver tekur við af mér eða hvað framundan en eitthvað verður það, einhver annar kafli. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það betra. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Já, þetta var viðtalið við Þórdísi Sigurðardóttur sem heldur þetta miðstöð menntunar og skólaþjónustu og hún tók undir gagnrýni sem hefur birst í sumar, mest í Mogganum og að sumurliti drifið áfram á gagnrýni Viðskiptaráðs. En þú fjast Ragnar Þór Pétursson sem kennari, var áður formaður Kennarasambandsins. Til þess að hlusta á viðtalið og var hann sammála Þórdísi? Sumpart en þetta var svo magnað sko Smári að ég var þarna með einhverja ákveðna mynd af skólastarfi þegar byrjaði að tala við Ragnar en hann einhvern veginn sneri skoðun minni. Þetta er augljóslega svona kvíslari að hann undirbyggir mál sitt alveg gríðarlega vel. Hann tala mikið mennskuna, hann nálgast kennslustarfið og líf okkar frá heimspekilegum sjónarhorni og þetta er eitt eftirminnilegasta viðtal sem ég hef tekið í þeim skilningi að ég fór út úr hlutverkinu sem fjölmiðlamaður og fór bara svona að hugsa stöðun upp á nýtt og já, ég vil kannski bara ekkert segja neitt mikið meira þetta viðtal, bara leyfa fólki að upplifa það sem ég held að sé það. Við erum hrifin af því við Rauðaborðið að fólk sé ekki of mikið í hlutverkum fjölmiðlahús. Það er mjög fínt viðtal sem að Björn tekur við Ragnar sem að getur verið bara miklu betra viðtal heldur en viðtal sem að blaðamaðurinn tekur við kennarann. Já, sannlega. Við skulum heyra þessa tilraun í blaðamennsku. Já, við ætlum að halda áfram að fjalla skólamál. Í gær kom Þórdís Jóna Sigurðardóttir hjá miðstöð menntunar og skólaþjónustu og ég stilti henni svolítið upp í vegg. Ég eiginlega dró fram allt það neikvæðasta sem ég hef heyrt íslenskt skólastarf síðustu áratugi. Hún fór ekki mikla vörn, hún eiginlega bara tók undir mest allt sem að ég dundraði framan í hana. Eitt af því sem við ræddum voru eineltismál og hún sagði þá lausn algjörlega óboðlega að foreldrar barna sem lögður í einelti þurfa að hrökklast milli skóla af því að vandi barnsins sé ekki leystur innan skólans. Kennarar veit ég hafa sumir hverjir fylgst með þessu viðtali sem og öðrum álitaefnum sem voru nefnd í þættinum og ég fengi góðan gest í þeirra hópi til þess að bregða svona við suma því sem kom fram í gær. Ragnar Þór Pétursson kennari, velkomin til okkar. Þakka þér fyrir. Það er svo sem ekkert langt síðan þú varst hér við þetta rauða borða að ræða menntamál og mér fannst þú gera það vel. En ef við bara byrjum á þessum punkti sem ég nefndi þarna með eineltið. Hún vildi meina að það væri verið að svona, hvað maður að segja, auka bjargir skólana til þess að taka á eineltismálum sem skildi, að mér skildist einhverju leyti í tengslum við þá stofnun sem hún stýrir og hefur tekið við af menntavísindastofnun. Er það líka þín upplifun? Já, sko, eineltismál eru það eru mjög kvik mál sem aukast og þetta rís og hnígur svona eftir hjartslættinum í samfélaginu og líðan og það er allavega 20-25 ár síðan að íslensk skólakerfi í raun og veru fór markvisst að leita björgum í svona málum.
sem virka og þú manst nú kannski eftir aldamótin þegar að Ölfus var allsráðandi og skólar tóku upp svona Ölfusar áætlanir og svona þannig að og flestir skólar eru með eineltis áætlanir þeir eru með viðbragðsferla og það í sjálfu sér ekkert sem bendir til þess að meira sé einelti á Íslandi heldur en í svona svipuðum löndum við yfirleitt mælstum aðeins neðar en Noregur í tíðni eineltis en það sem að því gær ég vil láta tala skólamál eins og þau voru að gera í gær þetta má ekki vera of línulegt og þetta má ekki vera of snirtilegt þetta flókin vefnaður og þú togar ekkert í spott á einum stað og getur aðgreint hann frá hinum og þú talaður þið töluðu alltaf svona veikindi kennara, kulnun og þetta álag, þetta starf var erfitt og eineltismálum verið þung og það fyndust ekki lausnir og kannski ef við leitum að staðnum þar sem að þessir þræðir skerast allir þá það í því að það verður dálítið hættulegt ástand til þar sem að þú upplifir bjargarleysi gagnvart því sem að þú ert að glíma við og erfið samskipta eða eineltismál þau leysast ekki svo greitt. Nei. Það ástæða fyrir því til dæmis í viðskiptaheiminum að það þarf bara mjög oft að segja fólki upp sem er ekkert auðvelt innan einhverja grunnskóla. Nei og við erum ekki mikið að tala það, við veitum líka að félagsvísindastofnun mældi það meira einelti í íslensku fyrirtækjum heldur en í íslensku skólum. Já. Og eru þó krakkarnir að læra samskipti og eru ófullkomnar samskiptaverur. Einelti í íslensku fyrirtækjum að meðaltali 20%. Og og 17,1% hafa upplifað einelti bara síðustu 6 mánuði. Þannig að og skóli ætti ef allt væri eðlilegt í samfélagi þá ætti samskipta árekstrar og vandamál að vera meiri þar vegna þess að þar erum við að reyna að þjálfa krakka í að mæta mótlæti og áskorunum án þess þó að særa. Og við höfum farið í gegn svona bylgjur þar sem að við vöknum til meðutundar áttum okkur á því við höfum bara mist fólk, við höfum hort upp á fólk og opnað sig á fullorðinsaldur eins og Stefán Karl á sínum tíma sem bara lýsaði hvað þetta hafði ofboðsleg eyðileggjandi áhrif og ég get bara fullir það við hafandi verið inn í þessu kerfi með litlum hléum nánast alla mína ævi að þegar kemur að þessum málum þá staðan ekki nærri því að grimm og ljót hún var þegar ég var að byrja í skóla. Nei. Við höfðum sumir voru svo heppnir að búa kannski litlum samfélögum samrýmdum það sem að systkiniðin og þú varst einhvern veginn tengdur öllum sem voru með þér í skóla en ef þú varst í svona þéttbýli skóla upp úr 80-90 þá var það var ástæða fyrir því að við fórum að stað með eineltisáætlanir á Ölfus. Það var einfaldlega svo að staðan var grimm og hún var ljót og börnum þá datt ekki í hug að ræða þetta heima. Nei. Eða við foreldra sína, eða við kennara, eða aðra fullorðna. Við fórum við fórum í aðgerðir, við náðum þessu niður, við vorum á fínum stað svona fyrstu 5, 6, 7 árin eftir aldamót og mældust við bara ótrúlega vel. En svo verður þetta að vera uppleið og að einhverju leyti vegna sem við höfum kannski aðeins sofnað á verðinum og haldið þetta væri komið eins og með bara úlingadrykkjun og reykingarnar sem einhvern veginn við náðum góðum tökum á og svo fórum við að slaka á og einhverju leyti getum við þá gefið í og bætt eitthvað en að sömu leyti kannski kemur þetta einhverju leyti til á því að það fleiri börn sem að glíma við flóknari félagslegan og tilfinningarlegan veruleika heldur en áður og það er oft í kringum þau börn, þau eru líklegust til að vera annarkvort gerendur eða þolendur í svona málum og þá þurfum við nýja bjargir og það er kannski þær bjargir sem að við þurfum að fá MMS í lið með okkur við að búa til og síðan gera aðgengilegar fyrir skóla vísar landi eins og því rættu líka á að gott litla skóla sem að hafa fáar bjargir og þurfa að styrka einhverju stærra og meira. Ég spurði því þegar ögrandi spurningar hvort það væri kannski bara best að senda grunnskólana aftur heim til ríkisins. Já, þeir fóru náttúrulega frá ríkinu af því að við vorum elta Svía sem voru elta Bandaríkjamenn, þetta var bara tískan og og bak við þetta var rétt hjá Þórdísi, þetta er svona ákveðin samkeppnis sjónamið og en ég meina þá skulum við bara skoða þessi ríki þegar við á sinni könnu finnst þér heilbrigðiskerfið vera á góðum stað?
Nei, en það sem sko verst við heilbrigðiskerfið að stundum bætt við fé en maður sér ekki endilega úrbæturnar og mér hefur fundist umræðan grunnskólana svolítið mikið sko snúist peninga en það er ekki endilega það verður ekki endilega alltaf brjálæðislegar bragarbætur þótt að komi peningar. Nei, sammála því og í svona mínum bergmálselli þar sem skólafólk að við tölum minnst peninga. Það er aðri meiri því. Já, við erum að tala skólamál, við erum að tala um þær áskoranir sem við stöndum frammi fyrir núna að sko, og að því leiti þú þekkir, þú sagðir í gæra sko þegar sko í gamla daga það var að þannig að gáðasta fólki var að kenna í skólunum sko. Og svo var og ef þið leitist í skóla þá var það blaðamenn. Það var dálítið þannig, þetta var svona sko, þetta var fólk sem fannst dálítið til sín, hafði jafnvel hlaðið sig upp að menningarlegu auðmagni í einhverjum svona skólum sem höfðu nafn og komist í gegnum þá. Gjarnan þannig sko við svona hálfvítanleik, vegna þess að það þótti dálítið fínna heldur en að hafa verið of auðtaminn, því að þá fórstu bara að vinna hjá sýslumanninum. Það er reyndar ágætt að þú dreigir blaðamenn inn í þessu jöfnu líka. Já, vegna þess að sko blaðamenn og kennarar þeir við gegnum því lykilhlutverki að vera glugginn sem að nýjar einstaklingar horfa á heiminn í gegnum. Við erum leiðira að því sem satt rétt, fagurt og gott og báðar þessar stéttir hafa glímt við nákvæmlega sömu áskoranir og það þýðir ekkert að horfa tilbaka bara í einhverjum rósuðum bjarma og sakna þess þegar blaðmenn voru kúl og kennarar voru gáfumenn. Það bara, þú getur tekið kennara frá 1970 og hann mun ekki eiga séns í starfið í dag. Það er bara þannig að sko, við erum núna fyrst að hreinsa út af þingi, alla þessa þingmenn sem tók að sér að vera leiðbeinendur hérna í 2-3 ára áður en þeir fóru á meiku eða einhver staðar annar staðar. Það litu ekki allir á það sem einhver starfsvettvang til framtíðar en það var líka fullt af fólki og þú ávarpaðir það og meðast það fallegt þarna í lokin þegar þú sagðir að þú værir að byrja upp á nýtt. Að þá er þetta starf sem að þú bara sérð tilgang í að þú myndir vilja sinna. Já, og jafnvel þótt ég sé sko komin á minn aldur þá er ég að velta þið fyrir mér á ég að fara í þetta. Já, skelltu þér í þetta en þetta verður ekki auðvelt en blaðamennskan heldur ekki auðvelt ef þú ætlar að gera hana vel. En hún getur verið alveg skítauðvelt ef þú ert bara að copy-pasta eða eitthvað en við stöndum fram fyrir sömu áskorunum núna gagnvart unga fólkinu. Það er ástæða fyrir því að þetta viðtal verður aldrei birt á prenti. Það er sent út á ljósvakanum. Það er ástæða fyrir því að við þurfum að verulegar áhyggjur af því hvernig ungt fólk sækir sér þekkingu sína og upplýsingar og hvar. Krakkar í dag líta ekki á mig eða þig sem einhverja fyrirmyndir í því hvernig þú aflaðir áreiðanlegar upplýsingar um heiminn. Og þeir treysta ekki kennslubók, þeir líta á kennslubækuna sem fornminjar sko, og bókasöfn og þau líta svo á í alvöru og fyrir ári hefði þetta bara verið í grín en í dag er þetta í alvöru að þeir líta svo á einhver stærsti fjársjóður þekkingarstöð af aðgangað sé TikTok. Því að þar getur raun og veru farið og lært hvernig á að spila píanó eða elda lasagna eða þú getur líka fengið einhverja vitleys og þau gera sér bara fyrir þeim er það bara ásættanlega fórnarkostnaður. Að þau þurfa að róta dálítið í ruslinu til að finna demantana en demantanir í ruslahaugnum en ekki inn á safni. Þú mátt alltaf ekki snerta þá. Þannig að við erum bara í þessari stöðu að þetta að kennarastéttin hún er núna fyrst og fremst að hugsa um það hvernig undirbýr það sem við erum að gera núna í skólunum. Börnin fyrir lífið eftir 25 ár þegar verður nánast orðið útilokað að gera greinarmun og lygi og sannleika og hvað er það verðmætasta sem hver fær í veganesti og stundum þá verða árekstrar eða erfileikar í því að halda til haga því sem mestu skiptir og við hendum barnin út með baðvatninu vegna þess að við höfum og það er eitt stærsta vandamál kennara eru of þröng hugmynd fagmennskuna sem er síðan lyft upp af svona íhaldssömu úrtölufólki sem einblínir á tiltölulega fá afmarkaða þætti. Þú sagði til dæmis í gæra þegar þú fluttir til Reykjavíkur þá þurfum vilja geta flettið upp hvar var í skóla með hæstu einkunnir. Af hverju ættir að vilja senda barnið þitt í svoleiðis skóla? Viltu heiðarlegt svar? Hugsaði aðeins fyrst. Við fórum held ég í sama framhaldsskólan fyrir norðan. Emma. Hefðið þú viljað senda barnið þannig að það var í örugglega myndi bara umgangast þá sem voru samnefndir þínir sem voru með hæstu einkunnirnar
Nei. Akkur ekki? Já, einsleitni svo sem aldrei góð, en maður vill líka einhverja svona maður vill hafa gæða gólf. Þú verri manneski heldur en einhver sem útskrifaðist með hærra stúdentspróf en þú? Vitaskuld ekki. Það sjálfsögðu ekki og það alveg eins með þetta að nánast allur árangursmunur á íslenskum börnum skýrist af félagslegum bakgrunnsbreytum. Já. Það snýst það að ákveðnum hlutum haldið að sumum börnum en öðrum ekki. Þau mælast, það hægt að mæla þetta. Það ekki eins mikil áhersla lögð á það að mæla hjartagæsku eða sköpunargáfu eða þessa þætti sem á endanum kannski ráða meira það hvað verður úr þér heldur en lestrarhraðin. En við reynum alltaf að smætta flóknar hluti niður í auðmælda einingar að hluta til meðvitað og hluta til ómeðvitað og þeir sem gera þetta meðvitað þeir eru stundum hreinlega bara að reyna að breyta einhverju eins og menntun í samkeppnissport. Það sem þú þarft að hafa einhvern mælanlegan kvarða helst sem einfaldastan til að geta sannað og standið vel. En hættan við þetta og þetta reynsla flestra þjóða sem hafa ratað of langt inn á þennan veg að hættan við þetta svo að þú sveltir menntakerfið og námskráin þrengist og þú farir að gera hluti sem eru jafnvel í andstöðu við hvað heldur þú að mörg lesblind börn á Íslandi séu gerð fráhverf bókum með stöður í kröfu heimalestur og mælingar. Engin önnur leið? Jú, það fullt af öðrum leiðum. Og ekki verið að brúka þér? Stundum, ég gerði það ekki sem foreldri, ég á lesblindan son og ég féll rakleitt í þessa grefju. Minn sonur skildi sko ekki fá heimalestur ekki sinnt. Ég skil. Ég var búin að kenna einast í 20 ári, ég féll samt í þessa gildru. En varðandi valið á grunnskóla og þetta sem hún nefndir áðan, þetta reyndar þú komst svolítið við mig með því sem þú sagðir, þetta var gott hjá þér og þetta er fínt, maður sogast kannski inn í einhvern svona samanburðar markaðsheim og þyrfti að skoða málin betur en ég man að svo maður fari aftur til þessa augnabliks þegar ég flyttur á Akureyri eftir 25 ára dvöl þar fyrir 3 árum að það var ekki bara árangursmælingar og það var góðu kennarar, það var líðan barnsins. Ég get alveg upplýst það að ég á eitt barn sem var lagt í einelti og foreldri sem hefur átt barn í grunnskóla sem lagt í einelti, það náttúrulega markast af því allar götur síðan og maður í rauninni svona kannski eins og hvernig ég orða það aðstandandi alkohólista að maður svona alltaf að skima, maður alltaf býnur smeykur, hræddur sko og og af því við hófum þetta spjall á umræðum einelti mætti kannski væri gott ef við vissum í hvaða skólum grasserar meira einelti en í öðrum skólum eiga börnin rétt að því, eiga foreldrarnir rétt að því að hve miklu leyti eigum við að horfa á þetta með þeim augum sem að þú varst í rauninni að koma inn á? Já, sko við söfnum ég veit ekki neitt skóla sem ekki safnar kerfisbundið gögnum þetta hvað sem að það skólapúlsin en þau eru ekki opinber? Nei, en ef þau væri opinber þá get ég eiginlega bara að lofa þér af því að við vitum að mannfólkið eru flóknar skepnur og góðar í að sópa undir teppi og það hægt að gera ýmislegt ef við ætlum að mæla einelti að með einhverjum einföldum leiðum eða eitthvað þá ýmislegt hægt að gera til þess í raun og veru að dansa fyrir mælana sem að tekur ekki á grunnvandanum og í raun og veru íti bara til horn og sko það sko við megum aldrei lenda í því að skólar fari til dæmis að sko því að þetta getur líka snúið í hináttina að skólar vilja ekki kenna ákveðnum börnum eða vilja ekki og við tölum sko að foreldrar upplifi pressu til að barnið skipti bara skóla það ein leið til að losna við einelti á skólanum
sem algjörlega siðlaus og algjörlega sko að engu leiti gagnleg en vandamáli leysist við það að einhvern veginn að ýta þessu til hliðar sko ef þú ferð að kenna núna og ég skora á þig og er í fullu fjöri og hefur margt að gefa veldur þá krefjandi og erfiðan skóla þar sem svona hluti mælast jafnvel hátt þar sem að er til staðar vandamál krefjandi vandamál, ég skil vel að maður vil ekki henda börnunum sínum inn í svoleiðis aðstæður en hérna við erum með sko og það kerfi sem náttúrulega kannski lengst gengið í þessa átt þetta sem að Karin kallar accountability að þú sett krafin ábyrgð að sko þetta hefur leitt af sér algjörar ófreskjur það sem verið að kalla á lögregluna til að handtaka kannski niður í 10 ára gömul börn í frímínútum fyrir að skvetta safa á bekkjarsystkinin eða börn sem á einhvern hátt draga úr árangri skólans á einhverjum svona mælum, einhverjum svona mælaborði að til dæmis börn sem áttu erfitt með lestur í mörgum fylkjum að þau voru tekin úr skapandi greinum og þar sem þau voru jafnvel að blómstra og sett í auka lestraræfingar og enduðu bara sem hólar manneskjur það er ennþá heimilt að beita líkamlegum refsingum á börn í bandarískum skólum og það er gert og það er alltaf gert þannig að fullorðna manneskjan finnst að barnið verðskuldi það sem er verið að gerast það sem er að gera þetta eru mikið til hérna ákveðin fylki og það kemur engum óvart ef við myndum skoða hvaða fylki það eru og börn sem eru líklega til að vera beitt líkamlegri hörku í bandarískum skólum eru í mjög miklu leyti börn sem glíma við fatlanir sem ekki er verið að mæta eina raunverulega leiðin til að skólinn sé staður þar sem að börn blómstra er að menn hafi það að markmiði og að menn leggja á sig það sem þarf til að skapa þá menning og þann staðblæ og íslensk samfélag er ekki þannig samfélag íslensk atvinnulíf er ekki þannig samfélag íslenski fjölmiðlar eru ekki þannig samfélag íslenski samfélagsmiðlar eru ekki þannig samfélag og íslenski skólar eru því miður ekki þannig samfélag en nú stendur yfir hugmyndafræðileg togstreita innan OECD vegna þess að ríkin sem standa sér best á PISA-prófunum og eru bara dálítið svona ánægð með sig þau horfa í spegil og segja við erum samt ekkert góð í því að mæta stærstu áskorun nútímans við erum ekki góð í því að leysa umhverfisvandann við erum ekki góð í því að varðveita umræðumenninguna, við erum ekki góð og þau halda því bara fram fullum fetum að samfélag að skólakerfið og sérstaklega eins og það er mælt af PISA og eins og það er rekið í flestum löndum og líka á Íslandi er fyrst og fremst skólakerfi sem að undirbýr einstaklega fyrir þáttöku í atvinnulífi það er bara mannauðsmenntun sem að skólakerfið er svo fékkstu svona menn eins og Gylfa Þ og svona sem að töldu sko að það þyrfti alltaf að vera ber á tertunni og sko þannig að við fáum ljóðinn og tónlistina svona með í svona sem krem en tilgangu menntunar er mannauðsmenntun og þessi ríki sem standa sér best sem að hafa verið í verkefnum og í rannsóknum á þessu þau segja mannauðsmenntun hefur gengið sér til húðar hún hefur brugðist, hún hefur skilað okkur samfélagi núna á vel liðið á þessa öld samfélagi sem virðist vera fullkomlega ófært að leysa sín stærstu vandamál samfélagi sem virðist rækta vanlíðan, reiði, gremju og tortryggni og tæta sér sundur í staðin fyrir að mynda sterka heild og þau eru farin að horfa þessi fylki og UNESCO til dæmis styður þau í því að segja að við þurfum bara að róttæka stefnubreitingu í menntun og gera blómstrun að markmiði menntunar að þjálfa upp og við eigum frábæran fræðimann á þessu sviði Kristján Kristjánsson heimspeking sem er í Bretlandi Birmingham, hann er einn af fremstu sérfræðingum heims á þessu svið og hefur verið að vinna með OECD að þessu að í raun og veru hver ætti að vera markmið menntunar og þar eru hlutir sem að við könnumst við allt þetta fólk sem hefur svona fengið sæmilega klassíska menntun það er ekkert sem kemur okkur óvart þetta er mannvitt, siðvitt og
og það sem mér finnst alltaf flott hjá Kristjáni og aðrir hafa skrifað undir áhrifamafónum meðal annars og fleirum og þetta Aristótelesi að eitt af því sem við erum ekki að veita fólki í dag og erum ekki að leggja áherslu á það að geta fallið í stafi yfir fegurð heimsins. Já, undrið. Já. Þegar þú rærið út á Mývatn til að sækja þér silung á rúgbrauðið sem að býður heima þá bara einhver þráður að titra í sálinni sem að ekkert víst að nokkuð tíman hafi markvisst verið leikið á í þinni skólagöngu eða á þínum atvinnuferli og það algjör vitleysa að ætla að bíða eftir einhverjum fyllingu þroskans með því að fara átt að sjá að maður átt að vera að spila annan lag allan tíman. En OECD íhaldsamt og OECD dálítið eins og NATO að því leyti að ein þjóð getur beitt neitunarvaldi á stefnubreitingu og menntastefnu OECD og hún birtist á hverjum tíma í PISA og þjóðir sem við myndum segja væri svona Argentína, svona þjóðir sem telja að aðrar þjóðir hafi fengið efnahagslegt forskot með bara gömlum aðferðum. Þetta eiginlega nákvæmlega eins og með olíuna og þá orkugjafa, þetta sömu rök. Þau segja við erum bara ekki tilbúin að leggja mannauðs tilgangin á hliðina í menntakerfum heimsins vegna þess að við eigum ennþá eftir að ná miklu meira út úr mannauðnum okkar. Og þá spurningi hvað gerist? Það sem fyrir að gerast að OECD fyrir að sprauta svona inn minni verkfærum og könnunum eins og sköpunargáfu könnunni og sem það hafa verið að gera á síðustu árum og svo heldur bara áfram að safnast upp þrýstingur innan þess apparats hvert skuli stefna en hvert þetta leiðir okkur veit ég ekki en ég veit hafandi þá reynslu sem ég hef bæði af skólakerfinu og að búa í íslensku samfélagi með öll sín tækifæri, alla sína fegurð og öll sín tækifæri til að lifa lífi sem virkilega þessi virði þessi lifað þá veit ég að þetta hárrétt hjá Kristjáni og þeim sem tala að tilgangur menntunar eigi miklu meira mæli að vera blómstrun mannsins frekar en undirbúningu fyrir að verða tannhjól í stóri vél. Já. Nú, þú ert væntanlega kunnugur þessari umræðu að áherslu á dygðir sé ekki mikil. Ég held að námskrá ger ekki beint ráð fyrir mikil umræðu dygðir innan skólakerfisins, það ekki? Ekki námskráin. Það ekki námskráin sem þarfið að sakast. Námskráin þvert á móti frekar framsækin að þessu leyti. Því að námskráin og nú ég aðeins örlítið að endurtaka það sem ég talaði við Gunnar Smára en bara ég skal gera það stutt. Það eru virkilega margir sem hafa ekki séð það viðtal. Já, þá, einmitt. Og fyrir þau ég hafa gott að undirstrika það að námskráin sem nú gildir í íslensku skólum að stærstum hluta tilskrifuð í ráðherratíð Þorgerðar Katrínar. Í tiltölulega mikilli sátt. Það hafði verið mjög erfitt kennaraverkfall 2004 og það fossblæddi úr stéttinni í kjölfarið og það var svona menn voru með meiri alvöru í því hvernig þið töluðu menntamál þar og eftir því að menn áttu þess á því að geti brugðið til beggja vona. Við gætum alveg lent í stórkostlegu vandræðum með bara mannastörf og það síðan raungerðist. Katrín Jakobsdóttir tekur við þessari námskrá og allir þú vilt ekki vera menntamálaráðherrann sem að þitt fyrsta og stærsta verk að birta námskrá sem einhver annar ráðherra samti. Þannig að Katrín fer í það að búa til það sem kallað grunnþættir menntunar sem voru svona sérhefti sem fylgdu námskráni sem tóku með hann svo sjálfbærni og lýðræði og sköpun og nú skildum við ekki bara fara eftir námskráni, heldur skildum við líka alltaf þegar við færum eftir námskráni fara eftir þessum apókrýfaritum sem að þarna fylgdu með sem pólitísk arfleið Katrínar Jakobsdóttur þegar kemur að þessu. Illugi Gunnarsson kemur síðan inn og hún líst nú ekkit vel á allt sem þarna í þessum bókum til dæmis ekki síðuna í bókinu sjálfbærni sem sagði að það væri betra fyrir umhverfið að laga götóta buxur en það væri betra fyrir efnahagslífið að kaupa nýjar. Þannig að Illugi tók í ráðuneytinu þá ákvörðun að skólar skyldu ekki meta það sem kallað lykilhæfni
sem að einhver leiti þessi siðferðilega grundvallarhæfni sem manneskja þarf að hafa til að bera í öllu sem hún tekur sér fyrir hendur. Hún skrifuð inn í námskrána, lykilhæfni. Það á að leggja áherslu á lykilhæfni. Illugi bannaði hreinlega að það væri sett á útskriftarskírteini nemenda. Og sagði, þið eruð ekki að fara að meta þetta með ABCD. Hver voru rök hans fyrir því? Það kemur ekki í skólanum við hvernig manneskja nemandinn Það hann sennilega á villigötum. Auðvitað hann á villigötum. Það sem framhaldsskólinn þarf að fá að vita hvað hann kann mikið í algebru. Og Illugi kemur auðvitað inn, búinn að vera með aðila eins og viðskiptaráð á koddanum, að hvísla í eyrað á honum og segja, nú skaltu ekki hlusta á kennara, bara passa á því, þeir eru eitrið epli, kennarar hugsa ekki neitt nema sjálfa sig, kennarar mæti í skólan og þeir vilja allt snúist þá, kjarasamningar stýra öllu og þeir snúast alltaf hagsmuni kennaran en ekki nemendana, þessi gömlu rullur og Illugi fór inn alveg staðráðinn í að fylgja þessu eftir og hann ætlaði bara að ná stórkostlegum árangri og það ekki nóg með það að hann tók lykilhæfnin út, heldur tók hann líka námskrana og þrengdi hana niður í hvítbók, pínu lítið rit með töfra lausnin á því hvernig við ætluðum að ná hér stórkostlegum árangri í lestri árið 2018. Hann reið héruð með forstjóra Menntamálastofnunar og hitti sveitarstjórnarfólk og tók með sér Ingó Veðugvud og allir kvittuð upp á að við myndum bara gera þetta sem að Menntamálastofnun myndi hjálpa þeim að gera. Að þá hér allt í sóma 2018. 2018 voru við langt frá markmiðunum okkar en allir skólar á Íslandi höfðu farið nákvæmlega eftir öllu sem þeim var fyrirlagt. Þeir höfðu notað hraðaprófin og þeir höfðu algjörlega fyllt öllu þeir höfðu fyllt ráðleggingum og ákvörðunum Illuga eftir í einu og öllu. 2018 sagði Illugi einfaldlega góðir hluti gerast hægt, við munum sjá stórkostlega bætingu 2022 og þá fengum við hrunið. Honum verður að sjálfsögðu ekki kennt það. Það sem hefur gerst á þessum tíma einfaldlega það að málheimur íslenskra ungmenna og málheimur skólakerfisins og þar á meðal matstækjana sem eru notuð eins og PISA-prófana, þessi tveir heimar hafa hliðrast. Þeir liggja ekki lengur hvor ofan á öðrum, heldur eru byrjaðir að gliðna í sundur. Það stóra áhyggjuefnið og það verður aldrei lagað öðruvísi en svo að börnin í raun og veru rísi upp og eigni sér þennan heim með tungumálinu og öllu saman. Og ég upplifi það sem kennari og tel mér svona vera sæmilega næman á tíðarandan hjá ungu fólki að ég upplifi dálítið að við séum að sjá fyrstu skrefin í þá átt að það sé að snúast við. Að ungt fólk farið að hafa skoðanir á skólum, þau eru jafnvel að hafa vettvang eins og hér til að ræða það, þau þora að gagnrýna og það að geta gagnrýnt skólan sinn frábært fyrsta skref til þess að horfa gagnrýnið á samfélagið sitt en þau þurfa líka að fá tækifæri til að hafa áhrif og valdeflast hafa meira námsitt að segja ungi tónlistamenn eru farin að syngja aftur á íslensku sem þau voru hættir að gera það eru konið áhrifavaldar sem að gera gúrkusalat á íslensku á TikTok þannig að mér finnst pínulítið eins og unga kynslóðin sé afturbyrjuð að ættleiða íslenskuna og svona pínulítið horfa á okkur sem að vorkunaraugum. Við erum fólkið einhvern veginn sem lokaðist af inn í einhverju eins og allir gera með, farið tilbaka nákvæmlega 100 ár og til Húsavíkur og farið á bókasafnið á Húsavík og reyndu að fá lána tassan apabróður af Benedikti á Auðnum. Og svo skaltu forða þér þegar hann langar til að kasta bókinni í hausinn á þér þess að hann hafði háleitari hugmyndir það á hverju íslenskur ungdómar ætti að næra sig heldur en tassan apabróður. En þau eru svolítið umkomulaus, þau hafa áhyggjur af börnin af framtíðinni, þessari línulega þróun verist lokið að kynslóður koma og hafði alltaf betra og betra heldur en næsta kynslóða undan þú eru aðeins komið inn á umhverfismálin þarf ekki að hafa mörg orðum þá vá alla störfunum að fækka gervigreindin tekur sennilega slattaða djópum sem við áður nýttum mannauðinn í sem við vorum búin að mennta með sérstökum aðferðum sem kannski bitnaði einhverju leyti á mennskunni og geskunni og inntækinu og samhenginu og tilfinningunum og gleðinni að vera til en ég held að það
maður veit ekki alveg hvað eru skólarnir, hvað samfélagið, hvað eru heimilin, hvað tíðarandinn. Tekur ekki undir þetta því ég veit að þú ert búin að kenna lengi. Eru þau ekki ívið umkomulausari núna heldur en stundum áður? Blessuð börnin okkar. Já og nei. Þau hafa kannski einhver leyti stærri ástæð til að hafa áhyggjur heldur en oft áður og upplifa sér þessari stöðu sem ég var að tala áðan sem þetta lærða bjargarleysi. Það ef þú ert ung manneskja á Íslandi í dag þá engin leið til að eignast húsnæði. Það engin framtíð og við vitum ekkert. En við erum með einhverja frétt í dag frá húsnæðis- og mannvirkjastofnun sem að segir að þú þurfur að hafa 1,2 eða 3 milljónir í mánaðartekjur til að ráða við greiðslubyrði lána. Svo sjá þau umhverfisvandann og það sem svíður þar ekki síst og Greta Thunberg var svo frábæri að draga fram. Það munurinn á orðum og athöfnum. Það það sem við kennum í skólum, það sem við tölum í fréttatímum og stjórnmálamenn segja og síðan þetta fullkomna athafna og aðgerðaleysi sem einhvern veginn þau upplifa. Kafkaíst og innannis. Nánast. Þannig að þau hafa ástæð, það tilvistarkreppa í heiminum í dag. En Viktor Frank lýsti eins tilvistarkreppu þegar hann var að byrja geðlækningar í Austurríki á sínum tíma. Stúdentar fyrir ekkert mjög mörgum áratugum og þú ert forréttindamaður að þið leita þú náður að upplifa þegar að kjarnorku þegar kjarnorkan átti í raun og veru að höggva allar undirstöður undan orkuöflunarmódelinu í heiminum og nú eruðum við að nýta tíman sem við hefðum til að byggja allar stærstu virkjanir heims bara helst virkja hverja einustu sprænu og soga eins mikið út úr þessum auðlindum svo hægt væri áður en að þetta allt úrelt og gagslaust og þú veist hvernig því var mætt fyrir norðan, því var mætt með dínamíti og þú veist að stúdentar þeir hertóku sendiráð og þeir tóku og lögðu undir sér menntamálaráðuneytið og menn hefðu nú ekki litlar áhyggjur á ástandi heimsins 1968 þegar Sovétmenn ryðjast inn í sjálfstæð lönd og þannig að einhverju leyti á þess að vilja gera lítið úr vanda ungmenna í dag að þá hefur vandinn ítrekkað verið mikill að vera ungmenni í heiminum og maður hefur oft lent í því að alast upp á tíma þar sem að hver einasti þráður af erfðaefninu gargar á það að þetta ekki framtíðin sem ég vil og þetta ekki heimurinn sem ég vil búa í. Það sem ungt fólk vantar í dag einhver leið til útrásar, einhver leið til að upplifa að þú geti gert eitthvað í þessu. Því að leið og það kemur og þú upplifur og þú eitthvað vald til að hafa áhrif á straum niður tímans að þá getur allavega haldið uppteknu við það. Það breytir kannski ekki stóru myndin og kannski verða allir á endanum foreldrakynslóð sín og hugsjónamennin sem ætla að búa í kommunum eru allir konum með bústað í Grímsnesinu og bylti ekki gleyfi börnin sín og það kann að vera að þetta endi allt þannig. En ungt fólk ekki gæludýr, þetta ekki kjöldurakkar, þetta eru hugsandi vitsmunaverur sem hafa vitsmunalega þarfir og ekki stóran vettvang til þess að láta þess að þarfir sína reyna og það sem mér hefur fundist til dæmis að það búið að einhver leyti snúa lýðræðin á haus með því að ungu fólki kennt á lýðræði með því að það situr í alls konar ungmennaráðum og það jafningjafræðsla og svona en að mörgu leyti snúa svoleiðis hlutir og nú ég örugglega stuð einhverja, mér alveg sama að temja bara og búa til svona þæga þá þetta að segja bara við hlustuðum á ykkur við bara nú hefur verið að seinka skóladeginum hjá öllum nemendum og úlingastíð í Reykjavík og ég hef aldrei séð jafn andlýðræðislegt ferli eins og það var og sem var hannað samt til að líta út fyrir að úlingarnir hefðu haft eitthvað með að segja en þeir gerðu það ekkert, þá voru stjórnmálar sem ákveðu þetta ákvörðun Akureyrarbæjar að banna snjallsíma í skólum það sem að ungmennar í yfirgnefandi meirihluta studdu ekki þá ákvörðun valtaði yfir þá og láti sem að það hefur verið hlusta á þá. Já. Þannig að þeir þá ungt fólk í dag vantar ástæðu til meiri bjartsýni og einhverju leyti
getum við auki bjartsýni og ánægja ungmenna með þessu sem við töluðum áðan, sem þú upplifir þegar þú situr út á vatni með því að spila ákveðna strengi sem eru sveltir og eru í sálinni og hafa þörf fyrir að vera að spila þá og gera þau bara sáttari við Guð og menn og tilvistina, að einhver leiti gerum við þetta með því að vera með að þau finni að sér raunverulega vera að taka á málum sem til dæmis gerist ekki þegar þú ert í eineltismáli og þú endar einhvern veginn alltaf á sama stað aftur, en líka hvað varðar umhverfisvána og stór og erfið mál, og svo líka í því að ungt fólk á og má og þarf að vera dálítið óþægt og lesa ekki bara bækurnar sem Benedikt á Auðnum vill að þú lesir, heldur líka ruslið sem hann heldur að eyðileggja þér heilan, en á endanum þá þarf líka rockið með symfóníunum. Já, sjálfsögðu, jafnvel punk. Já, og bara helst punk og búkslátt. Já, þú ert með mjög heimspekilega og mannlega nálgun á skólastarf og það er frábært. Það er mjög mikilvægt að við fáum þessi sjónarmið fram, finnst mér, sem foreldri og blaðamaður í útrýmingarhættu eins og kannski karlkennarar ég veit ekki, en sko eitt af því sem við rættum í gær, það var álagið og það var kulnunin og þú rétt komst inn á það, minni mig á þann, en er kennarastarfið hreinlega of erfitt til þess að nokkur sál geti sinnt því miðað við þær aðstæður sem nú eru uppi, og þá er ég að vísa til þess að ein áskorun í skólastarfi hlýtur að vera að í stað einsleitni áður er komin miklu meiri fjölbreytileiki og ýmislegt í þeim dúr. Kennarastarfið er brjálæðislega erfitt. Þetta er ofboðslega erfitt starf ef þú ætlar að sinna því vel. En eins og þú sagði sjálfur í gær að því meira erfiði sem þú leggur á þig, því meira uppskerðu. Og það er það sem að ef allt er í lagi sem að gerir það verkum að það er fullkomlega óhætt og æskilegt og bara eiginlega nauðsynlegt að gera þetta ævistarfi ef maður getur. Það sem að þú nefndir áðan og ég ætla bara aðeins að spinna við þann þráð, er foreldrahlutverkið of erfitt. Við erum öll í þeirri stöðu með okkar börn og það er vaxandi hópur í okkar samfélagi sem getur ekki hugsað sér þetta hlutverk, foreldrahlutverkið. Sumpart út af siðferðislegri ábyrgð gagnvart framtíðinni. Já, og tengist öllu sem vorum að ræða á það, en líka þessu að við vitum það að þú kemst líklega ekki í gegnum foreldrahlutverkið öðruvísi en þannig að upplifa á einhverju tímapunkti aðstæður eða framvindu sem að reynir gríðarlega á þig og barnið þitt og barnið þín og jáfnvel alla fjölskylduna og veldur því að lífið þitt verður bara, getur orðið afskaplega þungt og erfitt en það er alltaf þess virði. Já. Og það er alveg eins með kennarastarfið. Við erum að vinna með ungt fólk. Við erum að vinna með fólk sem að það sem við gerum í kennarastarfinu getur haft áhrif á það hvernig hvaða litir verða málaðir í lífi þess einstaklings það sem eftir er. Heldur betur. Og það er erfitt og það þarf að vera erfitt, en kulnun, þegar við erum að tala um kulnun, þá vitum við það að hún er landlæg í öllum starfstéttum sem lúta að samskiptum við fólk. Og í mörgum tilfellum stafar hún af því að þeir ferlar eða þau úrræði eða þau faglegu viðmið sem hafa verið sett hvernig sinna skuli starfinu
á endanum ekki uppbyggileg eða hjálpleg. Það gefst ekki tími til að tækla söm mál eins og á að gera. Það jafnvel ekki stuðlað að því samstarfi á milli aðila sem að þarf. Kerfur jafnvel sett upp þannig að það eru viljandi settur upp biðlistar þar sem að þú getur verið með barn í fanginu og þú ert búin að fara kannski í gegnum þá stöðu að þú ert með nemanda fyrir fram að þig sem að er með alvarlega sjálfsvígshugsanir, brotið bakland og heimili, hefur kosið þig sem manneskjuna sem hann trúi fyrir þessu og leið og þú fyrir að reyna að hreyfa málinu, færðu að vita að það sem býður barnsins er 2 ára biðlisti einhver staðar. Eða mögulega einhver fyrstu viðbrögð sem eru aðeins neggri en síðan 2 ára biðlisti. Og það skapar mikinn þunga í skólastarfi að hafa enga lausnir fyrir börn sem þurfa svo sárlega á lausnum að halda. En við erum bara því miður orðið alltaf þannig samfélag að við höfum kælt hjörtu okkar og nú erum við bara komið á þann stað að stór hluti þjóðarna virðist ekki eins og depla auga þó senda eigi úr landi langveikt barn bara á næstu dögum sem bara situr núna í einhver staðar í horni og býður þessi skelfingu að vera sett upp í flugvél út í óvissuna. Þetta er ekki sem talað þjóðamorðið í Palestínu. Já, og við verðum einhvern veginn búa í heimi þar sem að í nafni skynsemi eða róttækra skynsemishyggju að það þykir í lagi að slökkva bara hreinlega á siðferðiskendinni. Og ef þú upplifir að það sem að þér er ætlað að umbera er ekki hægt að umbera, þá myndast togstreita í sálarlífinu sem erfitt getur reynst að leysa úr. Eitt svona veraldlegt atriði, hún Þórdís ræddi könnunarpróf sem verða reglulega lögð fyrir nemendur frá með næsta skólaári og þá fáum við kannski einhver svör við spurningum sem við höfum ekki fengið svör við, ég veit það ekki en er þetta eitthvað sem breytir miklu? Við vitum alveg hvað svör við fáum og í einhverju tilfellum verður þetta þannig að skólar muni þá einfaldlega að fara að dansa við mælin. Já, þú heykur það. Já, það bara, þetta er meira lögumál heldur en frambúð eftirspurn og það er meira orsakatengst þarna heldur en á milli stýrivaxta og verðbólgu. Það er bara það er algjörlega pottþétt að þegar að búið er að gefa skólum sem eru stöðugt undir árásum, jafnvel svona heimskulegum árásum eins og frá viðskiptaráði í sumar sem hann bara tók, þeir lási ekki eins og það sem voru að gagnrýna og voru svo bara að leiðrétta sig fram eftir öllu sumri, þeir svona lásu eitt og annað. Það var rosa herferð. Já, enduðu svo því einhvern veginn að klappa sér á baki og til þeir hafa haft þetta var bara einhver bjánalegasta upplöp sem ég hef séð og sýndi bara Þeir þurftu mokkan til þess að Já, mokkin líka já, en förum ekki þangað, því við erum að tala mikilvægari mál heldur en viðskiptar á mokkan það er þetta eru mál sem á einhverja framtíð að ef þú gefur skólum sem sitja undir stöðum loftárásum tækifæri til þess að losna við loftárásinnar ef þau sýna fram á að nemendurnir geti X, Y og Y þá munur nemendurnir geta X, Y og Y. Það er ekkert flóknara en það. Og ef þeir geta ekki X, Y og Y, þá verður bara gert eins og var gert í sumum sveitafélögum hérna á Íslandi fyrir ekkert svo lengur síðan að það vill svo til að daginn sem að prófið er tekið þá er akkurat verið að baka köku niður í skólaeldhúsi og þessi nemandi, þeir eru boðnir velkomnir í það partí og þeir með bara sleppa prófinu. Og svo allt í einu fyrir landið að rísa og nemandinn bara virðist allt í einu kunna rosa vel X, Y og Ísland en hvað græðum við á því? Hvað græðum við á því? Það er þessi próf voru allan tíman hugsuð þannig að kennarar og OECD hefur bent okkur á þetta og sagt það sem vantar í íslensk skólakerfi er að segjum að komi fram eitthvað nýtt bara ný hugmyndafræði það hvernig ég kenna börnum með ólíkan tungumál og bakgrunn íslensku segjum bara að komi app þá vantar það í íslensk menntakerfi að þetta sé bara prófað það sé bara búin til tilraun og nemendur noti appið og skólar hafa engan hag af öðru en því að komast að hvort appið virkar þeir eru ekki að selja appið þeir eru ekki að vinna fyrir þá sem framleiða appið þeir vilja bara vita hvort það virkar þá vantar
til mælitæki og verkfæri sem hægt að beita á fjölbreyttar útfærslur og skólastarfi til þess að sjá hvað virkar og hvað ekki. Og það var það sem átti að smíða. Hlut af þessum verkfærum sem yrði þarna í verkfærakistunni áttu jafnvel að vera mjög sérhæfð og snúast jafnvel bara arabískmælandi börn eða börn sem koma frá stríðsvæðum eða gat verið hvað sem En önnur áttu að vera almenn sem áttu bara að vera svona eðlilegar skimanir. Og þegar kennara væri farnir að nota þessi verkfæri í jöfnum höndum til að sjá hvað skilar árangri, hvað ekki, þeir prófa aðra hluti, þeir eru vanir í kennslunni, þeir spreyta uppröðin í stofunni, þeir kynjaskipta, þeir aldursblanda, að með þessu hætti getur búið til lifandi samfélag sem byggi við þau forréttindi að hafa stofnun við bakið á sér sem sérfræðingar í mælingum, sérfræðingum í að meta árangur á skólastarfi sem að reiddi fram það sem kennarinn á ekki þurfa að spinna á staðnum. Þetta var hugmyndafræðin á bakvið matsferilinn og þessi nýtt hlutverk MMS. Nú hættan auðvitað svo að þetta verði aldrei að neinu, heldur verði þetta bara örfá tæki sem mæla bara hvað lemandi les hratt eða hvað hann góður í að túlka ljóð eða hvað hann góður í einhverju mjög svona sérhæfðu sviði og svo verður bara MMS svelt þannig að það búi ekki til neitt meira vegna þess að sú saga jafn gömul skólakerfinu að þegar almenningsfræðslu komið á Íslandi á sín tíma þá missir Guðmundur Finnbogason sem eiginlega páfi íslenska menntakerfisins ótrúlega framsýtt skólamaður hann missti starfið við háskólan vegna þess að Jón Þorláksson sem þá var ekki orðin umsvifamikill stjórnmálamaður en var orðin stór kall í samfélaginu þeir höfðu bara grundvallar ágreiningu það hvað kæmi skólanum við. Hvaða ár var þetta? Þetta sko bara fyrir 100 árum pluss þetta bara þegar verið að koma hér upp menntakerfi þá segir Guðmundur Finnbogason strax tilgangur skóla að göfga mannin tilgangur skóla að barn sem að býr niður í bótinni í kofa kynnist samt Da Vinci eða Strauss á meðan að Jón Þorláksson segir nei, barnið þarf að geta reiknað og það þarf að geta lesið til að geta gert skýrslur fyrir fyrirtæki sem það fyrir að vinna hjá og við eigum ekki að vera að sletta okkur fram í uppeldisatriði foreldra heldur láta okkur það nægja. Báðir hafa rétt fyrir sér að einhverju marki. Já, nema annar hefur miklu meira rétt fyrir sér og það Guðmundur Finnbogason. Einmitt. Því að það kemur samfélaginu við hvort að þó það væri ekki annað en það og það upphafspunkturinn og hann svo mikilvægur þó það sé ekki annað en það að barnið þitt þessi 10 ár sem það neitt til að vera í skóla tilheyri sæmilega mannvinsamlegu samfélagi á meðan þá verða skólar að hafa það að markmiði að draga fram það besta í mannssálinni frekar heldur en að breyta þér í einhvern mannlegan reiknistokk vegna þess að nú á tíminn gervigreindar ef við ætlum að halda áfram að þjálfa fólki í því að gera hluti sem gervigreindi gerir betur, hraðar og ódýrar þá erum við að dæma næstu kynslóð til einhverjar svífurilegustu eyðimerkurgöngu sem að við höfum séð og við höfum aldrei séð í sögu íslenska lýðveldisins og varla það og við skulum ekki gleyma því að stöðnunar samfélag geta staðnað og þau geta mist í raun og veru fótana og það að gerast í Suður Kóreu, það búið að gerast í Japan það að gerast allan heim að lönd sem að jafnvel eru með háar einkunnir á prófum og standa sig vel í PISA að framtíðar möguleikar þessar ríkja eru að hrynja Suður Kóreu hefur alltaf staðið sig vel í PISA alveg á toppnum þar en eitt af því sem að Kristján einn af nemyndum hans, ég held að verið doktorsnemi aðtúaði að þegar þú lyftir upp húddinu í Suður Kóreska skólakerfinu þá blasir við þessu brjálæðislega ofbeldismenning og hryllingur sem útskýrir sjónvarpsefnið sem það ekki skrítið að þeir séu þeirri leið sem þeir eru. En hvað með Japan? Japan bara stöðnunarsamfélag, það sama þar í Japan og Japan ætti að vera varnaðarorð fyrir okkur það þegar að því áðan tölum við kennarann sem upplifir hans í bjargarlaus og get ekki gert neitt og fer jafnvel og brennur út
þegar ung manneskja lendir í þessu hún upplifir ekki, hún hafi ekki hlutverk eða tilgang í samfélaginu og í Japan ofboðsleg krafa á mannauðsmenntunina og þú verður að koma þér inn í fyrirtæki og gera þar gagn og fara þar inn í valda píramítan og vinna þig hægt og rólega upp hann og það allt saman að það stór hópur af japansku nemyndum sem í áratugi hafa sprungið á limminu og gefist upp og þeir fara ekki á mokka og gerast skáld og búa til nýja hillu því að japanska samfélagið ekkert mikið fyrir nýjar hillur það samfélag sem formfast utan það að vera samfélag sem hannað utan fyrirtækjarekstur og ákveðan svona samfélagsgerð og nú að finnast í Japan það að deyja fólk á tíræðisaldri og þegar farið inn að kíkja á íbúðina þá finnur 16 karlmann í einu herbygginu sem búin að búa þar alltaf því að þegar hann var 18 ára það gafst hann upp og hann lifir á heimsendum mat og spila tölvuleiki og les teiknimyndasögur og ef við ætlum ekki að láta það vera veruleika stærri hóps en þegar orðið og það því miður að vera til svona hópur á Íslandi að það sé einhvern veginn bara leið í lífun að gefast upp gagnvart í ungir kallmenn þetta að gerast vegna þess að samfélagið okkar að greina sig stöðugt skýrar í ólíka hópa þeirra sem hafa og hafa ekki og ef skömm þeirra á þeim sjálfum fer á alverstu brautir þá stutt í ofbeldið og þeir verði samfélagi sínu hættulegir og þeim sjálfum hættulegir þannig að það varla kjaftur inn á Litlahrauni sem að ekki gekk í gegnum skólakerfið með miklum áföllum og erfiðleikum og náðist ekki að grípa hugmyndir okkar sæmd árangur tilgang þær maður sá það í gær þegar tekjublaðið kom út og það voru allir að skoða hvað þessi hefði tekjur og manngildin voru mæld í mánaðar og árstekjum það eru degi eins og í gær sem maður skilur hvað okkur hefur borið mikið að leið sjálfur hef ég notið þess að stundum hef ég búið við góðkjör ég átt rosalega flott einbýlishús fyrir norðan og verið í fínum álnum hamingjustigið ekkert meira að vera ríkur innan í sér eða vera eiga peninga er sáralítil fylgni á milli við veitum að við þurfum að eiga nóg en þessi umræða og þessi viðmið það eflaust mjög mikið við okkur fjölmiðla að sakast ég vænti þess en sem sagt skilaboðin sem við gefum krökkum í skólanum ungu fólki á hverjum degi þau náttúrulega þannig að það ekki skrítið að þau fái svona snert af Japans veikinni að ef þau ekki meiki það einhvern veginn veraldlega og verði eins og fyrirmyndir þeirra á samfélagsmiðlunum þá séu þau bara lúserar Ungir kallmenn hafa alltaf átt færibandsleið inn í íslensk samfélag við erum samfélag sem fyrir örfáum árum þegar ég satt í þjóðarsráði fekk ég gögn og það ekki langt síðan að hvergi voru iðnaðarmenn betur launaðir heldur en á Íslandi þeir voru hópur sem hafði mjög sterka efnahagslega stöðu strákarnir sem voru óþægir í skólanum og hættu í 8., 9. og 10. bekk þeir fóru inn á bryggju og þeir fengu vinnu þetta hefur verið samfélag sem að í áratugum saman hefur verið öryggisnet fyrir unga karla og hefur þá kannski hjálpað mönnum svona óþægu akademikonunum sem urðu síðan blaðamenn það hefur hjálpað þeim dálítið að vera svona hugrækir að vita að það beið vinna þá var ekki hálauna vinna, þá beið vinna þú áttir öryggisnet og þú hafðir þar að leiðandi nægt tækifæri til að eiga plan B ef plan A bilaði og auðvitað auðgaði þetta samfélag okkar stórkostlega að mörgu leyti vegna þess að þarna fáum við nýsköpunina, þarna fáum við góðu skáldin okkar, þarna fáum við þetta fólki sem bjargar íslenskunni frá því að deyja bara á þeim tíma og endurskaparana sem tungumál sem hægt var að nota til að tjá það sem fólk var að hugsa á þessum tíma og þannig að karlar hafa alltaf haft þetta svona færiband
Nú það ekki lengur til staðar því að við búðum í alþjóðlegu umhverfi og 16 ára strákar sem mæta illa í skólan þeir gangi ekki fyrir í vinnu frá bara rútufyllum sem koma erlendis frá af miklu hæfara, duglegara og öflugara verkafólki heldur en þeim. Þannig að við erum búin að loka fyrir þá smugu og þá erum við í þeirri stöðu að tímabundið mögulega þurfa þá ungmenn að finna nýja leið og sérstaklega ungi kallmenn. Þeir eru þetta barma sér mikið og sjá ekki að systur þeirra og frængur og mæður jafnvel þær eru búin að vera að gera þetta í áratugi þær bjuggu í öllum þessum sjávarþorpum þar sem að hægt og rólega þær áttu þess því að þær áttu enga framtíð þær fluttu burtu frá þessum plássum fóru á mölina og byrjuðu að mennta sig og fóru að reyna að leita einhverja leiða en íslenskt samfélag alveg frá tíma Jóns Þorlákssonar þannig að það bara mjög margir í þessu samfélagi sem líta svo á að ef hægt að græða peninga án menntunar þá menntun kannski ekki eitthvað sem þú vilt leggja mikla áherslu á og þessar konur hafa reynt það á eigin skinni að leiðin til þess að móta sína framtíð á Íslandi í gegnum menntun hún vörðu stórgrýti samanber það hvernig þessar stéttir eru sko þessi nánast sjúklegi áhugi Morgunblaðsins á menntamálum innan gæsalappa því að þetta var engin menntamála umræða þessi nánast sjúklegi áhugi Morgunblaðsins á þessum tíma helgaðist að auðvitað einhver leita því að það var ekkert ljóst hvort að skólarnir myndu byrja yfirleitt vegna þess að það eru búin að lausa kjarasamningar allra kennarastétta og það ennþá í tísku hjá sumum fjölmiðlum í nánast sitt gæsalappir en það nánast í tísku að beita fjölmiðlum til að berja á fólki til þess að það fari ekki að tilla sér mikið upp á tærnar og skuli bara átta sig á því að það skuli bara vera ánægt með það sem það hafi því að það sé ömurlegt og ómögulegt og ótækt og það í tísku gagnvart menntakerfinu og svo endurtekur sig sama umræðan á 5 til 8 ára fresti og fólk uppgötur allt upp á nýtt því það búið að gleyma öllu og stóra PISA-prófi sem við föllum alltaf á hvað PISA-umræðan grunn og hvað hún einsleit og hvað hún árangurslítil en þess að við erum í sannleika sagt bara alls ekki nógu vel menntuð þjóð alveg frá grunnskóla en upp í gegnum allt tréverkið og sem kannski sést best á þessu sem átt að heita skólamála umfjöllun í sumar en var bara lítið duldar árásir ákveðin að afla sem eru að reyna að tryggja einhverja stöðu, einhverju áróðustrið við kennara af öllu fólki. Já, það líka eru peningar þarna úti, það eftir peningum að slægjast með tilfærslum frá kerfum að þú getur fært frá hennu opinbera yfir í engarekstur og ætli það sín ekki líka einhver hlut af þessu erindi. Þetta alslem. Þetta alslem. Ragnar, það búið að vera mjög áhugavert að spjalla við þig og það sem svo skemmtilegt við starfið mitt að stundum verða viðtöl eins og þetta þau fara á allt aðra brautir en maður sá fyrr og það búið að vera mjög gaman að hlusta á þig og fræðast með þér en hvert þitt Mývatn af því að þú dróst svona minn töfra heim þar sem ég næ að slaka á og fegurðina sem ég sé í íslenskri náttúru og heimaslóðunum hvar átt þú þér þitt Mývatn? Ég svo heppinn að vera Akureyringur sem flutti á Suðurnes þegar ég var á viðkvæðum aldri var 11 ára þegar fjölskyldan tekur sig upp í leita betri vinnu ástand á Akureyri og ég ætlaði ekki með ég var búin að ákveða það og lét vita að ég færi bara heim til ömmu og afa og ég var harðsvíraður svona Akureyrar rokagikkur 11 ára gamall ég flytt á Flatneskjuna á Suðurnesjum og mér börnin tala eins og viðrinni og veit ekki neitt og áttaði mig á því að þegar ég fyrst síðan aftur tilbaka í menntaskólan fyrir norðan að þessi reynsla hafði gert það að verkum að ég fór mjög fljótt að finna að sjóndeildarhringur minn, þessi andlegi sjóndeildarhringur minn hann hafði stækkað við Flatneskjuna
og hann var minni ofan í firði með Vaðlaheiðina sem hindrun og ég átti ömmu á Akureyri sem að vann á sambýli með fötluðum og hún hélt að mér bæði myndlist og því að ég umgengist fatlað fólk og á fatlaðan frænda ofvita fyrir norðan sem að er eina af mínu stærstu fyrirmyndum. Allt þetta hefur leitt til þess að ég veit að í menntaskólanum og víðar að sko maður öfunda alltaf pínulítið þessa þingeyinga sem voru svo yfirmáta stoltir á sínum hól og og þekktu alla fugla og voru svona sko í raun og veru sko geymdu ennþá svona pínu neista af gamla kaupfélagsandanum sem var samt augljóslega pínulítið svona daufur og þeir fannst þeir ekki alveg standa undir öllu. En ég svo heppinn að þessi reynsla hafa ekki bara alist upp á einum bletti. Hefur gert það verkum að ég alveg afskaplega hrifnæmur og við tölum á hvað starfið mitt var erfitt. Það gerist í hverju einustu viku að ég fell í stafi yfir snildinni sem að á sér stað í hausnum á ungu fólki þegar að fær tækifæri til að eiga spjall eins og við erum búin að eiga og þú nærð einhvern veginn að fara úr skipta þessum sjónarhorn á hlutina og leyfa bara sköpunarmættinum og hugsunni að flæða og mitt Mývatn er á gólfinu í kennslustofunni og fylgi með hvers sem ég fer og ég get heimsótt mörgu sinnum í viku en aldrei eins. Þvílík lokaorð, ekki segja neitt meira. Kæra þakki fyrir komuna. Takk fyrir. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Já, þetta var umfjöldin okkar skólamál. Við munum halda því áfram. Menntamálaráðherra kemur hingað á sunnudaginn í þáttinn Synir Egils og svo munum við líka ræða skólamál á mánudaginn og halda því áfram. Við fagnum náttúrulega aldrei umræðum skólamál og höfum svo sem verið það þeir sem eru tekið hlustendur hérna við Rauðaborðið vita það fjallað mjög oft skólamál. Og hefum að skjóta inn í kannski þetta við höfum tengt svolítið umræðan skólamál líðan ungs fólks líka núna upp á síðkast. Og það við höfum líka halda áfram að tala það. Já. En heyrðu, það var eitt sem mér fannst gaman í vikunni að þá fékk ég fólk svona sem að skilgreinir svona kynsitt alls konar og kannski með svona ólíkum hætti en þeir sem hafa kannski aldrei pælt í því hafa bara gengið inn í eitthvað kynnettverk. Ég fékk Alex Diljar Birkispur Helsing, Veigu Gretarsdóttur Súlbörst, Kitty Andersson og Theodor Unu Braga til að koma hingað. Og hugmyndin var eiginlega svona að ræða bara kyn, gildið þess fyrir einstaklingin og í samfélaginu og öðru slíku og fá til þess fólk svona sem hefur mikið pælt í kynjum og kynjahlutverkum. Og ég held að við komum út úr svo bara mjög skemmtilega umræða. Mér fannst þú einlægur, feiminn og auðmjúkur og stundum fannst þeim þú pínulítið klaufalegur en mér fannst það fallegt og mér finnst gott hjá þér að standa fyrir akkurat þessir umræðu. Þetta er eitt af því sem að ég held að sum okkar, sérstaklega við sem eldri erum, það er svo auðvelt að standa bara hjá og ég skil þetta ekki. En maður skilur meira en maður gerði upp af þáttarins með því að horfa á þetta viðtal. Já, ég reyndir náttúrulega að spurja svolítið út úr því að fyrir hönd þeirra sem hafa kannski fylgst með svona umræðum að þess að setja sér neitt sérstaklega inn í það og það er oft betra, það var maður betri útskýringar. Já, en þetta við byrjuðum að hlusta á þetta og við höldum svo áfram aðeins með smá kynusla. Já, við ætlum að tala aðeins kyn og svona kynusla og tilefnið svolítið bara vangaveltur sem ég var með í kringum Ólympíuleikana að þá var mikið verið að ræða kyn tiltekinna keppenda og mér finnst þetta valda svo miklum storm í hugum fólks sem að ég upplifði eins og að fyndist bara verið ógnað að sinni kynvitund og ég fór eiginlega að velta fyrir mér svona hvað það er eiginlega að ganga með einhverja kynvitund og ég er svona einfaldur maður og gekk bara inn í eitthvað karlhlutverk og hef ekkert svo mikið pælt í því
kannski ekki hef ég gert það, þess að það var kannski almennilega að fatta það og hefur búin að gleyma því. En mér fannst þetta áhugavert að fá að bara ræða þetta, hvaða gildi kyn hefur fyrir einstaklingin og samfélagið og hvaða gildi kyn annara hefur fyrir okkur og hvort okkur standi ykkur ógn af því eða ykkur annað fólk að skilgreina sitt kyn með öðrum hætti. Og ég fengi hingað fólk bæði í stúdíóið, þá hingað komin Alex Diljar Birkisbur Helsing sem varaforseti Trans Íslands og tölvunarfræðingur. Og hér líka Theodór Una Braga sem kynsegin ungmenni og nemi. Og Kitty Andersson, formaður Intersex Íslands og ráðgjafi. Og svo hérna á Zoom-i Veiga Gretarsdóttir Súlebust sem umhverfissinni og kajakræðari. Og hérna á Kamsnesi á Ísafjarðardjúpi fyrir undur tekninar. Það var hún hérna með okkur. Ég má kannski byrja á þér að þegar þú nú svona skökk við borðið, Veiga, hérna í gegnum síma. Ef ég spyrði bara hérna, hvað það mikilvægt kyn varðandi svona bara sjálfsmynd manns og sjálfsmynd og persónuleika? Mikilvægt? Fyrir mér það mjög mikilvægt. Ég lít bara á mig sem konu, ég kona og ég fæddist kona með ákveðin, ég veit ekki sem að kalla fæðingagalla en þú veist, já, eitthvað breytileika sem ég skildi ekki hvað var. Já, mér finnst það bara mikilvægt að fólk komi fram við mig eins og ég þú veist, bursið fyrir hvernig ég lít út eða hvernig ég tala, en bara hver ég sem manneskja, þá ég kona. Og fyrir mig skiptir það máli að fólk virði það bara og komið fram við sem konu. En þú hefur þurft að breyta kyni, heldur að það að vera kona fyrir þér sé meira mál heldur en að það að vera karl fyrir mér? Ég breyti ekki kyninu mínu, ég leiðrétti kyni mitt. Það leiðrétti? Já, það hafa komið fram rannsóknir sem að sýnir það að transmanninsku sem ég fæðist með ákveðin, hvað maður segja, breytileika heila. Það voru gerðar rannsóknir í Hollandi þar sem að kallar og konur voru látnir leysa ákveðna þraut í heilaskanna. Það kom í ljós að kynin notuðu ólíkar heilastöðvar að leysa þessa tilteknu þraut. Svo fenguðu transkonur og transmenns til að leysa sömu þraut í heilaskanna. Og þá kom í ljós að transkonur sem ég nota sömu heilastöðvar eins og aðra konur. Þannig að ég hef alltaf verið kona þó ég hef fæðst sem karlmaður. Þannig að ég breytti ekki neinu. Einu sem ég gerði að ég fór í aðgerðir og lét laga ákveðin fæðingagalla á mér. Þannig að ég hef alltaf verið kona. En það ekki þá svona heimur þar sem að maður annarkot kall eða kona? Heimurinn endilega þannig að maður sé annarkot kall eða kona? Nei, það ekkert endilega þannig. Þetta svo margbreytilegt. Og það búið rosalega mikið umræðinu núna með þessar litninga. Það allir orðnir sérfræðingar í litningum okkar, hins vegar fólks. Það kallar eiga að vera XY og konur XX. En þú veist, þú getur verið XXY eða XY og allavega. Þannig að þetta ekkert bara svart og hvítt. Og ég held að hún Kitty getur frekar að svara þessu heldur en ég. Já, ég ætla að spyrja hana, en þú ert kona. Já. Og bara punktur það. Ég segi alltaf bara, þú veist, ég hef verið að útskýra fyrir fólki hvernig mér líður í dag eftir að ég fór í gegnum mitt ferli og fekk að vera ég sjálf. Þess að skýra þetta sem einfaldastan hátt að það þekki allir þá tilfinningu að hafa verið lengi á ferðalagi. Svo kemur heim til þín, þú sest í sófan og bara svona, hvað gott að koma heim. Svo líður mér alla daga núna. Ég komin heim. Já, bara velkomin heim. Takk. Kitty, þetta með að hvað kall og kona, það einfalt, en þetta einhvern veginn, þetta litróf eða hvað, í hvers svona kynheimi lifum við? Já, við lifum, fyrst byrjaði að skilgreina fyrir mér hvað kall og hvað kona. Sem ég get alltaf ekki að því að þetta svona rosalega hlaðin hugtök sko. Þetta eru rosalega hlaðin hugtök og hvernig sem maður reynir að útskýra þau þá
yfirleitt að þá endar maður á því að útiloka einhverja konur sem að bara, já, mjög auðveldlega. Þú ert ekki nógu mikil kona eða? Já, að þú veist, það sé eitthvað sem skorti upp á til þess að gera þig að, réttri konu. Hvað er rétt kona? Og ég var úrslega gaman að því að spyrja, maður heyrir oft spurt, þú veist, getur þú skilgreint konu? Og spyrja þá tilbaka, ok, en getur þú skilgreint konu? Og yfirleitt þá eru skilgreiningarnir sem maður fær, já, þú veist, kona getur fætt börn, ok? Nei, það er ekki það sem að gera konu að konu. Það er fullt af konum sem að geta ekki fætt börn af ýmsum ástæðum, ég þekki það vel sjálf. Kona, svo þú veist, er þetta yfirleitt komið út í umræður hvernig frumur, kynfrumur manneskjan framleiðir, þú veist að það er það sem að gera manneskja að því kyni sem hún er, ok, hvað með fólk sem að framleiðir ekki kynfrumur af ýmsum ástæðum. Þannig að kyn er flókið, en svona, það er líka að vissu leyti einfalt. Við byrjum öll sem konur. Hvert einasta fóstur byrjar fósturskeiðið, þú veist, bara predestined til þess að vaxa í átt að kvenkyns líkama. Þú veist að það fæðist stelpa. Svo bara eru ýmsir þættir sem að skilgreina kynin sem að gerast á meðgöngu og það er þá exi fóstur eru svona undir það búin og bara þroskast þannig að það myndast testosterón sem að þroskar fóstri áfram í átt að karlkyni. Leið og það vantar hjá exi fóstri eða það er ekki næmni fyrir hormónunum, þá fæðist stelpa. Og það er það sem við sjáum, þú veist, dálítið með intersex fólk að það fæðist stelpur. Ég er ekki að segja allt intersex fólk séu stelpur eða konur. En að það fæðast stelpur og svo kemur í ljós síðar að það sé eitthvað öðruvísi við þá stelpu og þú veist, til dæmis er mál Caster Semenya, suðurafrísku hlaupakonunnar, rosalega gott dæmi það. Þarna fæddist stelpa, hún var alin upp sem stelpa, hún hefur alltaf búið sem kona. En hún var úthúið í fjölmiðlum af því hún var ekki rétt gerð af konu. Eins og alsíska boxkonan, eða ekki? Já. Er það annað tilfelli eða? Við vitum bara mikið minna það tilfelli. Núna hef ég ekki fylgst með, þú veist, öllu sem hefur komið út senstu 2-3 daga. Bara, þú veist, þetta maður svona sér fyrirsagnar og svona grefur kannski aðeins dýpra heldur en flestir. En ég hef ekkert lagst yfir þetta, en ég hef ekki séð óyggjandi staðfestingu þess að hún sé nokkuð annað en kona frá neinum. Það eru þarna yfirlýsingar frá IBA, boxsamtökunum, sem að koma þarna út. Yfirlýsingar frá þeim sem eru gefnar út. Ef að mig misminnir ekki þá eftir að Íman hafði sigrað rússnesku boxkonuna, ítölsku boxkonuna, hverja þá konu sem hún var að keppa við. Það var ítölskarna sem lagðist á hnén og sagði þetta að vera ósanngjarnt. Já. Það voru. Og IBA kemur út með þessa yfirlýsingu þarna, en þau hafa ekki getað bakkað hana upp með neinu. Hún stenst próf ólympíuleikana sjálfra. Þannig að þar með er bara leið búið að útiloka alveg stóran hluta af þú veist, tegundum eða möguleikum þar sem að þessi kona gæti verið intersex. Þannig að við vitum í raun ekkert. En það sem við vitum er að þegar hún fæðist að þá er hún skilgreind sem stúlkubarn. Já. Svo er hún alin upp sem stúlka og já. Hún keppir sem kona og já. Eftir því sem okkur skilst að þá lítur hún á sig sem konu og samfélagið sem hún býr í lítur hún á sem konu og ríkisstjórn viðkomandi lands skráir hana sem konu í passan.
Þannig á öllum tímum hefði alltaf verið litið á hana sem konu. En núna bara út af transumræðinu það komið þannig að nú Elon Musk og ykkur fleiri sem að vilja skilgreina hana sem kall. Gegn hennar vilja, mér hef ekkert orðið var við það að hún vilji skilgreina sem kall. Fyrsti orðurómurinn væri að hún væri trans. Og það það sem að J.K. Rowling og Elon Musk og fleiri stökkva á. Bara, þú veist, þarna trans. En það var ekkert hún sem sagði það ekki, hún sagði það ekki eða neitt frá Alsír. Nei, það bara, og ég meina það fáránlegt að halda að íþróttumanneskja frá Alsír sé trans. Af því að það bara, þú ert ekkert út úr skápnum sem transmannski og lifandi í Alsír. Nei, mér finnst það ekki líka. Þess vegna þetta svolítið sérstakt mál. Þannig að, þú veist, það var bara svona fyrsta tilfellið af, þú veist, þú fjallst á rökhugsunarprófinu þarna, geskan, J.K. og Elon. En svo, sem sagt, af því að þau eru búin að, Twitter-samfélagið er búið að býta þetta í sig og þá þegar það kemur í ljós að þetta gæti verið eitthvað annað og það er ekki rökstutt en það gæti mögulega verið eitthvað annað, þá stökkva þau á það. Og bara, hún er ekki karlmaður, hún er ekki kvenmaður af því að hún stóðst ekki kynlitningapróf, kynpróf ólympíuleikana. En þá erum við komin, sem sagt, á það að kynprófin hjá ólympíuleikunum eru mjög ströng, útiloka stóran hluta intersex kvenna frá keppni, hún stóðst þau. Þannig að við vitum að, þú veist, hún er gildur keppandi á ólympíuleikunum. Staðlarnir sem að ólympíuleikarnir nota eru aðgengilegir. Það geta allir skoðað þá, það geta allir googlað, þú veist, hverjar þessar örfáu undantekningar af intersex fólki sem fá að keppa eru. Og ég meina eitt helsta undantekningin er intersex konur með algjört andrógenónæmi. Jú, það framleiða testosterón en það eru andrógenónæmi, þannig að það fá í raun ekki, þú veist, jákvæðu áhrif testosteróns sem að geta, eða þú veist, ég til dæmis sjálf er búin að vera bara á testosteróni í nokkur ár og það var fyrir það á estrógeni frá því ég var unglingur, það breyttist ekkert. Þannig að þú veist, það hópurinn sem að fær undantekningu til að keppa og einhverju svona örfáir aðrir. En það þannig að þegar við erum að skilgreina kalla á konu og hugsa kyn, að við séum komin í svona eitthvað sem hægt að mæla og veiða upp úr blóðinu eða þetta eitthvað leyti félagslegur raunveruleiki? Kyn bara sambland af, þú veist, það félagslegur raunveruleiki. Það ekki þetta að mæla hvers kyns einhver út frá einhverjum einu kyneinkenni, þú getur ekkert mælt, þú veist, hormónan hjá einhverjum og sagt með 100% vissu þetta karlmaður eða kvenmaður. Það náttúrulega að vera viðkomandi þarf að vera einhverju sátt við það kyn sem að deilt út, það er það sem að maður skrítið við Elon Musk og félaga, að þeir ætluðu bara að deila út kyni til annars fólks. Þú veist, að mæla einhverja líkamlega þætti og þá segi ég að þú ert svona kyn. Já. En það þarf náttúrulega að þú þarft að vera sátt við það. Já, einstaklingurinn þarf, þú veist, að samþykkja það. Kyn að einhverju leyti líffræðilegt, þú veist, við æxlumst og fjölgum okkur og bla bla. Kyn að mestu leyti félagslegt og allir þættir sem að, þú veist, gera kyn líffræðilega að þeir falla einhver tíman á kynjaprófinu. Og svo líka kyn eitthvað sem bundið svona persónu skynjun viðkomandi sem það ekki svona, náttúrulega mörgu þess að vera félagslegt en getur líka verið eitthvað sem að það svona einkanlegt tilvistarleg upplifun sem að oftast tengt einhverju félagslegu en þarf ekki að vera. En það byrja áður en ég held lengra því að við erum að tala íþróttir og Veiga náttúrulega afreksmanneskja í kajakróðri. Hvernig sló þessi umræða í kringum ólympíuleikana þig? Hún alveg búin að taka á. Og ég var enda að ræða þetta við einhvern minn dag þú veist að tala með yfirbyrði transfólks. Ég í hringinn í kringum landið 2019 á 103 dögum. Það voru 53 ráðadagar
Það er þýskona sem reri hringinn í kringum Ísland árið 2007. Þá tók hana 33 daga og þar af því voru 25 dagar á sjó. Þannig að hún var 25 dagar á sjó meðan ég var 53 daga. Þannig að þessir, já, ég á ekki séns í þessu konu þó ég sé trans, þannig að þú veist, ég er bara rosalega þreytt á þessu, þessari umræðum, þessi miklu yfirbyrði á transkonum út af testósterónmagni. Ég fer í blóðprufu reglulega, ég er í 0 í testósteróni, ég er ekki með neitt testósterón, þannig að hún mér takið inn sjálf. Minn styrkur, og ég myndi segja að styrkurinn minn og þrekið mitt hafi minnkað 30–40% eftir ég fór í gegnum þetta ferli. Þannig að já, ég er virkilega þreytt á þessum öllum þessum netsérfræðingum sem veit allt litning og testósterón og hormón og allt í dag. Þannig það er ekki raunveruleg, ég getur sagt, ógn í því að komi karlar og vinni allar kvennagreinar eins og maður heyrt fólk vera að halda fram. Sko, þetta er rosalega einstaklingsmyndi líka. Ég skal alveg viðurkenna það. Ég hef sagt þetta áður í viðtali að, þú veist, Gísli Marteinn versus Hafþór Júlíusson er svart og hvít ef þeir kemur báðir út sem transkonur. Þannig að þú veist, þetta er einstaklingsmyndi líka. Og það er líka bara hjá venjulegum konum og venjulegum karlmennum. Það eru karlmenn sem fæðast X Ussulon eru með tvöfalt magna karlitningum og með miklu meira karlhormón heldur en venjulegur karlmaður. Þeir eru með mikla yfirbyrjar aðra menn og þá ekki að stoppa þá líka. Já, og það eru alls konar hlutir aðrir í líkamsbyggingu sem að veldur, eða svo veist, virkar þannig eins og fólk standi ekki jafnfætis í íþróttum. Ég sá mynd held í gær eða fyrradag af tveimur sem voru að keppa í blaki. Og mér sýndi sko minni konan vera meira en helmingi minni en stærri konan. Það munaði töluvert miklu. Herðu, en Theodór, hvað kyn, hvaða máli skiptir kyn? Og nú er ég að spyrja svona eins og ég var að kynna mig áðan að hefði bara gengið inn í eitthvað svona kynhlutverk. Finnst þér svona líklegt að ég sé svolítið svona blindur á hvaða gildi svona kyn hefur fyrir persónuleikan og í samfélaginu? Það sem að ég eiginlega gekk svona gagnrýnislaust bara inn í mitt kyn. Já, svona að vissum hluta, þú veist, það vart ekki að pæla mikið í því, En þú veist, það er eins og, þú veist, margt transfólk er að pæla mikið í því. Þú veist, eins og lengi vel þá, þú veist, hugsa ég, hvernig mun fólk kynja mig í dag ef ég er í svona fötum eða, þú veist, hæða mig svona eða ber mig svona, því að, þú veist, það er stressandi að, þú veist, vera bara svona, hvað, þú veist, einhver kynja mig rangt og það mér er líða óþægilega, þú veist, og hvað þannig að... En heldur það að segja umfram það, ef við ímyndum okkur bara eitthvað svona miðaldra kall sem að allt í einu er komin í svona sterk bleika skyrtu og segir allt í einu bara úpsi, ég get ekki farið út í þessu. Heldur það að segja munur á því? Því ég hugsa að fólk sé alltaf svona pínulítið með svona vakt á því sko, hvernig það kynjar sig. Jú, þú veist, að vissu vagn er munur en samt í rauninni ekki, þú veist, allir upplifa þú veist dysfóríu á einhvern hátt, þú veist, þessi svona óþægindi, þú veist, í kynnsinu eða þú veist, kvíði í kringum það, þú veist, því að samfélag okkar er svo rosalega kynjað og eitthvað þannig og þú veist, það eru svo margar svo, þú veist, ósagða, þú veist, reglur sem að er oft búist við fólki, þú veist, að viti eins og bara svona, þú veist, eins og það er, þú veist, í rauninni kennt, þú veist, ungum strákum að ekki vera í bleiku út af þessu og þessu og það er bara, þú veist, bæðið félagslegt bara, þú veist, strákunni, þú veist, við hvort annan, þú veist, bara fá þessi skilaboð og svo bara svona deila það á milli því þau eru börn og þú veist, heilarnir eru sponges, þannig að, en já, ég misti þráðum minn, ég voru að hugsa ég var bara gildi kyns af því að Kitty, þú ert kona. Já. En Theodór, þú ert svona kona eða hán? Nei, það er ég ekki. Það er hann eða hán? Ég er kynsegin, ég er ekki hán, það er fornafn. Það er eins og ég myndi ekki segja að þú ert hann. Já, en þú ert ekki með, það eru fleiri en 2 kyn allavega. Já, þú veist. Og hvað er þetta? Er þetta litróf, er þetta bogi eða hvað?
Það þú veist, þetta já, oft hugsað sem, þú veist, litróf, en þú veist, það fer bara eftir manneskju til manneskju hvernig, þú veist, kynsegin fólk upplifir sig. Út af því að, þú veist, sumir hugsa það þannig að þetta þú veist, svona skali og einu megin karl og einu megin kona og þau upplifa sig einhvers staðar þarna í miðjunni. Annað fólk, þú veist, ímyndar það öðruvísi og hugsa það sem, þú veist, stort litaróf og þú veist, einhvers staðar karl og einhvers staðar kona og þau einhvers staðar hinum megin eða bara fyrir utan það, þú veist. Og það í raun ekki hægt að segja, þú veist, að mínum mati, þú veist, eru fleiri kyn en bara 2 því að, þú veist, já, það eru milljón leiðir til að upplifa kyn. Þú veist, allir upplifa sitt eigið kyn öðruvísi, þú veist, ég upplifa mitt eigið kyn öðruvísi en þú upplifa það og þú upplifa það, og hún upplifa það. Þú veist, við upplifum það öll öðruvísi, þannig að, þú veist, það í raun að mínum mati ekki hægt að segja að það séu til eitthvað númer af kynjum. En svo get ég líka sagt það bara svona, það eru 36 kyn og þú verður að velja. Þannig að, þú veist, það ekki það einfalt að séu bara, þú veist, svona x mikið að kynum. En fyrir það sem ekki mikið hugsa þetta, við getum hugsað svona boga og eitthvað svona vísi og svona, þá varum við með svona kallakall hérna og svo varum við með mjög kvenlega konu hérna og svo þekkjum við öll svona kvenlega menn og sem við bara tekt í sögunni og ég að fara að tala hérna á eftir við Auði Styrkarsdóttur Þuríði Formann sem að gekk í karlmannsfötum sko fyrir 250 árum, 200 árum, næstu, já, rúmlega það. Þannig það hefur verið svona vitað. En í sjálfu sér getur það líka verið svona skrítið að horfa á þetta sem bara svona tvo ása. Ég að fá, það er ekki hjálp í því. Að horfa á þetta bara eins og mæli sem einhvers staðar og ég spyr hvað því þín kynvitund? Já, hún svona 46 gráður af 100 á einhverjum svona ás, það er ekki þannig. Þú þyrftir svo rosalega marga ása til að mæla það. Þannig að það er ekki gagnaði að hafa bara kall og konu og hugsa að þessu væru við öll saman eitthvað bara frávik frá því. Þú veist, það líka, þú veist, ok, ef þú ert með svona ás, þá svona, ok, hvað er kynið þitt, svona líkamslega, ok, þá myndu þú veist, reyna að finna það, en þú veist, það er svo mikið sem fer út í það, þannig að það væri erfitt, en svo svona, ok, hvað er kynvitundi mín, það er annar ás, þá erum við einhvers staðar annar staðar, og svo svona, ok, hvað er kyngerfið mitt, þú veist, hvernig verðum það, þú veist, hvernig tjá ég kyn mitt, það er einhvernum öðrum skala, þú veist, og þetta er allt, þú veist, það væri svo margir ásar, þannig að það væri bara endalaust. Þannig það er ekki hjálpa alltaf að setja þetta upp í Excel. Það væri allavega búið að, þú veist, simplifæja það rosalega mikið. En það er samt það sem er verið að svona einhver leiti að láta okkur svara í samfélaginu, beint og óbeint og eins og við vorum að taka bara þessi dæmi af fatnað og öðru slíku. Það var eiginlega verið að, fyrst og fremst þessi kall og kona sem er verið að svara. Hvað segir þú? Sko, svo mikið, þeir eru búin að segja svo mikið og maður vill ekki vera að grípa frá mig en sko, kyn, eins og ég sé það líka, þú veist, líffræðilega umræðan sem við áttum á þann, hef einhvern veginn minni áhuga því að það er svo margt annað við kyn sem er svo áhugavert með, þú veist, að því þetta er í rauninni svo stór hluti af þessu líka er menningin og hlutverkin sem við tökum í bara aksjónum sem við erum að framkvæma hverjum degi. Þannig að það er líka, þú veist, það eru til svo margar gerðir af konum og svo margar gerðir af körlum og ef þú, þegar nú kemur inn þetta við tala með hérna að þú hefur ekki skoðað þitt kyn og að þannig að mér finnst áhugavert líka að spyrja cis-fólk að því hvað er þeirra kyn fyrir þeim og að eiga samtöl með eins og vinum sínum, að karlmenn innan sinna vinahópa eigi samtal, heyrðu, hvernig karl finnst þú þér vera? Hvað er karlmennska fyrir þér? Og mér finnst það einhvern veginn að setja ábyrgðina alla á okkur sem fellum utan þessar hefðbundnu tvíhyggju kynjaregluðar, að setja ábyrgðina okkur þurfa að svara allir þessum spurningum. Af því að, þú veist, við höfum öll getuna til að svara, við erum öll með okkar kyn og svo margar hliðar af því og það er, þú færð hérna, heyrðu, já, þú ert karlmaður þegar þú fæðist og nú ert þú drengur og þá eru sett ákveðin hlutverk á þig og ákveðna reglur og mörg finna sig bara í þeim hlutverkum og eru eitthvað, heyrðu, þetta virkar en þetta er stórt einhvern veginn bíl hlutverka sem er sett á fólk og
eins og þú kannski á þess að draga neinar ályktanir hérna, en eins og spurning með finnur þú þig mikið í matsjóleika? Finnst þú vera matsjógæi? Eða ert þú aðeins mýkri maður? Ég er ekki svona búningaherbyggismaður og ekki veiðikofamaður og ég svona ég man að það kom stelpa í áhöfnina þegar ég var á sjó og það bara frelsaði messana því ég hef aldrei verið svona aldrei fílað að vera í svona ég er ekki svona kallakall. Nei. Þannig að það og fyrir sumum þá myndi þau kannski líta á það og vera eitthvað ert þú þá alveg kall? Þú ert ekki kallakall. Það er svo ég er ekki kallakall og ég meina já og þú ert samt fínasti kall þannig að það er einhvern veginn af hverju við erum öll með svo breytilega tjáningu á okkar kyni og þetta er svo menningalegt og er svo bundið í einhvern veginn hvítleika og í misogynníuna og patriarkíu líka og eins og þú veist með það að þessi spurningum eitthvað svona eru transkonur hættulegar. Það er mjög sjaldan tekið eru transmenn hættulegir og það er enginn á því. Af því að þetta leiðir í rauninni, þú veist, svo mikið meirihlutin af þessu leiðir í bara misogyny yfir höfuð. Þannig að það einhvern veginn, þetta verður svo þreytt umræða þegar við erum alltaf föst á einhverju svona er þetta konu og ætla að útluta einhverju og Elon Musk ætla að fara að yppa gogg yfir einhverju, þú veist, hann eða er einhver sem tekur mark á honum ennþá í dag eftir það sem hann hefur verið að framkvæma síðustu árin svona En það hins vegar má vel vera að það sé samt áhugavert og ég man að þegar rauðsokkurnar komu fram og þær stigu fram og höfnuðu svona tilteknum kvenhluturkum sem var verið að þröngva þær í sig að þá var það alveg rosalegur stormur í huga manna svona eins og Elon Musk vegna þess að bara þessi hugmynd raskaði einhverju öryggi hans inn í sínu kynhluturki og svo þegar hommandi kom út úr skápnum og lesbíurnar og þá var sami stormurinn í hugum á svona svolítið svipuðum gaurum sem að og það miðst að sömurleiti finnst mér það áhugavert að það að einhver svona skilgreining annars fólk á einhverju kyni að ég upplifi það sem einhvern veginn að sé vera að grafa undan sjálfsmynd minni og veldur mér óöryggi, mér finnst það mjög áhugavert. Já, algjörlega. Og mér kannski ættum að fjallum þessi mál þannig, sko, að hvað er að karlmennskunni hjá Elon Musk eða hvað, heldur það svona dauðahald í hana? Já, nei, algjörlega og ég held að þetta sé að því að nú var ég að lesa bók í gær sem heitir Amateur eftir Thomas Page McBee sem fjallar einmitt mjög mikið um þetta og er að fjalla box í Bandaríkjunum fyrir sem transmaðurinn og einhvern veginn er að komast inn í þetta umhverf af karlmennsku og með rannsóknir í kringum líka einhvern veginn aggressjón og testosterón og mýturnar sem fylgja því þannig að ég mæli með þeirri bók en að það sé, þú veist með karlmennskuna að það sé það hefur náttúrulega verið gríðarlega breyting á karlmennsku síðustu, þú veist, 10 árin með einhvern veginn hvað er jákvæð karlmennska og hvað er neikvæð, þetta toxic masculinity, hvað er það? Já, deilt það hefur verið breyting, en það er líka deilt það. Það er deilt það, en það er líka... Sumir upplifað þess að vera eyðileggja karlmennskuna. Já, en mikið er það sorglegt að horfa á karlmennsku sem svona lítinn hlut að geta ekki embraceað einhvern veginn og tekið inn og fagnað öllu því fallega sem karlmennska getur verið heldur að festa sig við eitthvað sem að mikið af karlmennum líður heldur ekkert vel í held ég og það er búið að þú veist þannig að ég held að það sé líka og eins og sagði hann með einhvern veginn við fáum þessu box svolítið útlitið þegar við fæðumst og herðum nú átt þú að haga þig svona og svona og það er í rauninni fyrir flest handrit á, þú veist, þetta er einn af þessum hlutum sem er einhvern veginn, hér er verið að útluta þér handriti fyrir lífið sem þú getur fyllt og verið bara, heyrðu já, svona eiga kallar að haga sér, svona er að gera og þetta er svipað og þú veist, eins og að vera hins einn yfir höfuð þá er maður svolítið aðskila sig frá handritun oft, allan í mínum tilfelli og þetta er svolítið ef að það sem allan að mín kenning það af hverju karlmennskan er í smá krísumóti er að ef það er verið að segja að þú fékkst þetta handrit frá fæðingu og þú þekkir ekkert annað og það er síðan verið að segja heyrðu, handritið var kannski ekki alveg rétt og það eru fleiri handrit eða fleiri hlutverk fyrir þau til að skoða og það er svo grífileg sjálfsvinna held ég sem felst í því og þá missir þú öryggi og þá missir þessa hugmynd af líka hvað
er mitt öryggi samfélagslega, af því mér var sagt að samfélagi myndi samþykja mig að ég væri svona, og ef það er síðan ekki satt, hvað þýðir það þá? Þannig að það er svona, þannig minnst það mjög áhugavert, og Elon Musk kemur náttúrulega nær einhvern veginn að vera talsmaður þeirra, held ég, sem eru í þessari hræðslu af einhvern veginn hvað er ætlast til að mér. Er mitt en ég veit ekki hvort þið er samanlega, ég er kannski bara að bulla, en það eru svona, já, þau aspekt að því sem ég finnst áhugaverð við kynhlutverk. Ef við spyrnum ekki fótu við núna, þá mun bara heimurinn hrynja, það er nú svona stemmingin. Má ég spyrja þig, Veiga, hérna, að þið verum að tala svona áhrif hérna, kynskilgreininga á vitund annara. Hefur þú orðið varfið það að þitt kyn svona raski ró annara sem í kringu þig, sem hittir? Ég upplifði það fyrst, já, en hérna talandi þess að kynvitund og kyntjáning og allt þetta, ég verið rosalega mikið vörvita hvernig ég klæði mig. Ég var mjög upptekinn að vera alltaf svolítið dömuleg þegar ég kom fyrst út, klæddi mig alltaf pilsum, kjólum og svo lögst mála á mig hverjum degi. Ég nenni aldrei í dag, ég er bara í útistarfötum með derhúfu. Og ég upplifi mikið þegar ég er bara svona sem ég er núna, þá talað við mig karlkynni. En leið og ég skipt og fer í fínuföt, þá er mér alltaf að heilsa í kvenkynni. En ég finn rosa mikið mun á því. Og ekki bara á þessu sviði líka, þetta er líka að því ég, þú veist, er svona útistaklædd, ég er mest Patagonia, í bíu húsbíl og mjög oft á bensinstöðum þá talað við mig á ensku til dæmis. Þá er allir ekki orðinn Íslendingur lengur að því ég er svona klæði mig þannig, þá er ég bara útlenskur túristi á Íslandi. Þannig að við erum rosalega gjörn að stimpla fólk setja fólk í box. En þetta með að hérna sé svona ögrun í þessu, að einu sinni varstu kall og nú ertu kona, upplifir það að það svona valdi einhverju óöryggi í fólki sem að þú átt í samskiptum við? Að það sé einhver vandræði með sitt eigin? Vinir mínir voru hræddir við mig, ekki hræddir kannski, en þeir fannst óþægilegt að hitta mig fyrst skiptið og sumir töluðu það við mig bara, þú veist, já, þeir voru smikir að hitta mig en svo bara eftir 5 mínútur bara, ok, þetta er alltaf sama manneskjan, þú veist, það er ekkert breyst nema einhver smá útlitslega, en það sama manneskjan er bak við skilina. Herðu, ég sagði áðan að ég ætla að tala við hana Auði Styrkarsdóttur Þuríði formann, og í því samtali kemur fram að Auður er svolítið á því að raunverulega hafi svona kynhlutverk verið miklu víðari í gamla daga heldur en við höldum. Af því að þessi frekar eins og við hafum svona eitthvað tímabil sem við erum að koma út úr, sem hafi verið kannski fyrirlutu 20. aldar og svona iðnbyltingin, og það tekist reynda líka því að Þuríður formaður var í svona það sem hefur verið kallað karlmannsstörf, og það var miklu algengara heldur en við höldum fyrir iðnbyltingu að konur gegndu alls konar störfum, þannig að þessi svona kynskipting hafi komið svona seinni tíma. En svo ég nefni þetta að því að maður sé svona kannanir sem sýnir það að meðal yngra fólks er miklu fjölbreytilegri skilgreining á kynvitund og hvernig fólk skilgreinir sig. Er það eitthvað menningarlegt? Er eitthvað í menningun okkar sem að opnar fyrir það? Eða er það núna möguleiki á því að skilgreina sem öðrum hætti sem ekki var hægt áður? Þetta er svona klassísk spurning, því ég þekki þetta, hvort að við notum meira að geðlyfjum vegna þess að okkur líður verr í dag, eða er það vegna þess að við erum auðveldra með að viðurkenna okkur líður vel og þess vegna leitum við eftir aðstoð. Er það eitthvað, getur það verið eitthvað í menningu okkar sem að veldur því að við lifum bara svona kynusla tíma sem að rísa og hníga eins og margt í menningunni, eða er þetta þannig að kannski fyrri kynslóðir hafi verið miklu bældari svona út frá kynvitund heldur en við erum í dag? Sko, ef við bara förum aðeins tilbaka og skoðum fyrst hversu hátt hlutfall íslenskra þjóðar var samkynhneigð hér 1983, bara sem dæmi. Eða svaraði í játandi. Já, sem sagt, samkvæmt okkar ímynduðu Íslandssensus sem að spurði þess áttu spurningar, að þá hefur svo prósenta verið
bara hún hefur verið rosalega lágt á. Ef að sama spurning er spurð í dag þá hefði prósentan breyst gríðarlega. Þetta voru ekki froskar sem að gerðu alla hinsegin, það var ekkert sprautað á akrana hjá okkur, það kom ekki geirrigning niður af himnum. Glösveppurinn heldur. Nei, þannig að þú veist, það sama á auðvitað við bara transfólk í dag, þú veist, ef að maður skoðar hvernig við talað var transfólk 1990 og eitthvað versus hvernig við talað transfólk í dag, að þá er það dagur og nótt. Og auðvitað þá er bæði bara að transfólk er miklu opnara við að koma út úr skápnum, en líka fólk sem er ekki trans verður líka miklu opnara með því að bara kanna kyn, og það er allt í lagi. Þú veist, við þurfum ekki við megum ekki heldur, þú veist, þetta strax í þann pakka að hver einasta manneskja sem að tjáir kyn sitt öðruvísi heldur en þú veist, ströngukassarnir sé trans, þú veist. Að það sem við eigum frekar að vera að gera er bara svona að brjóta niður kassana þannig að þeir svona verða einum stórum kassa þar sem allir geta verið saman í partíinu og svona smússa þeim saman, búið stórt í skó. Stórt partí, það sem öllum leið vel og væri sátt. Ég held að þetta sé líka, þú veist, þessum við Þuríður Formann, ég ræði Þuríður Formann mjög mikið við vini mína. Af því að sem einhvern veginn svona einn helsta það sem getur litið tilbaka og verið eitthvað svona, já, var þetta, þú veist, er þetta okkar sögulega transmannskja, einhvern veginn úr fortíð, þannig að hlakka til að hlusta á þáttinn á eftir. En ég held að þetta sé svolítið tvíeggjars sverð orðaforða líka stundum, af því að eins og hjá mér að ég læriði ekki orðin fyrir kynsegin og þú veist, og kvár, nýtt orð líka, non-binary. Þetta voru einhvern veginn ekki orð sem voru í boði fyrir mig mjög lengi, þannig að það var einhvern veginn, já, ég veit ekki alveg hvað ég er að því ég get ekki sett stimpil á það, en þá, veist, þannig að núna þegar það er aukning í orðaforða, en þá er það líka það er eins og sé stundu þörf á því að skilgreina allt líka, setja stimpla, við þurfum að limma allt niður sem ég held að sé heldur ekki rétt. Af því að hvernig við notum orðið er bara, veist, svo persónubundið líka. Hver er að vill fá stimplana? Já, nú ert þú allan í dag að spyrja stimplana, þannig að ætla ég spyrir hvert er þitt kyn og þú segir ég veit ekki, mér er alveg saman það. Já. Ég er ekki að myndi ekki heimt að þú stimplaðir eitthvað ákveðis. Nei, en ég held að þetta sé, þú veist, ég meina samt eins og með, þú veist, bóksarinn sem við vorum að ræða á hana, það er allt inn að fara í að við þurfum að setja orð á allt sem við sjáum og ef það er eitthvað sem við skiljum ekki alveg, að þá, þú veist, panikki við fittar ekki inn í kategóriðinu á þessu bóksi og þetta er náttúrulega líka, sko, stórt trend bara í heiminum yfir höfuð núna þegar allt, þú veist, er svo tengt á milli landa í gegnum internetið og með öllum algoritmum og hashtagum þar sem er alltaf verið að ég þarf að geta marketa þennan hlut, ég þarf að geta sagt nákvæmlega hvað hann er, annars hefur hann ekki gildi. Og það er bara hluti af einhvern veginn menningunni sem við búum í og þú veist, þannig að það er einn hlutur af þessu, en síðan líka í þá, þú veist, þessu tíma Þuríðar, að þegar það voru ekki þessu sömu orð og þá kannski líka hafði hún var meira leyfi til að bara, já, þú ert að sinna kallstöðu og klæði svona, þá ætlum við bara að koma fram við þig eins og manna því að þú ert að gefa okkur merkin það. Og það þurfti ekki, þú veist, á þess að ég hafi þekkt hana persónulega, en ef maður velti því fyrir sér hvort það hafi verið að einhvern veginn þá held að hann hafi alveg þurft að berjast fyrir sér, en að ekki krafist þessar sömu skilgreiningar og réttlætingar á því að vera til. Heldur bara, þú ert að gera þetta og stendur vel, frábært. En í dag þegar það er einhvern veginn, þegar maður þarf allt í einu að fara að setja limmið á allt, allan enna margbreytileika í sér og að reyna að setja einhvern veginn eina manneskja á bara þú ert akkurat þetta, og held ég að missa svolítið mikið af göldrónu líka. Þuríður Formaður gerði það svolítið, sko. Hún er svona á miðjum aldri, þá bara mætt hún í karlmannsbúning, svona eins og hún væri bara búin að færa sig til, sko. Já, þá var því bara tekið og ég vil að þú komið fram við mig eins og karlmaður. Já.
þannig að algjörlega, ég vona einhvern veginn geri þættum þetta eða eitthvað, það væri En þetta með tíman og kynslóðunar, að það náttúrulega fjölbreytilegri kyn meðal yngra fólks, heldur var bara fyrir, hvað sagði þú, 1990, það 30 ár, það ekki lengra síðan. Það sem þú eiginlega varst að tala eins og það væri valla rætt það, sko. Í transmálefni að þá var bara afskaplega lítið rætt þau eiginlega neins þar í Evrópu mikið fyrir 1990. Það svona upp úr 1990, auðvitað voru stuðningshópar og samtök og það eru einhver samtök sem eru eldri og það var eitthvað, en ef að þú skoðar, þú heyrir rosalega lítið fyrir svona bara á þessari öld í raun, sögur transfólks. En það þýðir náttúrulega ekki að það hafi ekki verið heldur. Af því að þetta bara þetta að það sé ekki talað það en það eru til dokumentation þetta og það eru sagnfræðingar að vinna í þessu en það líka bara saga transfólk hefur ekki verið skráð heldur og þannig að það líka annar hluti af þessu og eins með mikið hinsegin að við bara eigum ekki sögun okkar heldur. Þannig að þá kemur þetta allt inn eða það allt inn eitthvað svona fjölgun á transfólki. Ég held að sé ekkert fjölgun heldur bara við getum loksins talað það. Við erum á orðin, það verið að hlusta okkur en það hefur alltaf verið til transfólk. Og sama hlutfall og núna. Segjum við sér hlutfall. Það 1920 að þá voru jafnmargir. Ég held að við getum rosalega lítið treyst á tölfræði frá Þýskalandi 1920. Æmilíðið þetta var náttúrulega mjög frjálslynt. Það var mjög frjálslynt, en ég held að við getum rosalega lítið treyst á nákvæma tölfræði. 13 árum síðar. En við vitum það þá að það var fólk sem var trans. Sem að í dag myndi uppfylla hvaða staðla sem hafa verið búnir til að skilgreina hvað transfólk og þeir staðlar eru náttúrulega bara mannanna verka eins og allir aðrir staðlar. Þetta alltaf eitthvað sem við setjum niður á blað. En við vitum það að það var mikið skrifað, mikið rannsakað og mikið, talað, rætt og fleira þau málefni á þeim tíma. Við vitum líka að sömu læknar og voru að sinna transmálefnum voru að einhverju leyti að sinna fólki sem var með ódæmigerð kyneinkenni. Og við vitum að allar þær upplýsingar hurfu. Við vitum af hverju þær hurfu og við vitum til hvers það leiddi. Eftir seinni heimsstyrjöldina að þá voru samkynhneigðir fangar og fangar sem á þeim tíma hefðu verið kallaðir klæðskiptingar, að þeir væru að skipta klæðaburð, að þá voru þeir teknir út af fangabúðum og handteknir aftur. Eða þau tekin út af fangabúðum, þeir fangar teknir út af fangabúðum og handteknir aftur. Og sátu oft inni lengi. Bretland hefur mjög sterk áhrif á heimsbyggðina, sérstaklega á þessum tíma 1960, 70, 80 og í Bretlandi þá var section 28, flaggi 21, ég hræðileg með svona tölur, þá aldrei að nefna nýtt með tölur, í gildi alveg ótrúlega lengi. Þannig að, ástæðan fyrir því að við heyrðum ekkert homma 1980 og byrjum með, rosalega lítið homma 1980, nema kannski Samúel. Og bara einfaldlega af því að, þetta var bara barið úr fólki og það annað hvort flúði í land eða, fór og vann vinnuna sína og fór svo heim og starði út á vegginn. Það líka eins og að eins og fólk lengi verið mátti ekki tjá sig í rauninni og eins og ég man ekki akkúrat árin sem að the Hays Code var aktiv, 50 eitthvað þannig. En þá lengi vel gat fólk ekki til dæmis sýnt hinseginleika í miðlum án þess að annarkvort þá sé það
dæmt sem þú veist vond og sýnt bara svona, þetta vondur hlutur og vondur hlutur muni gerast við þig ef þú ert svona og eða Já. Ég vildi bara innskot hversu lengi mátti ekki segja hommar og lesbír og rúf. Þannig og þú veist, já þannig að bara lengi vel hinsegin fólk gat í raun ekki tjáð sig ekki einu svona í gegnum þú veist að segja bara sögur og eitthvað þannig að þú veist við vitum bara svo lítið þú veist hinseginleika á þú veist svo löngum tíma fram að Ég held að það hefur verið svo seint sem bara 83 eða 4 þar sem var samkynhneigður maður drepinn í Reykjavík og það mátti eiginlega skilja það á fréttunum að hann hefði átt þetta skilið. Það var þannig. En þetta náttúrulega svona eins og margir hópar að þegar þeir koma út úr skápnum þá þarf að finna sögun aftur. Það var konur gert og svartir í Bandaríkjunum og samkynhneigðir og transfólk, þannig það átti að endurskoða söguna. En varðandi Ísland, að því að það er svona, þetta er svona menningarlegt og að því að það er svona, ég var að leika mér með svona eitthvað svona svigrúm í þessu og sem að og það var svona skilst að það sé ólíkt svolítið eftir menningahópum eða þessum löndum. Það sé svona meira svigrúm, er það ekki að setja sig á Spáni eða Tælandi eða í Mexíkó heldur en kannski er hérna upp í lúterismannum hérna á Íslandi. Eru við óvenju þröng og stífa á kynjunum hér? Sko, skilgreiningum á? Já, ég held náttúrulega sko, í bara mjög mörgum menningaheimum utan hins vestræna heims þá hefur kyn verið fagnað svo mörgu leyti á svo marga mismunandi hátt og hafa verið bara í gegnum söguna og þetta er rosa þessi kynjatvíhyggja er rosa vestræn hugmynd og kemur með kolóníalisma bara að og mikið hérna þetta lesa mikið að fræðum og bókum það þannig að við veitir svo mikið hvernig það var akkurat hér en ég held að þetta tengist alveg og það er einhvern veginn ég hafði alltaf einskot en hérna sem barn gaman að norrænu guðafræðina því að það var svo mikið að mismunandi þjáningum í því og hérna með Baldur sem er svo sætur og fínn og Þór er svo mannsó og sterkur skiljur að það var einhvern veginn þannig að ég held að þetta hafi þú veist með því að setja fólk í annarkort eða bóksið að þá er líka einhvern veginn svona stjórnvaldsdægnin að hérna þú gerir þetta og þú gerir hitt en þetta er þú veist og það er bara rosa mikið af fallegri menningu sem hefur tapast vegna kolóníalisma þegar það kemur að kynntjáningu og það er rosa sorglegt og það er, eða, þú veist, og það er bara rosa erfitt að endurvinna það núna og allt í einu fólk þurfa aftur þar að vera að berjast fyrir því að hérna, allt í einu eitthvað sem var alltaf sannleikur hafi verið tekið að þeim er hérna svolítið grilluð pæling og bara sorglegt. En erum við á vondum stað með svona þrönga skilgreiningar? Ég myndi segja lúterismannum hérna á Íslandi. Ég myndi segja hér á landi þá, ég myndi segja það er léttara að vera til dæmis trans hér á landi en í mörgum öðrum löndum, þú veist, bara því þú veist, við erum til allra guðslöku komin með aðeins betra, þú veist, kerfi í kringum það, þú veist, það er miklu léttara að breyta nafninu sínu og kyninu hans, þú veist, hér, á meðan þú veist, í mörgum öðrum löndum þá er, þú veist, þetta ferlið að bara breyta nafninu sínu og löglega kyni er svo miklu lengra og dýrara og allt þannig, á meðan, þú veist, ég daginn gæti bara sett inn bara þú veist, hei, ég vil svissa millinafninu mínu og fyrsta nafninu mínu út af því að mér langar að fara eftir millinafninu mínu núna í staðinn. Getur ég gert það? Og það er bara svona, já, ok. Og ég gæti bara gert það og það er bara svo létt og ég er svo þakklátt fyrir það að þú veist, við erum með þessi kerfi sem eru svona góð, þú veist, en samt er þetta ekki perfekt hjá okkur. Þú veist, en þetta er svo miklu betra en það gæti verið og er á mörgum stöðum eins og þú veist, ég hugsa til að þú veist, til dæmis í Ítalíu, þau eru ekki komið með þú veist, ókynjað fornafn, þú veist, sem að fólk getur þú veist, notað, þú veist, eins og þegar það komið þú veist, ítalskir nemar, þú veist, sem að hitta okkur þú veist í skólanum á þú veist, fyrir á árinu og þú veist, við vorum að tala við þau og þú veist, vorum að útskýra bara þú veist, til dæmis, þú veist, ég er kynsegin, ég nota fornafnin hann og eitthvað þannig og þau eru bara svona, við erum ekki með það þú veist, við erum með transfólk og við erum með kynsegin fólk en þú veist, það í rauninni þarf bara að velja bara hann eða hún, þú veist, í rauninni þú veist, sem að núna er þakklátt að við erum með
þú veist, til dæmis orðið hán og þú veist, allar beigingarnar af hán, þú veist, hér er hán frá háni til háns inn í, þú veist, kernu og þetta er, þú veist, recognized sem, þú veist, bara kynsegin fánafn og eitthvað hannig. Þannig að það gæti verið verð í rauninni. Ég vil ekki að kvarta yfir Íslandi, en ég var svona hugsa bara svona menningarlega. Já, það er náttúrulega í fræðskjötinni, ég held ég að minnskilja spurningur á það. En hérna, lögum kynrænt sjálfræði voru samþykkt 2019, ekki? Þau hafa verið samþykkt í pörtum meira og minna stanslaust síðan 2009. Og þau náttúrulega gefa, þú veist, setja okkur það er gefið út svona réttindakort transfólks og ég var úti á ráðstefnu þegar það var kynnt sem var mjög áhugavert að þegar Ísland lendir efst í því og maður er samt eitthvað svona ef þú veist, þó er mjög gott að vera trans á Íslandi, ég vil ekki draga því og það er hérna fáir aðrir staðir sem ég myndi vilja vera á en þá er það samt eitthvað svona er það ekki, er þetta það besta sem við getum en nú er áhugavert eins og í síðustu viku að fyrir 3 vikum samþykkt reglugerð kynhlutlausa aðstöðu, salernisaðstöðu í almenningi og það er náttúrulega, þú veist, fólk allt í einu aftur að fara að vera eitthvað, er verið að taka eitthvað af okkur en það sem er verið að gera núna er að því að lögum kynrænt sjálfræði hafi verið uppfærð en það er svo mikið að lögum og reglugerðum sem á bara eftir uppfæra og þetta er einhvern veginn þarf að rúlla og samfélagsreglunar okkur þurfa að vera í stanslausi endurskoðun held ég þannig að þau séu fyrir samfélagið en annars er bara nokkuð næs að vera trans á Íslandi. Það er hins vegar því hluta að verða varfið svona andúð og stundum er umræðan harkaleg. Ég var að ræða þetta við fyrir svona tæpa ári síðan við kynjafræðing og þá var það svona vangaveltan var þessi sko. Ef maður ber saman réttindabaráttu samkynhneigðra við réttindabaráttu transfólks að þá ef maður horfir á sko árafjöldan þar sem maður tókst að vinna sko lagalega sigra að þá tók það ógnar tíma í baráttu samkynhneigðra en það hefur gengið hraðar í réttindabaráttu transfólks og þá var svona hugmyndin svo að þetta gerist alltaf inn í samfélagi og inn í samfélaginu, þú veist, það er einhver raufaröfn sem að þarf að melta þetta og læra þetta og samfélagið þarf að læra þetta. Þannig að ástæðan fyrir að við verðum meira varfið andúð núna gagnvart transfólki og svona harða umræðu væri það að sko samfélagið væri bara ekki alveg komið þangað sko. Það væri þetta ég veit ekki hvort þið kannist við að hún það var sagt Roe versus Wade þegar það kom á sínum tíma að þetta væri of stórt stökk og það væri það stórt stökk að það væri hætta við að kæmi sko bakslag í samfélaginu þannig að þetta er tekið aftur að það væri betra að vinna smærri sigra og þannig að þetta voru svona vangaveltur sem voru með það ekki það að sko andúðin væri réttlætanlegt með þessu en það er bara einfaldlega þannig að þegar það eru mikla breytingar í samfélaginu sem eru svona djúpstæðir eins og við erum sömuleitt að tala hér að svona kynvitund er djúpt ofan í bara skilgreiningu fólks á persónuleika sínum að þá væri þú veist það væri töluvert eftir að sigra í samfélaginu umfram það sem er komið í lagabreytingunni á transfólki frekar heldur í samkynhneigð. Sko, jú, ég held að þetta sé að miklu leyti rétt og ég meina þetta hefur alveg verið, þú veist, svona rannsakað og trakkað að einhverju leyti. Það er mjög áhugaverð skýrsla sem heitir Tip of the Iceberg ef þið googlið Tip of the Iceberg Funding Report að þá sýnir hún bara hvernig það er dælt inn peningum til þess að í raun bara koma á fundamentalist kristnum gildum í Evrópu. Þú veist, bakslagið er alveg til, við finnum alveg fyrir því og það hefur alveg verið rannsakað nóg til þess að við vitum að það er fjármagn á bakvið það. Og ég meina kannski við hjá Intersex Ísland finnum kannski við finnum að einhverju leyti
fyrir bakslaginu en núna finnum við til dæmis meira fyrir hræðslunni við bakslagið. Já. Við hjá Intersex Ísland, sko. Hvernig virkar það ef ég má spyrja? Hræðsla við bakslag? Já. Það maður bara tala sig upp í það að vera hræddur við það eða? Nei. En núna samkvæmt lögum um kynrænt sjálfræði, þá átti 7. janúar að setja á fót nefnd til þess að endurskoða intersex hluta laga um kynrænt sjálfræði. Intersex hlutin á lögum um kynrænt sjálfræði fór í gegn á COVID-tímum, bara alveg á COVID og svona nálægt byrjun COVID þegar það var kannski ennþá minna vitað og var í raun bara samþykkt það sem að nefndin hafði unnið sig í gegnum áður en að COVID byrjaði. Þú veist, COVID smellur þarna á í miðju nefndarstarfinu. Þannig að núna er hluti af þeim lögum sem á að endurskoða af því að það verndin fyrir intersex stráka er ekki nægjanleg. Þeir eru svona teknir dálítið út úr sviga og maður sér þar svona dálítið toxic masculinityið að það er allt í lagi að vera pínu öðruvísi stelpa. Það er minna í lagi að vera öðruvísi strákur. Þetta var nú hjá samkynhneigðum líka sko og ég held að hommannir hafi fengið meira óþvegið heldur en lesbíurnar sko. Já, oft á tíðum sko. Þú lemur ekki konu en þú getur lamið kall þó hann sé kannski ekki alveg nóg kallalegur og þú sért að lemja fyrir það. En svo sem menn lemja líka konur, það ekki það? Já, en hræðslan við bakslagi, við finnum það alveg bara hjá til dæmis ráðuneytinu. Núna eru að verða komnir 8 mánuðir rúmir síðan að það átti að taka þetta upp aftur. Svona í okkar samtölum við starfsfólki á ráðuneytinu þá hefur alltaf verið þú veist, það er hræðsla við að það verið ráðist á translitalagana út af því að það hefur verið að opna fyrir intersex-hlutalagana. Þannig að hræðslan við bakslagið hefur líka áhrif. Þú veist, það er alveg taktík að bara rífa nógu mikið kjaft, þykjast vera nógu stór. Þú veist, ef maður skoðar flest þessi félög í Bretlandi, þú veist, þau eru með billjón félög utan allt og sem eru svona ala á, þú veist, á móti transfólki og þetta byrjar yfirleitt, við erum á móti transfólki og svo verðum við á móti ákveðnum réttindum samkynhneigðra og svo verðum við á móti ákveðnum réttindum kvenna og svo vinnur sér þannig upp í svona ákveðin pakka. Transfólk og flóttafólk er svolítið það er trending sem blóraböggull hjá fólki. Það er voðalega vinsæll byrjunarpunktur í svona svo grafa undan samfélaginu eins og við viljum hafa það. Já, en þetta er náttúrulega, þú veist, svo mikið að þessu er líka umræða og þó allan eina heima þá er heppinn því að ofbeldið hefur ekki verið mikið annars staðar en það hefur rosa mikil uppreisn í þessu og bara með uppreisn hægri stjórnvalda í heiminum og þessa dagana þar sem þetta er notað sem eins og það hversu mikið bara Trump talar transfólk eitthvað svona það en notað svo hann þurfi ekki að tala aðra hluti og vera að flagga er eitthvað sem er skýri og sem ég er að segja ykkur að þið skiljið þetta ekki þannig að nú getur þið reiðst yfir þessu og þetta er svo stórt trend í gangi núna og kemur inn þá eins og að segja í því að fylgja eftir eins og möguleganum. Já. Þú myndist þá að þú veist að tala í raun eins og þú veist að transbaráttan til dæmis kom á eftir þú veist samkynhneigðu baráttunni og eitthvað þannig og þú veist eins og bara svona samkynhneigðu fengur rétti og svo kom transfólk en þú veist það er í rauninni að þú veist barátta fyrir þessi samkynhneigðu réttindi og þú veist transættir fara svo mikið hönd í hönd þú veist í sögunni eins og þú veist það sem við teljumst vera bara þú veist stór þú veist byltingapunktur þú veist í bara hinsegin baráttu en mikið tal sem þú veist samkynhneigðu baráttu var þú veist Stonewall og þú veist, nema hluturinn var, Stonewall var ekki bara, þú veist, samkynhneigð bara, þetta var, þú veist, transfólk sem var fremst í þessu, eins og þú veist, mest þekkta fólkið, þú veist, frá Stonewall er, þú veist, Sylvia Rivera og, þú veist, Marsha P. Johnson sem voru transkonur af leið sem þú veist, voru þarna, þannig, þú veist, það hefur alltaf farið hönd í hönd og, þú veist, transbaráttan kom ekki upp á þurru, þú veist, við höfum alltaf verið þarna. En ef við tekjum svona lagabreytingar á Íslandi, þá þá koma
staðfesta sambúð og réttin til þess að taka börn í fóstur og svona. Það kemur á undan því sem hægt að eyrnamerkja trans. Og ég eiginlega bara, hún Þorgerður Jenýjadóttir, Einarsdóttir kom hérna og ég nú bara að reyna að endursegja sko hennar rannsóknir sem hún var eiginlega að reyna að meta sko andúðina í samfélaginu samhliða sko lagalegum sigrum. Það kannski eru skilabóðin bara það að fólk ætti að passa sig á því að taka í lagalega sigri ekki of að þú veist það getur vel verið að það eftir að vinna hina sigrana líka sko. Þetta var nú einhvern veginn þannig. Herðu, Veiga, þú nú hérna á Zoom sko og það hérna sá sem á Zoom, hann bara ekki hérna í holdinu eins og sagt og þá gleymist. Viltu skjóta ykkur inn í áður en að við slítum þessu eftir það þá? Já, ég þá. Þú ekki sofnað yfir okkur? Nei, ég þannig ekki. Kannski eitt sem ég langar að segja, talandi umræðin og umræðin á síðustu ári. Nú ég fætt 76 á Ísafirði og hérna og svo talandi þessi kalla vinnustæði og allt svolítið. Nú ég búinn að vinna svolítið vinnustöðum næstu 20 ár í rennismíði, skipasmíði, vélsmíðum og svoleiðis. Og það var nú oft talað homma, sérstaklega hommana, en minnaðilega spyr, og transfólk, talandi þegar Anna Kristjáns kom út. Sko, þetta var viðurstyggilegar umræðastundum í kaffistofunum og það var til þess að ég þorði aldrei að koma út og það tók mér langa tíma og það endaði með sjálfsvíðstilraunum og ég veit ekki hvað og vegna þess að ég var svo hrædd að börnin mín yrði fyrir aðkasti að því ég er svona sem ég er. Það var aðalega vegna þess að umræðin var svo slæm á þessum stöðum. Flestir þessi gaurar sem töluðu svona eru vinir mínir í dag. Þetta var bara svona eitthvað í nösunum að þannig að við þurfum að passa umræðina, hvernig hún er. Hún getur verið stórhættuleg. Ég held að líka svona kalla hópar ættu að hugsa það sérstaklega eins og ég var að vitna í áðan að ég meikaði aldrei þessa hópar sko og það var bara að fá bara eina konin í hópina þá bara slaknaði aðeins á þessu og það var aðeins síðara sko. Þannig að maður bara fá koni í hópum hvað varir mann fyrir því að þurfa að sitja undir svona einhverju stjórnlausu kjaftaði sem er drifið áfram raunverulega bara fordómum og andúð sko, hvað fólki. Herðu, gaman að fá... Já, minnumáttarkennd líka held ég. Hvað segirðu? Bara drifið áfram að minnumáttarkennd, menn er eitthvað reyna að upphefja sjálfan sig með að draga aðra niður. Já, sem er svolítið svona útgangspunkturinn hjá mér raunverulega að sé eitthvað að kynja greiningunni hjá Elon Musk sjálfum sem að við erum kannski að svara við erum bara að svara einhverjum stormum í huganum á einhverjum manni sem að kannski stendur ekkert sérlega sterkur fótum í eigin persónuleika. Herðu, en kæra þakkir fyrir spjallið Veiga sem er á Hvammsnesi við Ísafjarðardjúp og þeir sem eruð hérna inni við Rauðaborðið Alex, Theodor og Kitty. Kæra þakkir fyrir að koma hingað og það var þolinmæði til að hlusta á mig og svara spurningum minn. Takk. En ég ætla að sitja hérna áfram eða við hérna við Rauðaborðið og reyna að skilja þennan heim sem við lifum í. Reyndar ætla ég að sitja hérna áfram og hérna tala Þuríði Formann sem er kona í buxum eftir augnablik. Allt það besta er ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Já, þetta var viðtal við fólk svona hlutverk hvað gildi kyn hafa hjá einstaklingum út í samfélaginu og það tengdist máli sem að var eiginlega í sama þætti viðtal sem ég spilaði bara strax á eftir sem að var við hana Auði Styrkarsdóttur sem að er að skrifa bók Þuríði Formann sem að er kona sem að gekk í karlmannsbúningi fyrir bráðum svona 250 árum og það sem að mér fannst áhugavert í því viðtali að ég var svona að spurja svona hvernig hefði verið tekið á Þuríði á sínum tíma þegar hún mætir á miðjum aldri og gengur í karlmannsbúningi hafði áður verið formaður á róðrabátum þetta fyrir velvæðingu
bátana og þar er með fyrir þann tíma svona stundum haldið fram að það gerist við byltinguna að konunum sé ítt í burtu þegar vélarnar koma og það sé kannski það sem við höldum að sé hefðbundið kvenhlutverk eiginlega svona smá frávik í sögunni að konur hafi verið miklu oftar að stunda sambærileg störf og kallar en áður og ég spurði hana hvernig hefði svona tekið á því hvort það verið öðruvísin í dag og Auður var eiginlega á því að það hefði kannski verið svona meira svigrúm fyrir svona ólíka kynjagreiningu á tímum Þuríðar Formanns heldur en í dag. Við varum þrengri í hugsun. Að því að við erum maður hefði ekki séð það fyrir nei, að því að við erum náttúrulega búið að hálfa heila þó okkur á okkur svona framfara trú að við séum eiginlega kóróna sköpunarverksins bæði hérna í okkar heimsluta og okkar tíma aldrei hefur fólk eiginlega verið sko klárara heldur en okkur núna umburðarlynd og víðsýn sem aldrei fyrr og svo eru allir á kafi inn í sinni búblu það er ekki endilega þannig en við skulum aðeins renna okkur aftur á bak í söguna og halda áfram með kynuslan. Já, heyrðu, nú ætlum við að tala ansi þekkta konu í Íslandssögunni, Þuríði Formann og tilefnið er það að Auður Styrkarsdóttir er að setja frá sér bók hana, Þuríði Formann. Þetta er nú svona, alltaf ekki þannig að fleiri þekki nafni svona en viti svona eitthvað hana að viti? Jú, mér finnst nú flesti vita, sko, kannast við nafnið. Já. Þuríður Formaður og í hugan kemur eitthvað tengt sjó. Já. Hún hafi verið merkileg kvenskörungur á sjó. En svona hennar ævi almenningur veit og það lítið hennar ævi. Já. En þú komst með bók sem kom ég með bók sem heitir með Þuríður Formaður. Eins og þín bók? Nei, hún heitir Kona á buxum. Kona á buxum. Og það er vegna þess að þessi bók... Ekki skýjubuxum? Hvað segir þú? Ekki skýjubuxum? Ekki skýjubuxum, nei. Kona á buxum. Kona á buxum. Og það er vegna þess að fyrir nokkrum árum, kannski 6-7 árum, þá rakst ég á þessa bók í öðru formi, nýrra formi, hjá honum Bjarna Harðarsinni í bókakaffinu á Selfossi. Og utan á þeirri kápu er mynd, teikning af konu, greinilega kona í karlmannafötum og ég ætla að sýna þér þessa mynd núna. Já. Þetta er teikning sem Finnur Jónsson á Kjörseyri gerði. Þetta eru svona spariföt, þetta er eins og að kona sé á leiðinni í kirkju eða? Já, þetta er nefnilega karlmannabúningur. Þetta er ekki karlmannaföt, þetta er búningur. Frakki, pípuhattur eða hárhattur og svipa og frakkin með svona flottum tölum framan á. Og það er með það sem að hún klæddist. Þetta með karlmannaföt, konur klæddust hérna karlmannafötum við erfiðu störf hér áður fyrr. En það kannski lítil ástæði til að fara á pilsum út í tún á sletti. Og unnu erfiðisvinnu. Unnu erfiðisvinnu. Amma mín langamma mín, hún vann við vassburð og kólaburð hérna í Reykjavík. Já. Og kannski hefur hún verið í einhverjum pilskopum yfir buxurnar eða eitthvað slíkt. Og var sagt að hún hefði pissað í gegnum hrútsofn. Já. Og var þá... Ég veit ekki hvort þetta sé satt eða ekki, því að þetta var stundu sagt svona, maður veit ekki alveg hvort þetta sé merkið þessum að hafi gengið í svona karlmanns hlutverk í vinninni, að þetta hafi orða svona. Já, en tilfellið er að Þuríður Formaður fann upp á því að hafa með sér horn á sjóinn, ærhorn, sem hún pissaði í og skvetti svo úr því fyrir borð. Þannig fór hann að því og margar konur tóku þetta upp eftir henni. Því að tilfellið var að margar konur voruð líka á sjó. Það eru í þessum opnu árabótum við þessu hörmulegu skilyrði oft á tíðum. Og með vélunum í bátana þá lagðist það alveg af. Og hættu konur að fara á sjó. Og hugmyndin sem við höfum þetta er einhvern veginn svo að konur hafi eitt gengið í þessi verk. En það er alveg rangt. Það þurfti bara. Og það er konur sem að við myndum kannski í dag kalla ofvirkar með athyglisbrestin, svona stór skornar konur í háttum og sniði. Það voru gjarnan á sjónum.
Þannig að þegar velvæðingin kemur að þá minni þörf fyrir mannafla og þá eru konunum ítt í land eða... Já, eða fór í land, hvernig sem það nú var. Það var ekki þörf lengur. Þetta hefur nú verið bent á það, ég sé svona greinar umfjallanir þetta sko víða heim þar sem verið að sko kanna atvinnuþátttöku kvenna fyrir innbyltingu og þá hún miklu meiri heldur en að við höldum eins og sagt. Já, verkaskiptingin svona milli karl og kvenna var miklu meira fljótandi þó að konurnar hafi meira hugsað börnin og svoleiðis nokkuð en konur gengur bara í þau verk sem þurfti, þannig var lífið bara. Það eitt að vera til sjós og vera í bara þeim fötum sem best henta í því og það eru ekki pils. Og svo annað að vera í karlmanns búningi og svona taka raunverulega bara ganga í hlutverk karla. Já, það með þessi tekník vakti athygli mína einmitt fyrir þetta. Hvað þetta er búningur karlmanns, miklu meira en karlmanna föt. Nú yfirleitt tengt við Þuríði formann að hún hafi komið upp kambránsmennina, svo kölluðu. Nú hafa nýlega verið skrifaður það bækur, Einar Már Guðmundsson meðal annars. Og við höfum í rauninni bara frásögn Þuríðar það að hún hafi komið upp þessa ránsmenn. Og hún segir að í skiptum fyrir það þá hafa hún fengið leyfi til að ganga á buxum. Það er náttúrulega bara vitleysa því að hún þurfti ekkert svoleiðis leyfi. Hún var í buxum og fullt af konum í buxum og ekkert slíkt leyfi þurfti. En af hverju segir hún það þá? Já, það er mystería og ráðgáta sem að ég skálda dálítið í bókinu minni. Og ég held að hann hafi bara hreinlega kúað hana, sýslumaður, með einhverju öðru. Og síðan þegar hún fer að segja Brynjólfi Jónssoni frá Minnanúpi þessa sögu, þá er hann orðin gömul og svona gerir sinn hlut meiri heldur en hann var kannski, fegrar frásögnina. Hún fer ekki þennan karlmanna búning fyrir hann á miðjum aldri, sagt, og ég tengi það við þennan atburð þegar hún er búin að láta kúa sig til að segja frá þessum nágrunnu sínum, vinum, sumum hverjum, ættingjum, allt í kringum hana. Hún segir frá þessu, allir aðrir steinþögðu, að þá segi ég þá fer hún að nær sér í þennan búning. Úr því að sýslumaður veitir henni þetta leyfi, þá gengur hún bara alla leið. Og tilfellið að hún fer ekki í þennan búning fyrir en eftir að uppkemst Kamsarams-menn. Okay. En segðu mig frá, hvaða kona var þetta? Já, hvaða kona, vitum við það nokkuð tíma? Hver einhver er? Þú veist það betur en ég. Já, ég hef lesið þessa sögu Brynjólfs Þuríði og ýmislegt annað. Hún lifir svona dálítið í gömlum sögnum. Það þarf að grafa dálítið djúpt eftir henni nú orðið. Og hún hefur verið mjög einþykk, ákveðin og mótuð af þessari óblíðu veðráttu og óblíða lífi sem að var og við bara getum ekki ímyndað okkur. En hún er líka gætt alveg óvenju lífsorku og gleði. Og lætur aldrei bugast og fer þannig í gegnum lífið. Og verður formaður á? Já, hún er farin að róa á bátum hjá föður sínum, 11 ára gömul og er upp frá því á sjó. Og hún gerist formaður á vorbát hjá prestinum, séra Jakob Árnasyni. Hann fær hana til að vera formann. Og vorbátar, það er eins og hún segir sjálf einhver staðar, það er barnaleikur hjá því að vera formaður á vetrarskipi. Það er ekki þeir sem hafa verið á vorvertíð eða vetrarvertíð núna, það er bara... Þeir kunna munin á því. Sjórinn er allt annað skrýmsl á vetur. Já, en hún er þarna í nokkur ár formaður á vorbát. En síðan fær Jakob
séra Jakob hana til að vera formaður á vetrarbál líka. Og það náttúrulega allt annar handleggur. En hún stóðst það með mikilli prýði, hún misti aldrei mannskap. Mjög fiskinn sjálf. Og það kom strax í ljós þarna þegar hún 11 ára gömul. Að fiskarnir beinlínis elskuð hana, löðuðu stað hennar öngli. Og allir vildu vera hjá henni í skipsrúmi. Hún var mjög eftirsótt. Það hún fiskaði vel. Hún fiskaði vel. Hluturinn stærri þar. Hluturinn stærri og hún kom vel fram með menn, sína sjómenn og hásetta. Ólíkt sumum öðrum, þar sem fólki var bara djöflað út. Og já, var mjög farsæl. En eins og þú bendir á þá var það ekki eins óalgengt og við teljum kannski í dag að konur væru í því sem að við núna myndum skilgreina sem karlmannsstörf. Nei, það var það ekki. En það þarna eitthvað svona meiri svona kynusli í kringum hana? Já og nei. Það nú aðalega ekki í kringum þennan klæðaburð. Hún tekur upp á því að klæðast þessum karlamanna búningi á miðjum aldri. Já. Og það náttúrulega það sem fólki man. Það sem að var samtíðin og yngri kynslóðir. Og þetta þótti mjög sérstakt. Og þetta lifir í minningu og frásögnum. Já. Konan í karlmannabúningi eða karlmannafötum eins og sagt var. Það er það sem veldur því kannski að sögut að fara víðar. Já. Og hún þótti mjög sérstök, bæði fyrir þetta og síðan var hún ekki svona eins og annað fólk kannski. Hún bar sig alltaf mjög vel, laut engum höfðingjum. Hún fór í mál við menn út af minnstu atvikum. Og stemdi þeim bara fyrir sáttanemndir og hingað og þangað. Hegða þessi bara eins og leiðildar karl. Já, eða bara frjálsmanneskja, getur við sagt. Hún skrifaði meira sig á kónginu bréf, tvisvar sinnum. Og ekki hrædd við vald, eða þá sem eru yfir, getur við sagt. Mjög kannski óvinnilegt. Leta aldrei neitt kúa sig. En nú þekkjum við bara úr svona okkar tíma að svona einhver röskun á kynhlutverkum getur valdið einhver rosalegum óveðrum í hugum fólks. Bara, þú manst það þegar kvennahreyfingin, að þegar konur koma og vefengja svona það hlutverk sem að samfélagið alltaf íta þeim í, að það veldur gríðarlegur svona róti og svo þegar samkynnið fólk kemur fram að þá það verður eins og það sé svona eins og árás á kynhugmyndir þeirra sem að kannski kemur málið raunverulega ekkert við og núna náttúrulega þekkjum við það gennum transa sem að eru kallar á konur sem að einhvern veginn upplifa þetta sé einhver ógn við sig og svona. Heldur hafi verið eitthvað svona í kringum? Ég held nefnilega að það hafi verið miklu minna. Miklu minna? Miklu minna. Ég held að á baðstofuloftunum hafi ýmislegt gerst sem að var ekkert talað en fólk svona umbar og hvernig heldur þetta hafi verið? Kannski 10 manns í sama rými, jafnvel sofa í sama rúmi, 2-3 manneskjur. Auðvitað hafði fólk kynkvöld þá rétt eins og nú og þurfti einhvern veginn að svala henni og ég held að það hafi bara verið gert með eins og ráðum og kannski ekki opinskátt en svona samkynhneigð og annað slíkt held ég að hafi verið meira umborið heldur hún að þótti ekki kannski eðlilegt en ekki fordæmt sem slíkt. Og kannski hort á að það sé þarna kall og kona en síðan sé kannski bara eitthvað litróf að svona hvar þú staðsetur þig í kynjum. Þú getur verið kvenlegur kall og kall. Já, og karlmannleg kona. Já, og allt þar á milli. Allt á milli þar. Þú ert ekki frá því að það hefur verið eiginlega meiri svona, þól, hvað því þá? Já, ég held það. Það nú einhverja sögu til að því að ein systra Benedikts Gröndal hafi verið tvíkynja eins og sagt Hún bjó með konu. Nú síðan eru sagnir af konu sem að bjó með Þetta nú
ættmenni mín þá líklega. Þú ættir að kynna þér þessu sögu. Ég svolítið skildur Benedikt Gröndal. Já, sagnir af annarri konu sem eignaðist barn með annarri konu. Þannig að þetta var auðvitað til þá eins og núna. Og það litla sem að vitað hefur lifað á prenti af einhverjum ástæðum. En ég held að það hafi verið meira svona usla heldur en við gerum okkur almennilega grein fyrir. Og svo getur heimildir oft blekkt okkur. Það þekkt vandamáli til dæmis að vita hvað fólk var að borða. Já. Að það eiginlega hvergi í heiminum skrifað það sem að fólk borðaði hversdags. Nei. Það bara algjört svarthol. En svo vitum við eitthvað hvað fólk borðaði á einhverjum stórkostlegum hátíðum. Já. En svona að það sem hversdagslegt, það sem sjálfsagt, það sem eiginlega allir eiga að vita, að það var miklu síður sett á bók. Af því allir áttu að vita það. Allir áttu að vita það. En það reyndar hjá okkur, þá eigum við tilheimildur einmitt þetta, matarkostin hjá fólki á 18. 19. öld. Bara mjög vel dokumenterað. Í rítum sem að nú að rykfalla og skrifaðar á tungumáli sem að okkur ekki tamt og mun bara hverfa held ég því miður. Mér finnst í stundu vera síðasta kynslóðin sem talar þessa íslensku. Sem með þessa íslensku sem að nær þúsundar aftur í tíman. Já. Og getur lesið og skilur og orðin eru svona opin fyrir okkur. Það er náttúrulega einstakt að geta lesið 1000 ára texta og skilið það sem sagt er. Það er bara ekki til held ég óvíða. Nei. Og náttúrulega stórkostleg menningarlegt tap ef við missum það. Já, mér finnst það nú. Á 1-2 kynslóðum. Já, þannig að það verður bara fræðingar sem að þá er það bara eins og annars staðar. Þá er það bara eins og annars staðar. Já, og þá eru þýddar bækur úr, var ekki sett að Danir séu löngu ferðir að þýða Kierkegaard og fleira. Jú, bara endurskrifa upp á nýtt. Sem að í sjálfu sér náttúrulega eðlilegt og einhver leyti þú að flytja sögur og sagnir á milli kynslóða því að það þarf líka að gera það. Það þarf túlkun og það er að endurfæða sagnirnar inn í okkar tíma. Og þá kemur kannski að því að hvert erindið Þuríðar Formanns inn í okkar tíma? Hvað hún að segja okkur? Góð spurning, mjög góð spurning því að það er ekki nóg að bara endur segja svona sögu eða segja sögu manneskju. Það þarf að vera einhver svona dýpri tilgangur með því, held ég. Og ég held það sem vakti fyrir mér og ég vona að komi fram er þessi spurning: hvernig fór fólk að því að lifa af þessa tíma? Hún lifir móðuharðindin, hún og hennar fólk. Hún lifir síðustu hungursneiðina sem hér var á Íslandi 1956 til 60 cirka og allt þar á milli. Því það koma kuldatíður og hungursneiðir bara við og við. Það ganga sjúkdómar landið sem að fellir fólkið í löngum bunum og síðan þetta óblíða líf og hörð lífsbarátta þar sem að hver einasti matarbiti nánast var barátta. Og af hverju bugaðist fólkið ekki? Það eru sagnir af fólki sem gerði það. Og ég held að svona kararsjúklingar sem við höfum sagnir af, það hafi verið þannig fólk. Lagðist bara í þunglyndi og gafst upp á lífinu. Af hverju er hún alltaf svona björt í skapi? Bjarni bróðir hennar sem að er nokkrum árum eldri, hann er allt önnur típa og hann drukknar og reyndar fyrir ekkar ungur en lífið var honum miklu erfiðara. Svona, og hvað er það sem að Þuríður ber með sér? Þannig að hún lifir þetta allt og hún er ennþá 86 ára gömul, bara hrifin af því að lifa. Hvað er það sem gerir? Og ég segi svarið strax. Já, ég er bara, þú er eins og sett að fara að bóða það og sé búin að finna bara lífselixír sálarinnar. Það má vel vera. Já, hvað er það?
Sko það er tvennt sem kemur til. Hún náttúrulega, við erum misjöfn. Já. Lífskrafturinn er misjöfn inn í okkur. Og dugar misjöfnt út af ævina. Þú ert ekki það komin svona við lok starfsæfinnar að maður sér það bara fólki sem maður þekkir. Ég er eilítið yngri en þú, en ég svolítið svona áhyggjur á stundum af mínum jafnöldrum, hvaða lífslogin einhvern veginn dugar skammt út ævina og hvaða svona sloknar á forvitninni og svona löngunin til þess að endurnýjast og stundum verið alveg hissa þegar ég hitti fólk sko. Já, þetta er alveg satt, en hjá henni logar alltaf, það logar alltaf á henni, sloknar aldrei nema á tímabili þegar hún missi dóttur sína unga að þá langaði henni ekki til að lifa mikið lengur þó hún gerði það og fékk svo aftur lífslöngun þegar hún lendir í miklum sjávarháska og þar kemur þá trúin inn í. Það er að segja trúin á skapara himins og jarðar og þar sem að allt er gott hjá honum og þarna út á sjónum þá segist hún hafa farið að hugsa það ef að Þórdís litla hefði lifað og hún drukknað þarna, hvað hefði þá orðið hana, litlu telpuna munaðarlausa og allslausa í heiminum var þá ekki bara betra að hún væri hjá Guði og þannig tókst henni að sætta sig við þetta og halda áfram að lifa. Og við tölum oft illa trúna, en hún var haldreipi og það sem að hélt lífinu beinlinis í fólki á þessum tíma. Við þekkjum það líka þegar fólk lendir í lífsháska. Já, það gerist. Þá svona oft opnast eitthvað sýn á lífið, náttúrulega hvað lífið er dýrmætt og að lífið sé raunverulega gjöf og þá ertu svona síður að kvarta yfir því sko. Ertu þakklátt fyrir það og stundum dugar þetta fólki lengi, stundum dugar þetta bara í skamma tíma og fólk verður svo bara nær sér aftur og verður tuðandi aftur 9 mánuði seinna. Já, en á þessum tíma er trúarlífið bara partur af þér. Já, og þar lendar það farvegur fyrir svona upplifun. Þá er það sem að ég veit ekki stundum veldi fyrir mig hver hann er í dag hjá okkur. En það var náttúrulega trúarlífið var farvegur fyrir alls konar svona tilvistarlega stöðu okkar og tilfinningar. Já, og bænin, allir fóru með bænir, bæði vakandi og sofin nánast. Og þetta svona hjúpaði fólkið einhvern veginn, veitti þeir sem að stunduðu þetta kjark til að lifa áfram og einhverja gleði í lífinu. Gleðin kom þó mest úr sagnaarfi okkar og þetta baðstofu líf með sögunum. Ímyndaði þessar baðstofur og þessi húsakynni, það var ískalt inn í þessu, alltaf hreint, skógurinn þegar hann eyddist þá var ekki hægt að kynda upp og eini hitinn kom af öðru fólki inn í húsunum og sögur segja að það var alltaf ískalt. Ímyndaði á vetrakvöldum, hrím er á öllu þegar þú vaknar og yfir öllu. Þetta er ekki skemmtilegt líf. En þú hefur sögurnar á kvöldin og þá sperrast eyrun upp og augun yfir alls konar dásamlegum sögum þar sem allt getur gerst. Fólk fær góða mat og kotstrákurinn giftist kongsdóttur og svo framvegis. Og þannig ferðu bara aðeins léttari til hvílu. Og þetta tvennt, trúin og sögurnar held ég að hafi Sumt er erfitt að ímynda sér, til dæmis þegar þú ert að lýsa baðstofu á loftinu þar sem að forföður okkar bjuggu sko í 1000 ár. Þannig erum við ekki til, hvað við segja, svona privacy. Ekki neitt. Sem að við tygnum mjög í dag. Viljum hafa mikið svona enga svæði, enga rými og enga svæði. Þá er það alveg svakalegt. Trúið því að það sé eiginlega svona rektarsvæðið okkar. Já.
og sé mikilvægara og við erum eiginlega verjast ágengni samfélagsins. Já. Þannig erum við náttúrulega í veröld þar sem að sko prívatlífið bara eiginlega ekki til. Sko. Það er ekki til og... Það er bara í huganum. Já. Og ég held að það hafi ýmsu hluti verið mjög gott. Ég held að þetta prívat sé ekkert hollt fyrir okkur. Við erum félagsverur og þurfum annað fólk til að þrífast. Og þetta að íta fólki frá og hér er ég og hvernig get ég verið og ég og ég og ég. Þetta er ekki hollt fyrir hugan. Þannig að kannski þú ferð að skoða Þuríði formann af því hún er sérstök. En það sem að þú finnur markverðast hjá henni er raunverulega bara svona almennt manneskjuna. Almennt manneskjuna og hennar tilvist og hvernig fólki fór að því að lifa. Og hún er ekkit ein í því að vera kjarkmikil og sterk manneskja þó að hún hafi svona fengið þennan stimpil að vera sérstök. Já. Auður, ég hlakka til að lesa bókina þína. Takk að þið fyrir. Takk fyrir að koma hingað og segja okkur aðeins frá Þuríði formanni. Takk. En við sitjum hérna áfram og höldum áfram að reyna að skilja söguna og samfélagið og heiminn og okkur sjálf. Næsti kafli er eftir augnablik. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Og þetta var spjall við hana Auði Styrkarsdóttur sem er að skrifa bók Þuríði formann og það var nú nefnd þarna Guðrún Sveinbjarnardóttir sem að ég ætla að fá að fjalla í næstu viku. Það er hún Málfríður Einarsdóttir. Hún skrifaði eins og hana. Þú veist ekki hvað Guðrún Sveinbjarnardóttir er, það? Ég held ég veit hver Málfríður er. Er þetta þingkonuna? Nei, skáldkona. Já. Og Guðrún Sveinbjarnardóttir, hún er dóttir Sveinbjarnar Egilssonar og það er systir Benedikts Gröndals. Það kom aðeins fram í viðtalinu við Auði. Þetta er frænka mín. Alveg upp á Bessastöðum. Sofía Auður Birgisdóttir hefur skrifað umhana en hún vitnar í upphafi í Málfríði Einarsdóttur. Það sem að segir það var mynd með krossaumi af blómum í gulum litum fínt samanstiltum. Þá mynd hafði gert Guðrún, sú sem kölluð var karlmaður og var dóttir, sonur innan sviga, Sveinbjarnar Egilssonar. En kynferði hennar hafði ruglast fyrir þeim sem áttu að ákvarða það þegar hún fæddist. Og hlaut hún að ganga með rangt ákvarðað kynferði alla ævi, líklega sér og manni sínum til nokkurs meins. Málfríður er mjög fyndin, sko. En ég ætla að Sofía ætlar að koma í næstu viku og ætlum að spjalla þetta. En það er meira kynjarsla. Það er svona hinsegin bókmenntahátíð í bænum. Og rithöfundarnir Kristín Ómarsdóttir og Halla Þorlaug Óskarsdóttir komu til Oddnýjar Eir Ævarsdóttur og þeir spjölluðu hinsegin bókmenntir. Já, hún hefur sennilega spurt og Oddný þarf ennþá sérstakar bókmenntahátíðir fyrir hinsegin fólk. Já, við skulum heyra spjall þeirra rithöfundanna þriggja. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu. Það er svona eldrautt og bleikt eða regnbogalit. Hvernig er svona litirnir í dag? Hér eru komnar Kristín Ómarsdóttir, rithöfundur og skáld og Halla Þorlaug Óskarsdóttir, rithöfundur og skipuleggjandi bókmenntahátíðar sem er svona, hvað kallast eiginlega upp á íslensku kynlegar kringumstæður eða Queer Situations Literary Festival, byrjar á morgun. Og mér langaði til að biðja ykkur að segja mér bara fyrst aðeins frá þessu. Fyrst að svara leynispurningur litin. Er einhver sérstakur litur? Og ég held að Kristín sé betri í litunum heldur en ég. Það sé ekki fjólublátt og svart. Einmitt, hún er alltaf með svörin á rauðinu. Nú er það í ár þá eða bara yfir höfuð? Ég er bara núna. Já, núna. Já, ég held þessi saman. Já, smágult. Smágult með? Já. Ok. Þessa stundina, þetta misseri. En hvernig myndir þú síðan skilgreina þá
hinsegin? Þess að queer, það ekki, það þýtt sem hvað, kynlegt eða hinsegin? Hvernig þýðingin á? Já, það oft talað hinsegin einmitt upp á íslensku. En það eru fólk, sitt sýnis hverjum náttúrulega þetta orð og hvernig við notum það og ég hef kannski ekkert einhverjar mjög sterkar skoðanir á því en ég kann samt vel við að hafa orð til að tala þetta svona þessa afmiðju. Þannig að við höfum ekki þýtt titilin á hátíðinni Queer Situations en við fengum þessa uppástangu kynlegar kringumstæður og mér finnst það svolítið gott svona eitthvað sem aðeins út fyrir normið. En af hverju eru þið með titilin á ensku ef við má spyrja bara því þetta bókmenntahátíð sem í Reykjavík? Já, vegna þess að okkur langaði að hafa hana alþjóðlega. Þetta sem sagt alþjóðlega bókmenntahátíð og bróðuparturinn af svona stærstu viðburðunum eru erlendir gestir og okkur langar að halda þessari hátíð gangandi á jafnvel og hafa áhersluna þá á að fá inn raddir að utan svona aðeins til þess að láta súrefni flæða íslenskan bókmenntaheim. Já, og samræðinu þetta verður þá á ensku, þess vegna kannski eðlilegt að titillin sé líka á ensku. Já. Jú, samræðinu á ensku hjá þeim höfundum en svo eru líka viðburðir á íslensku eins og til dæmis leiklestur, leikritan hennar Kristínar. Þannig að það er svona í bland. Er það ekki á dagskrá, opnar ekki hátíðin eiginlega á leiklestri á þínum verkum eða hvað? Það er reyndar viðburður á 50-dagskvöldi og það er mjög skemmtileg viðburður, við erum mjög ánægð með hann. Það er sem sagt upplestrar svona lokal höfunda og sá viðburður ef maður má sletta aftur off venue verður haldinn á Lofthostel annað kvöld og þá eru það sem sagt okkar höfundar íslenskir og þeir sem búa á Íslandi sem að lesa svona smá upp úr glænýjum verkum sem annarkvort eru nýútkomin eða eru að koma út bráðum. Og hvernig skilgreinið þið þá? Er þetta þá einhver ákveðin flokkur af höfundum sem eru hinsegin? Íslensku, eða þessi lokal sena er allt höfundar sem skilgreina sig sjálfur sem hinsegin á einn eða annan hátt. Hugmyndin með hátíðinni var að við varum bæði að skoða þá slíka höfundar sem að skilgreina sig sem hinsegin, hvort sem það er samkynhneigðir, trans, tvíkynhneigðir, eitthvað slíkt. En líka bækur sem eru svona aðeins að þrýsta á jaðarinn hvað formið varðar. Og svona hugsa bókmenntir sem einhvers konar veldi líka og sem er með hierarkíu og svona þunga miðju og okkur langar aðeins að svona þrýsta á hana. Þannig að það er svona hugmyndin. Já, maður eiginlega hugsa, annars vegar eru hinsegin höfundar og svo það kannski svolítið annað einmitt eins og þið segið, það eru hinsegin bókmenntir og þá fylgist það kannski að eins og segir að lokal höfundarnir eru skilgreina sig hinsegin en maður getur alveg séð fyrir sér að mengi eða svona umdæmi hinsegin bókmennta sé kannski aðeins stærra. Já, að það sé hægt að hugsa það sem svona raunverulega eins og kannski gamla daga módernískar bókmyndir eða einhverja tilrauna bókmyndir voru skilgrendar að þá kemur upp svolítið spurning, eru þeir sem ekki skilgreina sig hinsegin og kannski eru ekki að fjalla það á neitt hátt en eru að gera tilraunir með bókmyndaformin á svipaðan hátt og þessir höfundar eru það þá ekki hinsegin höfundar. Er þetta ekki svona svolítið einhver rökræða sem að þið lendið í eða hvað? Þetta er algjörlega rökræða sem við lendum í og ég hef eiginlega ekki beinlínis svar á reiðum höndum en við erum einmitt með langborð á hátíðinni sem að ber titilinn hver má fjalla eða skrifa hinsegin reynslu ef ég man rétt og þar kannski svona verðum við aðeins að tala þetta líka þú reyndar nefndir að fjalla ekki hinsegin reynslu en svona hvar liggja þessi mörk og ég held að hinseginleika sé líka róf og það sé miklu fleiri hinsegin þóttu sé ekki endilega búin að tilkynna það opinberlega eða tilkynna það jafnvel fyrir sjálfum sér. Við erum öll einhvers staðar á einhverju flæðandi rófi bæði kynkerfi og kynvitund og kynhneigð og allt þetta. Þannig að þetta er flókið og kannski er bókmyndin eitthvað sem getur sameinað okkur í þessu samtali. En einhvers staðar einmitt er alltaf flókið að vita hvenar þegar að tala til dæmis fötlun og vera að tala inngildingu
og þegar það er sagt svona við erum öll fötluð, þar að segja það verið að svona víkka út og til þess að fólk átti sig á því að þessir fötluðu eða þessir sem einhvern veginn öðruvísi séu ekki í einhverjum aflokuðum heimi en svo missar það kannski svolítið gildi sitt ef það er allt í orðin allir sem eru orðnir eitthvað sem verið þannig að þessi baráttu fyrir réttindunum að þetta kannski svolítið fín lína eða hvað? Já, ég held við þurfum líka bara að skoða samfélagið, bara moldina sem við erum að vökva og sá í að það sé kannski svolítið spurningin líka að eins og með þessari hátíð þá langar okkur að búi til vettvang þar sem að þetta norm sem að við höfum vanist og lært og lesið út frá sé ekki það sem við erum að reyna, við sjáum til hvernig það tekst, að það sé ekki það sem við erum að ganga út frá, tala út frá í þessu tilfelli. Því ég held að við þekkjum það öll að við getum lesið ég get alveg sett mig einhvern veginn, bara oft þegar ég byrja að lesa bækur þá kannski sérstaklega kannski áður fyrr, þá ef það var bara ég og sögumæður og kannski karlkyns höfundur þá gekk ég alltaf út frá því að sögumæður verður gagginniður karlmaður, hvítur jafnvel og millistéttar, einhvern veginn bara ómeðvitað og svo bara byrju, já, þetta er svört kona. Það var alltaf svona plot twist nánast. Þannig að svona aðeins að reyna að brjóta upp þá svona miðju. Hvað segir þú, Kristín? Þú ert nú búin að skrifa í mörg ár og bæði skrifa, er það ekki svona sem kynsegin og hinsegin og ekki eða hvað? Hvernig svona horfir þessi, hvar finnst þér þörfin liggja á því að skilgreina og vera með svona hátíðir? Ég myndi nú segja að þú veist, allir geti skrifað hinsegin eins og þetta langborð mun fjalla og auðvitað vilja allir skrifa það. Það er líka bara þetta er allt inn í hug mamma mín að þegar ég fer að segja henni að hún vissi það nú lengi en að þegar ég kom út í var í svona fyrsta sambandinu við konu að þá fattaði hún hún var reyndar komin inn í það en þú veist allan hennar brunn af sögum sem þarna er í hinsegin samfélaginu og þeir náttúrulega var alltaf undir jörðinni, undir heimsbrunnur sem að náttúrulega alnæmið opnar og þú veist þess að þegar það kemur upp þá bara kynnast læknarnir og hjúkrunarfræðingarnir og allt sjúkraliðsfólkið bara tegundafólki sem enginn vissi neitt Svo þetta er svakalega brunnur af ósögðum sögum. Þetta er eins og bara að finna olíulind. Og við erum búum í þannig heimi sem að, þú veist, kapitaliskum heimi, þannig að þarna er rosaleg auðlind af lífi, af þú veist, bara margra alda sem að hefur alltaf verið bara kúað. Þurft að lifa undir borðum þakkaði niður og náttúrulega líka með allskins ofbeldi þannig að það er náttúrulega rithöfundur sé náttúrulega þessi brunnur ótæmandi og það er náttúrulega eins og búið að skrifa rosalega mikið sem sagt við vitum rosalega margar sögur af alls konar köllum sem að voru bara rosalega hrifnir á konum og gerðu þær að því sem að þeir óskuðu sér að þær væru hvort það var meittu þær eða lofuðu það dáðu og það allt sem þeir eiginlega reistu sjálfan sig upp á ef maður svo má segja en við erum bara þekkjum rosalega mikið tilfinningarlíf karl þú veist þessar karla sem að þú veist þessar ímynd af karlmanni sem að búa til í okkar svona heimi sem að kannski við á Íslandi þurfum ekki endilega að tilheyra því að við erum ekki endilega þótt við höldum að við séum vestræn þá er það líka við þurfum að læra að vera það að við erum svo ungt land eða þannig en þannig það sem ég vil eiginlega meina þetta er hinsegin er auðlind og þú veist og já en þegar þú ert þó ég vilja ekki að hún sé það þetta er brunnur
En þá það náttúrulega líka leið brunnur sem einmitt kapitalismin getur sótt í að það já, og hann þarf að þú veist að hann þarf að ná utanum hann þarf að græða á honum, hann þarf að, já, og það ekkert sko, þú veist, AIDS-ið kemur og þá, og í framhaldi af því giftingar samkynhneigðra og þá, þú veist, og þá allt inni fer maður að sjá auðlistar þvottavélar í hommablöðum, sænskum hommablöðum á sko 10. áratugnum með eitthvað svona sko, og svo giftingarhringi og allt svona, alls konar svona, það allt inni, já, nú hægt að fara En líka kannski svolítið núna, kannski ekki svona, ég veit ekki, bókmennta heimurinn eða normið búið að taka yfir sem sagt svona hinseginleikan, það samt stundu veldur maður fyrir sig að það hlýtur að vera ólíkt staða rithöfundarins hlýtur að vera ólíkt núna og þá þegar þú varst eins og að tala þetta við mömmu þína fyrir svolítið mörgum árum og hún að minna það á þetta auðlend, þetta er ekki bara hún var ekkert að minna það, hún var bara sögukona og hún komst í feikt en hún var að vísu búin að vera alltaf að segja mér eitthvað sögur einhverjum hommum sem að flúðu land þegar hún var unglingur sko, sem byggu hennar nágrenni og var svona eiginlega svona aðeins, en ég meina hennar kitlaði fingurna af því að þetta voru svo mikla Þetta eru fallega sögur Já, og rosalega sögur, náttúrulega svakalega tragedía og mikill dauði og tókstreita, það er alveg spennandi En ég meina núna drama En getur þú svona sett þig í sko, þú veit orðin sko, reyndur höfundur núna og bara svona búin að vera í farabroddi líka í kannski í svona hinsegin bókmenntum á Íslandi en líka í ákveðinu svona form þess að bókmenntum bara að endurnýja einhvers konar bókmenntaform eða gera tilraunir og þreytandi svona í því þannig að það er kannski svolítið erfitt að bera þig saman við ungu skáldkonur sem að koma út úr skápnum en finnst þér núna finnur þú ennþá svona þörfina fyrir því að taka þátt í svona hátíð og að segja þessar sögur eða færðu stundu kannski bara það eru allir hinn byrjar að segja þessar sögur ég þarf ekki að nú get ég bara að fara að segja einhver sögur af einhverjum gamlum kalli Nei, ég finn ekki fyrir hvorki þreytu eða þú veist, nei, ég finn ekki fyrir neitt þreytu sko alls ekki mér finnst þetta bara rosalega gaman að Halla Þólu og Eva Rún búið til þessa hátíð og eins og vinkon mér sagði það gott að það sé ekki bara verið að djamma þegar kemur að hinsegin fólki það sé bara í gleðigöngu og alltaf spila eitthvað disco og svona og rap og eitthvað svona og dansa og þannig að þeir séu líka að sína á Íslandi að þeir séu líka rosalega mikið að hugsa og skrifa og þetta er náttúrulega alveg stórkostlegir höfundar sem eru að koma hingað og Já, ég var kannski aðeins að fara yfir af því að þetta er aðeins svona umræða sem hefur verið víða út í heimi svona hinsegin bókmenntir en kannski hefur hún ekki verið tekið þetta hefur ekki verið svona tekið markvist til umræðu hér Ekki markvist held ég hef ekki verið vör við örugglega á einhverjum svona bókmenntabloggum og svona podcastum og svona hlaðvörpum en ekki svona markvist búið til svið að mér vitandi sko og mér skilst að þetta sé fyrsta hinsegin bókmenntahátíðin á Íslandi Þannig að, já, tími til komin, finnst mér. Væntanlega mikil vinna sem liggur á baki að skipuleggja og Þetta er búið að ganga ótrúlega vel. Það er svona mitt núna að bresta á með öllu sem svona getur aðeins fara úrskeiðis og einhver að miskilja þetta og hitt og svona sem gerist svona síðustu vikunni og það er svona hausverkurinn en vinnan hefur gengið vel og við höfum mætt rosalega miklu meðbyr. Og áhuga og hvatningu. Það er spenningur, maður finnur að það eru margir sem eru mjög spenntir fyrir þessari dagskrá og getur þú kannski bara svona sagt okkur bara nokkur eða sagt okkur frá þessum til dæmis gestum sem eru að koma? Já, algjörlega. Maggi Nelson er væntanleg til landsins og hún er svona ein af okkar uppáhaldsrithöfundum okkar Eva Rúnar þannig að þetta hófst eiginlega með henni við vorum í fríi og vorum að lesa bækurnar hennar sumar í fyrsta sinn og aðrar aftur og bara einhvern veginn að tala bara hvað þetta er spennandi og hvað hún er búin að opna huga margra og ákvaðum bara að láta á þetta reyna og sækjum styrk og fengum fyrsta styrkin og þá eiginlega bara við þurfum að gera þetta höfum samband við hana og leiðum henni bara að velja tímasetningu þannig að hún kemur og Harry Dodds sem er hennar maki hann kemur líka til landsins hann hefur skrifað eina bók sem heitir My Meteorite og er svolítið svona
á sama meiði og Maggie Nelson sem að, og fyrir það sem ekki þekkja til Maggie Nelson, þá skrifur hún svo kallar svona, hvað ég var að segja, sjálffræði sögur. Þetta svona sjálfsögur sem hún blandar inn í svona fræðimennsku. Og hennar þekktasta verk er eflaust The Argonauts, þar sem hún að fjalla ýmislegt og meðal annars það að verða móðir og gangi í gegnum þá breytingu, kynnast maka sínum, Harry Dodge, og á sama tíma og hún einhvern veginn að verða móðir og þau einhvern veginn að gifta sig, þá hann líka að fara í gegnum hormónameðferð trans. Þannig að og hún kom út 2015, já, alveg rétt, og hérna var rosa svona. Já, fekk velun og já, bara markar, já. Markar svolítið stór spor. Já, og svona ég skrifir eins og þú ert að skrifa. Já. Svona autoþeóri og hún svona Oddný Eir Bandaríkjanna. Hérna, og svo kemur Madame Nielsen sem danskur rithöfundur, sem mjög spennandi og svolítið svona wildcard. Hún líka svona flæði, hún svona flæðikynja, hún eiginlega vill ekki skilgreina sig sem ákveðið kyn, notar samt fornafnið hún. Á tímabili bjó hún, sem sagt, lifði hún án allra, eða reyndi að lifa án allra pappíra, hún sem sagt bara lýsti sig sem sagt sig yfir látna eða látin og Ég framdi sjálfsmæla á þessum manni sem og hún leikkona lærð, eða leikari held ég upphæðlega. Já, hún allan einmitt og gerir svona gjörninga og syngur og hún mjög spennandi og núna einhvern veginn að vinna með að breyta sér í pöddu, skils mér. Þannig að við erum mjög spenntar að sjá hverju hún tekur upp á. Og svo Ía Jenberg, sænskur rithöfundur sem að skrifa bók og hún rauninni svo eina sem á bók sem hefur verið þýdd yfir á íslensku, Smáatriðin, kom út hjá Benedikt í fyrra og hún lesbía og ég var svona að hugsa, af hverju hún, að því við erum að tala um svona hinsegin bókmyndir, en þetta hún líka öðruvís þessi bók, hún skrifar henni einhvern veginn svona, hún að fjalla eina manneskjun í rauninu út frá 3 mismunandi öðrum manneskjum. Þetta alveg dásamlega bók og bara einhvern veginn hafði rosa mikil áhrif á mig á einhvern svona mjög svona djúpstæðanhátt, svona subtle svona. Heldur hún sé svona autobiografísk þessi bók? Ég held það, en ég hef ekkert fyrir mér. Maður veit það nefnilega ekki. Nei, maður veit það ekki. Hún heitir Smáatriðin í íslenskri þýðingu. Já, hver þýddi hann aftur? Þórdís Gísladóttir. Já. Og hún núna, hún margverðlunuð þessi bók og er núna á stuttlista Booker-verðlununu, þannig að það mjög bara gaman að fá hana og þau eru öll einmitt bara svona stórnöfn í lista og bókmyndaheiminum. Harry Dodge líka myndlistamæður og hefur fengið Guggenheimer styrk og Þannig að þetta eru svona miklar, þetta eru svona stór stjörnur í hinsegin bókmyndum heimsins. Já. Sem ætla að koma, því að hér náttúrulega eins og þú segir, við erum auðvitað með hinsegin daga og hinsegin daga og djamm og þó nokkru umræðu kannski, en svo fellur svolítið umræða niður. Já, hún fer svolítið svona í skuggana því að mér langar alveg að gefa hinsegindum kredit fyrir þau eru með upplæstrarkvöld á hinsegin bókmyndum, en það fellur kannski svolítið í skuggana af einmitt stærri viðburðunum og dragsjóinu og svona upplifi ég allavega. En það var líka á samstöðunni höfum við verið að reyna svona, það eru ýmis málefnin sem að það er upplagt að ræða þau í tilefni af svona viðburðum og þegar það er svona verið að blása til sóknar og í kynningar átök, þá auðvitað er upplagt að ræða málin, en svo finnst manni stundum að það sé mikilvægt á svona stöð, þá sé mögulegt að þeim ræða það svolítið áfram. Já. Og svona kannski fara aðeins lengra inn í umræðuna og þannig að ég hlakka mjög mikið til að fylgjast með þessu langborð. Er það ekki opinn viðburður? Nei. Það inn í salnum, þannig að þetta rauninni fyrir gesti sem koma á hátíðina, þannig að nei, ég meina opið fyrir gesti. Jú, algjörlega. Já, þetta ekki sem sagt, og það líka hugmyndin með þessu svo kallar langborði sem að brjóta upp
ákveðna hýrarkíu, þannig að uppstillingin þannig að það langborð með stólum og svo eru stólar í ytri hring líka og það eru áhorfendunir. En öllum áhorfendum í rauninni boðið og gefst kostur á að standa upp hvern sem og setjast við langborðið og taka þátt og á samanskapið þá geta þeir sem sitja við langborðið farið og bara tekið pásu. Og hver búið ákveð hverju við langborðið? Bara vonandi sem flestir. Já, það bara ákveðið þeir sem koma sem getur bara sest í borðið. Já, en hvað þetta frábært. Þetta náttúrulega það sem, eins og hún einhvern tímann að tala hann að Maggi svona gamaldags kennslu aðferðir þegar fólk situr og svo kennarinn þarna á einum stað. Það er að brjóta það alltaf. Já, það hugmyndin. En ég get alveg sagt samt að Ásta Kristín Benediktsdóttir hún á þessa hugmynda að umræðöfni og hún verður á staðinum og þannig að okkur verður ekki orða vant. Nei, hún hefur nú verið leiðandi í svona hinsegin umræði og samræðu, þannig þeir eru búin að draga borðum, en finnst ykkur ef að taka rétt undir lokin ómögulega spurningur svona stöðuna í íslensku bókmenntum hvað finnst ykkur svona greinilega munu íslenska bókmyndir hafa gott af því kannski að fá svona innblástur frá þessum höfundum væntanlega, fyrst að því leggið þess að vinna á ykkur að draga þessar erlendur raddir hingað inn í samræðu við íslenska bara lesendur og höfunda og þannig að getur aðeins sagt mér svona hvar kom þessi þörf, hvernig sprettur þessi þörf upp? Ég held kannski, ég upplifi bókmenntaheiminn í dag mjög spennandi, íslenska bókmenntaheiminn og mikið af svona drífandi höfundum sem að gera alls konar eins og Svikaskáldin að flytja inn höfunda líka reglulega í mengi og þannig að kannski má segja líka að við höfum upplifað bara þetta hægt, það er þörf en það er líka þorsti eftir eitthvað svona, og ég upplifi bókmenntaheiminn lifandi og skemmtilegan og kannski þess vegna þess virði að vökva enn fremur og ekki einhvern veginn bara nú eru eins einn daga búnir einhvern veginn heldur bara, það er lifandi bókmenntaheimur, hann er að kalla eftir vökvun, við skulum halda áfram meðan það er þannig. Og líka svolítið einkennandi að núna ert þú til dæmis rithöfundur sjálf og ert að skipuleggja þennan viðburð. Kristín, þú ert með sýningarými og viðburðarými líka. Mér finnst það svolítið tíman að tákna að listamenn eru ekki bara kannski að skrifa inn í annars konar form og gera tilraunir með það, heldur beinlínis að líka útvíkka miðlunarformið og taka þátt mikið í því að flytja inn höfunda, taka sér einhvers konar svona dagskrárvald. Er það ekki svona orðið frekar algengt núna meðal listamanna? Jú, ég held að það sem með það að flytja inn hinsegin höfunda á áramótaljóðunum. Já, einmitt. Já, þú ert búin að vera með skipuleggja áramótaljóð. Já, með nokkrum. Þannig að Viltu segja hver það er? Eileen Miles sem er þannig. En ég vona að hún komi, það er nú aldrei að vita með hana. Ég held að þetta sé líka ykkur ákveðin mótspyrna kannski. En það sem náttúrulega í bókmyndu, það er náttúrulega það er lesararnir sem við þurfum. Já. Að fólk lesi, að það þarf að upplýsa lesendur. Það þarf að hafa námskeið í lestri, lestranámskeið. Finnst þér svona lesendur ekki alveg vera með að nota? Nei, ég meina það er bara fækkun. Lesenum fækkar. Já, bara yfir höfuð. Höfundum fjölgar. Lesendum fækkar. En við lesum nú hvert annað líka. Já, það verður að, ég held að það er mjög fjörugt og skemmtilegt líf í bókmenntunum, algjörlega. Og eins og einmitt hún, Maggi og þessir amerísku höfundar eru svona einhvern veginn með svona æðislega, svona örlætis hreinskilni einhvern veginn, svona sem einmitt þú og Eva og þú Oddný hafið algjörlega masterað og En kannski er þetta svolítið góða punktu með lesenduna og ég segi við lesum hvert annað. Kannski það þess vegna sem að við finnum þessa þörf að vera að flytja inn höfundar sem við erum að lesa til þess að breiða út boðskapin. Við vonum auðvitað að vera ekki bara rithöfundar á hátíðinni
Líka því þeir svo þeir eru búin að vera að auglýsa að maður geti keypt bækurnar í Sölku bókabúðinni. Já, einmitt. Og ég lappaði þangað og hitti með þig á leiðinni. En allavega þú ætlaði líka að fara og þannig að þú veist svona og líka eins og þær gera í Svíkaskaldunum að þær eru að einmitt auglýsa bækurnar áður, þær eru að panta þær og svona. Þannig að til að þú veist en til þess að, já. En við skulum kannski ekkert vera komið þá niðurstöðu hérna að útgefendur sé ekki að standa sig en við getum samt séð að það er einhver vöntun á því líka að mennta eða svona að lesandinn sé ekki bara að útgefandinn sjáum allt, höfundurinn skili bara handritinu, útgefandinn hérna búið til þennan grip sem er bókin og svo er einhver sem kaupir og setur jólapakka til lesandans og lesandi les á hérna jólanótt og Jésu fætti, bara Jésu og bók þannig, þetta er svona að taka bókinu upp og eins og úr jötunni sem úr svona skrjáfandi pappír taka hana upp og það er náttúrulega ofsalega falleg mjög fallegt en einmitt ekki þessi aðskilnaður þannig að þetta sé meira í svona það sé ekki landamæri á milli. En ég hef alveg heyrt sko að sumum útgefendum finnst það kannski svolítið pirrandi að akkur þurfa höfundar að vera eitthvað kássast í öllu núna einhvern veginn. Geta þeir ekki bara að skrifa bækurnar og látið fagfólkið það sem það kann eða svoleiðis, þú veist. Það er náttúrulega líka rosalega einmannalegt fyrir höfund að það sé rosalega fáir að lesa bókinum hans. Skiljið, það er rosalega einmannalegt. Þú ert að gefa, til þú skrifar til að færa það öðrum. Þannig að raunverulega með því að skipuleggja svona viðburði og fá fleiri og fá lesendur eins og þá eru lesendur allt í orðin svona þáttakandi í einhverju menningar þróun og einhverju svona viðburði. Þá lesendurnir fá einhver svona konar annar hlutverk að vera með höfundunum í þessu svona viðburðarými, er það ekki? Skapar nást. Og það er von þín Kristín að þá kannski svona það muni breiðast út og fleiri fara að lesa. Já, við þurfum bara, þú veist, eins og sámaðurinn einhvern veginn að fara út í eyðimörkina og ber út lestrarfræði. Þú ert alveg óþrjótandi þú ert ekkert orðin þreytt á því að vera þarna í eyðimörkinni Ég held að líka að rauður sé litur. Anna hinn segir liturinn þetta misseri. Þreyta, nei. Ég veit það ekki, en rauður er það þá svona til að vekja ég held að sé kannski bara rautt og svart sveimir þá, sem sé bara hinn segir litur rauður er náttúrulega svona baráttuliturinn ég veit, en allavega byltingin. Nei, ert þú þreytt á að vera hátt í eyðimörkinni? Það væri nú betra að þú myndir vera einmitt hérna í mínu, því þú ert mjög góða Kristín er alltaf búin að vera að taka viðtöl við höfunda og það er mjög vönduð viðtöl og það var mjög gaman þegar þú ert að fara að gefa út bók fyrir jólin og kannski ef þú væri til í að koma hérna við rauðaborðið, fyrst að rauður er nú líka litur hins einn, þá var það nú gaman að hérna fyrir jólin að við getum rætt aðeins bara um það verk og þín verk kannski í þessu samhengi, haldið umræðina áfram eftir hins einn daga hinsegin dag, þetta fyrir götur hinsegin dag, þetta er Queer Situations Literary Festival sem er að byrja á morgun 22. ágúst. Akkurat. Mér langar svo skjótin einu af því að við tölum aðeins áðan þótt að sé að fara hérna aftur aðeins inn í smá umræðuna því varst að tala hérna, þú spurðir Kristínu hérna núna kannski hérna, og ég veit varst að grínast en þetta er samt góð spurning, núna þegar það er auðveldar að koma til skápnum og svo margir að skrifa hins egin reynslu hérna, viltu kannski bara fara að skrifa gamla kalla og það finnir spurning og svolítið spott ána því að ég held að það sem einkennir þessar bókmyndir sem við erum allavega spenntar fyrir er þessi hvati og kannski kennir bara allar bókmyndir að það er eitthvað hvati, eitthvað dræf til að skrifa og þegar þú býrð það sama reynsluheimini eða svipuðum reynsluheimi þú hefur mætt mótlæti eða þurft einhvern veginn að segja einhvernum hver þú ert og leiðrétta í rauninni hvernig þú ert lesin þá er það ákveðin reynsluheimur sem að er svona sammertur með
allavega þessum bókum sem við erum að fókusera á þessari hátíð og það er rosalega þakklátt þegar maður finnur bara keiminn af þessari reynslu í bókum þótt að bækunar séu alls konar. Já, og svo náttúrulega líka eins og hún að tala að það kvenrödd, hún ekki tekið eins mark á henni eins og kallarödd og og lesbírödd, en þú veist það bara svona, hún bara svona einhver, einhver svona tíst og sem ekki eins marktæk eins og hún fjallar í Maggi í þessari bók Argonauts og það mikill styrkur það ekki þegar einhver í baráttu fyrir viðurkenningu og bara láta rödd sína heyrast beinlínis í þessu lífi að þá mikill styrkur að koma saman og finna svona samhljómin sko. En það sem ég var að vísa í að stundum eins og í litlum samfélögum þá þegar maður finnur kannski rosalega samhljóm það svo mikill styrkur í því en þá ef maður kannski svolítið þverhaus þá getur maður farið að snúast í mann og hugsa bara nei, það búið að segja það að segja þá finnur maður ekki lengur kannski fyrir svona baráttu þörfinni, brennandi þörfinni sko. En þá kemur það samt sko að þá eru þessi queer situations dagar þeim lokið og þá kemur grár veturinn framundan og það og þá hún heldur áfram, en við finnum alveg bakslag líka bara í sko feminisma, bara tónlistin sem að ungar stelpur eru að hlusta á í dag, ég bara get ekki tala það, bara fæ kökk í hálsi. Já, það bakslag í mjög miklu á svona þessari baráttu, menn fannst eins og væri svo mikill samhljómur að við getum slakað á, en svo virðist einmitt ekki vera, svona á mörgum sviðum. Nei, bara því miður, og það var svo flott hvernig bókin hans Harry Dodds byrjar á okkur vísun og ég man ekki hvort að hann skrifar þetta eða hvort hann vísi einhvern annan, en hann segir eitthvað svona spurðu hestana á hringekjunu hvort að þeim finnist gaman í hringnum og spurðu ölduna hvort hún sé að drukkna. Þetta svona svolítið þetta sem við erum að hugsa bara, við erum svo vön einhverju bara andrúmslofti að við tökum ekki eftir því og við þurfum að taka eftir því, við þurfum að vita bara hvar við erum horfa kringum okkur og finna lyktina. Já, að því líka lifum dálítið í draumi á Íslandi þótt að hann sé harður. Sumir segja martruð. Já, ég að meina það. Þetta við erum þorum ekki alveg að taka sambandi við jörðin alveg. Já. Og horfa í speilin held ég. En þið erum alltaf að gera það hér. Sem Já, maður þarf, eins og segja, við þurfum að kannski vera dálítið svona halda eins og segir vita hver við erum. Halda vökunni og halda áfram að tala. Sjá í gegnum trappið. Og við hvetjum bara alla að fólk getur keypt sér miða á þessa hátíð. Já. Það ekkert orðið uppselt. Nei, en þeir rjúka út miðanni þessa dagana. Það rosa gaman að segja frá því. Þannig að það að kaupa miða á heimasíðinu okkar queersituations.is eða á Tix. Og og hún byrjar á morgun og byrjar með byrjar með upplestri á loft, já. Og svo á föstudaginn þá hefst hún sko í Úlfarsárdal með fræðadagskrá á bókasafninu þar. Mjög stolt af þeirri dagskrá líka, þannig að hvetjum öll til þess að kíkja á hana. Þar verður meðal annars fjallað þessa aðferðafræði Maggie Nelson, Auto Theory. Æðislegt, þetta nú bara rosalega. Viltu segja aðeins frá þeirri aðferðafræði á 2 mínútum? Nei, ég get ekki sagt frá hann. Nei, en við bara hvetjum alla til þess að taka þátt hvort sem þeir skilgreina sig sem hinsegin eða hvernig sem fólk skilgreinir sig, að þetta einmitt, það verið að búa til samræðu milli og opna augu lesenda. Já, og fræðidagskráin er opin öllum, það kostar ekkert enn á hana. Í Úlfarsárdal. Já, sem þarna, já. Í Borgarbókasafni Úlfarsárdal. Þá segir nú bara gangi ykkur vel og góða skemmtun og hlakka til að hitta ykkur í stöðinu. Halla Þorlaug Óskarsdóttir, rithöfundur og skipuleggjandi Queer Situations Literary Festival sem hefst á morgun og Kristín Ómarsdóttir, rithöfundur og skáld og galleristi og brautryðjandi og með meiru. Takk fyrir okkur. Takk fyrir komuna. Þarstan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Herðu, nú fyrir að síða á seinni hlutan, en ég ætla að fá að spila hérna viðtal sem ég tók við hann Úle Anton Bíldveld sem að skrifar mikið. Merkilega maður.
Já, skrifa greina mikið. Hvað er hann gamall? Ég fór ekki nákvæmlega, hann er á nýræðisaldri. Hann er vel rúmlega áttræður. Mikla ástríðu gagnvart samfélaginu. Já, búið hér en reyndar svona halva eða kvart öld bjó hann í Svíþjóð eftir að Nesko, mannst þetta Nesko? Hringir einhverju bjöllum? Já, þeir voru á horninu á Laugavegi og þessum kaffibarinn beint á móti þar. Þar voru lengi fluttin raftæki og hljómflutningstæki og sjónvörp en það fóru á hausinn svona upp af Davíðsáruna svipum tíma á sambandið og fleira þegar hérna var svona misgengi vaxta og en hann hefur búið hérna kom hingað 6 ára en hann hefur aldrei verið íslenskur ríkisborgari. Nú? Já. En það var nú ekki ástæða fyrir ég vildi fá hann. Mér langar bara að heyra í manni sem tekur virka þátt í samfélagsumræðinni og mér langar bara að vita svona hvað hann gengið til og hvernig hann bara að meta þetta. Já. Og svo náttúrulega ræðum við líka svolítið hans skoðanir í efnahagsmálum og dýravendunarmálum. Já. Líka hvort það sé við endurfæðumst eftir döðan. Nú, þið farið allavega þangað. Allavega. Já. Þetta er forvitinlegt. Ég misti af þessu viðtali, ég ætla að horfa á hann um helgina. Ok, gjör svo vel. Óli Anton Bíldveld, gjör svo vel. Já, hingað er kominn Óli Anton Bíldveld sem hefur skrifað nokkuð mikið samfélagsmál, víða, undanfarið. Já, rétt sæll. Já, ég fekk þig út af því, sko. Já. Það sem að Mér langar að spyrja hvað þú skrifa, en mér langar líka að spyrja þig sko af hverju ertu að skrifa? Já, sko að hvað ég er að skrifa ef við byrjum á því? Nei, ég vil byrja á hinu sko. Já. Við endum þar. Já, en af hverju ertu að skrifa? Já, það er nú, sko að málið er náttúrulega það að ég er norskur eins og ég sagði við áðan, fæddur í Noregi, átti norskan föður og íslenska móður. Og við fluttum hingað fjölskyldan þegar ég var 6 ára gamall, það var 1948. Og svo óx ég nú hér á grasi og gekk í skóla og annað og giftist og eignaðist fjölskyldu og fleira sjálfur. Stofnaði nú fyrirtæki þegar ég var 24 ára gamall sem að hét Nesko og var alveg í 10, við rákum það nú í 22 ár. En lentum auðvitað þar í alls konar sviptingum aðalega vaxtafári og verðbólgufári sem var nú þá ennþá verri en nú er. Og þannig það endaði með því að ég fór að fara til útlanda og fluttist til Þýskalands í mars 1989 með minni fjölskyldu og 4 hundum og bjóð þar svo alveg fram til 2016. Í 27 ár og hef svo verið einlega með annan fótinn í Þýskalandi mikið síðan líka. Vegna sem ég stend þar ákveðnum rekstri á fyrirtæki sem heitir Enox og er það stjórnarformaður þannig að ég þarf að hafa nokkur afskipti af því og er þetta mikið út og við náttúrulega vorum þarna það lengi að okkur þykir mjög vænt Hamborg og það svæði þar sem við byggum á. En síðan náttúrulega er þetta þegar ég kem hingað heim og búin að vera svo lengi í burtu. Að við vorum ekki svo mikið á ferðinni á þessum tíma vegna þess að foreldrar voru látnir og við eigum 3 syni sem allir búa erlendis, einn í Danmörk og einn í Hong Kong og einn í Bandaríkjunum. Þannig við áttum ekki svo mikið erindi hingað en maður auðvitað fylgdist með, maður var nú áskrifandi af Morgunblaðinu og svona. En þegar ég kom hingað heim fór ég að veltaði fyrir mér að sko hver staðan á þessu blessaða þjóðfélagi, hvað við breyst þessi 27 ár og hvað er framundan. Og ég náttúrulega fór að bera þetta sama við það sem að ég auðvitað upplifði í Þýskalandi og ég var reyndar víð Evrópu og mikið Asíu líka í samti viðskiptin. Og þá fannst mér að margt hefði bara varla breyst þessi 27 ár. Til dæmis náttúru og umhverfis og dýravernd að við vorum bara að hjakka þar í sama farinu á mjög lágu stigi. Og mér líka það illa því ég er mikill dýravinur og átti eins og ég nefndi áðan hunda og reyndar fleiri dýr og þótti að var vænt þau og gerði mér einlega grein fyrir því að þau væru bara jafngild á menn að tilfinningum og viti þó það væru öðru sér gerð. En þannig mér líka það illa og fór reyna að skipta mér að því.
og síðan fannst mér illt að Íslendingar skildi ekki hafa opin augu fyrir því að Evrópa er að sameinast og verða einn sterk og verða mætti vegna þess að þeirra fram í sækti að þá myndi fólksfjöldi og burðir í Evrópu verða tiltölulega litlir með það þróun sem er að verða í heiminum og að skilir fyrir því að við getum varð okkar menningu og hagsmuni og okkar verðmætu öll í Evrópu væri að við stæðum sama sem einn sterk heild og einn sterkur aðili og þannig að og svo voru menn að fjalla hér ESB og Evrópusambandið og Evrun og annað sem ég hafði fylgst með innanfrá í þessi 27 árum með Evrunni frá byrjun og ég hafði mikinn áhuga á þessu og fylgdist feikilega vel með þessu þannig ég kunni góð skila á þessu málefni og svo voru menn að tjá sig þetta hér og sáðu hugmyndum hvað að vera að tala og ég var að skrifa þetta og benda á þetta Nú, til þess að taka Evrópu og ESB kannski sérstaklega aðeins að þá... Aðeins, af hverju þetta skrifa? Því að spurði ekki það, af hverju þetta skrifa þessar greinar? Þetta reyna að hafa áhrif á... það sem ég er að segja þetta, Gunnar Smári, að þegar ég kem ekki heim og virði fyrir mig vettvanginn, þá finnst mér margt mjög fínt. Ég tekið sem dæmi bankakerfið var mjög fullkomið þá þegar. Það fullkomna sem ég hef upplifað nokkur landi, menn gátu fart milli banka og reikninga bara á augnablikinu. Í Þýskalandi leið dagur milli færslan milli reikninga og banka og ýmislegt svona, þá voru flott að horfa hérna hvað var búið að bæta gatnakerfi og umhverfi og gróður og tré og annað og margt fínt. Og náttúrulega fólki elskulegt eins og hefur alltaf verið en svo bara komið þessu hlutur dýravernd, náttúruvernd, umhverfisvernd og svo pólitísk mál meðal annars og sérstaklega þetta Evrópa og hérna ég áður en ég svara þessari spurningu hinni ætla ég að útskýra það hvað mér lá á hjarta til þess að skilji betur svarið við hinnu að ef við skoðum Evrópu 100 árum að þá var það svo íbúar í Vestur-Evrópu voru 500 milljónir og allir jarðarbúar voru 2 milljarðar. Núna 100 árum seinna það svo að íbúar Vestur-Evrópu eru enn cirka 500 milljónir en jarðarbúar orðnir 8 milljarðar. Og ef við förum með þessa hugsun og skoðun fram í tíma til 2100 þá verða jarðarbúar væntanlega 11-12 milljarðar og Evrópa búar enn 500 milljónir. Þannig að Evrópa verður komin í 4-5% af jarðarbúum og þó að það sé náttúrulega mikið afl í Evrópu í gegnum þekkingu og menningu og vísind og tækni og herna reynda líka og alls konar önnur aðra hluti að þá náttúrulega verður ómögulegt fyrir Evrópa að verja sín landsvæði og sína tilvist og sína menningu og velferð ef að hún verður ekki öflug og getur varað sig sjálf og staðið á eigin fótum því það mun enginn náttúrulega þegar tíma renna og fólkinu fjölgar í Afríku og Asíu og allstaðar hugsa sem svo hér lína einhverju landabréfi ég stoppa þar þannig að mér gífulega mikið mun að efla Evrópu og gera hana jafn sterk og verða má án Bandaríkjanna alveg endilega og afgerandi því að það ekki neitt á Bandaríkjanna að treysta og þá ég náttúrulega að hugsa ekki mína eigin velferð eða mitt eigin öryggi, heldur ég að hugsa börnum mín og barnabörn. Ég á nú þess að 3 syni eins og ég nefndi og 9 barnabörn og inn í hvaða heim að færa þetta blessaða fólk og ég segi það bara skilir fyrir því að Evrópa lífi af að hún standi eins og ein massíf heild á öllum sviðum en auðvitað verður hún vera opin fyrir jákvæðum samskiptum með aðra og hún vera opin fyrir því að hjálpa öðrum þjóðum sem þurfa að hjálpa að halda þróun á þjóðum og öðrum sem minna mega sín en sú hjálp á að fara fram hjá þeim en ekki í Evrópu að við þurfum að fara með okkar hjálparstarfsemi til Afríku, til Asíu og til allra þeirra svæða sem við náum til og höfum magn til að hjálpa þeim þar, hjálpa þeim til að byggja sig upp þar með okkar leiðsögn kannski og okkar peningum. En hérna í öllu falli Má ég aðeins að því að þú nefnir þetta
Og þú ert að tala að Evrópumenn séu jafn margir það voru fyrir 100 árum og við getum farið bara ennþá lengra aftur og þá náttúrulega ástæða fyrir því að Evrópumennum hefur ekki hlutfallslega fjölgað eins mikið og annars þar meðal annars að Evrópumenn hafa farið til Bandaríkjanna og Ameríku og lagt það undir sig og þeir hafa farið til Suður Afríku og þeir hafa farið út allan heim. Þannig að það eru miklu fleiri Evrópumenn dreifður út allan heim heldur nokkuð tíman annarra álfu fólk sem í Evrópu, það eiginlega bara... Já, þetta sjónarmið og þetta svona hliðar skoðun á þessu máli. En þeir náttúrulega Evrópumenn, búar og hollendingar sem að settast að í Suður Afríku og Evrópumenn, allra þjóða Evrópu sem settast að í Bandaríkjunum, Norðurlanda búar mikið og Pólverjar og Þjóðverjar og alls konar, að þeir eru orðnir þar lendir, þeir verða þar lendir. Þeir tóku landið, sko. Þeir tóku landið. Já, þetta sko önnur spurning Gunnar Smári og hérna, það má ræða það. En þetta kemur ekki beint inn í þær spurningar sem þú leggur fyrir mig, skilur. En sko ástæðan fyrir því að fólkinu sko fjölgar ekki Evrópu einfaldlega sú að fólki vill ekki lengur eignast börn. Að konur vilja vinna úti, vilja vera frjálsar og sjálfstæðar, vilja geta bara leikið sér og farið í ferðalög og skemmt sér og annað eins og kallmenn og svo framvegis og vilja ekki bara vera bundnar af börnum nema minna og minna. Þannig raun og veru bara til að viðhalda fjöldanum í Evrópu að þá þurfum við að fá fólk inn og líka til að viðharfa sko þjónustu og störfum þurfum við að fá fólk inn en bara fólkinu sem fyrir fækkar og til dæmis Þjóðverjar að Þjóðverjar búin að vera 83 milljónir manna núna í fjöldamarga ár en þeir væri konið niður frá 80 milljónir ef það hefði ekki verið fyrir flóttamenn og Tyrki og aðra sem hafa komið til landsins. En í öllu falli að sko spurningin ef þú tekir sko Íslendingar eru að verða eða landsmenn eru að verða 400.000. Ég veit það. Og þar að veru kannski 320.000 sem eru heimamenn og minna ef þú tekur sko hérna ef þú setur regluna að verði að hafa báða foreldra innfædda. Já, ég fulla ekki þeirri reglur. Nei, þú ert ekki, en þú ekki Íslendingur samkvæmt því. Nei, ég norskur ríkisborgari sko, en það önnur ástæða fyrir því þegar við fluttum ykkar heim að þá voru reglurnar þær en ekki líka miklu eftir það að þegar ég var fullorðinn, 20 og þá var ég ákveð hvort ég vildi halda mínu norska ríkisfangi eða ekki og ég náttúrulega gat fengi íslenskt ríkisfang en ég þurfti að breyta nafnu og sko ég heiti Úli Anton Bíldvett og ég þurfti að breyta nafnu í Óli Anton Ólafsson af því pabbi hét sama nafnu og ég Úli Anton Bíldvett en ég vildi það ekki og þess vegna varð ég aldrei Íslendingur eða íslensku ríkisborgari þó að mér finnist einst inn að ég sé nú að mestuleitt Íslendingur. Þú gætir að núna, það nú ekki skylda að breyta nafn. Ég veit að ég hef enga þörf fyrir það skilur. Sko að spurningin þessi af hverju ég að skrifa að í fyrsta lagi var að segja hvaða skoðanir að brjótast í höfðun á mér og hafa verið og margt annar reyndar. Sko bæði heimspekileg mál og ýmislegt annað sko mikið tengt dýrum og náttúru og umhverfi og ég get nú skotið akkord inn í þá settingu þeirri staðreind að núna á 50 árum hefur villtum dýrum í heiminum fækkað 70%. Frá 1970 fram til 2020 hefur villtum dýrum almennt yfir heildin yfir alla jörðin fækkað 70% og þetta vegna yfirgangsmanna og ofnýtingar á þeim efni sem jörðin skapar og framleiðir. En hérna í öllu falli það fjölmargt sem liggur mér á hjarta og þessir punktar og menningarlegi punktar og pólitíski punktar og margt annað og hérna ég til þess að velta upp þeirri spurningu sko hvernig skilgreina mig í þræl að voru það skepnur að voru það menna, hvað voru þeir voru náttúrulega annar höfðun sliti en voru notapir eins og dýr. Voru með þræla, hvíta þræla hér á Íslandi í landnáminu? Já, það líka margt svona en já, þetta á rétt en ég bara nefna þetta svona með til þess sem bara brjóta sjáðun á manni og af hverju að sko nú punkturinn sá að menn náttúrulega að læra svo lengi sem ég lifa
og mikið eða mest má kannski segja á mistökum en líka mikið á því að vera forvitnir og vilja kynnast hlutunum að krefja til merkjar og greina og þekkja og skilja þá og ég þannig guði gerður að ég verða að vita hvað að skilja og átta mig á hlutunum og hvort að niðurstaðan alltaf rétt náttúrulega önnur spurning en ég skustu þessu inn hann með hvort að þrælar hafi verið menn eða búfénaður. Já, að þetta spurningi hvernig á að skilgreina skepnur. Nú skulum við taka sem dæmi bara þá staðreind að það verið að taka húð af svínum og græða á menn og það verið að taka nýr úr svínum og græða á menn og það var tekið hjart úr svín og grætt í mann og liði í allmarga mánuði. Nú það verið að gera tilraunir á litlum músum eða hundum eða öpum og dýrin hvalinn herfilega og ofta reyndar og jafnvel drepinn en svo eru niðurstöðurnar notaðar til að framleiða líf fyrir menn og finna aðferðir til að lækna menn vegna þess að staðreyndin er ennþá sú að öll spendýr í grunni nákvæmlega eins sköpuð og þess vegna má yfirfæra af lítilli mús sem spendýr yfir á mann eða fíl á mann og þarna kemur náttúrulega upp hugleggingin það hvar eru mörkin milli manna og dýranna og hvað greinir þau að Þú vilt færa það, þú vilt færa dýrunum sem við notuðum í tilraunaskyni, þú vilt færa þeim eins konar mannréttindi? Já, ég vil bara, við ekki kalla það kannski mannréttindi, það bara orðalagsatriði. Ég vil færa þeim réttindi. Svipað var gert við þrælinn. Já, tilveruréttindi, ég vil færa þeim tilveruréttindi, velferðarréttindi, öryggi og ég vil víkja frá því þeirri hugsun og þeirri aðferðafræði manna að það megi fara með þessi dýr eins og mönnu þóknast og drepa þau að ganni sínu og misnota þau og meiða þau og bara koma herfilega fram við þau vegna þess að séu dýr og þegar að maður náttúrulega huglega þetta svið allt saman þá náttúrulega vaknar spurningin hvað eru mörkin milli dýra og manna og þess vegna kom ég þetta með þrælana að þrælarnir voru náttúrulega með annan hörunslít og annað andlitsform og kannski líkansform á einhver leiti fluttir inn og þetta eins og dýr í Bandaríkjunum og annar staðar og þar var skilgreiningin svo hörunslíturinn og upprunnin eða hvað það var en í öllu falli í raun og veru snýst þetta Gunnar Smári það að dýrin eiga rétt á því að lifa sín eigin lífi í friði og ró fyrir yfirgangi manna og gráðugheitum og djöfulgangi og hugsa eins og kýtnar núna að það vera leiðar inn í fjós það látnar eiga kálfa til þess að það mjólki kálfunum hendir hliðar að þeir eru látnar drekka vatn og fá einhver vítamín og svo eru kýtnar konur einhver sjálfvirk fjós og þar þær mjólkar og standa og geta hreyft leggaði lið samkvæmt lögum eiga rétt á því að vera mist 6 vikur á sumri úti ég farið 3 hringi kringur landu og alla sé nokkra einustu kún einstæðar þetta eru svona punktar en þannig að þetta fjölmargt Hvernig breytum við þessu? Með því að berjast fyrir því ég náttúrulega hef skrifað fyrir velferð dýranna í alla fjölmiðla landsins kannski 100 greinar á þessum árum ég fer í matvælastofnun ég fer í náttúrustofnun og tala við æðstu menn og ráðherra og allan hennar mannskap en bara kerfin hér á Íslandi svo niðurnjörfuð hagsmunakerfin af sérstaklega sjálfstæðismönnum og framsókn sem hafa stýrt þessu landi í 100 ár og þeir stýri ekki bara í gegnum sem pólitísku ítök með þeir eru við stjórnvölin heldur líka í gegnum embættismannakerfið sem eru búin að byggja upp og tryggja sig með þannig að það bara eins og hlaupa á vegg að ætla að fá einhverju breytt að við getum tekið bara lítið dæmi að það verður að drepa hreinkýr frá kálfum frá 1. ágúst kálfarnir fæðast sem mánaðamótin apríl-maí eru rétt 8 vikna það ekkert spendir sem fært að sjá sig sjálft 8 vikna gamalt hvorki kálfur, nýja hundur, nýja köttur, nýja neitt dýr 8 vikna, það þarf á móður að halda eða hjálp, leiðsögn og hér búið að vera að drepa hreinkýrnar frá 1. ágúst frá því 2010
fram að þeim tíma var það svo ég taki nú kannski þetta mála því að þetta er dæmigert málum minn baráttum mál. Fram til 2010 var það þannig að þá sögðu menn, já, kálfarnir get ekki lifað sjálfur og einir. Þannig að þá drápur kýrnar og kálfarna með, það var reglan. Já, við verðum að drepa kálfarna með, því þeir get ekki stáð eigin fótum. Það veri algjört dýraníða að láta það lifa einu eftir. En þá gerist það að það kemur að ljósa af veiðimenn að þeir drepa kýr en ekki kálfin sem á við kúna. Afkvæmi kýrinnar heldur drepaði stærsta kálfin í hjörðinni til að fá sem mest kjöt. Og þegar að þetta veltur upp á yfirborðið og menn ásögðu því, þá sagt, já, nei, þá má ekki drepa kálfin, og nú þetta búið að ganga svona í 14 ár. Ég búin að berjast fyrir því að griðatími mitt kálfarverði lengdur, allavega til 1. september, þannig að dýrin verði í stæðan fyrir að vera 8 vikna, verði allavega 12 vikna þegar það fara að drepa mæðurnar. Og ég búin að fá fagráð velferð dýra með mér í þetta, en bara tök veiðimanna á ráðherrum og allt þetta kerfi bara svo ofursterkt að það getur enginn hagga við því. Sko núna umhverfisráðherra sjálfur, hann veiðimaður og hann í þessum hópi. Og allt tölvöld lið í kringum hann í ráðuneytum og annar staðar. Þeir fara austur, drepa hreindýr, fá sér kannski að drekka og skemmta sér og allt það. Ég nú ekki að segja það við alla, en sko þessi kerfi og þannig Gunnar Smári að þetta rosalega erfitt eiga við þetta. Má ég að spyrja einu það, þú segir Framsóknarflokkurinn og Sjálfstæðisflokkurinn og kerfið í Íslandi, það farið illa með dýr í Þýskalandi og það ekki gott að vera svín í Danmörku. Nei, það að eitthvað sé illt einhver staðar, Gunnar Smári. Ég er bara að tala um hvað það er. Ég skil þig, en þannig að ég fæ oft svona melding og spurningu og þá segi ég að eitt illt getur aldrei réttlætt annað illt. Og þó ég get ekki barist á móti öllu því illa sem alls þar allan heim, get ég barist gegn einu illu máli sem akkurat hér fyrir fram að mig. Þannig að það mikið illt í þessum heimi og eftir því sem ég eldist þá ég að fárast meira yfir því hvað mannkynið eiginlega lágkúrlegt margt hvert og Þið ekki verna hundin eins og Já, ég geti tekið undir það. Kynnist manninum betur. Friðrik Mikli sagði eftir því sem ég kynnist manninum betur þeim meira kann ég veta hundin minn og það geta flesti tekið undir það sem ég í þeim sporum og ég gera það. En þá spyrðu að hvert að skrifa það? Nei, já, tökum Evrópu. Já. Þú ert líka að skrifa hana. Svo ert að tala að Evrópa þurfa að vera ein heild sem að ég veit ekki hvort að Evrópa hafi eitthvað áhuga á að vera. Svo til þess að verja velsæld í Evrópu. Það hellinga stjórnmálaöflum sem að vilja bara grafa undan velferð Evrópu og velferðarkerfum og í Evrópu hver höndin upp á höndum. Það öfgaöfl sem að þú ert tala það eru þau eru ofta að vilja byggja upp velferð bara fyrir sitt fólk en ekki fyrir aðra. Já, en þetta bara gengur ekki lengur svo hugsun. Að þegar hægt að fljúa hringinn í kringum hnöttin eða hinum á hnöttin á 12-18 tímum að þá verðum við átt okkur því að jörðin orðin ein heild og mannkyni getur ekki aðgreint sig með landamærum. Loftið eitt og það sama, hafið eitt og það sama fyrir fjölmargar þjóðir og við verðum átt okkur á því að í gegnum tækni og þróun mannkynið orðið ein heild og jörðin og allt það og við verðum að deila sem með okkur og skiptu sem með okkur og náttúrulega hver og einn býr á tilteknum stað og verður að vinna út frá því en samvinna og samstarf ekki bara innan Evrópu heldur allan heim er lífsnauðsyn. Þannig að en þá kemur að því sama og ég nefndi áðan maður verður að byrja einhver staðar og mér feikilant Evrópu og sé hana sem sérstaka veigamikla einingu fyrir framtíðina. Ég treysti ekki á Bandaríkin. Má ég spyrja af hverju það er? Það við náttúrulega bara sjáum stjórnmálamennina, Donald Trump og aðri slíkir þeir geta vaðið uppi og ég vil segja svo því að vera kjörnir aftur núna. En við höfum gert Wilders og við höfum Le Pen og við höfum Meloni og ég meina Evrópu. Já, en ég skal segja það skrýtna að það náttúrulega eru þessar róttæku flokkar í Evrópu, Svíþjóð, sænsku demokratarnir og AfD, Þýskaland og svo framvegis, Le Pen auðvitað
og á Ítalíu náttúrulega gamall nasistaflokkur sem að Mussolini sjálfur stofnaði. Sko, þetta eru hægri öfgamenn í mínum huga, ég skilgrina á þannig og þjóðirnir sinni náttúrulega, og þeir vilja einbeita sér að sér og sín megin hagsmunum. Þeir vilja hugsa svaklega þröngt og vilja ekkert gera fyrir aðra eða lítið. Vilja draga úr völdu Brussel og auka völd þjóðríkjanna. Já, en bara það furðulega sem hefur gerst þetta, það fyrir svona 5-10 árum var þetta svona mjög sterkt AfD í Þýskalandi, þeir sögðu út úr ESB, en nú allir búin að skilja að við verðum að standa saman. Þannig með sem Meloni, hún mjög sterk inn í ESB forsætisráður og hópnum í dag og allt þetta fólk. Vegna þess að það skilur það að það ekki hægt að einangra hagsmunni eftir strikum á landabréfi af því að þetta Ítalía, vegna þess að það ekki, þetta alltaf opið, loftið opið, flugur opin, menn fara og koma og það alltaf hægt að hemja landamæri, þannig að það verður búið til ný kerfi. En sko, í raun og veru þetta kannski þannig að sko, ég hef svakalegar áhyggjur af því sem að gera sig sem heimi og mér líst bara ekkert á blikuna og ég náttúrulega fullorðinn maður að meðalaldur Íslendinga, íslenska karla 81 ár, ég nú komið fram yfir það, þannig að hvaða tíma hef að ég bara reyna að leggja mitt litla lóð í vogarskálarnar meðan ég geta og ég nýti þann tíma sem ég hef, og svo lofir ég heilsuraustur 7-13 og hef fulla kraft og þoli ekki iðjuleysi, þannig að ég bara allan daginn í einhverju. Og skrifa svona greinar og leggur þar inn í umræðina. Verður varfið það greinandinn hreyfið við fólki og sko að veltur fyrir þig hvort að það sé tilgangur með þessu? Sko að ég nefndi það áðan að það væri stumt eins og hlaup á vegg og það þannig Gunnar Smári sko. Ég skal segja hvað þetta að hver og einn maður lifir í ákveðnu umhverfi og hann svona skilur það vel eða best og ég búin að búa það lengi ellendis og eiginlega allir sem ég þekki sem hafa búið ellendis, þeir taka undir með mér af því ég skilja hvað ég að tala en þegar ég að tala tiltekið mál við heimamenn sem hafa kannski farið í sólafrí til Tenerife eða eitthvað, en aldrei sko lifað og hræst og upplifað önnur lönd, aðra menningu, annan hugsunrátt, aðra síðu, aðra venjur, að þá skilja þér eitthvað að tala þeir nenni alltaf hlust á það sko oft. Þannig að eitthvað þokast þetta nú og ég náttúrulega fenn og stundum út á veitingastaðið og annað og labba götur bæjarins og hitti þá menn sem ég aldrei sé og þeir ganga til mín og eru þá að þakka mér fyrir mín skrif. En þannig að það nú einhver svona, það eru einhverjar undirtektir. En ef maður vil reyna að gera eitthvað, að þá náttúrulega reynir maður það, jafnvel þó að horfurnar sé ekki góður og jafnvel þó að gangi lítið, ef að menn hafa kraft til að gera það. Ég ekki að draga úr þér, ég eiginlega að fá þig hingað, ég vonum að þú hvetir annað aðra til þess að taka þátt í að samfélagi okkar verður náttúrulega því betra því sem fleiri sem að taka þátt og Já, ég sammála þessu, ég að því Gunnar Smári og ég held nú að ýmislegt sem ég sé að reyna að gera hafi einhver áhrif og og dropinn hóla stein eins og við vitum en í öllu falli að þetta svona óþægileg og erfið barátta út af aðalega því að menn eru bara ekki þeir við tölum íslensku allir hér og allt það en bara bakgrunnur og upplifun og reynsla og þekking býr þar aðra íslensku heldur en þeir sem að koma úr öðru umhverfi og öðrum heimi. Þannig að maður eitthvað að tala saman svona já. En útlendingandi sem hafa upplifað svip og ég að þeir eru eiginlega allir á mínu máli eða allir sem ég þekki eða verð var við. Þú talar svona andstöðu og svona að hér séu svona einhverjar klíkur, einhver stjórnmálaflokkar. Svakalega klíkur maður, það versta bara sem gerist. Heldur að Ísland sé verð farið af svona klíkum heldur en flest önnur samfélag? Já, auðvitað alltaf hagsmuna tengsl milli manna.
en það auðvitað smæðin og fámenni hér býður þessu heim. Ég er ekki að segja Íslendingur sé eitthvað verri en aðrir af því að það er meiri klíkuskapur, heldur það aðstæðurnar sem skapa þetta, frændsemi, menn eru saman í skóla, það nánast, það eru gífulega mikil tengsl milli manna í gegnum frændsemi og annað og önnur tengsl og hagsmunatengsl og svo bara myndaðir hagsmunaklíkur og verja sína hagsmuni og það er erfitt að hrófla við því mikið. En í slíku umhverfi þá er það oft þannig að það skiptir kannski engu máli hvað þú segir, heldur það hver segir það. Þannig það er hlustað á suma sem eru þá inn í klíkunni og þeir sem eru utan þeirra, það geta ekki mark á þeim að því að þeir skipta í klíkusamfélagi, þá skiptir sá sem eru utan garðsíl engu máli. Nei, það er alveg rétt að ég hef nú deilt mikið á Bjarna Benediktsson. Ég hef deilt á Sigur Inga líka þó það sé ágætis náungi, ég hef átt gott tal við hann en okkur grindur nú mikið á í dýramálu og þó hann sé dýralæknir. Já, hann er dýralæknir en nú þetta er fínasti náungi, mennta í Danmörku en hann hefur litla tilfinningu fyrir dýrum og mitt samtal við hann snerist nú mikið hvalveiðar sem ég náttúrulega var algjörlega á móti en hann taldi bara í góðu lagi en já, þessar klíkur, þær hafa tryggt sér tök og ítök og völd og þær vísa öllum utan að koma þetta á bug Þannig að það er engin leið til að fella þær klíkur sem að Sjálfstæðisflokkurinn og Framsóknarflokkurinn hafa byggt upp, myndað bara frá því 1944 eða frá því 1920, frá því 1918 nema með því að það komi nýjir flokkar með þá betri hugsun og betri skilning og tilfinningu fyrir jafnræði og lýðræði og öllu því sem við þurfum á að halda og hirði völdin ekki, og verði fái ráðherrastólana til lengri tíma, lágmark í 8 ár, 12 ár þá er þetta að breyta þessu, þá er þetta að losa klíkurnar og öll þeirra kerfi smám saman brjóta þetta upp og breyta þjóðfélaginu. Það er að bylta því. Já, það er bylting í þeim skilningi en náttúrulega ekki með valdi. Nei, eins og það hefur svo sem verið. Við getum hort á síðustu 40 ár og sagt að það hefur verið gerð bylting á Íslandi. Já, það er alltaf að nota orð. Þannig að þú segist að þú sett á níræðisaldri. Já. Þín skynjun á samfélaginu, er hún ólík því núna í dag eða þegar þú varst kannski 40? Já, allt önnur. Hver er munurinn? Já, þá kemur bara aftur því sem ég var að nefna áðan að umhverfi skapa mann mikið og móta mann mikið. Að ég er náttúrulega kemur 6 ára gamall eins og ég nefndi og bý hér, gengi í Gagnfræðaskóla, Menntaskólann Akureyri, byrja nú í háskólanum en var komið konu og börn og fór fljótlega í viðskiptin en ég náttúrulega lifið þá og hrærðist í þessu þjóðfélagi var í stutti Sjálfstæðisflokkinn og svona og mér fannst þetta bara allt ágætt, hafði ekki verulega tilfinning fyrir dýrum en ég var ekkert skárri bara en hinni með þessi mál. Og rakst Nesko þitt fyrirtæki bara? Já, ég rak Nesko, við vorum öflugir náttúrulega. Hljómflutningstæki og hvað fleira? Já, sjónvarpstæki, hljómflutningstæki og slíka hluti og vorum hér náttúrulega í fremstu línu. En þetta náttúrulega og fórum nú reyndar strax 1974 að stað með rekstur erlendis í Noregi. En það er nú ennur saga. En síðan fer þetta á hausinn, eða ekki? Jú, 1989 að við vorum konni með mikið erlenda rekstur. Við vorum að framleiða mikið í Japan aðalega þá og keyptum inn í japanskum jenum og vorum nú með fjármagn hér og náttúrulega íslenska krónan féll og skuldirnar margfölduðust og vextinni bættust þar ofan og þeir fóru alveg upp í 30% á þessu tímabili þannig að ég sá ekki nokkra leið út úr þessu og við fórum með Nesko í skipta meðferð 1989 þá var það búið að vera í gangi 22 ár og hugsaði mér ég ætla ekki að sólunda því sem eftir er að minni blessuða ævi í þessum aðstæðum hér og þess vegna fór ég nú út Er það þetta áfall, getur við sagt, sem breytir afstöðinni? Ekki það að maður sem er fertugur hugsar öðruvísi heldur en maður sem er á níræðisaldri?
Nei, að auðvitað þetta áfall að það hefur setið í mér upp á það að gera hvað íslenskan krónan er mikil vandræðagripur og okkur vextirnir sem henni fylgja og þessi peningastjórn sem að er hér í höndum Íslendinga þetta náttúrulega áfall sem þá varð að situr í mér upp á þessa hlut að gera en svo fer ég til útlanda og eins og ég nefndi við áttum 3 syni, þeir voru allir orðnir fullorðnir og fórum, voru allir erlendis við áttum þess að 4 hunda tókum þá út alla með okkur og bjuggum með þeim voru nú í húsi svona út á landi fyrir utan Hamborg og þar var mikið dýralíf og annað að maður fór að veita dýrun meira athygli og fylgjast með þeim okkar eigin hundum fyrst og fremst og maður sá bara að þetta voru ólíkir einstaklingar eins og við einn hundurinn var hræddur við þrumur annar ekki og alls konar svona ólík mál matarsmekkun ólík samt voru þetta bræður og faðir og sonur og eitt kaus framsókn og eitt kaus framsókn Nei, það var aldrei neitt með mínum fjölskyldu kostið framsókn en svo fer maður þarna út og ég náttúrulega fer þarna í allan umhverfi og líka mikið Asíu annar staðar og heillast meðal annars af fræðikenningum og trúarbrögðum í Asíu, búddisma og fleiru að í mínum huga er Búdda allra mesta mannvera lífvera sem uppi verið á þessari jörð að skilningi og þroska og vitsmunum og Vitrar en Jesú Já, að kristna trúin, ég skrifa líka hana að hún alveg meingölluð og ég skal segja þér það út af því hverju að kristna trúin miðar allt við menn að náttúran ekki tekin inn í myndina, lífríki ekki tekin inn í myndina, dýrin ekki tekin inn í myndina, það ekki tekin inn í myndina annað en menn. En menn eru bara örlítið brot af lífríkinu og trúarbrögð og lífskenning sem gengur bara út á menn algjörlega glötuð á þeim tímum sem við lifum og framundan eru. Að nú verða menn að skilja loftið, við eigum það saman og verðum að verja það, hafið, jörðina, öll þau verðmæti sem við eigum. Að það eru þau stofnanir sem fylgjast með því hver ágangur manna á auðlindir jarðar eru og þetta stofnun sem vinnum að þann heim og þeir birta sínar niðurstöður árlega að núna í júlí var mannkynni búið að eyða öllu því sem jörðin framleiðir getur framleitt allt árið og ef við horfum bara á Evrópu að þá erum við að nota 3 meira en Evrópa framleiðir. En svo náttúrulega eru fátækir þjóðir en ég vil að nota minna. En í öllu falli við erum að ofkera jörðina og trúarbrögð sem að ekki skilja auðvitað voru aðra kringustæður þessi trúarbrögð voru sköpuð en maður hefði ímyndað sér að ef þar hefði einhver guðir á bakvið að þá hefði hann átt að sjá fram í tíman og skilja það að þeir tímar myndu renna að það að virða jörðin og gróðurinn og lífríki og dýrin og allt eða klappið. Því að við erum háð því með okkar eigin afkomu. Biblían byrjar nú á því að Guð gefur manninum jörðina og allt sem í henn Já, og maðurinn nefnir öll dýrin. Þannig að þau eru til fyrir hann. Ég hef reynt að lesa þetta en sannleikurinn sá Gunnar Smári ger ekki mikið með það. Að auðvitað það góða í kristinni trú. Það boðskapurinn að menn séu góðir og brjóti ekki af sér og komið fram með aðra eins og vilja komið sér fram við þá sjálf og annað, stel ekki og myrði ekki og allt þetta. Það auðvitað góðu boðskapur og uppbyggilegur en margt náttúrulega bara út í hött í mínum huga. Já, Jesú fór ekki vel með svínin, hann tók illan anda úr mönnum og setti svínin, hann þau hlupu fyrir björg síðan. Já, ég hef nú mist af því, Gunnar Smári en hérna. Já. En þú hefur sagt bara lífsafstæð þín hefur verið að breytast frá hún breytist á þessum tíma frá 1989-2016 í gegnum bara nýja upplifun, nýja reynslu kynnast nýri menningum, nýjum
nýjum trúarbrögðum, nýri menningu, nýju fólki, sjá hvernig það hugsar og talar, hvernig það greinir hlutinu, hvernig það skilur lífið og tilverun og margt annað. Stundum gerist það þannig að þú ert bara að vasast í samfélaginu og fullu þátttakandi í því. Nú er orðinn gamall maður, komin í nýjásaldur og þú hefur lifað lengi og þú hefur svona stundum kemur svona góð yfirsýn með aldrinum, ef við höldum svona sæmilegum sönsum, þá hefur við góða yfirsýn. Þegar þú ert að skrifa sem aldraður maður, upplifur það að síður tekið markaður að þú ert gamall? Ég hef stundum lent í þessu að menna, ég var nú eins í smá rítilegu Kára, og Kára Stefánsson, já. Og við okkur lentum stundur saman svona ritvellinum og þá var hann nú að reyna að gera lítið úr því hvað ég væri að það þyrfti ekki að taka mikið mark á mér að því ég væri nú svo gaman. En hann er nú líka nú ekki langt undan, hann er fæddur 49, ég fæddur 42. Nei, en ég segi... Það er háskalegt að hatast því manni fyrir að vera gamlir af því að við eldust öll. Heyrðu, ég ætla að segja nú bara eina sögu, eitt dæmi sem að ég nefni stundum en Konrád Adenauer er eitt mesti stjórnbyggingur Evrópu á síðustu 50-100 árum. Yfirburða gáfamaður, mikil vitsmun að vera. Að hann var 73 ára þegar hann var kosinn kanslari Þýskalands. En hann var endurkjörinn þrisvar, ríkti í 16 ár, hann var 89 ára gamall þegar hann hætti sem kanslari og stóð sig alltaf bráðvel og gerði allt þannig að það var ljómandi. Nei, þannig að aldur er ekki sérstaklega ár, þetta eru ár, mælikvarð og aldur, en það er bara svo margt annað. Að líffræðilegur aldur getur allt annar heldur en aldurstalan, áratalan. Það er kannski getu. Ég er svolítið velta fyrir mér að þegar maður eldist, þá nú er þú búin að reyfa yfir 80 ár, búin að vera með meðvitund í meirinn 80 ár. Það byggist náttúrulega upp eitthvað svona sín og eitthvað, stundum er að tala um að sé meiri yfir sín og svo er það líka þegar fólk eldist að þá er oft komið svona aðeins til hlé í lífinu og það gefur því svona frjálsari huga heldur sá sem er út á vellinum að atast. Þetta er nú alveg rétt sem hún segir við þetta síðasta. Að það er náttúrulega ekki spurning að ef að vitsmunir er í lagi og tilfinningarlífið í lagi þá er menn að læra hvern einasta dag sem ég lifa. Þannig ég er öðruvísi í dag en ég var í gær og í fyrradag og ég tala nú ekki fyrir ári síðan því ég les mikið, fylgist með, ég horfa á minnst 5 fréttir hverjum degi, bæði enskar, þýskar, norskar, íslenskar, amerískar og þannig ég er svakalega forvitin, þannig ég fylgist rosalega mikið við, vil vita nákvæmlega hvað er að gerast í Gaza, í Úkraínu og allt þetta og náttúrulega forsetakosningurinn Bandaríkjunum eða þeim átökum. Þannig að ég læri eitthvað hverjum degi og svo lengi sem ég minnið í lagi og mann það sem ég læri, náttúrulega veit ég meira. Þannig að það er sjálfgefið. Og það veldur líka oft vandræðum vegna þess að þá kemur að þessu sem ég talaði um áðan að menn tala ekki sama tungumálu þess að þó sé að tala íslensku eða ensku eða þýsku eða hvað sem það er. Þess að ég á mínum aldri með þá þekkingu og reynslu sem að þessi aldur gefur mér, ég get alltaf að tala við syni mína á nákvæmlega sömu nótum. Að þeir náttúrulega eru þá 50, 60 og svona og hafa aðra lífsreynslu og skilji ekki alveg hvað ég er að tala um. Þú er að tala svona aðeins einfaldara mál eins og þú gerðir þegar þið voru 5 ára. Ég er ekki mynd að meina þannig, þeir eru klára mörgum sviðum, þeir eru klára í viðskiptum og kaupsýslu og alls konar málum og hafa hugsjónur og fleira en nei, að aldrum breytir manni. En þannig að Ég langar að spyrja meira aldurinn og afsaka það bara. Já, alltaf. Af því að manni finnst það stundum svona af því að samfélagið okkar er bara stórt samtal og það skiptir máli að allir hafi helst að allir bara taki þátt í því og okkur ber skylda til þess að taka þátt í því, þannig getum við byggst upp heilbrigðasta samfélagið. En það er svona ákveðin tilhneiging á því að reyna að ýta eldra fólki út og stundum finnst manni að það sé bara fólk sem er milli 40 og 50 sem ætlar að halda bara upp í öllu samtalinu. Og það er oft fólk sem er svona uppteknar af svona tæknilegum lausnum og stundum finnst manni að vanta í það svona einhverja dýpri svona andlegan botn og svona sem að myndu bæta samtalið aðeins að það verður oft svona einheft og leiðilegt samtalið af því að það er eiginlega bara samskonar fólk sem heldur í uppi.
Já, þetta er ágætt hugleiðing og meginatriðum alveg hárrétt að sko þeir sem orðnir 40-50 að þeir halda einhver vita allt og kunni allt og ég var líka í þeim hópi á þeim tíma en svo náttúrulega þegar maður eldist og upplifir meir og læri meir eins og ég var endur að segja að þá náttúrulega áttar maður að segja á því að það maður vissi sko ekki nægilega mikið og það var óskaplega mikið sem var ólært og einu sinni spurði hún strákandi mig að því að þá voru þeir litlir að svona 10-12 ára gamlir að sko hvað nær vitneskjan langt að hvað sko heildarþekkingin ef maður myndi læra allt sem að hægt að læra hvað væri það mikið þannig ég sagði þá við drengina að við skum hugsa okkur og séum við sandströnd hún sé 100 metra löng og 10 metra breið og þar gífurlega mikill sandmassi og þá sagði ég efast að við vitum mikið meira en sem nemur einu korni af þessum massa vegna að sko, já það var mín tilfinning þá og svona, þetta gróft og svolítið yfirkeyrt en einhvað síður þetta mín tilfinning. Þú talar svolítið að svona bara erfitt að finna eitthvað sem hefur svona sambærilegan skilning og þú og þannig það, við erum bara sjálfstæðir heimar hver fyrir sig og þú byggir upp svona reynslu og lífssýn og mannskilning og tilfinningu fyrir samfélagi sem er einstakur og svo hittur fólk sem eitthvað lítið skilt og svo hittur annað fólk sem á bara erfitt með að ná saman hvað við erum að ræða og þannig það og svo deyr maður. Já, það nú syndin við þetta og það nú spurning sem ég oft lagt fyrir sjálfa mig til hvers, ef það einhver tilgangur með lífinu til hvers maður að safna allir þessari vitnesku, þekkingu, reynslu, tilfinningalífi af því að tilfinningalífið sko náttúrulega feikjalega þýðingamikið líka að það hefur feikjalega mikil áhrif á hugsunum og það sem maður gerir og segir en til hvers maður að safna þessu og þá náttúrulega vakna spurningin hverfur þetta með döðanum eða lifir þetta eitthvað áfram og ég náttúrulega get ekki svarað því þessari stundu en ég reyndar einstiltur á það að menn andinn lifi áfram ég sannfærður það og ég get sagt það ekki ég svo sannfærður það að ég fór til manna í Þýskalandi sem eru sérfræðingar í því að dáleiða menn og segja þá við manna að ég get flutti yfir í fyrra líf og ég lét gera þetta við mig og fór vist yfir í annað líf sem að reyndar var þá mannvera sem fættist árið 1000 og dó 1066 en ég fer nú ekki nánar út í það en það var mjög merkileg reynsla og ég sagði nú í dáleiðan þetta stóði 3 tíma þessi dáleiðsla að ég sagði við hann þetta ekki bara eitthvað helvítis rugl ef maður ekki bara ímynda sér þetta all einhvern veginn þegar þú leiðir mann svona áfram með spurningum og öðru sagði við dáleiðan og hann sagði jú það getur verið nokkuð til í því en það eitt sem að lífur ekki og það tilfinningalífið og þú grést 4-5 sinnum á þessu verðalagi sem ég settið í. Þú getur grátið bíómynd það sem einhver allt önnur persóna sem að gangi í gegnum hann. Já, en nei, en sko, hann var að segja þetta upp á það í Gergunarsmára, hann sagði sko að hugurungi getur vilt fyrir þér, að þú getur ímyndar eitthvað sem aldrei hefur gerst og ímyndar að það hafi gerst, en tilfinningin lígur aldrei að þér og vegna svo komstu svo mikið uppnám í þessari dáleiðslu ferð, þá tel ég að hún hafi rétt en úr því ég segi þetta þá getur reyndar nefnt annað því það mjög merkilegt að ég var reyndar að skrifa greinin á það líka en það maður sem heitir Habe Kerkeling sjónvarpsmaður í Þýskalandi og hann var svona eins og Ómar Ragnarsson svona léttur og kátur og fjörugur góður fréttamaður og var mjög vinsæll í Þýskalandi og eins og var hann í einhverju máli með félagur sínu, þeir voru eitthvað svona skemmta sér að annað og þá segir einhver, heyrðu, ef ekki láta dáleiða okkur og vita hvað vorum fyrir lífi.
Þannig að þeir hendur sér í það, eitthvað 6-8 manns, Haber dáleitur og upplifir það að hann hafi verið munkur í klaustri í Austur-Þýskalandi sem var en er Pólland í dag og það hafi leitað til þeirra flóttamenn gyðingar og þeir hafi falið þá í klausturinu en það hefði endað með þeim ósköpum og þjóðir að funda þessar flóttamenn og skutu munkana og þar á meðal hann. En hann, sko, þegar hann var vakin út á svefninum þá fekk þetta svakal á hann og hann hugsaði með sér ég verð að finna út úr þessu og hann fór að grafast fyrir þetta og kemst að því að þetta minni á af sér stað. Þannig hann fer á þennan stað og þetta klaustur var nú þá rústir orðið en einhvern veginn tallar sig að fengið staðfesting á því að þetta gæti hafa gerst. Þannig hann bara gjörbreytir sem mannvera og fer nú Jakobstíginn á Spáni til svona að reyna átt þess að lífinu og tilverunni kemur svo tilbaka og skrifa bók þessa lífsreynslu. Og svo blað í Þýskalandi sem heitir Bild eins og þú veist kannski, Bild Zeitung sem nú stærsta dagblað Evrópu, 6 milljónir eintaka og það spyr Haber, megum við ekki birta úr þetta bókinni og svo segja leiðinni, kæri lesandi, hefur þú upplifað eitthvað svona sjálfur? Og það komu 100 svara og menn höfðu upplifað það að hafa lifað áður ekki bara sem menn, heldur sem dýr, sem fugl, sem asni sem að dró pumpaði vatn upp á brunni, sem allt mögulegt, einn hafið þið sko... Það er svo gaman að heyra þetta því að ég hef verið svolítið skeptiskur að þessu vegna þess að þeir sem að muna fyrir líf, þeir voru alltaf einhverju kóngar og einhverju svona að maður hugsaði því að það gengur eiginlega ekki alveg upp sko, einhvern tímann hljótuðu að hafa verið þrælar og asnar og... Gunnar Flóri, þetta var ekki þannig að þeir sem að svöruðu, einn til dæmis sagði að ég var svertingi í ákveðnum sko svertingja hópiflokki, þjóðflokki í Afríku og ég vissi nákvæmlega hvar ég hafði verið og hvað hefði gerst og ég þekkti sko ættingja mína og ég er búin að fara 30 sinnum í þessu lífi til að vera með ættingjum mínum úr hinu lífinu. Sko, þannig að þarna kom náttúrulega mjög merkilegur svona punktur. Þetta er svona eitt af því sem maður upplifir og sest að í manni og hefur áhrif á hugsun og tilfinningar. Ok, þá kemur spurningin að því við erum svolítið að tala um það hvernig maður byggir upp svona einhverja sín og sjálfskilning og skilning á bara sköpunarverkinu, myndu kristimenn segja, en ég veit ekki hvað þeir bútist að kalla það. Þegar þá deyrið, sem verður vonandi sem senast, verður langt í það, og svo fæðist aftur. Hvaða vitundinni frá því þessu lífi? Já, þessari spurningu, þetta er flókin spurning og þetta er góð spurning en flókin og það getur enginn svarað henni. Mér vitanlega getur enginn svarað henni en sko að nú sko kemur svona svolítið annað inn í þetta. Að sko svo ég viti nú í Búdda sem er minn allra mesti lærimeistari að ein af hans helstu kenningum þú ert það sem þú varst og þú verður það sem þú gerir. Með öðrum orðum hann sagði, þú ert í dag það sem þú varst, það sem þú hugsaðir, sagðir og gerðir í fortíðinni, það er grundvöllun fyrir því hvað þú ert í dag og þú verður það sem þú gerir, það mun líka gilda framtíðina, það sem þú hugsa, segir og gerir, mun skapa þína framtíð, leggja grundvöllunni. Breytni þín. Já, ég breytni, breytni núna, ræður í hvað verður. Já, en ef þú breytir illt þá verður eitthvað. Já, þá færðu það. Sko að þetta... Þeim allt sé jafnt gott, það sé bara jafnt gott að fæða sem kakkalakki eins og prins. Já, náttúrulega ef menn eiga að njóta lífsins að þá náttúrulega já sko, ég hefði aldrei viljað fæða sem prins en sko frjáls dýr í frjálsu umhverfi, góð umhverfi og annað að ég sé ekki að það sé kannski neitt mikið verra en ég get nú ekki ég nefndi prins að Búdda var prins Búdda var prins Búdda var prins, það er rétt en hérna nei, þarna er hann að segja og í raun og ég var nú að lesa Biblíuna líka alltaf mikið að reyna að fá svona línu akkurat þetta sama og raun og var niðurstaðan svo sama breytnin er náttúrulega miklu meira það sem hún gerir sko það er hugsunin, tilfinningarlífið það sem hún segir, það sem hún aðhefst það sem hún gerir gagnvart öðrum og það sem hún gerir gagnvart umhverfinu þetta er það sem aftur skapar
grundvöllin fyrir því sem verður. Það sem þú gerir úr því sem að þér gefið. Já, það má orða þannig líka, já, að með öðrum orðum af því að þú varst tala næsta líf, að ég nú ímynda mér að það kunni að ná yfir dauðan og inn í nýtt líf, skilurðu. Að því að þú vart að spyrja hvernig að maður ímyndi sér að það muni verða og hvort eitthvað skili sér að því sem maður hefur lært og gert hér. Og það þá þannig að ef maður, breytnin það sem að maður vinnur úr því sem að maður hefur og hluti af því að taka þátt í svona stærra samfélagi með því að skrifa greinar og annað slíkt. Þú ert að skrifa, setja það út í samfélagið. Þú ert ekki tilgangurinn ekki endilega það að sannfæra alla sem að lesa eða? Já, tilgangurinn þetta svo að dreifa þessum hugmyndum og þessari hugsun sem að allt náttúrulega byggist á reynslu og þekkingu og tilfinningum að sko ég að berjast fyrir dýrónum vegna þess að þau get ekki berjast fyrir sig sjálf, þau get ekki tala fyrir sig sjálf. Og ég, sko eins og ég sagði áðan, ég búin að skrifa yfir 100 greinar dýrónum til varnar og til að útskýra þeirra hlutskipti og þeirra hörmulegu stöðu í mörgum tilfellum og hvernig farið með þau bara eins og dauðan hlut. Og sko þú náttúrulega sjálfur að berjast fyrir betra lífi verkamanna og allskyns fólk, sennilega allra, vel á að vera. Nú, þú varst að tala með eldra fólki áðan og þeirra hagsmunni og það yngra fólki var að íta undir liðar. Að ég náttúrulega hef skrifað greinar það og komið þá tillögu að menn sem að næðu 70 aldri eða 75 ára aldri eru skattlausir. Að ég sagði að þegar menn eru búin að vinna í 50 ár og skila sko sínum skvöttum og skildum í hálfa öld, að þá er komin tími til að gefa þeim grið vegna þess líka að þeir eru komnir á mjög erfitt aldurskeið. Margir verða andlega líkamlega veikir, kraftur þverr, menn get ekki tryggt sína stöðu í lífinu jafn vel og áður. Og ég segi bara að ef við förum hér og skoðum mannvirki, hús og mannvirki, hafnir, flugvelli, brýr og annað, að þetta er eiginlega allt meir og minna byggt af því fólki sem núna er 70 og eldra. Og þá segi ég, það á að gefa þessu fólki grið fyrir fjármagn frá fjármuna krumlu ríkisins og opinberra aðila. Og ég kom með þá tillögu til dæmis að skatta myndi lækka á mönnum sko aðrir en fjármagnstekjuskattur. Sko fjármagnstekjuskattur er arður af auði. Þú séð að ég var að fletta upp hvað Þorsteinn Már Baldursson í Samherja var ekki orðinn 70. Þannig að þú ætlar að taka hann til hliðar. Nei, hann má borga fjármagnstekjuskatt. Já, sko til þess að menn borgi fjármagnstekjuskatt þurfa menn að hafa safnað efnum, menn þurfa eiga íbúð sem er leigja út eða fjármunir sem fá arð af eða hlutabréf eitthvað. Þannig ég segi, ég er að tala um atvinnutekjur, ellilífeyri og eftirlaun. Og ef að menn fara svo að vinna, halda frá vinna eftir 70 að það sé ekki skattlagt. Þannig að ef þetta verður lækkað 20% ári fram til 75, þá verður maður núna skattlagt 75 og þá segja náttúrulega menn við mig, já, hvað kostar þetta? Og ég leti reiknað út. Ég baði Hagfræðistofnun Háskólans að reikna þetta út fyrir mig og þeir komast að því, þetta var reynda 2 ár síðan, að það myndi kosta 21 miljard á ári ef þetta verið gert, ef að 75 ára eldri eru skattlausir. Það er að segja, greiða fullan fjármagnstekjuskatt, fullan skatt af eignum og auðæfum en ekki af tekjum. Og þessi fjárhæð 21 miljardur að ríkisbankarnir eða bankakerfi það malar upp undir 100 miljard ári, svona 1/5 af því, að sjávarútvegurinn, gróði útvegsfyrirtæki svipar áru 100 miljardar. Auðvitað er þetta umtalsvert fé, en hvað er verið að gera? Það er verið að veita þeim borgurum sem byggðu þjóðfélagið og við öll njótum, sem allir njóti í dag, það er verið að létta af þeim þegar erfiðasti tíminni þegar lífi tekur við. Og margir náttúrulega fara andlega og margir líkamlega og allir verða eitthvað veilar en voru áður.
og eru verri í stakk búnir að annars sína hagsmunagæslu. Og ég kom nú með eina tillögu í þessu sambandi sem var það að það yrði að erfðafjárskattur hækkar, hann er ekki 10% í dag. Svo ég reiknaði þann út að cirka með því að hækkan 15%, að þá myndi það dekkast af fjárhæð. En menn eru nú margir svakalega viðkvæmir fyrir því, hvað verður hirða af manni þar sem marg búið að skattleggja og annað. En ég benti nú mönnum á það að í Bandaríkjunum fer erfðafjárskatturinn upp í 40%. Eins og var hér bara fyrir ekkert svo lengur síðan. Já, var það, já. Á þrepaskiptur, sko, þannig að ég held að efsta þrepi hafi verið 45%. Já, sko, í Þýskalandi er það 50%, í Danmörku er það 50% og í Danmörku eru erfðirnar, arfurinn er bara sérstakur lögaðili og þá bara segja menn að sko þessi maður safnaði sínum efnum í því umhverfi sem hann lifði í og þess vegna er ekkert óeðlilegt að það skili hluta því tilbaka inn í samfélagið, inn í umhverfið þegar hann fellur frá og getur ekki notið lengur sjálfur. Nú, menn voru óður og uppvæði með þetta, hvað ég væri einlega að gera og annað og ég var nú að tala við stjórnmálamenn og aðra þetta en ég stend á því fastar í fótunum að það væri mikið réttlætismál gagnvart eldra fólki ef að þetta kerfi kæmist á annars vegar en hins vegar mikið hagsmunamál fyrir þjóðfélagið vegna að reynsla kunnáttafærni á öllum mögulegum sviðum myndi haldast inn í þjóðfélaginu. Og sko þeir sem að eru færastir hér í landinu í elli málum og stöðu, sko heilbrigðisstöðu eldri borgara segja að það mætti spara milljarða ef að væri hægt að ná upp hærra heilbrigðisstígi hjá eldri borgurum og halda þeim meira gangandi með andlega og líkamlega, þannig að þetta geti verið bara sko þjóðhagsmál líka. Með kerfi sem núna sem eiginlega dregur úr virkni. Já, bara að ef menn fari að vinna, ef að menn eru með ellilífeyri eða og eftirlaun og fara svo að vinna, það bara fer allt í skatta, launin. Herðu, Óli, takk fyrir að koma hingað og spjalla. Já. Gaman að fá þig. Já, þakka fyrir það. Áhugavert að tala við þig. Hvað segir þú? Ég segi áhugavert að tala við þig. Já, þakka fyrir það. Og gangi bara að skrifa þessu mest. Já, þakka fyrir það. Ég reyni það. Þú voru að berjast fyrir þínu málu líka. Þetta er bestu getu og þú ert heldur ekki að gefast upp. Þú ert reyndar ekki mjög gamall en ég eldist. En þú eldist. Ég næði þér á endanum. Ég sko vona það. Herðu, kæra þakkir. Já, allt í góðu. Allt það besta er ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Já, þetta var Óli Anton Bildveld að segja okkur frá því af hverju hann telur mikilvægt að taka þátt í samfélagsumræðinu og ja, þegar maður er búin að lifa svona lengi og koma sér upp svona einhverju svona sín á samfélagið, að gott að maður er ekki að deilinni með einhverjum. Já, þetta er gott hjá honum. Já, mjög. Herðu, í lokin ætla ég að spila svona skringilegan kafla af Rauðaborðinu. Þannig að Frosti Logason heldur út í brotkasti sem hann kallar, sem er svona umræðu vettfangur. Hann vildi fá mig. Þið mættust í einvíi. Ja, þetta er ekki alveg þannig sko. Ég veit ekki. En það er alltaf þannig að ég hef haft það sem leik að þegar eitthvað biður eitthvað svona viðtal og segir, viltu ekki bara koma hingað og segja að ég geta bara sendið þetta út á Rauðaborðinu og þú í brotkasti og hún Lóa Björk sem er í lestinni, hún þáði þetta einhvern tímann, kom hingað og ég tók viðtal við hana á sama tíma og hún tók viðtal við mig og svo notaði þetta bara hver með sínu nefi. Já. Og ég vildi gera það sama með Frosta, þannig ég spilaði þetta út. Það er nú svona smá forsaga á baku þetta því að þegar Frosti var með Harmageddon að þá langan tíma komið það eiginlega einu sinni í viku sko. Og þá var hann að básúna nýfrjálshyggju sína og svo kemur með sósíalismann. Þannig að við erum að teksa mikið. En er þetta ekki akkurat, sko, þurfum við ekki miklu meira á þessu? Já. Fólk sem er mjög ósammála með sko aðhyllist gjörólíka hugmyndafræði ræðir saman, mér er alveg saman hvort það rífst eða ekki, það er allt í lagi að rífast sko.
Ég ekki hrifinn af því að við erum alltaf að þagga niður allir rifrildi, sko. Rifrildi þurfa stundum að fá að gjósa upp, en þú getur alveg verið ósammála þínu fólki á þess að rífast við það. Og sko að því að við vorum að tala um búblurnar áðan, er þetta ekki eitt af því sem er þetta ekki eitt helsta mein samtímans? Að við erum bara með jáfólk í kringum okkur og svo tölum við illa þá sem að hugsa öðruvísi í stað þess að bara fara að hitta og ræða við þá. Þú getur líka bara litið á það að þú setur bara að reyna rök þín. Já, akkurat. Við einhverja anstæðinga, þú getur ekki alltaf, þú getur líka litið á þetta þessi bara heiðingjatrúbuð, þú getur að fara að tala við þérna. Þetta eins og þegar maður sendir sko handritabók, dröga handriti, til einhverja sem að eru ekki vinnumanns og maður vill fá sko heiðarlegt álit, er ég á réttri leið og ef þau segja, nei þetta bara rugl, þá eins gott að henda því bara og skrifa nýtt handrit. Við þurfum að gera meira af þessu að athuga hvort það sé eitthvað líf í þessu að fólk sem er augljóslega á öndveru meiði, hvort það geti talað saman. Og kannski það eins og þú ert að segja, við erum alltaf mikið í búblunni, kannski þó ekki væri nema annað en að sýna að fólk geti bara rætt saman á þess að verða fói eða fullt. Ég líka sko, það hefur komið mér óvart síðan í hófstörf hér að sko hvað hægri menn í rauninni, þeir njóta þess að koma hingað. Það er ekki þannig að þeir vilja ekki koma hingað. Þeim finnst frábært að koma hingað, fá allt öðruvísi spurningar heldur en upp í hádegismóum og eitthvað svoleiðis. Og auðvitað viljum við fá þá hér ekki síður en alla aðra. Þannig að já, bara aktíft þá ætti maður kannski að vera duglegri að setja þetta á dagskrá. Við gerum það. Þannig að við skulum enda á þessu viðtali Frosta við mig eiginlega frekar heldur en mitt við hann. Og við getum hugsað á leiðinni hvort að við höfum hafa meira af svona efni við Rauðaborðið, en við þökkum kærlega fyrir okkur að sinni, njótið helgarinnar sem eftir er og bendi á að á morgun á sunnudeginum klukkan 12:40 þátturinn Synir Egils, þar sem að við munum fara yfir þjóðmálin. En takk fyrir í bili, já, góða ekki. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Ef við ekki að byrja á tíðundum dagsins, það eru óbreyttir hextir Seðlabankans sem að tilkynnt í morgun, reyndar eitthvað sem að allir greinendur höfðu spáð, en þetta er á ársammali þessa vaxtastigs 9,25 ekki, sem er að blóðmjólka almenning í landinu. Ég sá að þú skrifaði smá pistilum við það á Facebookina þína áðan. Hvað hvernig metur þessa stöðu? Af hverju er þetta svona? Ég held að Seðlabankinn sé bara að keyra áfram á einhverju svona hugmyndafræði og þeir trúa því að þeir séu að gera rétt þótt þeir séu að keyra samfélagið svona í kaf eða kemur náttúrulega hryllilega við almenning. Allir svona raunvextir húsnæðislána sem í boði núna sé ekki 7%. Bara stýrivextirnir með raunvext upp á 4% sem að þú getur farið út allan heim, þú finnur hvergi dæmi það. Er ekki 17% vextir, yfirdráttavextir, þannig að það voru kannski 12% sko raunvextir sem að fólk eru að borga, þeir sem að eru blankir og eru að reyna að eiga fyrir bara framfærslu sinni út mánuðin. Og það er ekkert fyrirbrigði sem stendur undir 12% raunvextum. Það stendur sagt svona í Kanada að gætir að það var að flytja inn kókain eða eitthvað, en ég veit ekki hvort það dugi. En þeir eru að gera þetta þeirra sögn til þess að ná niður verðbólgu. Það telja sér eitthvað heilagra sem þeir eru að fást við. Þannig að það, einhverja þjáningar fólks skiptir ekki máli og það er náttúrulega ekki þeirra þjáningar. Ásgeir er vel settur og ég veit ekkert skuldar hann ekki mikið. Nei, hann getur alveg staðið þetta af sér sko. En hann deilir út þjáningu til þeirra sem get ekki varið sig, sem er fátækt fólk sem að á svona valla í sig á og enn síður eftir þetta. Það eru þetta rennur út í hækkun og leigu. Leiga er að hækka gríðarlega mikið. Og þetta er náttúrulega fólki sem líka að bera byrðar verðbólgunnar. Ef það skoða hvað það er sem er að hækka, þá er það sem er að hækka mest húsnæðiskostnaður og matur. Og þeir sem eru með minnst umleikis, að þeir eyða öllum sínu fé í mat
húsnæðiskostnað og þetta fólk er að bera meiri byrðar af verðbólgunni heldur en Ásgeir sem að matarkostnaður og húsnæðiskostnaður er hlutfallslega miklu lægri í honum. Þannig að hann finnur þetta ekki en hann telur sig geta deilt þessari þjáningu yfir á 20.000 heimila. En hann lítur væntanlega svo á að þjáningin eigi að vera tímabundin til þess að íta verðbólgunni niður af því að hún er líka... Hefur það virkað hjá honum með? Nei, það er ekki virkað. Í þessu vaxtastigi. Og þeir eru eftir einhverju sem bara virkar ekki. En heldur því samt áfram. Þá ertu komin yfir í eitthvað svona trúarbrögð. Þú telur að þú verðir að gera þetta. Þetta er svona frasi sem hafa verið bókart sér einhvern veginn, sorry sweetie, but I have to kill you. Svona... Þú veist, það eru bara önnur lögmál sem ég þarf að sinna sem eru bara verðmætari en þitt líf og bara fuck you og maður sér þetta líka hvað árið þetta hefur að fyrir svona 2 árum að þá var það svona 20% af fólki sem að átti valla í sig á gæti ekki mætt óvöndum útgjöldum og svona lifði bara í basli fyrir í vor var þetta komið upp í 3. Og þetta er á leiðinni bara upp. Samkvæmt hvaða mælingum? Þetta er gert, þetta er Hagstofan gerir þetta og Varða hefur líka gert þetta og það eru margir sem að nota þetta. Þetta er svona alþjóðlegir mælingar. Þess að áttu fyrir óvæntum útgjöldum sem að ég held að á Íslandi sé svona 80 skall ef að þurrkaröðin bilar eða eyðilegst. Og líka mat fólks á því hvort að það nái bara endur saman og hvort það hefur áhyggjur. Það eru komin kannski 3, stefnir líklega í 40% af fólki sem er með afkomukvíða og það er út af ömurlegri efnahagsstjórn. Annars vegar þessari trú Seðlabankans að hann geti náð niður verðbólgu með þessum hætti en raunverulega er hann ekkert að því sko. Hann er fyrst og fremst að verja auð þeirra sem eiga peningana. Þannig að það er bara búin til svona vél sem flytur peninga frá þeir sem lítið sem ekkert eiga. Heldur það sé raunverulega þannig? Hann Ragnar... Það segir þetta ekki á fundum. Nei, ég veit það. En það vita allir og það vita allir að ég sitt hérna sem Seðlabankastjóri vegna þess að ég þjóni þessu fólki. Ef ég þjónaði ekki þessu fólki þá væri ykkur annar innan sko. Að tryggja hagsmuni fjármagnseigenda. Það sem greiningadeildi bankana segja og öll þessi viðskiptablöð og fleira er meir og minna til þess að viðhalda kerfi sem að þjónar þeim sem að eiga og vilja eignast meira. Og þetta þurfum við að hlusta á í fréttunum. Þetta er í ríkisstjórn alltaf að tala við greiningadeildir bankana og hverju græða mest á háum vöxtum. Það eru bankanir. Af hverju er þá verið að kynna fyrir okkur sjónarmið bankana eins og þessi eitthvað svona hlutlaus afstaða og jú, auðvitað verðum við að gera þetta þannig, sögðu greiningaraðilar það og markaðsaðilar er fólki sem er að braska með skuldabrif og hlutabrif þau að segja þetta, verðum að herja vexti, já, og auðvitað verðum við að gera það, auðvitað er ekki þannig. Við getum bara haft þetta eins og viljum. Og hinum megin er bara Ragnar Þór í VFR, þú veist, með veikumætti og þú kannski á samstöðinu að tala fyrir þessu svona með. Vil upp á Skaga. En svo er annað því að við erum með þetta vaxtastefnu, þessi trú á því að það er að búa til eitthvað svona jafnvægi á markaði og þessi markaðurinn sem að leitar einhvern veginn jafnvægis sem er svona delluhugmynd sem er undirstaðan undir efnahagsstjórn síðustu 40 ára að við höfum að láta svona markaðin bara vera af því hann leitar jafnvægis og það sem öll röskun öll inngripin í markaðin, það er ekki nokkuð með þessu trúsa lengur, allir átt að segja að það eru markaðsbrestir mjög víða og það er þess markaðsbrestir í húsnæðismarkaði sem að því það að við erum með eitthvað system sem á að búa til húsnæði fyrir almenning og gerir það ekki, það vantar húsnæði. Ég held að þetta sé ekki alveg rétt hjá þér, markaðurinn svona til lengri tíma. Ég veit að þú trúr. Já, ég get ekki tillitið til þess að þú set einhver ofsatrúa maður í þessu leiti. Ég vil bara segja það sem er satt. Það er þín skoðun, en aftur á Seðlabankanum, hlutverk hans á að vera að tryggja fjármála stöðuleika og hvað myndi gerast heldurðu ef að Ásgeir væri eins og þú gefur til kynna, hann sé bara að verja hagsmuni fjármagnseigenda, ef hann væri ekki í því og væri bara hugsa hag Íslendinga og myndi ákveða við ætlum að lækka vextina núna hressilega, þetta er orðið allt of mikil ánauð fyrir fólki í landinu og við verðum að lækka vextina og ég ætla að tilkynna það bara að það eru lækkaði núna hressilega. Hvað heldur þú að myndi þá gerast í
í hagkerfinu? Sko ef þú horfir á það, þessi mælda verðbólga sem þá hún fyrir utan húsnæðiskostnaði svona 4,2%. Við erum núna með 6,5% verðbólgu, eitthvað svona þar bil, hefur verið hærra og það fyrst og fremst drifið af skorti á húsnæði. Þannig ef að Ásgeir og Seðlabanki væri með svona full FM, að þá myndum við segja það, ég meina hvaða grín það að láta okkur vera að berjast við verðbólgu sem að myndast af skorti á húsnæði með því að hækka vexti sem að mun auka skortin á húsnæði. Þetta bara rugl, myndum við segja. En hann má ekki segja þetta, þannig hann segir ég verð að gera þetta eitthvað. Akkur má hann ekki segja þetta? Hvað tærir hann að stíða þá? Af því að hann gengst inn á þessar trúarsetningar sem eru. En það er pólitíkin sem að heldur niðri þessum skorti, eða heldur þessum skorti á, viðheldur skortinum á húsnæði. Það er vegna þess að þau eru að þjóna aðilum sem að græða á þessu, sem eru verktakar og þau sem eru í okurleigu. Það er margsins komið tillögur, þú nefndir hann að verkefnishreyfinguna, það var samþykkt 2016 að þá verði ríkisstjórn að grípa til aðgerða til þess að laga hér leigumarkaðinn. Það var allt saman svikið þegar á reyndi að þá þjóna stjórnmálamenninni þeim sem að vilja braska. Og ef við tökum bara leigumarkaðinn, þá þetta alveg stjarnfræðilega ótrúlegt að þetta skuli geta gerst. Vegna þess að það verið að verja hagsmuni örfárra á leigumarkaði sem eru þessi stóru, en svo það líka svona betur sett fólk sem á oft svona einhverja auka íbúð hér og þar og á tímabili var fólki bara ráðlagt að kaupa húsnæði bara í Borgarnesi eða Fáskrúðsfirði eða who cares sko, að því að þú getur grætt svo mikið á þessu. Það er einhver leigjandi sem að eiginlega borgar húsnæði tilbaka og svo hækkar þetta í verði og þetta er bara besta fjárfesting sem hún getur átt. Þannig að helmingurinn á húsnæðurum er svona betur setta fólki sem að færa að braska. En við samningana þá sjá menn að þetta gengur ekki sko. Það gengur ekki að það sé verið að leggja álögur á vestsetta fólkið sem er á leigumarkaði. Að láta það alltaf borga sko meira og meira í húsalegu. Hún er kannski tvöfaldast á 10 ára tímabili sko raunverði sko. En þegar á reynir að þá næst þetta aldrei í gegn. Vegna þess að hagsmunni þessara örfáu ráða meira. Hvað næst ekki gegn? Hvað leiguþak? Leiguþak eða þú veist, þú getur gert í alls konar hluti. Þú getur sagt að þú mátt skulda 80% íbúðinni sem þú ert að kaupa fyrir þína fjölskyldu. En ef þú ert að kaupa ykkur auka íbúð, þá verður það fjármagnana bara 60%. Þú mátt bara skulda 40%. Það er hægt að beita alls konar aðferðum og það hefur verið gert mjög víða, en svo náttúrulega algengast er það að ríki og sveitafélag einfaldlega bara byggi húsnæði. Bara byggi svo kallar félagslegt húsnæði sem er þá einhvern veginn varið fyrir markaðssveiflum í verði á húsnæði og varið fyrir markaðssveiflum á verði á fjármagni eða vöxtum. Vegna þess að þeir sem eru með lægstu tekjurnar í samfélaginu, geta verið öryrkjar, eftirlauna fólk, láglauna fólk, það getur ekki tryggt sér öruggt húsnæði inn á markaði sem að sveiflast eftir verði á húsnæði og skorti og öðru slíku og verði á fjármagni og jáfnvel bara svona millitekið fólk, það kannski leggur af stað yfir fljótið, skuldar alveg hingað og að labba í 40 ári við fljótið og má ekki rasa ef það rekst í stein í botninu þá bara sekkur það og ef það kemur eitthvað kreppa. En ég ætla aðeins að klára þetta þarna með hvaða hagsmuni verið að verja. Maður myndi ætla og maður heyrði það svolítið í aðdraganda síðustu samninga að nýr framkvæmdastjóri SA sagði eitthvað svona að það væri rétt hjá verkalýðshreyfingunni að vandinn væri húsnæðismarkaður vegna þess að ef þú ert að reka fyrirtæki og borgar laun og svo kemur starfsfólki til þetta og krefst hærri launa og af hverju? Ég meina, það er búið að hækka húsaleiguna mína 40 krónur síðan að þú hækkaði launin mín 10 skall. Þannig að krafan, afleiðingin af því að leigumarkaður er bara leiftað bara vaða áfram, þannig að þeir sem að hafa völdin, sem eiga húsnæði getur bara ráðið hvað þeir rukka, að það hefur áhrif út allt samfélag. En samt, þrátt fyrir það myndu ætla að byrja ekki miklu fleiri fyrirtæki sem að raunverulega líða fyrir vondan húsnæðismarkað, að þurfa þá að borga hærri laun og vera með starfsfólki sitt í einhverju eilífri kreppu og erfiðleikum og kannski alltaf að leita bara nýri vinnu og svona alls konar óstöðuleiki. Miklu fleiri slík fyrirtæki. Af hverju er ekki hagsmuni þeirra frekar varðir heldur eins og örfáu sem að græða. Og þá komum við að því að þetta er ekki rekið að neinni skynsemi, ekki það hvernig samfélagi getur verið svona
best, hvernig höldum því best saman en eins slíkt. Þetta bara rekið út frá trúarsetningum að við megum aldrei hindra þann sem hann vill græða. Því að sá sem hann vill græða, ef hann fær að græða eins mikið hann vill, það sjálfur drifkraftur samfélagsins. Já. Þannig ef við stoppum okurlegaran á að hækka 50 skall á fátæku ekkjunni, að þá erum við að setja sand í vélina og þá munum við bara sigla hér inn í eitthvað, kannski bara svo Þýskaland eftir Þýskarana, sem var frábær samfélag. En til dæmis leiguþak. Mundi það ekki leiða til bara minna framboðs? Þá eru færri sem að geta yfir höfuð leikt út ef að þeir fyrir að standa straum af einhverjum lánum og kostnaði við húsnæði. Það ekkert sem að bendi til þessa. En þú veist, ég sá einhvers staðar. Það var einhver maður sem skrifaði þetta held í 1975 og síðan hafa allir svona þingtankar sem eru reknir áfram að ríku fólki endurtekið þetta og þar með fáið þetta út úr SA og þar með fáið þetta út úr viðskiptaráði og þar með fáið þetta út úr sjálfstæðisflokknum og þar með fáið þetta út úr meira hlutunum af þeim sem að til að sitja á þingi. Þeir trúi þessu. Þegar þetta ég held að hafi verið einhverju svona einu tilfelli þar sem var hægt að sína fram á þetta gerði, en það hafa verið þetta hefur verið notað leiguþak og leigubremsur í Þýskalandi, í Danmörku og Spáni, inn í New York og út allt og þetta ekki reynslan Þetta bara ekki reynslan en þetta eins og þetta skattakúrfunni þannig sem átt að sýna það að því minni skatta sem þú innheimtir því minni skatta sem þú innheimtir að því auður verður ríkissjóður þetta stærst ekki en samt heldur fólk áfram að halda þessu fram og það tengist þessu ég var að segja áðan þetta snýst ekki raunveruleikann. Þetta snýst bara það hvernig við getum einhvern veginn kastað ykkur inn í umræðuna til að tryggja það að við höfum áfram völd til þess að græða og þannig að ríkisvaldið þjóni ekki almannahagsmunum, heldur þjóni hagsmunum hinnar fáu ríku. En ekki samt, það hljóma bara miklu meira skynsamlega að þau þurfa að auka frambúð á húsnæði, og byggja meira og liðka fyrir leifum til þess að byggja og það pólitíkin sem Sósíalistar hafa lagt það til í að borgin bara fara að byggja. Akkur borgin, akkur ekki bara leyfa markanum að byggja miklu meira. Borgin á til dæmis byggingar, á leigufélag sem heitir Félagsbústaðir og þar út af hækkun á fasteignaverði að þá hefur frá hruni þá hefur eigið fé þar farið úr því að vera 30% upp í að vera held ég slæðir upp í 50%. En borgin eins og allt annað svona opinbert apparat bara illa rekið og Félagsbústaðir voru með eigið fé hlutað upp á 30% eru núna með næstu í 50%. Þannig að það ágætis rekstur. Okay. En þar inni sem að til dæmis eig og þetta dót sem á í Kauphallinni sem á iðnaði fyrirtæki og fleira þau sætta sig við 30% eiginfjárhlutfall og það er ekki bara örugt það sama á við til dæmis í fasteignafélaginu í Kína það sem alltaf verið að spá einhverju hruni og svona þannig að þau settu svona ákveðið mörk á það og það var 30% eiginfjárhlutfall. Við erum með félagsbústaði í Reykjavík sem á að búa til skaffa húsnæði fyrir fátækt fólki í Reykjavík. Þau hafa raunverulega það sem einhver businesskall myndi kalla fjárfestingagetu sem nemur 20% af eigifénu. Þú veist að þau myndu bara taka sætta sig við við skulum hafa bara eins og eig og félagar hafa 30% eigifé þá getum við byggt líklega 1500 íbúðir bara núna. En þá þyrfti Reykjavík bara samt alltaf að heimila skipulag það sem ekki bara allt í kringum á dýrustu reitunum í kringum einhverja borgarlínu það sem verið að þétta og bara rándýr byggja. Deilt út lóðunum eins og var gert bara fyrir til dæmis skömmu síðan. Það var borgin á land og þú býrð í borginni eða býrð í Garðabæði? Nei, þannig að borgin svona okkar félag og fyrir svona kannski 30 árum svona fyrir R-listan maður litið svo á að þegar var að deila út byggingalandi að þá var þetta eitthvað eign sem við ættum saman og hvernig deilur því út? Við eigum þetta saman og þá var það litið svo á að við bara búið röð fyrstur fær og fólk setti sig við þetta og svo er kannski að bíða 3 ár eftir lóð eða eitthvað en það fengu allir bara lóð og þarlandi var lóðin ókeypis og það sem hefur verið að selja lóðir núna eins og kannski upp á kannski 18 milljónir eða eitthvað, 20 milljónir
að það var ekki inn í verðinu. Þannig að þú gast byggt kannski raðhús, þú gast líka við gáttum verið í félagi, í löggufélaginu, við verum löggur og byggt löggublokkina og þannig að við gáttum fengið þess að gæðin sem að var lóðin, það var bara deilt út. Síðan þegar við komum svona inn í nýfrjálshyggjutímann og það var meiri svo erlisti sem að breytti svo, þar sem að sýnir það að nýfrjálshyggjan ekki bara hægri stefna, heldur það bara svona hugmyndastefna sem allir verða helteknir af. Að þeir sögðu, nei, það gengur ekki að deila svo út. Við verðum að bjóða þetta upp, því að þetta eru raunveruleg gæði. Þannig að þegar Frosti fekk lóðina þarna fyrir 3 árum, þá fekk hann gæði umfram mig sem að var að mæta í röðina núna. Þannig að við verðum að bjóða þetta upp. En hvað þýðir það? Ef þú ert með uppboð, þá er bara þeir sem eiga peningana sem að geta tekið þátt í þessu. Leið mér að klára það. Þá flytur almanna gæði bara til hinna ríku, hinni fátakari, sem að höfðu alltaf séns á að fá þessa lóð í gamla daga. En er ekki samt eitthvað galla við kerfið að menn fari bara í röð og fái fría lóð og við eigum hana saman. Ef ég er ekki í röðinni þá missi ég bara af gæðum sem að vera að gefa. Þú getur bara farið í röðina og það er í svona kerfum. En ég hef ekki kannski ráð á að byggja neitt og hef ekki lóð að gera ef ég get ekki byggt. Það sumstaðar eru svona kerfi sem að það er til dæmis í Hollandi af því að iðnbyltingi verður svolítið snemma í Hollandi og það er svona ólíkt hvernig samfélagin byggja upp félagslegt húsnæði til þess að í Danmörku þá var verkalýðshreyfingi mjög drífandi í þessu í Svíþjóð voru það sveitafélögin sama með í Bretlandi þarna átakið eftir stríð byggjum fyrir hermennin okkar sem voru að berjast í stríðinu, það voru sveitafélögin sem að drifið áfram sem að Margaret Thatcher síðan skrúfaði á nátt, en í Hollandi að þá er þetta svona að því að þetta ekki byrja svo snemma þar að þú veist þú verður að gera eitthvað í húsnæðisvanda fátæku og þá var það svona sjálfseignarstofnanir sem eru svona hálfborgaralegar í grunninn og eru bara ég get ekki búið í samfélagi þar sem ég þarf að klofa yfir heimilislausan mann til þess að komast á 3 stjörnu Michelin restaurant eins og Bandaríkjamenn gera í dag. En menn segja svona þetta er ekki boðlegt þetta er ekki gott samfélag. Þannig að það var búin til svona sjálfseignarstofnanir sem að eiga núna alveg ógrynni af húsnæði í Hollandi. Og síðast þegar ég var að skoða þetta svona fyrir kannski 5-6 árum, að það var svona 7 ára biðtími. Og þá er það þegar þú verður 18, þá skráir þig. Og þá svona þegar þú 25, að þá færðu íbúð. Og það er kannski litla íbúð, en þú getur verið inn í kerfinu alla þína hunds og katta tíð og þarft ekki að hafa neina teljandi áhyggjur af húsnæðismálum, ekki eins og Íslendingar hafa. Þetta er svona eitthvað eins og búsetti var Já, þetta er bara takmarki gæði, það er bara stundum enn á þannig, við eigum bara ekki nóg og þá ef allir eiga að fá samarétt, þá höfum við svona biðröð. En það búið að vera að segja okkur núna í 40 ára biðröð eitthvað ógeðslegt. En það sem að valkosturinn... Þú vilt mæra biðröðina, fá biðröðina aftur. Valkosturinn, ég sá, en við skulum ekki hafa biðröð, við skulum bara bjóðið út. Hverjir hverfa þá biðröðinni? Það eru þeir sem ekki hafa aðgengi að fjármagni og geta ekki verið. Þannig að nýja kerfið er það að við tökum almannagæðin sem við áttum saman. Við hefum saman landið í Reykjavík, en við færum það bara til hinna ríku. En þú þarft hvort þið er að skuldsetja eitthvað ef þú ætlar að fara að byggja og ef að lóðurnar eru bara seltar á skikkanlegu verði, þá er það bara eðlilegur partur af prísnum. Áður. En hvernig var þetta þegar Grafarvogur var byggður? Það var vel lukkað og er það ekki minnkaði þrýstinginn á sínum tíma og gerði húsnæðismarkaðinn í allir Reykjavík svona viðráðanlegri fyrir venjulegt fólk. Inn í Grafarvogi eru síðustu verkefnabústaðnir byggðir. Ég þekki fólk sem ólst upp í þeim. Það er alls konar byggð í Grafarvogi. Það er alls konar byggð í Grafarvogi. Já, en ég bara tekur dæmi að ég held að þetta sé síðasta hverfi þar sem var raunverulega verkefnabústaðir og ég þekki fólk sem bjóð þar og hefur lýst fyrir mér hvað það var stórkostlegt þegar þau fengu íbúðina útlöndu þar. En þetta sem ég er að tala um í Hollandi eru leiguíbúðir og það er bara ákvörðun samfélagsins. Eigum við að hafa húsnæðismál bara þjáningu og áhyggjur fyrir almenning eða eigum við að losa okkur við það? Það er mjög milljónaverkefnið, þú þekki það kannski sem að Svíar stóðu í byrjuðu á 7. áratugnum að skipuleggja, að byggja 1.000.000 íbúðir
og þá var markmiðið að við verðum að eyða húsnæðiseklunni út úr samfélaginu. Og það sem að sko eldri Svíar segja manni þegar þeir segja manni frá þessu, að þeir segja sko, þegar þetta var hérna búið, þá var eins og var allir með þögn í samfélaginu. Þannig að þú veist, hérna erfiðleikarnir og hérna við að ná endum saman og ótti fólks og flutningarnar á milli hverfið, það var allt í einu bara púf, hvarf þetta. Þetta er stóra málið í líf okkar allra. Auðvitað eigum við að hérna, horfa á það, hérna, hvernig ætlum við að láta það vera þannig, við ætlum að láta húsnæðismál ekki verða neinu issue í íslensku samfélagi. En er það ekki bara aðalatrið að vera með lága vexti eins og í löndunum í kringum okkur, að þar er húsnæði ekki vandamál fyrir Dani og Svíja sem að geta keypt sér húsnæði fyrir sko 3-falt eða 5-falt lægra verð heldur en við gerum hér á Íslandi. Og það er samt bara í svona kapitalísku markaðskerfi. Ef við ætlum að stýra þessu með vöxtunum, þá þú eiginlega leggja til þess að hann stýra vöxtunum, þannig að verði bara lágir vextir til þess að tryggja að allir fái jafn háa vexti. Já, ég veit ekki alveg hvernig það er. Ég myndi ekki meðla með því, af því að þetta er að sömuleyti sko, þetta samspil margra þátta. Það sem ég fyrst og fremst áhuga á er sko húsnæðismál hérna svona þriðjungsins sem á í mestum erfiðleikum með að lifa af. Já, við mætum því með félagslegu húsnæði og Reykjavíkurborg stendur sér best í því. Já, það er, ég held að sé, ná ekki eins og 5% sko, félagslegi hlutin í íslensku húsnæðismarkaði er sko bara eitthvað 5%, meðan hann er sko kannski 30, 40, 50% í næstu löndum og það er ástæðan fyrir því að þetta fólk er ekki að þjást á húsnæðismarkaði. Hérna er alltaf verið að, já, við viljum búa til húsnæðiskerfi fyrir ykkur svona sem eru verðugir og þá kemur fólk fyrir kosningar og talar að við erum að hjálpa unga fólkinu að koma sér þakki yfir höfðið, ungt bandna fólk og hjöril ekki hjálpa því og svona. Þannig eins og við getum ekki bara horft á það að kannski þriðjungur af fólki á hverjum tíma mun ekki geta búið við húsnæðisöryggi á opnum markaði þar sem að húsnæðisverð hækkar og lækkar eftir framboð eftirspurn og þar sem að fjármagn hækkar og lækkar eftir framboð eftirspurn. Það er líka fólki núna sem er inn á þessu markaði sem er jafnvel sko bara, ég myndi segja bara í efri hluta millistéttar sem er að fá hækkunina á sig núna út af óbundnum, óverðtryggðum vöxtum. Það sem að húsnæðiskostnaðurinn kannski fer úr 250.000 í 450.000. Já, en raun og veru er bara, það sem þarf er bara að verði jafnvægi á þessum markaði og þú trúi því að það sé? Já, ég meina, það er hægt í öðrum löndum. Það er spurning hvort að það sé þá bara krónan sem er sér vandamálið. Er jafnvægi á bankamarkaði á Íslandi? Myndirðu segja það? Já, svona cirka. Ég meina það er bankin rukkar þá sem eru blankir 17% vexti af yfirdrætti. Þetta er ekki jafnvægi. Nei. Ok, tryggingamarkaði eða maturumarkaði, það er að koma að prís er að koma inn á markaði. Nei, meðan allt er hækkandi, þá er ekkert jafnvægi. Þá afhjúpast að sko krónan og bónus að vera okra á okkur. Þannig að þessu svona hugmynd það sem að, maður heyrir sko fjármálaráðherra, forsætisráðherra, innviðaráðherra. Maður heyrir sko bara fólk innan úr VG tala að markmið er að ná jafnvægi á mörkunum eins og það sé, það er svona trú að sko markaðinir jafni sig sjálfir og út úr markaðinu komi alltaf sko besta niðurstaðan. En ég er bara að segja núna að það er hvergi gerst í mannkynssögunni að 1/3 sem hefur það verst með lægstu tekjurnar hefur getað búið við húsnæðisöryggi á svona markaði. Það var alltaf verið það er alls konar aðgerðir sem hafa verið gert. Sveitafélögin hafa byggt, sjálfseignarstofnanir, verkalýðsfélögin. Það er til dæmis, það er hærra hlutfall séreignar í Noregi heldur en á hinum Norðurlöndunum og er líkt því sem að var hér en séreignar hlutfallið er að hrynja vegna þess að það á ekkert venjulegt fólk efni á að keppa við braskarana húsnæði í dag. Það bara einu sem geta keypt þetta eru þeir sem ætla að leigja þetta út og láta bara svína einhver aðra til þess að borga þetta fyrir sig.
það eru einu eða þeir sem hafa aðgengi að fjármagni og öðru slíku svona venjulegt fólk það búið að íta því út af sko venjulegum húsnæði. En akkur séreignarhlutfallið svona hátt en þó í Noregi? Hvernig gera þeir þetta? Það er bara, getur sagt já, þetta er bara menningarlegt að þeir vilja bara eiga sitt og einhvern veginn byggt af ykkur svona kannski. Og við viljum það helst líka hér. Það var hugmyndin en það er ekki að sjá að í stefnunni, stefna frá svona 2004 hefur verið leigustefna að búa til var ekki 70 eða var það fóruð upp í 80% af nýju húsnæði í fyrra sem að fór í hendur sem áttu sko fleiri en eina eign fyrir. Já, það er ekki góð stefna. Og svo mátti ekki ræða það var sagt, já, er þetta ekki bara foreldrar að hjálpa börnunum, það er bara allt notað. En væri þú hlindur sko auknu séreignarhlutfalli að allir Íslendingar getur átt sitt? Já, við sósíalistar lögðum það til að búa til lánasjóðs eins og var íbúðalánasjóður og fólk getur bara ráðið í hvort það myndi leigja eða kaupa og það væri bara aðeins dýrar að kaupa, það var eins og búseturétturinn. En þú getur átt eins og í verkamannabústofunum að það var kerfið þar sem þú keyptir inn í það og þú borgaðir og það var lægra verð heldur en annar staðar og þú fyrst lægri vext heldur en annar staðar. En þegar þú seldir, þá máttur ekki selja á almennu markaði, ekki fyrir en að Davíð Oddsson bjóð til right to sell, þannig að máttu selja út úr kerfinu. En þá seldur það bara inn og fékkst bara það sem þú hafði borgað inn, bara eins og hefði verið með þetta á vöxtum. Og þannig kerfi, ég skoða þetta fór mjög stutt til New York í síðasta ári og þar var ég að skoða svona félag og þar voru svona upp á 1950-1960 bara töluvert á það er kallað hvað er ekki kallað Union City sem er í Lower East Side stórar svona múrsteinslitaðar blokkir fólk sem hefur verið að ferðast þannig að tekið eftir þetta var allt saman sama system að var í verkamannabústunum Svona bara félagslegar íbúðir og þú keyptir á Manhattan. Já, og svo komu þeir með þetta í New York stjórnin að leyfa fólki að leysa þetta upp og selja þetta á almenna markaði og þú getur ímyndað þér íbúðir sem voru selda kannski 1960 og þú selur þær svo árið 1990 á Manhattan að fólk gat bara kassað inn 40 milljónum á íbúði eða eitthvað slags og þetta bara margar að þessum samþykkt þetta en það eru 3 blokkir saman upp við Penn Station þar sem að fólk sagði nei, við gerum það ekki og það er gaman að labba þar af því að þú sér að íbúðanir hafa elst og eitthvað fleira og það sem áður hafði verið sameiginleg leikskólar og dvalarheimili fyrir börn voru núna komið svona dvalarheimili fyrir aldraðra og þannig að svolítið karakterinn á þessu hefur breyst en þetta fólk sagði nei, við viljum ekki leysa þetta upp við teljum að vera mikilvægt að gera þetta og ef þú veist af þessu og fylgist svo kannski með reynir að fylgjast með bæjarpólitíkinni í New York og svona kannski róttækari baráttu þá sérðu og músík líka þá sérðu oft fólk sem ólst upp í þessu svæðum og náðu bara að nokkrar 3 blokkir að halda sig saman bara í því að það verður ekkert selt og miklu bara stoltara fólk og öflugra baráttu fólk og ekki svona svínbeygt eins og fólk verður þegar það er alltaf á markað og verða ítaði niður En er ekki fallegri hugmynd Gunnar Smári en að auka félagslegt húsnæði að minnka þörfina á félagslegu húsnæði og að koma því fólki sem er í þeirri stöðu til betri álna betri álna, það er bara fólki sem býr í þessu húsnæðisfélagi á Penn Station fólki sem býr og leigir af sveitafélagunum í Svíþjóð það er ekkert fullt af einhverju svona skömm því er alveg sama þótt að Frosti sé að reyna að halda því fram að það eigi að byggja sitt eigi raðhús í Fossvoginum og eigi að keyra á Tesla don't give a shit Frosti mín en ég bara segja ráðan að þetta fólk sem fylgist með þessu ég skal senda þetta á þig og fylgist með fólkinu sem alið upp í þessu það er áberandi beinna í baki og stoltara og þú veist, hefur búið í miklu öflura og heilbrigðara samfélagi, það ræður húsnæðinu sínu sjálft og það er bara lýðræðislega rekið miklu öfluri samfélag sem að það elst upp í heldur að þeir sem eru einhvern veginn að klóra augun hvoru öðrum í samkeppni á vinnumarkaði og húsnæðismarkaði en að því ég nefndi séreignarstefnu í Noregi það verði aðeins að forklara það sem að dreif hann áfram var svona íbúðalánasjóður
og vaxtabætur. Þannig að jafnvel það sem horfir á það sem að þriðjungurinn á kannski frekar húsnæði heldur í næsta landi, að þá það allt saman gert með stjórnvaldsaðgerðum vegna þess að það engin leið til þess að neðsti þriðjungurinn búi við samfélagslegt öryggi nema það sé bara samfélagsleg aðgerð að koma því á. Öflugur íbúðalánasjóður og vaxtabætur sem að við inngrip ríkisins. Og kostnaðurinn við að gera þetta ekki. Hann sá að fólk í dag sem í þessum neðsta þriðjungi kannski að borga 100.000 krónur meira í húsnæðiskostnað en það ætti ella að gera. Og ef þú horfir bara á þriðjungin af öllum fjölskyldum, ef við getum losað það við 100.000 krónur, þannig að hefði 100.000 krónur meira umleikis, væri það ekki góð samfélagslega aðgerð? 100%. Já, það það sem að Svíarnir sögðu, það bara allt einhver bara þögn. Þetta þetta byrja, eitthvað sagði mér að hefur stokkjótt og fallíf. Nei. Það er svona lýst svo fallega fyrir mér eins og að þú stekkur svona út og er alveg rosalega upptekinni af því að toga í rétt og eitthvað svona og svo spennist hún upp og þá svífur með loftinu þannig þá verður algjör þögn. En á leiðinni niður þá heyrður alveg bara rosalegan háaða. Þetta svona sambarrætti það. Þú fattar ekki fyrir en að þögnin kemur. Þessi slæti voru þetta. Og þetta það sem að svona lýsa Svíarnir átökunum sem að voru í samfélaginu þegar húsnæðiskreppan var leyft að grassera, eins og það gert núna. Við búum í ykkur samfélagi sem bara ykkur samfélagslega tilraun á að búa til verstu húsnæðiskreppu á Vesturlöndum frá því í stríðinu, bara frá því að vera þegar fólk bjó í bröggum. Við búum bara við einhverjum samfélagstilraun það. Já. Láta fólk þjást. Skuldsetja okkur þannig að við erum alltaf að verða fastari þrælar til lengri og lengri tíma í þessu kerfi. Það segja að svona hægri menna er bara mjög gott. Þá hugsar almenningur eins og kapitalistar ef við festum þau að þau eigi sitt húsnæði og skuldi og þá segðu nei, við getum ekki farið í verkvall að þá missi ég afborgun á húsnæðinu mínu og nei, málið mitt er ekki bætt kjör hjá mér heldur lægra vaxtastig og allt í einu ertu bara komin út í eitthvað svona svo blandað hagsmuni. En við þekkjum það bara, það var nú til skamms tíma fyrir nokkrum árum síðan, þá voru vextir mjög lágir og þá einhvern veginn það var bara í mjög stuttan tíma. Ásker kerði það á allt og látt niður. Ég held að það sé nú almennt viðurkennt í dag. Já, og þá náttúrulega var það mikil þensla og svona en það, maður finnur það bara í svona einhverju normal vaxtastígi, þá lífið bara, það verður allt annað líf og það auðvitað eitthvað sem eitthvað markmið sem okkur langar til að ná, að vera svona stabílt lágvaxta stig eins og við þekkjast í löndunum í kringum okkur. En það munar náttúrulega, segjum við bara sá sem að skuldar bara milljón í yfirdrátt. Það munar fyrir viðkomandi hvort þessi 17% vextir á því eða bara 5%. Það getur verið þessi peningur sem að fer í þetta. Getur verið bara líkil peningurinn, hvort þú áttir bara fyrir mat fyrir því og börnu þín 2 síðustu daga mánaðarins. Og svo getur farið alveg upp eftir og það sem að mér finnst í dag, að maður er byrjað að heyra frá fólki sem er bara velsett og hefur kannski með svona trú á því að ég er í góðri vinnu og ég ætti að hafa það svona og ég ætti að geta keyrt á svona bíl og ég ætti að geta búið í svona húsnæði og ég ætti að geta stutt börnum í svona skilaboðum sem færið út úr samfélaginu. Mér finnst að maður heyrir í fleira fólki sem bara er allt inn að renna upp fyrir það ég get ekki lifað þessu lífi sem ég taldi mig geta lifað og að sömuleit það vegna þess að það kannski að eyða 120-150.000 krónum meira á mánuði í vexti heldur en líka náttúrulega fólki svolítið að þessi hugmyndum hvernig ég ætti að geta lifað af því að ég er í svona sæmilegri stöðu og eitthvað svona, ætti að geta verið með 2 bíla eða 3 bíla við einbýlishús og það sem eru eitt auka herbergi og allir í sérherbergjum og ég geti átt sumarhús eitthvað upp í sveit og ég geti farið 3 til útlanda ári. Sjálfum sér þetta ekki Þetta eru bara sjómennirnir í Neskopstað sem að hafa það svona Já, þetta kannski heldur ekki þetta frekar svona ef þetta lífsstefnan við verðum að kannski að geta að lifa fyrir eitthvað annað en þetta.
En minna, við viljum, þetta svona draumurinn að eiga þægilegt líf með Já, þetta botlu, sko. Alltaf meira og meira sem þú vilt. En þetta oft rætt, sko, með íslensku krónuna, að það sé hún sem að sé þessi baggi, þessi klafi sem að liggja á okkur. Minna, heldur það væri ekki lausn að taka bara upp annan erlendan gjaldmiðl, annarkvort dollar eða evru, jafnvel, norska krónu, Ég held að skipti meira máli og ef þú ferð á milli landana, að þá bæði náttúrulega að sömuleyti þetta algjör blekking að segja sko að evru vextir eins og þessi eitthvað eitt. Það ekki þannig sko. Það eru hærri vextir í austantjálslöndunum gömlu, þótt að þessu með evru, heldur en inn í miðju Þýskalandi eða eitthvað slíkt. Hvernig þá? Það bara húsnæði, skoða bara húsnæðisvexti. Þú getur bara farið og googlað vefsíðu banka og eitthvað lera. En vextir á fjármagninu sem að þú ert að fá lánað? Ja, það bara hærra í Slóvakíu heldur en í Þýskalandi, það þannig. Og það bara lygi í þeim sem að reyna að sannfæra okkur að við að taka upp evru, að það sé svona eitt tæknilegt tricks sem að veldur í það sé. En fyrsta lagi það. Þannig að þú ert hlindur bara íslensku krónunni? Já, það náttúrulega, íslenska krónan ég held að verkefni sé að almenningur taki ríkisvaldið af auðvaldinu. Að ríkisvaldið verði ekki látið þjóna auðvaldinu. Og ef að við höfum ríkisvaldið og við getum stýrt íslenska ríkinu eins og hendar almenningi, þá mjög mikilvægt að hafa krónuna. En hafa krónuna í höndunum á ríkisvaldi sem að... Men var þetta fólk ekki allt einhvern tímann almenningur? Þú veist, Ásgeir og Katrín og Sigurður Ingi, var þetta ekki allt almenningur? Ég að tala um að þau að þjóna, Já, en það var almenningur og svo til kjörin fulltrúi og hvernig við að taka þetta, hvernig á almenningur að taka ríkisvaldið af... Ég á við að þú skoðar bara, ef þú skoðar frumvarpið fiskeldi, að þá var það til að vera aðlagað að þörfum þeirra sem að reka fiskeldisfyrirtækinu. Ef þú tekur vindorkuna þá það sama. Allt sem kemur út úr þinginu, það til þess að mæta kröfum þeirra sem að eiga fjármunina, sem eiga fyrirtækin og sterkustu fjármagnseigandana. Peningastefna Seðlabankans rekið til að verja auð þeirra. Ríkið ekki rekið hér út frá almannahagsmunum. Það ég meina að þú getur alla rifjað upp eitt einasta mál sem farið í gegnum þingið sem hefur bætt hagsmuni almennings. En það renna í gegn endalaus frumvörp sem eru bara samin af hagsmunasamtökum fyrirtækjaeiganda. Þannig að það sem ég á við, ríkisvaldið í höndunum á þeim sem höndunum á auðvaldinu. En vel rekin fyrirtæki eru hagsmunir almennings líka. Það auðvitað... Já, hvað vel rekin fyrirtæki? Það sem með góð arðsemi og færi mikið af fé til eigandars? Nei, borgar góð laun, með ánægt starfsfólk. Þau eru ekki mikið, það eitthvað fyrirtæki sem mikið fyrir það, borgar há laun. Jú, reyndar öll fyrirtæki á Íslandi borga há laun en það allt samt svo dýrt sem á móti en við erum með hæstu laun í heimi samt. Einhvern tímann sagði ég í Skandinavíu svona þjóðarsáttum að hafa há laun og þau fyrirtæki sem ekki þola það geta bara að pilla sér. Á Íslandi stefnan að borga lág laun og almenningur sem ekki þolir það, hann verður bara að pilla sér. Launakostnaður samt hæsti kostnaður hjá öllum fyrirtækjum. Hann dáin að vera það. Þú býrð til verðmæti með mannafla, Þú býrð ekki til með einhverju hugviti þótt að hægrið sé alltaf að halda því fram að þetta bara springi allt út úr haustunum á Elon Musk eða einhverjum köllum, verðmættir eru búin til bara það bara fólk sem býr til verðmættir og ég stundum held ég hafi gert það síðast þegar það var skattlausi dagurinn þá bjóði til svona að nú auðvaldslausi dagurinn. Já, ég sá það. Já, þannig að þú tekur hagnað fyrirtækja og bætir við hann launakostnaði og svo hagnað fyrirtækja það fer í arðgreiðslur og það fer líka í skatt. Ef þú brýtur það niður, þá það á Íslandi að launin
eru bara helmingurinn á móti því sem að eigendur fyrirtækjana halda eftir. Og finnst þér það eðlilegt? Að bara meginþorfið almennings að bara vinna hjá þessu fyrirtækjum. Já, ég minnst að helmingur vera ansi vel í lagt. Já, það er það sem að deila snýst en það sem að ástæðan fyrir því að þetta alltaf að vera hærra hlutfall sem að fer til eigandana. Annars vegar það er helmingurum farið í hagnað. Já. Og það hagnaður annarkost arður sem að þú getur líka skilja peningan eftir í fyrirtækinu og þess vegna verður eiginlega að taka það með vegna þess að sumstaðar eins og var til dæmis mjög áberandi í sjávarútveginum kannski snemma á þessar öld að þá voru þau ekki að fjárfesta mikið út úr greininni heldur voru það að stækka fyrirtækin sjálf með því að kaupa og fleira þannig að eigandinn hann getur geymt peningana sína og ávastað á inn í fyrirtækinu það er ekki bara hann takja það út þannig að þá tekur maður það sama það sem hann skilur eftir inn í fyrirtækinu og það sem borgar stækkar fyrirtækið. Það sem að eigendurnir hafa tekið meira og við tökum bara síðustu 30-40 ár það er vegna þess að ríkið hefur gefið eftir sinn hlut þegar var dregið niður tekjuskatt fyrirtækja þau var fellt í burtu eignaskatta og þau hafa lækkað fjármagnstekjuskatt þannig að það verður ódýrara fyrir það að taka segjum að veri 50% fjármagnstekjuskattur að þá myndur líklega skilja meiri peninga eftir inn í fyrirtækina og þá myndur freka fara út í það að láta það vaksa en það er sagt nei við megum það ekki og þá verður við að hafa þannig að eigandi geti tekið sem mesta peningunum því hann mun þá bara búa til ný fyrirtæki eitthvað svona hugmynd sem er eitthvað til í því Nei, sjálfs ekki fjárfesta í það sem við fáum út úr þessu eru frekar veik fyrirtæki sem svona kallað þessu skrælda innan við fáum þau sem að eins og símin eða eitthvað svona sem er búið að skræla algjörlega innan það getur bara, má vel vera bara í næstu kreppu og selja frá sér innviðina það getur bara vel verið í næstu kreppu þá bara hrynji þetta þannig að það getur vel verið að sem hagkvæmara fyrir samfélagið að eiga traust fyrirtæki sem geta staðið af sér 1 og 2 kreppur En áður við ljúkum þessari efnahagsumræðu. Ég er bara að segja að það hvað er velreiki fyrirtæki? Við höfum bara þurft að hlusta á það í 30 ár að velreiki fyrirtæki sé arðsamt fyrirtæki. Íslensku sjávarútvegur er arðsamur. Það hlýtur að vera hlutaði líka. Það hlýtur að vera mikilvægt að... Nei, arðsemi þýðir ekkert annað en það. Hversu mikla peninga eigandi getur tekið upp úr fyrirtækinu. Gagnvart samfélaginu og starfsfólkinu og bara öllum, þá skiptir þetta engu máli. Þú veist, eigandi farið með eitthvað peninga með sér heim, það bara skiptir engu máli. Nei, meiri arðsemi þýðir meiri geta til þess að hækka laun og svo. Nei, það er minni, af því hann tekur því meiri peninga sem hann tekur út úr fyrirtækinu, því minni geta til þess að borga hærri laun. En það ert að gefa þér að hann vilja alltaf taka endalaust út úr fyrirtækinu. Það er nú bara þannig. Það er bara þannig. Nema eins og ég var að benda sem dæmi það sem að þú færð bara ekki meiri ávöxtun í öðrum geirum af því að það var svo svívirðilega ávöxtun inn í að taka kannski samherja í kringum einhvern eitt togara og byggja upp fyrirtæki hér og erlendis og það var svo bara gríðarlega arðsemi í þeirri uppbyggingu að það var ekki verið að borga sér allt og mikinn arð. En það sem er komið svona jafnvægi í þetta að þá bara byrja eigendurnir að taka út og það er bara mannlegt og eðlilegt. En þetta er system sem að við höfum bæði búið til með því að aðlaga skattakerfið þannig að þjóni hagsmunum þeirra sem ætla að taka peninga út úr fyrirtækjum. Þó svo að það sé ekki langt frá því gefið að það séu bestu fyrirtækin, það bara alls ekki þannig. Það eru líklega miklu betri fyrirtæki sem tekið minna út úr og hafa eitthvað svona seglu til þess að standa af sér einhverja tíma eða geta verið með inn í sér einhverja þróun. Núna eru við farin að borga rannsóknir og þróun fyrir fyrirtækin. Þetta átti ekki að vera þannig að þetta var í höndunum á fólki sem var svo miklu frumkvölar og þau voru að nota fyrirtæki til þess að þróa vöruna, búa til allra bestu vöru akkur er verið að sækja þetta til skattgreiðenda. Hvað í Rannís? Já, það er bara orðið ég held að séu var ekki 17 milljarðar sem bara renna út úr fjármálaráðuneytinu í sjálftöku fyrirtækja. En talandi um það, í öllu þessi tala okkar núna fjármála óstöðuleika og háa vexti og verðbólgu og svona, þá minnist þú ekkert á fjármununa sem að renna út úr ríkissjóði og það
það eru þetta, sko, við höfum alveg séð það, þegar að ríkissjóður er vel rekinn og hérna, lítið skuldsettur, að það leiðir til stöðuleika, það er öllum til góða, en þegar að ríkið er á bullandi fylliríi og eyðandi efni fram, að þá blæðu við öll með hækkandi verðbólgu og hérna, gjöldum og sköttum og svo framvegis. Er þetta ekki stóra málið að hérna, ríkið sé haldi aftur að sér og sé ekki vasast í öllum málum sem að ríkinu kemur ekkert við? Þetta er allir sammála það að reka ríkissjóð með halla í verðbólgu og þenslu er glórulust. Það hefur þessi ríkissjóð gert í allan sinn tíma. Og reka ríkissjóðu halla er verðbólgu hvetjandi? Já, ekki verðbólgu hvetjandi, það er líka bara, það flytur skuldir yfir á næstu kynslóðir. Þú ert að annarkvort þetta eyða í eitthvað eða þú bara innheimtir ekki, og það er sem að Bjarni sem fjármálaráðherra, hann bara innheimti ekki, ef við myndum bara laga skattkerfið og hafa það bara eins og í Danmörku, að þá kæmi kannski inn svona, ég veit ekki, 120 milljarðar í viðbót. Og það var ekki, það er ekki flótti auðugs fólks og fyrirtækja frá Danmörku. Það er ekki þannig. En væri ekki gáfulegur að ríkið drægi seglin eitthvað saman? Einhver glóra í því að vera stofnanir eins og mannréttindastofnun á svona tímum? Segjum eins og svo, að við erum hérna með löndin í kringum okkur sem við byrjum okkur saman við. Og við ætlum að byrja á því að meta það hvað við ætlum að hafa öðruvísi hér. Það sem hefur verið ákveðið hér og það sem við ætlum að öðruvísi hérna heldur en í Norðurlöndunum er að við ætlum að innheimta miklu minni skatta af hinnum ríku. Ég mistaði þessu þjóðfundi þar sem þetta var ákveðið, En þetta var ákveðið og þetta er það sem sker íslenska ríkissjóð langmest frá öðrum ríkissjóðum í nágrannlöndunum. Eru þau með sérstaklega hærri skatta á fjármagnstekjur eru hærri, sérstaklega það sem er ekki eignaskattar. Sumstaðar eru fjármagnstekjur ekkert samt hærri, en það eru líka innheimtir eignaskattar. En ég trúi ekki að þessi lausnin til að ná alltaf í meira og meiri skatta. Þetta snýst ekki það. Bara þenst þetta ríkisbátt út. Íslenskur almenningur sem er bara á miðlungslaunum og lægri launum, hann er að borga jafnmikla skatta á í Hinnulöndunum. Eini munurinn er það að ríka fólki sem að Bjarni Benediktsson er að þjóna, það er að borga lægri skatta hér. Þannig að ef þú ætlar að fara að laga eitthvað í ríkissjóði, við skulum byrja að laga það. Og við skulum líka laga annað, að við eigum auðlindindar í kringum hafið. Og þær ganga kaupum og sölum, það er að kaupa sjávarútvegsfyrirtæki og það er engin vand að reikna svona verðmætið á þessu. Þetta er kannski svona 1300 milljarðar sem þetta kostar, en þetta er leigt út á 5. Ef þetta væri þetta herbergi hérna sem við erum í, sem að kostaði 10 milljónir og þú myndir leigja það út á, ég kannum vel ekki regna þetta, þú myndir leigja bara einhverju viniðinum á 7 skall. Þú er bara rekin. En hvernig færðu út hvað það kostar? Það er bara þegar Vísir var keyptur og það er engin vand að reikna út hvaða afla heimildirnar verðið þeirra gengur kaupum og svona. Við getum líka séð að þegar menn er að leigja sín á milli, að þá eru menn að leigja kannski þorskkílóið á, ég man ekki alveg töluna núna, 120 kall segjum það. En ef þú reiknar síðan hvert er veiðigjaldið sem að eigandinn fær, að þá er það kannski bara 50 kall eða eitthvað. Ég skil hvað það. Þannig þar eru við kannski með 50 milljarða. Indriði ekki Þorláksson hefur reiknað þetta hærra en það. En sérðu þá enga ástæðu til þess að ríkið drægi eitthvað saman í sínum umsvifum? Ég segi það, ég nenni ekki að eiga eitthvað samtal við eitthvað Sigmund Davíð og Bjarni Benediktsson og fleira eitthvað aðaldsemi í ríkisrekstri þegar þeir byrja daginn á því að gefa vinu sínum verðmætin. Og ég segi enga ástæðu, ég kannast bara ekki við það sé ykkur krafa íslenska almennings að við viljum hafa það skítt svolítið, við viljum hafa það meira skítt heldur en í nágrannlöndunum, en við viljum að ríka fólki hafi það betra. Ég bara kannast ekki við það. Og af hverju gerðist þetta? Af hverju varð pólitíkin okkar svona að þessi öfl fengi að vaða upp og raunverulega taka yfir ríkið? En þar fyrir utan, ég myndi vilja byrja þarna. Síðan vil ég tala ríkisútgjöldin og ég nefndi til dæmis sjálftöku. Ég bara næði ekki. Af hverju, segjum bara eins og Samherji, hann vil kaupa sér eitthvað liftara.
og þá fer hann og sækir sko 100 milljón krónar styrkur orkusjóði af því að þetta er rafmagnsliftar eða eitthvað eða tilraun til að láta hann ganga fyrir metan eða eitthvað eða einhver svona bræðsludæmi og ég minnst það bara þú veist ef segjum að við séum með ríki og við viljum styðja fólk og Lyndon B. Johnson sagði í fallegri ræðu 1964 þegar það var svona hápunktur eftir síðsáruna að eina ástæðan fyrir að hafa formlegt samfélag á millum okkar að lyfta upp hinu veiku og þjáðu. Með Fallengsson sem var hugsað sem arftaki frá því að hafa bara löggu og her. Og við segjum að við séum sammála það að við viljum nota sameiginlegu sjóðinn okkar til þess að samfélag okkar verði betra þannig að við séum ekki að ganga fram hjá sko soltnu fólki og hungruðu og þannig að öll börn hafi sama möguleika á því að sko blómstra og við viljum það. Og svo komum við biðraðir í styrkina og hver er fremstur? Ríkafólkið? Já, Þorsteinn Már Baldursson. Nei, en þú ert að tala Ég bara velta fyrir mér. En þá ert að tala rafmagns... Nei, hvernig lentum við í þessu? Þá ert að tala rafmagnsliftara sem að þá er Þorsteinn að tappa inn á sko niðurgreiðslur sko grænir styrkir sem er umhverfisstefna vinstri grænna að keyra inn niðurgreiðslur á allt sem er grænt og þú getur ekki fara að mismuna þú ert of ríkur til að fá græna styrkin. Ég held að þetta tilheyrir sko ráðunundur sem sko vinstri grænir kom ekki nálægt sko. Þú veist að tala einhverja niðurgreiðslu rafmagns, það er eitthvað umhverfis. Það er ekki Guðlaugur Þórðarsson. Já, ok, ég meina, en þú veist, þetta er í þessu samstarfi. Svo erum við líka bara með almenna rannsóknar og þróunarstyrki sem hefur nefna áðan, þar sem að fólk kemur bara og sendir inn og það vita allir, ég held að það var ekki alltaf gjaldeyrisjóðurinn sem var að segja að þetta kerfi lekur. En þessi umhverfisstyrkir, þessi grænu styrkir eru til þess að ná einhverjum markmiðum, einhverjum umhverfismarkmiðum sem eru sem að Sjálfstæðisflokkurinn gengst undir ekki beint þeirra stefna og þá er það þannig að ef við ætlum að fara að niðurgreiða einhverja rafmagnsbíla eða rafmagnsliftara eða eitthvað, þá getum við ekki fara að segja já, þú ert of ríkur til að fá þessa niðurgreiðslu, þetta verður bara að vera flatt yfir allar. Það verður engin fátækumaður í þessari röð að fá sko styrk til þess að kaupa sér rafmagnsliftara. Það var ekki þannig, þetta var allt styrkið til fyrirtækja. Og sama með sem ég er að tala með sjálftökuna sem alþjóðagjaldeyrissjóðurinn. Það er að þegar ríki vill hvetja fyrirtækin til þess að fara í þessu orkuskipti. Þau vilja það ekkert. Þau vilja bara færa peninga af því að ríki auðvitað er búið að taka við ríkisvaldið. Þau vilja bara fá peninga. Og það er búið til eitthvað sem sjálftaka á rannsókn og þróun sem er algjörlega hömlulaust. En eru orkuskiptin sem sagt í þínum huga fjármagnsflutningur til hinna ríku bara? Þannig, ef þú ert með ríkisvald sem auðvaldið heldur utanum, þá verður það svo. Ef þú verður með ríkisvald sem almenningur heldur utanum, þá verður það ekki svo. Þá myndi kannski heyrðu 100 milljónir ef við ekki bara láta öryrkjana sem er að keyra á gömlum dísilbílum sem að menga mest, ef ekki bara gefa þeim rafmagnsbíla. Þannig tekur sko heilbrigð skynsemi almennings ákvörðun. En það er búið til eitthvað að þú veist að við sem að vinna einhverjum orkuskiptum og við öryrkinn, hann getur ekki unnið því hann er svo heimskur og vitlaus og fátækafólki getur það ekki. Er ekki Þorsteinn Már sem að geta eitthvað reddað orkuskiptunum ef við ekki að láta hann fá svolítið pening til þess. Þetta er bara orðið eitthvað svona gaggalagú hugsun sem er Og ef við ímyndum okkur svona Sovétríkin 1980 þá held ég að allir sem unnu í öllum sem ráðum og að deila út einhverjum peningum og svona, enginn þeirra hafði raunverulega trú á því að kerfið virkaði. Þannig að það sá það bara að það gerði það ekki. En það var enginn sem hafði sko kjarkinn eða getuna til þess að segja það, heyrðu strákar, þetta er algjör steypa. Og það kerfi sem var ekki að virka þar var sósíalismi? Nei, það var það sem eftir byltinguna að þá tóku bolsjevikar upp nokkur atriði. Þau tóku upp stríðskapitalismann sem hafði þróast fyrir heimsstyrjöldinni sem var áætlunarbúskapur. Hann er rekinn í Rússland í dag. Þetta er ekkert, kemur sósíalismi ekki neitt við. Kommunismi og áætlunarbúskapur, helst hendi hönd. Nei. Og það gerir það víst. Nei, bara fólk leggi fram eftir þörfum og fái eftir þessum þurfa. Það er kommunismi. Já.
Og heldur að það geti virkað í réttum höndum? Ég ætla ekki að skammast í þessum mönnum sem að fengu bara rússneska ríkisvaldi upp í hendunar og rússneska ríkið og báru ábyrgð á því að þeir taka upp þetta kerfi sem að það voru miklu víðar heldur en í Rússlandi. Það menn höfðu bara trú á því eftir fyrir heimsstyrjöldina að þetta væri bara öflugt kerfi að reka svona áætlunarbúskap og að sömuleyti var auður margra ríkja byggður upp á svona áætlunar búskap ríkisins að þekkt dæmi til dæmis Japan eftir stríð og þá voru það að setja semst reglur í útlánum að þú máttir lána 7,5% af útlánagetuðinni í húsnæði, 3,6% í stáliðnað, 2,3% í bílaðinnað og þannig var svona nation building, það var verið að byggja upp iðnað með svona áætlunarbúskap og Ættu þú að meina að kommunismi í sjálfu sér, það sem að allir fá það sem þeir þurfa, það geti alveg gengið bara ef áætlunarbúskapurinn hafi ekki verið inn í þessu? Já, þú getur notað áætlunarbúskap eins og öll ríki hafa gert í byggja upp atvinnustarfsemi. Við gerðum það, sjávarútvegur var byggður upp af svona ákvörðunum ríkisins og ég meina, þú ert kannski ungu til að muna eftir skutúrabyltingunni og átakinni að byggja frystihúsin og það hefur bara búið til svona system til þess að ýta undir þetta og það ekkert að þessu í sjálfum sér. Það sem að var kannski harmsagan hjá Stalín og félögum var það að þetta virkaði ógeðslega vel í iðnbyltingunni og á meðan það var kreppa á Vesturlöndum að þá voru Sovétríkin í stjórnlausu blússi og þar með höfðu trú á því að það var hægt að halda utanum hluti með svona aðferðum. En uppbygging iðnvera er svona tildulega einföld en dreifing og framleiðsla á nauðsynjavörum og matvörum er miklu flóknara og þar hentar miklu betur að hafa markað sem að eins og hefur alltaf verið, það var miðöldum voru bændamarkaðir og fólk notaði markað til þess að skipta á vörum löngu áður en auðvaldið reyndi að telja fólki trú að það væri markaðurinn. Þannig að mistök í Sovétríkjunum tengist frekar því að velgengnin við að nota áætlunarbúskap við iðnvæðinguna lét kerfið, Sovjetið, hafa trú á að nota sömu aðferðir við matvælaframleiðslu og svona dagvöru og nauðsynjavörur og þegar það kom í ljós að það virkaði ekki að þá var kerfið orðið svo svona inngróið í spillingu og svona eins og gerist bara í fyrirtækjum og félögum og fleira látin sem hafi ekki svona endurnýjunarkraft að þau gátu ekki endurnýjast og það var ég að veitna í áðan að jafnvel þegar 1980 ímyndum okkur það að menn áttu sig alveg að þetta virkar ekki en það var enginn sem hafði kjarkinn til að segja það vegna þess að þú yrðir ekki seðlabankastjóri ef þú myndir segja það og ég er bara að benda á það, við erum í nákvæmlega sama staði núna. Við erum í kerfi sem augljóslega virkar ekki, það er húsnæðis kerfi sem bara augljóslega virkar, við erum með vaxtastöfnur sem augljóslega virkar ekki, en samt láta allir, þetta þurfum við að hlusta á Ríkisútvarpið, flytja ykkur fréttir, eins og þetta sé eðlilegt í staðan fyrir bara að setja bara svona hlátur undir fund Seðlabankans svona eins og það gert í svona lélugum grínmyndum frá miðri síðustu öld. Já, ég er allavega sammálaður þessu, þetta er ekki að virka, það er kerfið sem er hvert núna en ég er samt ekki vissum, ef ég skilði rétt þá heyrist mér á þér að þú tellir þig verið búin að átta þig á hvernig þú getur látið kommunisma að virka. Nei, ég sagði ekki. Það ekki? Nei, þetta er bara svona leið sem þarf að fara og kommunismin er lýðræðislegt fyrirbrigði og það er markmiðið snýst það að þú sért frjáls í þínu lífi. Ég tók dæmi íbúa kommunismi getur ekki verið lýðræðislegt fyrirbrigði því að þú ert að neyða hann upp á ef það er ekki allir til í kommunisman þá þarf það að neyða hann upp á þá sem er ekki til í það þá er það aldrei lýðræðislegt. Ég er ekki til í kapitalisman, hann er neyddur upp á mig. Það er bara þannig. Það er bara lýðræðislegt að þú bara býrð eitthvað staðar þar sem að fjöldin hefur komist ekkur niðurstöðu og þú bara sættið við það. En þú mátt alveg halda áfram að berjast eins og ég geri og kommunismi án svona lýðræðis og einhverju svona
svona fjölþætt valds, eitthvað sem að bara einhver einn gæi á toppnum sem að segir allt eins og það verður. Við erum að sigla inn svoleiðis heim. Við erum að sigla svona í heim sem er bara mótaður af einhverjum Elon Musk og einhverjum nokkrum öðrum gæjum og eiginlega allar hugmyndur okkar snúast. Hvað er að hugmyndum Elon Musk? Og til dæmis Steve Jobs, voru það ekki verðmæti sem að, er þetta ekki verðmæti sem að þessir gaurar að skapa? Sem svona framleiðendur? Já. Það má vel vera, en bara ég tók Elon Musk sem dæmi vegna þess að hann er að hafa skoðanir á samfélagsmálum og virðist það var svona ofmetnast á því að hann gat búið til eitthvað dramaspíl og gert svona samning við bandarísku ríkisstjórnina að fjármagna þróun á einhverjum geimskullum, svona einkavæðing. Hann er að hafa þá skoðun á samfélagsmálum að málfrelsið eigi undir högg að sækja og við getum förum aðeins út í það núna. Hvað er það lengi Við þurfum aðeins lengri tíma því að við erum aðeins að tala þú ert nú búin að vera að hnýta hressilega í mig undanfarið og bæði í þáttunum, við erum mjög þakkað fyrir það er mjög virðingavert að fá mention í þáttunum og samstöðunni og svo á Facebook síðunni það var nú sérstaklega dæmi þar sem að þú tókst okkur saman mig, Musk og Rowling Logason, Musk og Rowling fín upptalning en þá erum við að ræða um þessa breyttu tíma að nú færist það í vöxt að konur geti átt von á því að þeirra svona það sem var private space þeirra áður, hvort sem það eru íþróttir eða salernisaðstöður og svo framvegis og bara svona það sem að konur hafa við höfum kynjaskipt hlutum hingað til af góðri ástæðu að það er bara breytast með þeim hætti að þar geta farið að koma inn manneskjur sem eru líffræðilegir karlmenn og í þessari umræðu kringum ólympíuleikana þá tók ég smá snúning á þessu hér og þú lést mig að heyra það við skulum fara aðeins í það hvað er það sem sagt, þú vilt meina að ég og Musk séum með einhverja áráttu til þess að skilgreina annað fólk? Ég meina það með þessa bokskonu frá Alsír. Já, í Mein Khalif. Já, sem að samkvæmt því sem að maður kemst næst að þegar hún fæddist að þá var hún fæðingarvotturinn stendur að fæddist stúlka. Já. Hún var alin upp sem stúlka og síðan kona og fjölskyldan hennar lítur á hana sem stúlku. Já, en það hefur komið í ljós að það er óumdeilt að viðkomandi er með XY-litninga sem er skilgreiningin og það er þess vegna sem þú horfir á hana þá hún með svona karlmannleg karakter, svona einkenni, líkaminn er karlmannlega byggður og svona og það er ekki tilvíðun að hún er líka með XY-litninga. Eins og sumarkonur. Já, þessi er með XY-litninga samt. Eins og sumarkonur. Já, og það er auðvitað intersex, komið í ljós á sennilega er þessi manneskja með þetta intersex heilkenni. En hún er ekki transkona, nei, hún er bara verið skilgreind sem stúlka og kona, alla sína hunds og katta tíð. En nú er það árið viðurkennt að fólk getur verið ránkynjað bara við fæðingu. Já, en þegar svona transumræðan byrjaði, og það er ekki svo langt síðan, að þá kemur fólk fram og segir, ég vil skilgreina mitt kyn, Frosti. Og mér finnst alltaf að hlusta á það. En mér fannst Musk og Logason og félagar ganga svolítið langt í því að Nei, við viljum skilgreina hvaða kyn þessi manneskjar sem að minnst alveg nýr kafli. Já, ég hef mitt og þú kemur eitthvað að segja, ég tel það að því að X og Y og eitthvað svona og þar með sé hún að vera kona. Já, sko, og ég bara efast vald þitt til að gera það. Já, en það er eitt sem sagt kynvitund, þetta er nýtt fyrirbæri tiltrúlega, að kynvitund sé eitt og síðan er líffræðilegt kyn annað. Og við erum búin að samþykja það sem samfélag að þú getur skilgreint eftir þinni kynvitund þitt kyn en það breytir því samt ekki og þegar við talum til dæmis keppnisíþróttur og svona að þá finnst konum eðlilega að viðmiðið eigi að vera hvert er þitt líffræðilega kyn. En þessi umrædda kona hún er kona í fæðingarvotturinn læknir sem tók á mótinni en allt í einu skiptir það ekki máli heldur er Musk og Logason mættir. Nei, það er ekki Musk og Logason það er ekki Musk og Logason það eru óháðir aðilar sem að
það gert próf bæði í Tyrklandi og Indlandi sem leiðir til þess að niðurstaðan að viðkomandi sem sagt með XY-litningar. Þessi var... Og það er eina sem að... Einhver boxsamtök felldu hann á lyfjarprófi vegna svo verið með ómikið af testosteron. Já, ég ekki að tala það. Það var eina sem að gerðist. Nei, það var XY-litningar sem að koma út úr kynjaprófi. Ekki testosteronmagn. Sem að hún fekk ekki að keppa í boxinu. Já, hún var þá ekki gjaldgengi í kvennabox. Mér fannst þessi straumkvörf í kynjaumræðinni að Musk og Logason væri byrjað að skilgreina annarra manna kyn. Já, við erum ekki að gera það. Jú, og fólk er að beygja sig undir það. Jú. Nei, við erum bara að tala um sko að... Ólympíunefndin gerir það ekki, fjölskylda þessar konu gerir það ekki, hún gerir það ekki, alls í skrifvöld gerir það ekki. En þá allt í henni kemur eitthvað vald sem þess vegna er einmitt sko, þessi tímar sem við erum að lifa núna, þeir kalla á það að það sé tekin einhver umræða þetta. Þú vildi bara skilgreina þessa konu sem karl. Nei, ég vildi það ekki neitt. Jú, þú vildi reka hana út úr íþróttunum með auðvitað við Ólympíunefndinni. Nei, sko, það kemur mér ekkert við. Ég er bara að taka þátt í umræðinni sem að snýra því að konum sérstaklega finnst það óréttlátt. Það er aðalega því kallarnir sem er að tuða Nei, það er þín túlkun. Nei, bara er þannig. Nei, það er bara þín. Ég hef séð þræði og svona hjá ykkur, þetta er svona 95% kallar, þetta er svona Brynja Níelsson og Musk og þú og það fór ég að hugsa eitt, af því að ég er hérna eldri þú. Þannig ég man eftir svona lengri tíma svona kynusla. Ég man að þegar rauðsokundar komu fram og höfnuðu sko því kynja hlutverki sem átt að þröngva upp á þær og neituðu að gangast við því. Að þá gekk alveg rosalegur stormur í huganum á ykkur svona köllum, eins og ykkur, yfir að þetta, og þá var ég að hugsa, er þetta mál? Snýst þetta kannski sko karlmanns ímynd Logasonar og Musk sem að ég held að hann hafi verið að skora á hann Zuckerberger í slag eða eitthvað? Þetta er náttúrulega ekki alveg í lagi, eða er eitthvað karlmennskunni í þessum mönnum. Nei, nú ert þú að greina... Svo man ég líka eftir þegar ég var 13 ára þegar Samuel viðtalið við Hörð Torfason var. Og það var líka sko, það voru bara menn í einhverjum messum og einhverjum vinnuskúrum alveg brjálaðir eitthvað yfir því að hann væri hommi og það var náttúrulega fyrst og fremst að þeir litu á þetta sem svona ógn við sína karlmennsku. Nei, þetta er ekki sambandlegt. Og það að skilgreina sig sem karl er eitthvað svo mikilvægt að það bara fólk hangir á því. Og síðan komu náttúrulega lesbíurnar út seinna, það var svona minna gert með það, akkur eftir það sé. Það er ekki sama ógnin við sko karlmennsku. Nei, veistu það að Nema það voru náttúrulega okkur menn sem vildu voru að bjóða sig fram til þess að ríða samkennina úr lessónum, að það væri bara, þeir eru ekki hitt almennilegan karlmann og eitthvað svona, og svo Þú ert bara að taka eitthvað svona lægsta samnefnara í umræðinni. Því miður, Frosti, að þá er umræða núna trans þarna niðri, sko. Nei, þetta er ekki alveg rétt verð, sko, og hvað er að því að því að til dæmis, sko, það er enginn að tala það er ekki mikið vandamál sem fylgja því þegar konur skilgreina sig sem karla, sko, og það er engum karli ógnað af því að kona skilgreina sig sem karl og fara að taka þátt í karlaíþróttum. Það virkar ekki þannig. En þetta er hins vegar öllum ljóst að svona gríðalegt vandamál í heiminum að allir karlandi sem eru í... Nei, ég veist gríðalegt, það fer vaksandi. Ég meina, sko, þekkjurðu þetta mál með sundkonuna Líu Tómas? Nei. Kynna það er sem sagt einstaklingur sem að keppir í sundi og ákveður 2 árum áður en að þessu háskóla sundferli sínum líkur að ákveðan skilgreina þessu konu og byrjar að keppa þar og fer að hirða fyrstu velun alveg villi vekk og háskólamótum. Já, háskólamótum og á landsvísu í og það er sem sagt það leiðir til þess að konur fara að mótmæla af því að þær sjá það að þetta er ekki sanngjarnt, þeir eru ekki að keppa á jafnréttis grundvelli. Þannig að þessi maður var í 700. sæti á landslistanum eða heimslistanum áður en hann skilgreindi sig sem konu og hann allt í einu fann að taka öll gullverðlaun. Og ég tók saman bar saman öll Íslandsmet við heimsmet kvenna
og íslenski karlar, þeir unnu það ekki. Nei, konur á heimsvísu eru ansið magnaðar. Þannig ég bara bentar á að það er ekki gefið að vinna konu. Sko. Nei, alls ekki. En þú sérð sko að það er ekki hægt að gera lítið úr því að konum finnist það óréttlátt þegar að bara hreint og beint karl er farin að skilgreina sig sem konu. Í þessu tilfelli Lía Tómas er ekki farið í neinar aðgerðir, engar hormónabreytingar eða neitt sko, hann er bara, og hann mætir inn í sundklefan og er bara karlmaður að klæða þessu úr fyrir framan konurnar og öfugt og þetta hefur enda leitt í þess núna, það er búið að vera mikið hafari út af þessu en hún, Lía Tómas, hún hefur ekki lengur leyfi til þess að keppa á meðal kvenna. Þannig að þetta leysist einhvern veginn bara. Þetta er ekki svona vandamál sem að, svo veist, mér finnst að þið verðum búin að vera að tala til þessum húsnæðiskreppinu á Íslandi og ímislegt svona. Þetta er ekki svona sem að ég bara íti öllum málum frá til þess að taka afstöðu til. Sama hér. Já, þetta er ekki stóra málið. En fólk nennir ekki að hafa skoðan á þessu. Fólk nennir ekki að hafa skoðan á þessu af því að það nennir ekki að standa í sko því að fá yfir sig svona árásurum og sért einhver svona sokkur og eins og þú kallaði mig bara stytting á drullu sokkur sko, sem að og fá á sig yfir sko, alls konar fúkirði sko að það er þess vegna sem fólk nennir ekki að hafa skoðan á þessu. Það er engin skortur af mönnum sem bara halda þessu fram sem þú ert að gera Frosti, út allan heim og svo, það er líka sem að veldur því að það er alltaf verið að dreifa til manns einhverju svona fréttum af einhverju sem í Kanada átt að gera þetta svo ef maður nennir því að þá er í sko oftar en ekki er þetta bara einhver þvæla eins og gerðist hérna með allsísku boxkonuna að fyrst var byrjað að tala eins og væri sko transkona og svo komur náttúrulega ljós og svo var ekki og það sem ég veldi líka Þetta er aðeins flóknara mála það sem ég var að skrifa að þessi kona hefði á öllum menningarstigum okkar verið skilgreind sem kona þannig að menningarlega er hún bara kona en svo kemur þú hérna með einhverju exi þá segir hérna nú hvað er það að setja alla heimsbyðina í próf til þess að vita hvað þú kallar að konu Núna það er breytt menningarstig í dag 2024 er öðru sér heldur en bara 2004 af því að það er nýtt fyrirbæri að svona margir karlar sé að skilgreina sig sem konur. Það er bara nýtt fyrirbæri. En af hverju getur ekki haft gaman af því? Já, við getum alveg haft gaman af því, það er allt í lagi, en þá er kannski alveg tilefni til, ef við reynum að hugsa bara sanngirni gagnvart konunum, að þegar við erum að tala keppnisíþróttir, að þá lítum við í líffræðilegar skilgreiningar þegar finnst þér alveg talað ekki geta verið neitt ósanngjarnt við það að konur sé að keppa í keppnisíþróttum, tala nú ekki bardaíþróttum, við manneskjur sem eru í grunninn líffræðilegi karlar. Já, ég ætla bara að bíða eftir því að konurnar sem eru í þessum íþróttum fari að sko. Þær eru farnar að gera það. Já, ég bara hef ekki orðið varðið það. Við skal senda þér linka. Mér finnst aðalega menn eins og þú. Nei, þetta er aldrei aukatrið fyrir mig. Þetta er svipað að vera Hannes Holmstedt byrja að berjast fyrir kvenfrelsi á Palestínu. Já, eitthvað svona. Það bara er ekki hægt að taka það, það er ekki hægt að taka marka á þessu. En ok, en hérna, ef þú hugsaður þetta samt aðeins, heldur það geti ekki komið til, dæmi þar sem að þú myndir líta á það sem ósanngjarnt að kona þurfa að mæta líffræðilegum karlmann í keppnisíþrótt. Ekki það að ég hafi áhyggjur af því. Mér finnst þetta að því nefndi hérna rauðsokkur og... Ekki að þú hefur áhyggjur af því, en heldur það geti ekki verið ósanngjarnt fyrir konurnar? Það er bara að meta það sjálfar og það, þú veist, finnst eitthvað svona lausn á því ef ekki, þú veist, að bara heimurinn sé að farast, ég bara er ekki það. Nei, ég er heldur ekki það. Og ég var að rifja upp til dæmis með rauðsokkurnar að þegar að það voru bara fólk sem var að halda þið fram að það myndi bara allt riðlast í íslensku samfélagi sko ef að konur hérna gætu svona valið sér sko kynhlutverk á bara vinnumarkaði sko. Það var talað að sko ef að bara ekki bara haldið aftur af hommonum að þá myndu þeir bara snúa öllum ungum drengjum, allir eru hommar og þetta var... Þetta er ekkit sambarlegt. Nákvæmlega sami tónnin sem er í umræðunum trans að ef að við bara verjumst þess ekki bara á þessum vívelli að þá munum márarnir bara vaða yfir okkur og taka þetta. Nei. Fólki er fullilega frjálst að skilgreina sig og samfélagið er yfirleitt bara mjög samþykkt því að transmanneskjur fái að vera eins og þær eru en við erum að tala bara íþróttakappleiki. Ég heyri mikla andúð gagnvart sko transfólki og svona mikla ógn og svona bara svona fuss sko hvað á nú þetta. Ekki á meðal sko frjálshyggju sinnaðara sko frelsis sinnaðara einstaklinga. Mösk þykist vera það. Já. En eru það einhverju rosalegri vörn? Fullorðið fólk á bara
fá að skilgreina sig nákvæmlega eins og það vill, það er bara algjörlega sjálfsagt. Nei, þú vilt meina alsísku boxkonuna gera það? Nei, ég er að segja bara þegar það er komið í ljós að hún er með XY-litning, þá á hún ekki að vera að keppa við fólk sem er með XX-litninga. Það er það sem ég er að segja. Þá ert þú búin að breyta því. Alveg óháð því hvernig hún skilgreinir sig. Hún má alveg skilgreina sig sem konu, en hún á bara að keppa við fólk sem er með XY-litninga. Já, þú átt bara töluvert í land með því að sannfæra alla það að þú þurfa að setja alla heimsbyggðina í litningapróf til þess að endur skilgreina kyn einhverja. Þess þarf þetta ekki. Ég meina þetta er ekki fyrsta konan sem er svona. Nei, ég sá mynd í blagleik ég svarið að ég held að sko stærri kona hafi verið meira en helmingi stærri en svo litla. Þannig er þetta bara fjölbreytileikin líffræðilegu fjölbreytileiki er bara til staðar. Það var djöflast á suður afrísku hlaupakonunni alveg endalaust. Já, var hún ekki eitthvað intersex líka margt afreiksfólk er bara svolítið öðruvísi sko, og þannig hefur það líka verið. Og þannig hefur það líka verið kynin. Það er ekki þannig að, þú veist, að ég sem að við myndum sko tala hvernig við skilgreinum kallmennsku okkar, þá myndum við skilgreina bara mjög ólíkt. Sko. Þannig að við erum bara ólíkir karlar. Og það má vel vera að það sé eitthvað svona bogi og það sé að ég hafi ræktað betur sko kvenleikan í mér heldur en þú. Ég veit ekki, það má vel vera að þú hafi gert það enn betur en ég. En svo er þetta líka ekki þannig. Þetta er ekki bara eitthvað svona bogi á milli þess að vera karl og kona og svo ertu bara annarkvort ertu. Það er alveg viðurkennt að þetta er svona spektrum. Og mér finnst þessi tími sem við lifum er mjög skemmtilegur að þessu leyti. Að þá alveg eins og var þegar rauðsökurnar komum fram. Að þá þurfti maður svolítið aðeins að hugsa sinn gang. Ég man að þegar mamma fór í kvennaverkvallið, man ekki 75, það er 74, og þá var það bara, hvað verður okkur sko, eitthvað svona tilfinning. Og það var bara bara jákvætt og gott og svo þegar hommandi fór að koma fram ég man að fyrst vissum að alla hvað það var og vissi ekki hvort að vera hræddu við þetta og svo kannski svona hommandi sem er eiginlega minni kynslóð sko og kannski svona minni kynslóð þeir eru svolítið áberandi í skemmtanalífinu og þá bara áttar maður svo að þetta voru skemmtilegustu mennir í bænum. Við munum báðir eftir tímanum þegar. Stóð enginn ógnað þessum mönnum sko. Nei, við munum báðir þá tíma þegar það var fólk bara hrætt við homo. Ég held að Mösk og Frostason að njóta þessa tíma sem svona smá kynusli í gangi og kannski að endur skoða bara til dæmis að ringja í Mösk og segja honum að þetta vera að bjóða Zuckerberg í slag. Það er ekki í lagi. Eða var það Bezos sem ekki? Nei, það var ekki... Það var Bezos. Nei, það var Zuckerberg og Musk og það var grínsamt, sko. En það því að Zuckerberg byrjaði að æfa MMA og svona. En eins og ég segi, sko, það er enginn að mótmæla því að þetta sé svona spektrum og það var alltaf verið til, sko, kallalegar konur og konulegir kallar og það er bara hið besta mál, að sjálfsögðu. En það er margt í þessu sem er alveg verðt að skoða eins og þú veist, það er núna í Bretlandi búið að vera mikil gerjun í þessum transmálum varandi, það er klínik sem heitir Tavistock, sko, það tala um Tavistock skandalinn sem er reikin í mörg ár og þar hefur bara verið að fara allt og geist í að sko, í þessum meðhöndlunum sko, transbarna að það hefur komið í ljós að það var bara ekki farið eftir sko nægilega góðum heilbrigðisstöðlum og þeim börnum sem komið þar inn var öllum ítt á hormónablokkara af því að það var talið að hormónablokkarar væru sko besta lausnin til þess að gefa fólki tíma og ráðrúm til að hugsa en það kemur í ljós að allir sem fóru á hormónablokkarana enduðu síðan á endanum í sko alvöru sko transmeðferð og þetta gaf engum tíma til að hugsa, þetta ítti fólki fyrir lengra út í... Mörg mistök sem hafa verið gerð inn í heilbrigðiskerfinu og ég var mikið til þess að mæla því bót, sko. Það var eins og var geðlæknir hérna inn á geðdeildinni í Borgarspítalanum þegar hún var og það var eiginlega bara allir sem voru settir í raflost hann hafði bara rosa trú á því. Ég veit það, en þess að ég að segja sko, því að þegar þú talar sko, ég er svo framsækinn, ég man sko þegar rauðsókundar skilur og homarnir og svona og núna ert þú bara, aftur
eiturhald og íhald en ég svo framsækin en ég fagna þessu öllu. Ég sagði ekki framsækin. En það þarf samt að, nei þú sagðir ekki með berum orðum en þú ert að segja það. Nei, ég að segja af hverju í staðin fyrir að vera sko hérna með þessa hugmyndum ógn. Af hverju má ekki horfa á þennan tíma sem bara, þú veist, jákvæðan og góðan? Já, þetta jákvæður góðu tími en velferð barna er okkar allra. Já, við erum ekki að brjóta henni hérna á Íslandi, það? Já, mjú, sko málið er nefnilega það að það kemur í ljós að barna og unglinga eða sem sagt transteimið á Landspítalanum sem barna og unglinga getur Landspítalans hefur verið að fylgja guidelines eða svona megin línum frá stofnun eða samtökum sem ég gleymi alltaf hvað heitir núna WPATH, já og það er bara var að koma í ljós í miklum gagnarleika og það eru samtök sem að falla inn í sig út af því að það voru bara skottulækningar í raun og veru í gangi en ekki hér. Jú, við fylgdum þeim. Já, við fylgdum þeim að máli. En þú ert að draga ályktanir, þú ert að segja sko að það voru guidelines sem að transteim á Íslandi fylgdi en kannski ekki einvörðungu eða eitthvað leys. En síðan ykkur aðrir sem að fylgdu þessu voru með ykkur skottulækningar. Nei, það kemur ljós að guidelinein frá sko WPATH voru bara megin gölluð. Og við fylgdum þeim guidelinum. Það er þetta með þessa hormónablokkar. Við veitum samt ekki alveg hversu það var gert í... Nei, það er enda líka vantar alveg umræðan það. Sko. Þetta er svo svipuð umræð og ég stiði frelsisbaráttu Palestínumannanna og stiður þá hryðjuverkin 7. október? Nei, ég get ekki. Nei, nákvæmlega. Þetta er bara alltaf verið að reyna að veiða fólk inn í eitthvað svona vitlaust. Nei, ég er að segja bara, ég er ekkert að segja að þú styðjir eitthvað, en svo það er meiri umræð eitt sem er áhugavert. Þegar ég er með einhver umræð þetta hér og fæ séðan glósur frá þér eða eiturpillur fyrir, þá er ég bara að reyna að segja, það þarf að ræða þetta, skilur. Eitt sem er mjög skemmtilegt í sambandi við transmál. Og þetta er sko kom með þetta, hún Þorgerður kynjafræðingur eins og til mín og hún var að velta því upp og hafði verið að gera eitthvað rannsóknir á því að raunverulega höfðu sko lagalegar réttarbætur transfólks komið miklu hraðara heldur en átti sér stað í baráttu samkynhneigðra. Já. Og þá er það að lagalegu réttarbætunar eru náttúrulega ekki allt og því að það er líka að vera svona samfélagsleg sátt og bara samfélagið þarf að melta þetta og síðasti hommahattarinn sko, hann er kannski ekki búinn að jafna sig ennþá, en þú veist það tekur svolítið tíma og það var sagt Roe versus Wade að það hefði verið of stórt stökk sem Hæstiréttur tók þá og þá voru lögfræðingar sem voru með svona varúrorð að þegar þú tekur svona stórt lagalegt stökk þá getur orðið til svona andstaða sem að endanum þá missur sér að þessi betra að fá réttindi svona hægt og bítandi. En ef þú myndir taka sko réttindi samkynhneigðra þá eru þau mjög svona hægt og bítandi við ég man ekki hvað, staðfest sambúð og svona leið 8 eða 9 eða 10 ára þannig til að var, svo veist bara gifting, var svona jafnstaða gagnvart því að mega ættleiða og erfa og þetta bara tók mjög langa tíma. En ýmis mál kynrænt sjálfræði og eitthvað fleira var svolítið sko, kemur miklu hraðar og maður gæti alveg haldið fram að þetta hafi verið kannski út frá ríkisstjórnar þáttöku VG verið svolítið ítt í gegn í kaupum vegna þess að svo auðvelt að eiga viðskipti við Bjarna Benediktsson þessi mál, menn þess að auðveldi þarf ekki að borga fyrir þetta en þú veist, við viljum eiga húsnæðismarkaðinn og við viljum eiga þetta allt saman og kynrænt sjálfræði, já þú veit alveg eiga það kostar ekki krónur sko. Og mannréttindastofnun þau fá það og hún var svolítið að velta því fyrir sig sko, að þessi svona þessi meiri átök í samfélaginu trans heldur samkynhneigð sé meðal annars út af þessu hraða og þá er kannski tillagan ekki endilega að fara hægar en bara við verum að vita að það eru svona meiri átök í samfélaginu þetta og þar að leiðandi meiri hætta á einhverju svona fólk bara hafni þessu og að því að fólki var eiginlega ekki gefið svona færi á því að bara Það er góð, ég held að þessi góða punktur á Þorgerði og ég held líka að þessi mjög varasamt að þetta að stimpla fólk svo mikið sko, fyrir eitthvað transhatur þegar það er með einhverja spurningar varðandi þessi mál. Af því að þetta er að gerast mjög hratt og það er ljóst að á einhverjum sviðum er verið að fara of geist bara verið að gera mistök
í þessum meðferðum barna virðist vera. Þannig að það er fullkomlega eðlilegt að einhverja spurningar séu á lofti og þessi mál séu rætt án þess að þessi dregnir eru oft hatursstimplar sko. Það er mín skoðan. Og svo það líka að við erum ólík eins og alsíska bókskonan sýnir og svo erum við líka með ólíka menningu að það er svona öðruvísi hugmyndur kynin, ég er nú ekki neitt sérfræðingur í þessu, þannig stundum talað Spán og Mexiko og Tæland og það sé svona meira spektrum. Já. Ég talaði við Auði Styrkarsdóttur í gær. Hún er ekki að bókum Þuríði Formann sem er kona sem gekk í karlmannsbúning á 18. öld. Já. Og ég var svona eitthvað að ræða við hana því að hún eiginlega bara tekur ákvörðun þetta, hún hafði verið sko formaður á róðrabátum og mjög fengsæl og eftirsóttur formaður og bara gengst inn í karlahlutverkin. Þá kemur það náttúrulega líka fram sem hefur verið bent á mjög víða að hugmyndur okkar að konur hafi verið ekki í karlastörfum svokölluðum. Þetta eiginlega gerist við iðnbyltinguna. Þegar vélarafli kemur að þá mætti orða það sem svo að konum sé ítt út úr þessu störfum af því að það þarf ekki að þeim að halda eða eitthvað. Og þannig að við erum að koma kannski út úr tímabili með mjög þrengri skilgreiningu á körlum og konum. Það sé það sem er sérstakt, ekki það að þessi skilgreining á körlum og konum hafi alltaf verið svona þröng. Og svo var ég að spyrja hana þetta, sko, hvernig hefur verið brugðist við henni og eitthvað fleira og hvernig hugmyndir okkar kyn hafi verið allt öðruvísi þá og þá svona, ég held að það hefur bara verið opnara þá, heldur en nú. Já. Og þá var hann sagði bara baðstofunni og þá lá fólk sko tvennt saman upp í fletum og það hefði bara verið, bara þótt að við hefum eitthvað svona heimildir það, það er ekki verið svona rætt það, en við hefum heldur sáralitlar heimildir til dæmis hversdagsmat, af því að hann þótti bara ekki fréttnæmur. Fólk hafa bara verið með minna fastmótaðar hugmyndir kynin og svona. Já, hún var á því, mér finnst það kann að vera. Ég hef ekki þá þekkingu að draga það ályktun, þannig að mér var svolítið hissa og hún segði það, að við værum eiginlega verið þröngsýnni í dag varðandi kyn og hvað það var stórt svigrum sem þú hefðir í að skilgreina kynið þitt. Heldur en að hafi verið áður. Það kann vel að vera. Herðum, en við ættum kannski að tala meira kyn. Já, við getum alveg gert það sko, en þetta er búið að vera frábært spjall og það tók aðeins lengri tíma en ég ætlaði, en ég þakka kærlega fyrir að gefa það tíma til að koma hingað. Takk fyrir að bjóður. Gangi áfram vel með samstöðuna og allt sem þú ert að gera. Ég býði kannski að rauðaborðinu og við getum endurtekið þetta með öfugum formerkjum, þar sem ég spyr þig. Já, það væri bara mjög skemmtilegt. Takk fyrir, Smári. Takk.